Fundur settur á Alþingi. Forseta hefur borist bréf heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 402 eftirlit landlæknis með heilbrigðisþjónustu frá Helgu Völu Helgadóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 525 samskipti við hagsmunaverði og skráning þeirra, skriflegt svar háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Þingskjali 526 Geimvísindastofnun Evrópu, skriflegt svar háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Þingskjali 529 barnalög, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjali 530 dvalar- og atvinnuréttindi fyrir ungt fólk, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 532 raforka, fyrirspurn, flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 533 minnisvarði eldgosið á Heimaey, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Katrín Jakobsdóttir. Þingskjali 535 frumkvöðlalaun, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Friðrik Már Sigurðsson og fleiri. Þingskjal 536 aðgerðaáætlun til að fækka sjálfsvígum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 537 fjármálastefna 2022 til 2026, nefndarálit 1. minnihluti fjárlaganefndar. Og þingskjali 538 fjármálastefna 2022 til 2026, nefndarálit 2. minnihluti fjárlaganefndar. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Samfylkingarinnar að Þórunn Sveinbjarnardóttir geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Eins og tilkynnt var á vef Alþingis tók því Guðmundur Andri Thorsson sæti á Alþingi föstudaginn 18. febrúar síðastliðinn. Guðmundur Andri Thorsson hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðinn velkominn til starfa að nýju. Þá hefur borist bréf frá formanni þingflokks Flokks fólksins að Jakob Frímann Magnússon mun ekki geta sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag mánudaginn 22. febrúar tekur því Katrín Sif Árnadóttir, 1. varamaður á lista í kjördæminu, sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hann. Kjörbréf Katrínar Sifjar hefur þegar verið rannsakað og samþykkt en hún hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber að undirrita drengskaparheit að stjórnarskránni en undirritun drengskaparheits er frestað. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, í dag mun ég leggja fram tillögu endurskoðun á tekjugrundvelli grunnskólakerfisins. Rekstrargrundvöllur sveitarfélaga hefur versnað undanfarna áratugi. Afkoma þeirra hefur verið neikvæð frá árinu 2007. Samband íslenskra sveitarfélaga tilkynnti í gær að sveitarfélög verði rekin með 6,4 milljarða króna halla á þessu ári. Ljóst er að tekjustofnar sveitarfélaganna duga ekki að óbreyttu til að fjármagna lögbundna þjónustu, þar með talið grunnskólakennslu. Þá er löngu tímabært að endurskoða reglur úthlutun jöfnunarframlaga vegna grunnskólakennslu. Reykjavík hefur allt frá stofnun jöfnunarsjóðs verið út fyrir sviga að ákveðnu leyti vegna stærðar sinnar og nýtur ekki framlaga til jöfnunar á rekstri grunnskóla né framlaga vegna nemenda með íslensku sem annað tungumál. Nemendur með íslensku sem annað tungumál eru hvergi fleiri en í Reykjavík. Lýðfræðileg samsetning tekjur og útgjöld eða önnur málefnaleg sjónarmið geta engu breytt hvort Reykjavík eigi rétt til tilvitnaðs framlags þegar af þeirri einu ástæðu að íbúar Reykjavíkur eru fleiri en 70.000. Til þess að tryggja jafnræði þarf að endurskoða lög og reglur þannig að öll sveitarfélög geti átt rétt til jöfnunar framlaga. Þá er löngu kominn tími til að endurskoða fjármögnun grunnskólakerfisins, enda hefur rekstur grunnskóla tekið miklum breytingum frá því reksturinn færðist yfir til sveitarfélaganna árið 1996. Fjöldi nemenda fyrir hvert stöðugildi í grunnskólum fer fækkandi og því ber að fagna, enda mikilvægt að hvert barn fái viðeigandi stuðning. Fjármagn þarf að fylgja og því þarf að endurskoða tekjugrundvöll grunnskólakerfisins með tilliti til þeirrar þróunar sem átt sér stað á undanförnum áratugum og tryggja öllum sveitarfélögum tekjustofna sem duga til að veita börnum góða menntun. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Ólöf Isaksen. Virðulegi forseti, eins og við flest þekkjum hafa verið sett inn ákvæði styttingu vinnuvikunnar í flesta kjarasamninga.
Framkvæmd styttingarinnar fer svo eftir samkomulagi starfsmanna og atvinnurekanda hverju sinni, en nú felst í því að heildarvinnuvika starfsmannsins styttist. Markmiðið með styttingu vinnuvikunar að gera vinnustaði fjölskylduvænni, nýtingu vinnutímans markvissari og bæta vinnustaðamenningu. Þetta allt markmið sem eru eftirsóknarverð og leiðarljósin í framtíðina. Í flestum kjarasamningum nú ákvæði styttingu á vinnutíma og ákvæði sem vinnuveitendum ber að fylgja, til dæmis hjá opinberum stofnunum. Ákvörðun að stytta vinnuvikuna var tekið með það í huga að styttingin hefði engin áhrif á þjónustustig né myndi kosta aukin fjárútlát. Ljóst að ákvæðið ekki að ganga upp á mörgum stöðum. Þetta sérstaklega erfitt á vinnustöðum þar sem eðli starfa þannig að starfsmaður verður að vera til staðar ákveðnum tímum, til dæmis í skólum eða á heilbrigðisstofnunum. Í sömu tilfellum leiðir ákvæðið óhjákvæmilega til aukins kostnaðar eða skerðingar á þjónustustigi á meðan annars staðar eiga stjórnendur auðveldara með að framfylgja þessu. Ef áfram heldur sem horfir, gæti að fara svo við munum ekki sjá allt það góða sem stytting vinnuvikuna getur haft í för með sér. Stjórnendur getur neyðsla hægra til að mæta auknum kostnaði sem getur svo leitt til áhrifa á þjónustustig viðkomandi stofnunar. Í komandi kjaraviðræðum mikilvægt að við horfumst í augu við stöðuna. Öll sækjumst við eftir fjölskylduvænum vinnutíma og markmiðið eftirsóknarvert, en það þarf að ganga upp fyrir alla. Starfsfólk, fyrirtæki, sveitarfélög og ríki. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, mig langar að nota þetta tækifæri sem ég gefst til að nefna tillögu sem til þingsályktunar sem ég vonast til þess að geta lagt fram þessa fáu daga sem ég sit hér að þessu sinni. Þetta eitt af litlu málunum sem svo stórt. Ályktunin snýst vald og orð. Hún snýst að fela ráðherra að skipa nefnd sem gerir tillögur að breyttum starfsheitum ráðherra. Orð, virðulegi forseti, skipta máli, þó að við hugsum ekki oft út í merkingu þeirra í daglegri önn. Orð eru nefnilega mannanna verk og hafa merkingu, endurspegla samfélag og hugmyndir. Og mig langar að ganga í þetta sinn á hólm við orðið ráðherra. Orðið leysti á sínum tíma af hólmi öllu þekkilegra orð. Ráðgjafi árið 1904 þegar konur voru ekki einu sinni með kosningarétt og það var með öllu óhugsandi, þótti með öllu óhugsandi að konur gætu orðið ráðherrar. Orðið herra vissulega ágætt til síns brúks, virðingatitill karlmanns sem gefur líka stundum til kynna hærri sess, en orðið afskaplega afkáralegt þegar það notað í starfsheiti sem vísar ekki einungis til karla eins og lengst af var. Enginn sagði herra Vigdís, enginn segir herra biskup nú þegar kona gegnir því starfi. Ísland sker sig úr þegar kemur að þessu starfsheiti, það minister, landstýrimaður, lögmaður, kanselor, sekretari, þetta dæmi sambærileg heiti í öðrum löndum. Þetta starfsheiti, herra forseti, úrelt menningarleif frá þeim tímum þegar karlar voru eina sýnilega kynið á opinberum vettvangi. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, í síðustu viku bárust frábærar fréttir fyrir ferðaþjónustu í landinu tilkomu flugfélagsins Nice Air og áforma þess reglubundið flug milli Akureyrar og Evrópu. Markaðsstofa Norðurlands og Austurbrú hafa lengi unnið saman að markaðssetningu þess helmings landsins sem þær starfa fyrir. Þessar fréttir skapa alveg nýjan grundvöll fyrir frekari samvinnu og eflingu ferðaþjónustunnar á Norður- og Austurlandi. Meðan að millilandaflugið undirstaða nýrra tækifæra innanlandsflugið grunnþjónusta og liður í almenningssamgöngum
Og loftbrúin sem hleypt var af stokkunum í september 2020 einmitt viðurkenning og staðfesting á því. Tilgangur hennar að bæta aðgengi íbúa að miðlægri þjónustu og efla byggðir. Loftbrúin veitir 40% afslátt af heildarfargjaldi í áætlunarflugi innanlands fyrir fólk sem býr fjarri höfuðborgarsvæðinu. Loftbrúin fyrir fólk sem býr á Vestfjörðum, Norðurlandi eystra og hluta vestra, Austurlandi, Hornafirði og Vestmannaeyjum. Rúmlega 60.000 íbúar geta nýtt sér loftbrúna og hver einstaklingur getur fengið allt að 6 flugleggi á ári. Loftbrúnni hefur verið mjög vel tekið og tæplega 70.000 flugleggir hafa verið bókaðir á fyrstu 18 mánuðunum. Verkefnið þarf hins vegar að halda áfram að þróa með samfélaginu og tækninni. Það fagnaðarefni að nú frá 7. febrúar var loftbrúin víkkuð út og nú tryggt að börn sem eiga foreldra sem búsettir á svæði sem loftbrúna til en eiga sjálf lögheimili utan þess geta nýtt loftbrúna í flugförum til og frá höfuðborgarsvæðinu til foreldra. Loftbrúna þarf að þróa áfram eins og áður sagði í samvinnu við flugfélögin. Vefir flugfélaganna verða að vinna með. Það hægt að nota tæknina við að leysa þær áskoranir sem þar eru. Tölvurnar segja aldrei nei ef fólki sem forritar gerir það ekki. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Á morgun mun fara fram hér í þinginu sérstök umræða dýravelferð, bann við blóðmerahaldi og þessi sérstaka umræða verður hér á milli mín og hæstv. Matvælaráðherra Svandísar Svavarsdóttur og vonandi ykkar allra kæru þingmenn hér. Þetta mjög mikilvægt mál. Það eru fá mál sem hafa í rauninni fengið aðra eins umsagnir inn í sína fastanefnd eins og nákvæmlega þetta mál. En það bárust 137 umsagnir inn í atvinnuveganefnd. Það bárust vel á 300 umsagnir fyrir Umhverfisstofnun sem var að þrefalda leyfi Ísteka til sinna starfa og þannig að í raun og veru hvet ég alla til að fylgjast með þessari umræðu á morgun. Því að hér ekki bara undir, ef við lítum heildstætt á það, þá erum við ekki bara hér að tala þó við getum ekki sagt bara einungis þegar við erum að tala velferð dýra, við getum ekki sagt það þannig. En hér erum við að fagna því að komandi ferðamannaiðnaður okkar nái að blómstra á ný eftir þessa erfiðleika sem við erum að ganga í gegnum með COVID heimsfaraldri. Spurningin lýtur líka að því þegar við lítum heildstætt á málið, hvort að svo ásýnd á erlendri grund sem við höfum verið að skila frá okkur sem nánast þriðja heims ríki gagnvart þeirri meðferð sem fram kom í þeirri mynd sem hefur farið eins og eldur í sinu heimsbyggðina. Svisslendingar voru nú nýlega að banna innflutning á PMSG-hormóninu sem unnið úr blóði fylfullra mela. Þetta fyrir danska þinginu búið að vera núna og hærri raddir út alla Evrópu, svo ég tali ekki Evrópuþingið. En ég hvet ykkur til að fylgjast með umræðuna á morgun vegna þess að þá hef ég meira en 2 mínútur til þess að láta ljósið skína hvað þetta varðar og mun gera það óspart. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti, fyrir rétt rúmu ári síðan var ég hér í þessum ræðustól að kynna nefndarálit allsherjar- og menntamálanefndar. Sem framsögumaður þess álits á gríðarlega mikilvægu máli sem að Píratar hefðu látið sig mikið varða gegnum tíðina, máli sem við fögnuðum oft og títt að dómsmálaráðherra þess tíma hæstvirtur hafi lagt fram, og það var að setja blátt bann við stafrænu kynferðisofbeldi inn í hegningarlögin okkar. Það var gríðarlega mikilvægt skref sem var stigið eftir mikla grasrótarbaráttu, eftir Free the Nipple, eftir MeToo. Þetta mikið ákall í samfélaginu eftir því að kynferðisleg friðhelgi yrði vernduð einnig í hinum stafræna heimi. Og ég var gríðarlega stolt af því að hafa fengið að mæla fyrir sameiginlegu nefndaráliti allrar allsherjar- og menntamálanefndar til þess að bregðast við
þessum ófögni sem stafrænt kynferðisofbeldi sannarlega er. Við vinnslu þessa máls var líka farið í það að uppfæra friðhelgiskafla almennra hegningarlaga og það var ákveðið að til þess að vernda betur friðhelgi einkalífsins hjá borgurum þessa lands skyldi brot á þessum ákvæðum jafnvel varða opinbera ákæru sem það hefði ekki gert áður. Allt var þetta ætlað til þess að vernda kynferðislega friðhelgi fólks vegna mikils ákalls í samfélaginu. Ég sá þá það sem að raungerast nú. Möguleikann á að þessi ákvæði 228. greinar og 9. greinar almennra hegningarlaga yrðu misnotuð til þess að hafa kælingaráhrif á frjálsa fjölmiðlun á Íslandi. Og ég taldi, og sá það nú í nefndaráliti meirihluta eða okkar allra í allsherjar- og menntamálanefnd, við hafa tekið fyrir það með því að undanskilja fjölmiðla þessi ákvæði. Nú hefur lögreglan á Akureyri tekið þessu upp á arma að hunsa þennan skýra vilja löggjafans. Það hryggir mig og það skemmir fyrir því stolti sem ég fann þegar ég stóð hér að mæla fyrir þessu nefndaráliti. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ofan í svona árlegar haustlægðir þá bætast við vandamál varðandi og áhyggjur varðandi þróun mála í Úkraínu og nú þegar Rússar hafa brotið alþjóðalög þá er mjög mikilvægt að við séum skýr það að það verði ekki liðið. Og flestir leiðtogar vestrænna ríkja hafa fordæmt þetta harðlega og þó að hæstv. Utanríkisráðherra hafi vissulega sagt að við munum fylgja efnahagsaðgerðum nágrannaþjóða okkar, þá er hæstv. Forsætisráðherra algjörlega skilið auðu í málinu. Og við verðum bara einfaldlega að gera ráð fyrir meiri skörungsskap af þeim bænum. Ófriðurinn austur frá, hann mun auðvitað hafa áhrif á alla okkar heimsmynd og hann mun hafa áhrif á öryggis- og varnarmál álfuna okkar. Mun líka hafa áhrif á pólitíkina hér innanlands. Það er líklegt að neysluverð hækki og olíuverð hækki enn meira sem kyndir undir verðbólgu, sem hefur áhrif á efnahagsmál hér og er sérstaklega alvarlegt þar sem að ríkisstjórnin er í grundvallar afstöðu ósammála hvernig skuli bregðast við núverandi ástandi. En atburðarásin mun líka kalla á aukinn vígbúnað hingað og þangað heiminn og örugglega verður farið fram á aðsetur varanlegt jafnvel varnarliðs hér á Íslandi og þá geta menn nú rétt ímyndað sér hvort það hitni í kolunum á ríkisstjórnarheimilinu. En aðalatriðið er auðvitað það að við gerum allt sem við getum til að koma í veg fyrir meiri átök og það er nauðsynlegt að bandamenn okkar og við séum miklu skýrari gagnvart Rússlandi þegar kemur að því hvaða meðulum verður beitt. Og það gildir ekki síður Ísland og ég kalla eftir skýrari afstöðu forsætisráðherra. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, rússneski herinn hefur hafið innrás í Úkraínu. Þetta er að gerast í Evrópu, í næsta nágrenni við okkur. Ég hitti unga konu, unga móður í gær, sem sagðist vera hrædd. Fjölmiðlar tala mögulega yfirvofandi heimsstyrjöld og það heyrist ekkert í leiðtoga ríkisstjórnarinnar. Af hverju eru íslensk stjórnvöld ekki að tala við þjóðina? Af hverju er þingið ekki að fjalla málið? Af hverju fellir formaður utanríkismálanefndar niður fasta fundi á tímum sem þessum? Síðasti fundur utanríkismálanefndar var 2. febrúar. Hvað veldur þessu öskrandi áhugaleysi? Ef stríðsógn og átök í næsta nágrenni við okkur kalla ekki á viðbrögð utanríkismálanefndar Alþingis, til hvers er þessi nefnd? Og reyndar hefur minnihlutinn tryggt það að málið verði fjallað á fundi nefndarinnar á morgun. Og hver hafa svo önnur viðbrögð stjórnvalda verið við því að við erum hér mögulega á barmi heimsstyrjaldar? Forseti Íslands hefur áréttað samstöðu Íslands með aðildarríkjum NATO og það hefur utanríkisráðherra sömuleiðis gert, reyndar á samfélagsmiðlum á ensku, svo það er ef til vill frekar til alþjóðabrúks. En samt.
Katrín Jakobsdóttir, hæstv. Forsætisráðherra og formaður VG, hefur látið bíða eftir viðbrögðum sínum, líkt og formaður utanríkismálanefndar flokksbróðir hennar. Það heyrðist einfaldlega ekkert frá forsætisráðherra fyrr en í gærkvöldi þegar fjölmiðlar eltu hana uppi og inntu eftir viðbrögðum og þau voru sú að líklega væri von diplómatíska lausn fyrir bí. Ég lýsi einfaldlega, herra forseti, eftir viðbrögðum forsætisráðherra og formanns utanríkismálanefndar við þessari stöðu. Ég styð þau viðbrögð sem fram hafa komið hjá forseta Íslands og hjá utanríkismálaráðherra. En mér spurn, styður hæstv. Forsætisráðherra þau viðbrögð? Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Forseti, þróun mála í austurhluta Úkraínu og framganga Rússlands grafalvarlegt mál. Við erum að horfa upp á hættulegt og kolólöglegt þjóðréttarlegt fordæmi, ekki ósvipað því að eitthvert stórveldið myndi óvænt lýsa yfir sjálfstæði Vestfjarða og senda síðan herlið til Hólmavíkur. Við Íslendingar, peð í valdatafli heimsveldana sem eigum allt okkar undir alþjóðlegri samstöðu, þurfum að beita okkur gegn slíkum yfirgangi. Ef við stöndum ekki með vinum okkar, af hverju ættu þeir þá að standa með okkur? Það allra hagur að halda friðinn og því ætti að vera forgangsmál að fá stríðandi fylkingar að samningaborðinu áður en kemur til eiginlegra átaka og Íslendingar ættu að leggja allan sinn þunga á að svo megi verða. Takist það hins vegar ekki og bandalagsþjóðir okkar láti verða af þeim viðskiptaþvingunum sem þær hafa boðað gegn Rússum, ættum við að reyna að tryggja aðgerðirnar beinist gegn efstu lögum rússnesks samfélags en ekki almennum borgurum í Rússlandi sem hafa ekkert sér til saka unnið. Að sama skapi þurfum við Íslendingar að spyrja okkur stóra spurninga á næstu dögum ef til átaka kemur. Til dæmis hvort við munum bjóðast til þess að taka við úkraínsku flóttafólki sem gæti þurft að leita hér skjóls. Ég ber vonir til að hæstv. Utanríkisráðherra upplýsi þingið stöðu mála við fyrsta mögulega tækifæri, ekki síst viðbrögð íslenskra stjórnvalda og mögulega þátttöku í sameiginlegum aðgerðum með bandalagsþjóðum. Það hefði jafnframt má boða til fundar í háttvirtri utanríkismálanefnd og ræða þessar vendingar á vettvangi þingsins. Þó svo ég efist ekki að samstaða með Úkraínumönnum sé meirihluta þingheims í huga, samanber yfirlýsingar hæstvirtra ráðherra síðustu daga, þá hefur stjórnmálasagan sýnt okkur að einhliða stuðningur ráðherra við hernaðaraðgerðir ekki líklegur til vinsælda. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Friðrik Már Sigurðsson. Já, virðulegi forseti. Mér langar að hefja vegferð mína hér í ræðustóli á brýningu hvað varðar verkefnið störf án staðsetningar. Samantekt Byggðastofnunar frá því í ágúst síðastliðnum dregur fram að 64% landsmanna búa hér á höfuðborgarsvæðinu en þar hlutfall stöðugilda ríkisins 71%. Hins vegar hlutfall íbúa á landsbyggðinni 36% og stöðugildin 29%. Þennan mismun þarf að leiðrétta. Samkvæmt nýrri skýrslu Ríkisendurskoðunar hvað varðar fjölda, stærð og stærðarhagkvæmni stofnana, þá störfuðu árið 2021 22.000 manns í 17.000 stöðugildum hjá ríkinu. Það frátólið starfsfólk, ráðuneyta og hlutafélaga í eigu ríkisins. Könnun sem beint var til stofnana á höfuðborgarsvæðinu frá því í mars 2020 sýndi fram á að mögulegt væri að auglýsa 890 störf án staðsetningar. Svigrúmið því sannarlega til staðar. Auglýsingar á starftorgi á störfum án staðsetningar eru hins vegar enn of fáar og ekki alltaf augljóst í auglýsingunni að starfs án staðsetningar sé að ræða. Þessu þarf að breyta og betur má en duga skal. Sérstaklega ef að breyta á stöðunni með jafnræði íbúa landsins hvað varðar aðgengi að opinberum störfum í forgrunni og nauðsynlegt að fjármagn fylgi góðum hug og þá ég vísa til þess að borið hefur verið á því að fjárheimildum hefur verið skortur á þeim til greiðslu fyrir starfsaðstöðu og hamlar það stofnunum hvað varðar flutning verkefna til landsbyggðarinnar.
brýnt að leiðrétta þetta. Reynsla sýnir að staðsetning opinberra starfa og stofnana ekki einungis byggðaaðgerð heldur góð ráðstöfun á fjármagni. Starfsmannavelta lítil og vel helst í sérhæfingu og sérþekkingu starfsmanna. Tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, það súrrealískt að á sama tíma og hæstv. Dómsmálaráðherra kemur inn í þingið með lagafrumvarp til að bregðast við mútubrotum sé aðstoðarmaður hans að hamast á blaðamann í útvarpsþætti og þráspyrja hann gögn sem vísað gætu á heimildarmenn og ekki bara hvaða gögn sem heldur gögn sem tengjast einum anga stærsta mútumáls Íslandssögunnar sem hefur verið til rannsóknar í nokkrum löndum. Þetta svo sérstakt að ég verði eiginlega að fá að árétta. Á meðan dómsmálaráðherra í þinginu að reyna að efla viðbragð gegn mútubrotum aðstoðarmaður hans opinberlega pönkast í blaðamanni og krefjast þess að hann brjóti fjölmiðlalög með því að upplýsa gögn sem vísað gætu á heimildarmenn sem tengjast risastóru mútumáli. Samhengið einfalt. Stórfyrirtæki grunað alvarlegt brot. Það voru fjölmiðlar sem upplýstu brotið. Fyrirtækið bregst við með árásum á blaðamenn. Fjölmiðlar upplýsa hverjir á bak við árásirnar. Þeir sem taka sér sjálfkrafa stöðu gegn fjölmiðlunum í þessari atburðarás en þegja yfir framgöngu fyrirtækisins eða jafnvel verja það á glerhálum villigötum. En þótt Baldur og Konni séu víða vona ég heitt og innilega að aðstoðarmaðurinn sé ekki að bergmála einhver viðhorf ráðherrans að fjölmiðlar upplýsi gögn sín og heimildarmenn sem njóta verndar samkvæmt lögum. Að þessi rödd komi úr ráðuneytinu sem yfir löggæslu, ákæruvaldi og dómurum í landinu hins vegar ekki traustvekjandi. Að þessi rödd heyrist hæst þegar hagsmunir útgerðarfyrirtækis kalla á ekki þægilegt. Þetta viðhorf afhjúpar hvers vegna við höfum áhyggjur af stöðu blaðamanna sem afhjúpa spillingu. Svona skilningsleysi byggt á trénuðu viðhorfi til fjölmiðlafrelsis hættulegt. Það ekki bara einhver sérviska blaðamanna eða nöldur í stjórnarandstöðu að halda slíku fram. 2 ráðherrar í ríkisstjórninni hafa stigið fram og sagst vera brugðið og að blaðamenn með réttarstöðu sakbornings séu þungt skref. Samherjamálið ein ástæða þess að Ísland fallið í 16. sætið yfir fjölmiðlafrelsi í heiminum. Það talsvert alvarlegra mál en að lenda ítrekað í 16. sæti í Eurovision. Það hins vegar alvarlegast af öllu að afmarkaður hluti þjóðarinnar skuli ekki átta sig á þessari einföldu staðreynd. Tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, 145 dagar, 5 mánuðir. Það tíminn síðan á ungri konu var nauðgað á mjög ofbeldisfullan hátt eftir að hafa verið byrlað. 145 dagar síðan hún mætti í áfalli á neyðarmóttöku vegna kynferðisbrota. 145 dagar síðan henni var tjáð að hún væri með eina alvarlegustu áverka eftir slíkt brot sem móttakan hefði séð. Hún treysti sér ekki til að kæra brotið sama dag, en fékk úthlutað tíma í skýrslutöku 3 dögum eftir brotið. Nú, 145 dögum seinna, hefur gerandi ekki verið kallaður til skýrslutöku. Geranda hefur ekki einu sinni verið tilkynnt kæruna og gerandinn hefur ekki hlotið réttarstöðu sakbornings. Ástæðan sem lögreglan gefur tímaskortur og að þar sem brotið var tilkynnt 3 dögum eftir að það var framið, þá flokkist það sem gamalt brot og fái því ekki forgang. Þetta sá raunveruleiki sem þolendur kynferðisbrota búa við. Fögur loforð nefndir eða áætlanir til þess að bæta hlutina breyta ekki miklu. Það á ábyrgð okkar þingmanna að tryggja að það fjármagn og sá stuðningur sem þörf á til að fyrirbyggja þennan raunveruleika sé framkvæmdur. 145 dagar af óvissu, 145 dagar af óréttlæti og 145 dagar af ótta. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason.
Virðulegur forseti. Það opnaðist óvænt gluggi inn í stjórnkerfi Reykjavíkurborgar nú nýlega þegar bréf sem starfsmenn vetrarþjónustu borgarinnar höfðu sent yfirmönnum sínum komst í almenna umræðu. Starfsmenn vetrarþjónustunnar höfðu þá fengið sér fullsatt af ástandinu sem þeir lýstu, með leyfi forseta, þannig að afstaða borgarinnar mótaðist af hringlandahætti, þekkingar og skilningsleysi á verkefninu og virðingarleysi í garð þeirra sem þeim sinna. Í lok bréfsins var svo kvartað undan mismunun, hroka og einelti sem sé rótgróin í Reykjavíkurborg og bréfritarar vilja rekja til þess að þeir séu ekki langskólagengnir. Þetta er nöturleg lýsing þeirra sem vinna baki brotnu við að tryggja að íbúar höfuðborgarinnar komist leiðar sinnar, götur og stígar séu mokaðir með forsvaranlegum hætti og að hálkuvörnum sé sinnt. Þetta snýst nefnilega ekki bara að íbúar borgarinnar og þeir sem sækja hana heim komist leiðar sinnar í hefðbundnum erindisrekstri hvers dags. Heldur er þetta mikilvægt öryggisatriði. Sjúkrabílar, slökkviliðsbílar, lögregla og fleiri þurfa að komast leiðar sinnar. Sérstaklega þótti mér nöturlegt þegar fréttir voru sagðar af því að fólk í sambílum borgarinnar hefði gleymst, en það hafði verið innilokað svo dögum skipti vegna færðar. En virðulegur forseti, hvað er það sem veldur? Er þetta misskilin leið meirihlutans í borginni til að minna á hatur sitt á fjölskyldubílnum? Er meirihlutinn tilbúinn til að fórna svo miklu til að hjólandi og gangandi eru látnir líða fyrir, enda öllum orðið ljóst að svokallaðir virkir ferðamátar, sem eru til dæmis gangandi og hjólandi, verða nú stundir að líða fyrir þetta stríð borgarinnar við fjölskyldubílinn. Stefna Reykjavíkurborgar gagnvart nagladekkjum verður svo síðan einn stór brandari þegar viðbrögð síðustu daga eru skoðuð. Þessum árásum á samgöngukerfi verður að linna. Það þarf kannski ekki að koma óvart að starfsmenn vetrarþjónustu Reykjavíkurborgar sé ekki virtir viðlits af þeim sem ofar sitja í skipuritinu, en þegar það fólk sem mest þarf á þjónustu að halda er farið að líða fyrir, þá er mál að linni. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Harpa Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil tileinka þessa fyrstu ræðu mína landsbyggðinni, áherslumálum sem brýnt er að vinna að og mikilvægi þess að landsbyggðin eigi sína rödd, sterka rödd. Í aðdraganda alþingiskosninga komu áherslur íbúa á landsbyggðinni glöggt fram, öflugar samgangur og aðgangur að góðri heilbrigðisþjónustu. Heilbrigðisþjónustu við landsbyggðina þarf að stórbæta. Það er hægt á mjög hagkvæman hátt með fjarheilbrigðisþjónustu, auknu fjármagni í nauðsynlegan tækjakost og auka viðveru sérfræðinga í heimabyggð. Þessu þarf að koma í verk. Í Reykjavík er sérhæfða heilbrigðisþjónustan staðsett. Bregðast þarf því skjótt við veikindum í kjölfar bráðagreiningar á landsbyggðinni og kalla til sjúkraflugs. Þá tekur við biðin eftir sjúkraflugi og flugtíminn suður. Ég hef því gríðarlegar áhyggjur af Reykjavíkurflugvelli. Líf og heilsa okkar landsmanna liggur með þeirri ákvörðun að ekki verði hreyft við honum og ég vil hvetja þingmenn til að vinna að því að hann verði áfram í Vatnsmýrinni byggt á lögum almannahagsmuni. Öflugar samgöngubætur eru kostnaðarsamar, en vilji meirihluta íbúa og sveitarstjórnarfólks á landsbyggðinni er að koma að fjármögnuninni með blandaðri leið sem felur í sér að íbúar greiði hálfa framkvæmdina með veggjöldum og ríkið hinn helminginn. Með þessari aðferðafræði má ekki gleymast að fara verður hraðar í uppbyggingu á öflugum samgöngubótum allt land. Landsbyggðin er gjöful með gríðarlega verðmætasköpun og aðlaðandi er fyrir fólk og fyrirtæki að setjast þar að. Tryggjum því öflugar samgöngur milli byggðakjarna, góða heilbrigðisþjónustu í heimabyggð, störf án staðsetningar, áframhaldandi þróun loftbrúar og nauðsynlega uppbyggingu í takt við verðmætasköpun á svæðinu. Þetta eru mál sem brenna á landsbyggðinni og urðu öll að fá komast fyrir í fyrstu ræðu minni. Takk fyrir. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Eva Dögg Davíðsdóttir. Virðulegi forseti. Mig langar að staldra aðeins við og ræða tengslin milli gagnrýninnar, sjálfstæðrar blaðamennsku og lýðræðis. Því, svo ég vitni nú í Nelson Mandela, með leyfi forseta, þá eru frjálsir fjölmiðlar einn af hornsteinum lýðræðisins. Þegar grafið er undan faglegri blaðamennsku í almannaþágu er það merki veikara lýðræði. Hæstv. Forsætisráðherra fór í gær yfir þann sterka lagalega grundvöll sem hún hefur komið í gegnum þingið til að styrkja stöðu fjölmiðla, til að mynda tillaga endurskoðuð upplýsingalög sem voru samþykkt 2019
og svo tillaga vernd uppljóstrara sem var samþykkt árið 2020. Ég nefni þetta hér af því að þessi lagalegi grunnur gríðarlega mikilvæg forsenda þess að hér á landi séu blaðamönnum og öðrum fjölmiðlum fært að stunda sína vinnu án ótta við afleiðingar og sjái þannig landsmönnum fyrir flæði upplýsinga málefni sem varða samfélagið allt. Upplýsingum sem geta komið sér illa fyrir valdamikla einstaklinga og fyrirtæki þegar sannleikurinn leiðir eitthvað misjafnt í ljós. En lög eru túlkunaratriði. Við sjáum það þegar 4 blaðamenn eru kallaðir til yfirheyrslu lögreglu með réttarstöðu grunaðra. Þetta gert með vísun í hegningarlög kynferðislega friðhelgi sem að mínu viti ætti að vera ljóst að eiga ekki við hér. Svona frjálsum túlkunum á lagarömmum þurfum við að sporna gegn því þær skapa óöryggi og ógn við fjölmiðlastéttina, 4. valdið. Þetta atvik ástæðan fyrir því að ungir sósíalistar, ung Vinstri græn, Uppreisn, unglingahreyfing Viðreisnar, ungir jafnaðarmenn og ungir Píratar efndu til mótmæla gegn aðförð af fjölmiðlafólki síðastliðinn laugardag. Nú á næstu dögum munu svo þessar unglingahreyfingar, auk unglingahreyfingar Framsóknarflokksins, koma saman og gefa út sameiginlega yfirlýsingu. Þetta til fyrirmyndar og ég vil nýta vettvanginn til að biðla til þingheims að við öll myndum skjaldborg að lög séu túlkuð með lýðræði og mannréttindi að leiðarljósi. Tekið fyrir annað dagskrármálið, stjórn fiskveiða, veiðistjórn sandkola og hryggleysingja. Stjórnarfrumvarp hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir bað að fá að taka til máls fundarstjórn forseta, þykist ég vita. Virðulegur forseti, það kannski ekki beint tengt fundarstjórn forseta, en það voru hér fluttar ræður áðan í störfum þingsins sem talaði hið hræðilega ástand sem á sér stað í Úkraínu í dag. Og ég glöð að heyra þá samstöðu sem virðist ríkja hjá þingmönnum hér í íslenska þinginu, samstöðu með þeim ákvörðunum og yfirlýsingum sem hæstv. Utanríkisráðherra hefur gefið, samstöðu með vinum okkar í vestrænum löndum og þeirri ákvörðun að við munum auðvitað standa þétt á bak við okkar vini og nágranna. Það var einnig rætt hér að það væri skortur á fundum í utanríkismálanefnd. Mér skilst að það verði haldið fundur bæði í fyrramáli og jafnframt seinnipartinn leið og hæstv. Utanríkisráðherra kemur til landsins og ég held að það sé mjög gott. Á morgun ég á leið til Vínarborgar þar sem ég mun taka þátt í vetrarþingi ÖSE-þingsins og það alveg ljóst að málflutningur minn verður með sama hætti og íslenskra stjórnvalda og vina okkar í vestrænni samstöðu. Og ég hvet aðra þingmenn til að nýta tækifærið í okkar alþjóðasamstarfi til að tala ávallt fyrir mannréttindum og því að alþjóðalög séu ávallt virt. Því það örugglega fá ríki í heiminum sem eiga jafn mikið undir því eins og nákvæmlega litla Ísland, herlausa þjóðin í norðri. Þá tökum við aftur til við umræðu annað dagskrármálið, stjórn fiskveiða, 349. mál, þingskjal 489, 1. umræða, og til máls tekur hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp á þingskjali 489 sem 349. mál breytingu á lögum stjórn fiskveiða og hér á eftir fer framsöguræða mín það mál. En þetta frumvarp varðar veiðistjórn á sandkola og hryggleysingjum. Markmið þessa frumvarps að stuðla að verndun og hagkvæmni þeirra stofna sem hér rætt og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu á sama hátt og á við nýtingu annarra nytjastofna. Markmiðið með þessu frumvarpi hér að koma á betri stjórn veiða á hryggleysingjum og sandkola í samræmi við ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar og stuðla að meiri hagkvæmni við þessar veiðar. Með frumvarpinu í fyrsta lagi lagt til að heimilað verði að úthluta aflahlutdeild til veiða á nytjastofnum hryggleysingja með staðbundnum hætti, en þar sem gildandi lög gera ekki ráð fyrir staðbundinni aflamarksstýringu þessara nytjastofna með frumvarpinu lagt til að ráðherra verði veitt heimild til að úthluta aflahlutdeild þannig
að sérstök aflahlutdeild komi fyrir hvert afmarkað veiðisvæði, enda eru þessi nytjastofnar lítt hreyfanlegir og tekur aflaráðgjöf Hafrannsóknastofnunar mið af því. Í öðru lagi er lagt til að tekin verði upp aflamarksstjórn á sæbjúgum sem er tegund hryggleysingja, og með því að stjórna veiðum með aflamarki er sjálfbær nýting stofnanna betur tryggð þar sem úthlutun byggist á vísindalegum grunni. Aukin sókn hefur verið í veiðar sem getur leitt til kapphlaups þegar lokunum er beitt í kjölfar þess að hámarksafla samkvæmt ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar er náð, og þá er tekið á vafa það hvort að ráðherra sé yfir höfuð heimilt að úthluta aflamarki til veiða á sæbjúgum og lagastoð fyrir því þá tryggð. Þannig er lagt til að við lög um stjórn fiskveiða bætist ákvæði til bráðabirgða þar sem mælt er fyrir að við upphaf fiskveiðiársins 2022-2023 skuli setja sjálfstæða aflahlutdeild í sæbjúgum á hverju veiðisvæði sem skilgreind eru í reglugerð veiðar á sæbjúgum. Auk þess er lagt til að aflahlutdeild í sandkola verði afmörkuð nánar, en í dag eru veiðar á sandkola frjálsar frá Snæfellsnesi norður að Eystrahorni en lúta aflamarksstjórn utan þess svæðis. Tillagan er í samræmi við ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar sem hefur lagt til að öll sandkolamið verði undir aflamarki, og þannig er lagt til að sett verði bráðabirgðaákvæði við lög um stjórn fiskveiða sem mælir fyrir hlutdeildarsetningu sandkola í allri landhelginni. Síðustu ár hefur sókn í sandkola verið talsvert langt umfram veiðiráðgjöf Hafrannsóknastofnunar, en fiskveiðiárið 2021 var landaður sandkoli 540 tonn meðan ráðgjöf hljóðaði upp á 319 tonn. Blandað kerfi frjálsra veiða og aflahlutdeildar hefur því ekki virkað sem skyldi til þess að tryggja að veiðar séu innan vísindalegrar ráðgjafar í þessu tilviki. Virðulegi forseti, mál þetta kom áður fram á 151. löggjafarþingi hér vetur sem leið en varð ekki útrætt í atvinnuveganefnd. Frumvarpið er mikið breytt svo því sé til haga haldið þar sem úr frumvarpinu hafa verið felld ákvæði sem vörðuðu veiðistjórn grásleppu en hana voru skoðanir skiptar í nefndinni og í umsögnum sem bárust. Það er auðvitað von mín að frumvarpið muni nú ná fram að ganga, enda framfaramál að ræða fyrir veiðistjórn á hryggleysingjum og sandkola. Og virðulegi forseti, ég hef nú rakið meginefni frumvarpsins sem slíks, en vil að öðru leyti vísa til þeirra greinargerðar sem fylgir þar sem að ítarlega er fjallað efni frumvarpsins, og að lokinni umræðu þá legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hv. atvinnuveganefndar til umfjöllunar. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hæstv. ráðherra og verður því ræðutími í síðara svari og andsvari stytt í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra framsöguna og hvað efnisatriði málsins er svo það liggur fyrir hér held ég að sé ekkert nema gott að segja, en mig langar til að biðja ráðherrann hæstvirtan að fara svona kannski aðeins dýpra yfir það hvað orsakar það að grásleppan er tekin út úr málinu. Vissulega var ekki full sátt það, en hæstvirtur ráðherra hefur nú hingað til ekki haft orð á sér fyrir að heykjast þegar umdeild mál koma fyrir þingið og þarfnast afgreiðslu. Með hvaða hætti sér hæstvirtur ráðherra fyrir sér að fyrst útskýra hvað veldur þessari miklu breytingu á frumvarpinu og hins vegar með hvaða hætti hæstvirtur ráðherra sér fyrir sér að grásleppuveiðar og kerfi grásleppuveiða verði á þessu ári. Er það horft til þess að það verði óbreytt frá því sem verið hefur, og með hvaða hætti sér hæstvirtur ráðherra þá fyrir sér að mæta til dæmis þeirri stöðu sem kom upp í hittifyrrað, því að nú byrja veiðimenn veiðar á mismunandi tíma ársins, að í hittifyrra var svo staða uppi að Vesturland, Vestfirðir, Breiðafjörður voru í rauninni ekki byrjaðir þegar heildarkvótinn var uppveiddur. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra þetta tvennt. Fyrsta lagi, eins og segi, útskýra hvað veldur því að menn og ráðherrann
ákveðið að sleppa því að grásleppan sé hér undir og án þess að mér vitanlega sé flaggað neinni annarri aðgerð sem snýr að veiðireglum þess stofns. Hæstv. Matvælaráðherra svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og sannast sagna þá gerði ég ráð fyrir því að þessi spurning kæmi hér upp og þó að ég þurfi nú að gera athugasemd við það sem fram kemur hjá hv. þingmanni að ekki full sátt hafi náðst, þá var kannski svo öllu sé til haga haldið verulegur ágreiningur nákvæmlega þetta atriði. Og þegar ég kem að þingmálaskrá fráfarandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þarf ég að taka afstöðu til þess hvaða mál af þeirri þingmálaskrá eru lögð fram leið og ný ríkisstjórn tekur við. Og þá taldi ég rétt að leggja fram öll þau mál sem að væru til þess fallin að ná afgreiðslu hér í þinginu og þess vegna skynsamlegra að hluta þetta tiltekna mál í sundur og freista þess að ljúka við þann hluta frumvarpsins sem að sátt væri Það er ekki þar með sagt að það þurfi ekki að fara betur yfir veiðistjórn á grásleppu og það eru eins og kemur fram í máli hv. þingmanns það töluvert andstæð sjónarmið og svo öllu sé til haga haldið að þá eru grásleppuveiðimenn víðast hvar sjálfir á því að rétt sé að hlutdeildarsetja grásleppu þó að Landssamband smábátaeigenda sé á öndverðu meiði. Þannig að þessi niðurstaða varð úr að leggja fram þennan hluta frumvarpsins óbreyttan þar sem að er að ræða veiðistjórn á sandkola og hryggleysingjum þar sem að þann hluta frumvarpsins væri ekki ágreiningur. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og það er rétt að halda því til haga að ríflegur meirihluti virkra grásleppuveiðileyfa skilaði hér inn undirskrift til fyrrverandi hæstv. Ráðherra til stuðnings þess að grásleppuveiðar yrðu settar undir aflamark. En mér fannst hæstv. Ráðherra kannski ekki koma nægjanlega vel inn á það með hvaða hætti ráðherrann sæi fyrir sér veiðar sem nú er ekki nema mánuður, raunar tæpur, í að fyrstu svæði opnist. Sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að það verði með óbreyttum hætti frá því sem verið hefur, þannig að aflist vel verði upp í það ófremdarástand sem við kynntumst hér fyrir 2 árum síðan. Hæstv. Matvælaráðherra svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, eins og kemur fram í fyrirspurn hv. þingmanns að þá erum við núna í raun og veru í miðjum klíðum og það verður ekki hjá því komist að ný ráðherra taki við þegar að við erum í raun og veru á miðju fiskveiðiári. Þannig að þá liggja fyrir ýmist þær ákvarðanir sem áður hafa verið teknar og þær ákvarðanir sem í loftinu liggja og síðan þær tillögur sem að við komum til með að vinna úr hér á hv. Alþingi. Þannig að það eru aðrir vettvangar til að ræða veiðistjórn á grásleppu. Við komum til með að gera það sem er ekki hluti af þessari umfjöllun hér og það væri að mínu mati, virðulegi forseti, tilefni til þess að taka þessa umræðu til að mynda undir flaggi sérstakrar umræðu hér á þinginu og ég legg til að við efnum í slíka ég og hv. þingmaður. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, varðandi þetta frumvarp, að þá með frumvarpi þessu þá er verið að setja sandkóla í gjafakvótakerfið sem gera það kleift að hægt er að þeir sem fá úthlutað veiðiréttindum þeir geta selt hann og leigt þessa auðlind þjóðarinnar. Varðandi grásleppuna, ég segi bara hver vill ekki eignast grásleppukvóta til að eiga, til sölu, leigu og annað slíkt. Varðandi sandkólann, og það er spurning til hæstv. Ráðherra það. Hvernig dettur nokkrum heilvita manni í hug að setja tegund í aflamark sem er fyrst og fremst meðafli og aukaafli? Það er eiginlega enginn á sandkólaveiðum. Þetta er meðafli með öðrum tegundum. Það sem þetta frumvarp mun gera, eini hvati sem er leiða til þess, er það mun auka brottkast. Þeir sem fá sandkóla
sem meðafla munu henda honum frá borði strax ef þeir hafa ekki kvóta. Þá þurfa annaðhvort að leigja hann eða eiga hann fyrir. Það er eina sem mun gerast. Og varðandi annað sem við erum benda á, varðandi rökin fyrir frumvarpinu, það vitnaði til Hafrannsóknastofnunar og ég mun koma á því seinna. Það er ekkert, Hafrannsóknastofnun hefur ekki getað metið stöðu stofns sandkola í mörg ár. Ekki hægt. Og hver eru rök Hafrannsóknastofnunar? Þetta er spurning nr. 2. Fyrir því að setja þetta í kvóta. Það eru engin vísindaleg rök og það eru engin rök til að takmarka atvinnufrelsi landsmanna til að stunda sandkolaveiðar. Þessi tegund á klárlega að vera fyrir utan kvóta og ekki vera halda hún áfram með verbúðana 2, 3 og 4. Það er verið smátt og smátt verið að setja tegundir í kvóta. Það voru 6 tegundir í kvóta 1998 og nú er það yfir 30. Hæstv. Matvælaráðherra svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og vil nú kannski í fyrsta lagi segja það að það er mín afstaða sem ráðherra sjávarútvegsmála en ekki síður bara almennt sem þátttakandi hér í löggjöf á Alþingi að fara að vísindalegri ráðgjöf hvað varðar úthlutun aflaheimilda. Ég held að það sé ekki hjálplegt að efast það að það sé heilvita fólk sem ráðleggur okkur í þeim efnum. En hvað varðar spurningu hv. þingmanns það að hér séum við að endurtaka söguna úr verbúðinni eins og hv. þingmaður komst á orði og afhenda verðmæti endurgjaldslaust, að þá er á þessu tvennu grundvallarmunur. Sandkoli var hlutdeildarsettur fyrir aldarfjórðungi á hluta landsins en veiðar frjálsar utan þess svæðis. Og síðustu ár þá hefur aflinn þar sem veiðar eru frjálsar aukist mjög þannig að við því þarf að bregðast. Þetta er staðan sem við horfumst í augu við og þarf að bregðast við. Og það skiptir mjög miklu máli líka þegar við erum að tala þó að ég greini þá orðum hv. þingmanns að hann gerir ekki ágreining til að mynda aflamarksstjórn á sæbjúgum nema hann vilji leiðrétta það í sínu seinna andsvari, að þá eru mjög mörg atriði sem að þar greina í sundur þar sem við erum þar að tala staðbundna hlutdeildarsetningu sem að mun þá ekki undir nokkrum kringumstæðum leiða til byggðaröskunar þar sem að þessar heimildir eru staðbundnar. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra ansvarið. Ég er með gögn hérna frá Hafrannsóknastofnun frá 2001. Með leyfi forseta. Varðandi sækolann. Hafrannsóknastofnun getur ekki metið stöðu stofnsins og veiðiálag. Áfram. Ekki er hægt að framkvæma tölfræðilegt stofnmat. Og svo áfram horfur. Óvissa þróun stofnstærðar á komandi ári þar sem takmarkaðar upplýsingar eru stærð árganga sem að bætast í veiðistofninn. Og svo er verið að vísa í vísindalega ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar þegar svona skýrsla liggur fyrir. Þeir vita ekkert stofninn. Það er alveg augljóst mál. Og þess að kemur fram líka í greinargerðinni, það er ekkert fjallað þetta á nokkurn hátt. Vísindalega ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar. Og þetta virðist vera svona hagræðing til léleg afkoma á veiðunum annað slíkt. Fyrirtækjunum gengur illa, en það réttlætir ekki takmörkun á atvinnufrelsi landsmanna varðandi þessar veiðar. Og ítrekka þetta meðafli og þá að gefa þetta frjálst áfram og ég tel að rökin þau kom ekki fram en ég óska eftir að hæstv. Ráðherra bendi mér á það. Hæstv. Matvælaráðherra svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, það er nú svo að í samræmi við löggjöfina sem að Alþingi hefur sett hér og í raun og veru myndað þann ramma nýtingu sjávarauðlindarinnar sem að við erum öll bundin af, að þá er gert ráð fyrir því að Hafrannsóknastofnun sé sú stofnun sem veitir okkur vísindalega ráðgjöf. Ég tel afar mikilvægt að virða þá ráðgjöf. Ég tel afar mikilvægt ekki síður sem stjórnmálamaður sem að leggur mikla áherslu á græn sjónarmið í einu og öllu að varúðarnálgun sé viðhöfð í þessu efni sem öðrum og þegar við erum að glíma við og eiga við nýtingu vistkerfa
Og virðulegi forseti, þótt þingmaður sá sem að hér spyr telji sig vita betur, þá dugar það mér ekki sem ráðgjöf aflahlutdeild. Þá veitir loks andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, í greinargerð með frumvarpinu stendur, með leyfi forseta, að lög stjórn fiskveiða eru öðrum þræði reist á mati á því að svo hagkvæmni sem leiða varanleika aflahlutdeildar og heimildum til framsals hennar og aflamarks stuðli að arðbærri nýtingu fiskstofna fyrir þjóðarbúið í samræmi við markmið 1. greinar laganna, sem að með leyfi forseta, að nytjastofnar á Íslandsmiðum eru sameign íslensku þjóðarinnar, að markmið laga þessar eru að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessu myndar ekki eignarrétt og óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildum. Og þá langar mig til að spyrja í rauninni hæstv. Ráðherra nákvæmlega það, óafturkallanlegt forræði og eignarhald. Því að mér skildist það á hæstv. Ráðherra í umræðum hérna og undirbúnum fyrirspurnum fyrir nokkru að það væri mögulega glæta á því að það væri eitthvað sem ætti að gera í þessum gjafakvótakerfi sem við erum í. En svo kemur þetta frumvarp sem að dettur inn í nákvæmlega sama far. Og við erum einmitt búin að kynnast dálítið náið á ný í dramatíseraðri sjónvarpsþáttaseríu. Og þá velti ég því fyrir mér hvort að fólk meini í alvörunni eitthvað með því að það þurfi að gera eitthvað í þessu kerfi til þess að koma í veg fyrir það hvernig auðurinn safnast á mjög fáar hendur en ekki til sameignar okkar allra. Af því að staðan 2020 var að ríkissjóður þurfti að borga með eftirliti með sjávarauðlindinni 500 milljónir krónur, hálfan milljarð. Af því að veiðigjöldin dugðu ekki fyrir rekstrinum á Landhelgisgæslunni, Hafrannsóknastofnun og fleiri stofnunum. Hæstv. matvælaráðherra svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, eins og kom fram hér í mínu fyrra andsvari, þá finnst mér mikilvægt að halda því til haga að það grundvallarmunur á því sem hér verið að leggja til og því sem að varðar þorsk til að mynda og þann umbúnað sem að þar og ég held að það sé mikilvægt að við höldum því til haga. Það rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að við þurfum á skýrara eftirliti að halda. Við þurfum ekki síst á skýrara eftirliti að halda með því sem að lýtur að tengdum aðilum í sjávarútvegi og því að aflaheimildir sé að safnast á mjög fárra hendur. Þetta skiptir máli og þetta skiptir ekki bara máli vegna þess að við höfum sett okkur reglur, heldur líka skiptir það máli vegna þess að það gegnumsneitt sú tilfinning og sú sannfæring meðal almennings í þessu landi að kerfið sé ekki sanngjarnt og við því þarf að bregðast. Mig langar líka til þess að vegna þess sem kom fram hérna í fyrra andsvari varúðarreglu, af því að þetta mikilvægur þáttur þegar við erum að tala umgengni við náttúruna og það á við hvort sem það á sjó eða landi. Að þegar að varúðarreglunni beitt, að það þýðir það að við getum aldrei borið í við að við höfum ekki nægilegar upplýsingar og þar með getum við gengið auðlindina eins og okkur sýnist. Við getum aldrei borið því við að okkur vanti upplýsingar og þess vegna getum við ypptu öxlum. Ef okkur vantar upplýsingar þá eigum við að gæta varúðar og það þess vegna sem að ég legg áherslu á það þó að við höfum ekki fullnægjandi upplýsingar að öllu leyti að því varðar grundvöll ráðgjafar, þá eigum við þá að láta náttúruna njóta vafans. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Forseti, það gott og vel og að hæstv. Ráðherra vilji svara einhverju annarri spurningu hérna í andsvari heldur en þeirri sem ég var að velta fyrir mér. Kannski fæ ég svar einhvern veginn seinni í umræðunni, ég veit ekki. Ég að bara velta fyrir mér, þetta ekki einmitt nákvæmlega sama kerfi
og allar aðrar kvótasettar tegundir eru að lenda í, með framsali og öllu slíku. Er eitthvað öðruvísi við þetta sem að er eins og ráðherra segir að við þurfum að gera eitthvað í því? Hvernig er þetta að gera eitthvað í því? Ef að þegar við erum að setja þá einhverja nýja tegundir eða aukalega í kvótasetningu að það fari bara í gamla kerfið. Þannig að ég spyr einfaldlega, hvernig er þetta öðruvísi? Hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það segir sig sjálft að það er töluverður munur á 220.000 tonnum af þorski og 319 tonnum af sandkola. Það segir sig líka sjálft að við þurfum, þegar við erum núna að bregðast við því að það er gengið of nærri nákvæmlega þessari tegund, að við því þarf að bregðast. Það liggur fyrir. En það breytir því ekki að við þurfum að ganga fram að því er varðar skýrara eftirlit, skýrari afstöðu stjórnvalda og beitingu stjórntækja í þá veru að við séum að njóta, almannasjóðir séu að njóta arðsins af auðlindinni og að við gætum vel að því að þau félagslegu sjónarmið, sama hvort að það eru atvinnu eða byggðapottar, að þau séu að nýtast í þá veru sem upphaflega var stofnað til. Þannig að ég geri ráð fyrir því, virðulegi forseti, að í lok þessari viku að þá mun ég kynna bæði efnisatriði og tímalínu þess verkefnis að fara í skoðun á þessum málum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga um breytingu á lögum um stjórn fiskveiða, veiðistjórn sandkola og hryggleysingja. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna. Það hafa líka verið forvitnilegar fyrirspurnir og andsvör sem að snúast auðvitað mikið frekar kannski svona kvótakerfinu í heild sinni og það sem mér finnst auðvitað eðlilegt að hér sé rætt. Það er auðvitað svolítið öðruvísi að ræða til dæmis kvótasetningu á makríl sem kemur siglandi inn eða syndandi inn í landhelgina sem nýr stofn eða stofn sem að sjómenn og útgerðarmenn hafa eytt löngum tíma, miklum peningum og lent í alls konar brasi við að finna og tekur síðan langan tíma og tók mjög langan tíma í þessu tilfelli að búa það til útflutnings og skapa markaði í Kína. Þannig að það er til líka svona frumkvöðlaréttur og frumkvöðlakvóti. Það var nú deilt í þegar makríllinn var hlutdeildarsettur á sínum tíma og eru nú útgerðir ennþá í málaferlum við ríkissjóð út af því. Ég held að þrátt fyrir og eðlilega að hlutdeildarsetningin sé umdeild, að þá er þessi hlutdeildarsetning sérstaklega vel heppnuð í ljósi sögunnar. Það var þannig að á blómaskeiði sæbjúgnanna var veltan upp undir 2 milljarðar og það störfuðu fjöldi manns, bæði veiðar og vinnslu. Og sæbjúgnaveiðar á Íslandi hafa í rauninni birst, aflabrögðin hafa birst á svipaðan hátt og annars staðar í heiminum. Þau byrja með mjög mikilli veiði og síðan dregur ótrúlega skjótt úr veiðinni og það gerðist hér líka þegar var búið að virkja flest veiðisvæðin. Það hefur komið fram að það bil 6.000 tonn voru veidd þegar mest var og nú er búið að skera það niður í rúmlega 2.000. En það sem hefur gerst að þegar að útgerðarmennirnir sjálfir og sjómennirnir sáu það að það voru ólympískar veiðar á sæbjúgum sem höfðu það í för með sér að heildarkvótinn var veiddur upp á örskömmum tíma
og það sem átti að vera heilsársvinnsla og störf urðu hlutastörf nokkrar vikur á ári og markaðurinn skrapp saman og tekjurnar sömuleiðis. Þannig það var útgerðin sjálf sem tók ákvörðun sín á milli að skipta veiðunum niður og þannig unnu þeir sjálfir, tóku fram fyrir hendur okkar í þinginu og skiptu á sig veiðisvæðum og heimildum til þess að aflabrögðin og vinnslan myndu haldast í hendur og markaðirnir myndu lifa og vera eins háir og mögulegt er. Þetta var verulega athyglisvert samstarf sjómanna og útgerðar að í rauninni skipuleggja sjálfir veiðarnar og til að koma í veg fyrir ólympískar veiðar. Þannig að þetta frumvarp kallast mjög vel inn í það sem að sjómennirnir hafa sjálfir óskað eftir. Síðan hefur líka komið hérna fram að Hafró hafi gert ráðgjöf veiðar á sæbjúgum. Ég er náttúrulega alveg sannfærður það að Hafrannsóknastofnun hefur fengið allt of lítið pening til að sinna þeim rannsóknum og hefur nú kannski byggt sína skoðanir að ég hygg. Og svona man eftir þeim samtölum sem ég átti við starfsmenn þar að þeir hafa litið til þess hvað rannsóknir annars staðar í heiminum hafa skilað og tekið svolítið mið af því og það er ekki óeðlilegt. Á sama tíma og við erum að tala um að náttúran njóti vafans að þá hef ég líka verið þeirra skoðunar af því að það er nú hálóðnuverki núna þó að bátarnir liggja allir í vari hérna undir Reykjanesjökullablikinu þá hef ég verið þeirra skoðunar að veiðar á loðnu í troll séu ekki að láta náttúrunar njóta vafans. Og þið heyrðu nú hvað Norðmennirnir eru æfir yfir því að fá ekki að veiða hér í troll og það vegna þess að þeir náðu engum árangri af því að loðna er fyrst og fremst nótafiskur og þannig veitum við hann lengst framan af. En þetta var nú auðvitað útúrdúr. Ég held að ráðherrann sé hér með gott frumvarp. Það kom fram að við ræddum þetta í fyrra. Þá var grásleppan inni, hún er ekki inni núna. Það var mikil ágreiningur hana, þannig hún er tekin út. Ég held að svæðaskiptingin og kvótasetning á svæðin séu bara mjög eðlileg niðurstaða í ljósi þess hvers konar veiðar þetta eru. Þetta er á mjög takmörkuðum svæðum sem gefa mjög takmarkað og mismunandi af sér og ég held að með að við svona fótokkur í þessum veiðum að þá sé þetta bara afskaplega góð leið að fara og að svæðisbundin úthlutun því ásættanleg og muni verða til þess að vernda stofninn enn frekar og gera sterkari og veiðar og vinnsla geti vaxið og dafnað og við innan tíðar náum að skapa hér heilsársstörf bæði á sjó og landi og ég hefði viljað aðeins vegna þess að hér hefur verið rætt framsalið og komið þar inn á sjónvarpsstöðin Verbúðina sem var nú með bara ágætt skilaboð að mörgu leyti þó að ég hafi gagnrýnt á ákveðna hluti í því og ætla nú ekki að fara að endurtaka það hér. En það hefur vakið auðvitað þessar umræður og spurningar um framsal veiðiheimilda sem við erum alltaf að tala um hér, eða við erum ekki alltaf að tala um það nema kannski hérna bakvið, að við kannski tölum og lítið um það hérna í þinginu. Þetta er mjög mikið feimnismál. Ég held að það sé eðlilegt að við erum alltaf að reyna að finna leið til að skapa meiri sátt um þetta kerfi og það er ekkert alveg auðvelt að skapa sátt um þetta kerfi. Að þá væri kannski eðlilegt í ljósi þeirra sögu að hér er nýbúið að úthluta makríl árið 2019. Mér er ekki alveg kunnugt um það hvað mikið af þeim veiðiheimildum sem það var úthlutað, hvað mikið af þeim hefur síðan verið selt á almennum markaði á milli útgerða. Ég var að reyna að afla mér upplýsinga um það en hérna því miður náði ekki húsið náður fór ræðupúltið. En ég man það þegar við hlutdeildarsettum Löngu og Blálöngu á sínum tíma að þá voru bara mörg dæmi það, eða einhver dæmi það sem ég þekki, það sem að úthlutaðum afla hann var bara seldur bara nánast bara á sama degi og úthlutað.
Og það er auðvitað ekki hugsun löggjafans að slíkt sé mögulegt. Ég held að það hafi aldrei verið hugsunin að þeir sem voru sammála því að framsal væri heimild, þó að Sjálfstæðisflokkurinn hafi þá verið á móti því, eins og kom fram í verbúðinni. En ég held að það væri alveg þess virði að þegar þetta mál fer inn í atvinnuveganefnd, að þar verði rætt hvort það sé eðlilegt til þess að horfa til þess að við þurfum að skapa meiri sátt um þetta kerfi og við þurfum að fara að byrja að taka fyrstu skrefin í því hér í þessu sal, ekki út í bæ, heldur hér inni. Og það væri að til dæmis að takmarka framsal á úthlutuðum afla í tiltekinn tíma, kannski 5 ár, og innan þess tímamarka mætti eingöngu skiptast á aflaheimildum, en ekki leigja gegn peningum eða selja aflaheimildir, vegna þess að þeir sem eru að fá aflaheimildir og ætla að selja þær innan nokkra daga eða stutts tíma, þeir hafa nú lítið við þær að gera, annað en að við séum að búa til fjármagn fyrir þá. Þannig að ég held að það væri nú bara ágætur snúningur og ég beini því til hæstv. Atvinnuveganefndar að skoða það, hvort að það verður rétt í þessu dæmi. Hér er fiskur eða hryggleysingi sem við erum að kvótasetja og það er allt sem mælir með því að þannig verði veiðum og vinnslu á þessum fiski stjórnað, af því að það hafa sjómennirnir og vinnslan og allir sjálfir lagt grunninn að, og þess vegna legg ég til að það verði skoðað til að auka sátt. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég var að hlusta á ræðu hv. þingmanns og vil þakka fyrir þá ræðu sem hér var flutt og fagna leið svona ákveðni tóni sem kemur fram hjá hv. þingmanni að það þurfi að stíga skref til þess að ná meiri sátt, meiri sanngirni í sjávarútvegi. Ég vil hins vegar draga fram að þessi ríkisstjórn, hún er búin að hafa ótal tækifæri til þess einmitt að stíga skref í átt að sátt, ákveðin málamiðlun sem hafa verið ákveðna málamiðlunir sem hafa verið lagðar hér fram og ég vil nefna dæmi. Auðlindaákvæði sem var rætt í stjórnarskrá, tillaga frá forsætisráðherra, margt ágætt í því, nema að það vantaði þetta grundvallaratriði að tímabinda samninga. Viðreisn var tilbúin til þess að samþykkja það ákvæði eins og það var lagt fram, nema að setja inn eitt orð, tímabinda samninga. Það fékkst ekki í gegn. Það sama gildir það þegar við vorum að ræða hér veiðigjöld, breytingar á veiðigjöldum, og þá lögðum við í Viðreisn fram tillögu til málamynda, til sátta, að hrófla ekki við veiðigjöldum. Allir vita að við viljum markaðsleiðina, en við sögðum gott og vel, við viljum ekki að hrófla við þeim hluta frumvarpsins, en við skulum tímabinda samninga. Taka það skref sem til að mynda Einar Kristín Guðfinnsson, fyrir þingmaður Sjálfstæðisflokksins, lagði til og studdi í svonefndri Guðbjartsnefnd sem skilaði 2012 frekar en 13. En Vinstri græn hlupu frá þeirri sáttagjörð. Hlupu frá henni. Því að það hafa einmitt borist tónar, meðal annars frá Sjálfstæðisflokknum, í þá veru að það sé hægt að taka þessi skref, en þegar til stykkisins kemur, þá er alltaf ýtt á rauðatakkann hérna í salnum. Þess vegna vil ég hvetja hv. þingmann til þess að fylgja þessu eftir í atvinnuveganefnd og mér þætti vænt ef hann gæti lýst aðeins betur í hvaða pælingum hann vill sitja hér fram. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, svarar andsvari. Virðulegi forseti, þakka þessa fyrirspurn eða hugvekju öllu heldur. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við höfum það í huga og ég vil nú segja það svona alveg án ábyrgðar að mér sýnist að samkvæmt upplýsingum sem ég hef
að þá hafi makríll sem var úthlutaður 2019 til dæmis til smábáta, 6.000 tonn, allur verið seldur til annars aðila. Og það hafi auðvitað breyst mjög aðstæður við makrílveiðar. Hér var makríll vaðandi í hverjum flóa, hverjum firði, hverri vík, upp í landsteinum. En nú er það 2,5 sólarhringa stím norður í Smugu að veiða hann. Og þangað fer auðvitað enginn smábátur. Og þá er þetta eina leiðin að búa til eitthvað verðmæti úr þessu og selja það frá sér. Og ég held að þetta sé óheppilega svona fljótt að gerast, að við séum að búa hér til þessi verðmæti og þau verða síðan ekki að verðmæti fyrir þá sjómenn sem höfðu hugsað til þess. Ég held bara að það sé bara mjög mikilvægt að núna stígum við svona skref, hænuskref til þess að binda þetta aðeins og festa í sessi að úthlutaðum aflaheimildum verði einhvers konar takmörk á því til að byrja með. Og ég held í leiðinni, hæstv. Ráðherra, þurfa að skoða það með okkur saman að þegar að koma nýir deilistofnar inn í landhelgina og það þarf ekki að hafa fyrir því að finna þá, heldur bara þeir synda á okkur, eins og makríll gerði, að þá þarf auðvitað að vera einhvers konar kerfi sem segir hvers konar verðmæti það eru og hver á þau þá og hver þá greiði fyrir þau ef hann ætlar að nýta þau. Hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, aðeins varðandi nýja deilistofna og við vitum það að það er mikil verðmæti fólgin í uppsjávarstofnum og náttúrulega makríllinn sem kom hvar hressilega inn í okkar landhelgi 2010-11. Ótrúleg verðmæti sköpuðust. Ég vil frekar mótmæla því að við eigum að bíða eftir nýjum deilistofnum. Við höfum lagt fram frumvarp hér í Viðreisn það einmitt til þess að taka þessi skref að þá einmitt tökum við þessa nýju stofna, makríl, og segjum við skulum taka það sem tilraun í x ár, 10 ár, tímabundna samninga, taka hluta og setja það á markað til þess að fá eðlilegt, sanngjarnt verð með gegnsæi að leiðarljósi. Þetta hefur líka reyndar verið fellt af ríkisstjórnarflokkunum, Vinstri grænum, Framsókn og Sjálfstæðis. En það sem ég greini hér er að það er veikur vilji, en vilji samt, til þess að fara einhverja leið, til þess að hlusta meðal annars á sig 80% sem segja nei við óbreyttu ástandi, en ekki hlusta bara á þessi 7% sem öllu virðast ráða hér í fiskveiðistjórnarkerfinu. Þannig að ég vil hvetja áfram hv. þingmenn að fá félaga sína til þess að stíga þetta skref. Já, þetta er agnarsmátt skref, en skref er það samt sem að hv. þingmaður er að tala um og ýta á það að það verði gerðir að minnsta kosti tímabundnir samningar okkar sameiginlegu auðlind. Þannig að ég vil hvetja hv. þingmann til dáða og tala við sitt fólk. Hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég hef nú ekki talað fyrir því að hér verði gerðir sérstakir samningar. Ég hef nú ekkert verið að tala um það. Ég hef ekki verið á móti þessu kvótakerfi sem slíku. Það eru auðvitað bara í þessu kvótakerfi sem er margsnúið, þá eru auðvitað margir ángar í því sem þarf að laga og má laga á þess að við sem að breyta í rauninni grunninum við þessu stofn í þessu kvótakerfi sem að verndar fiskinn og við höfum séð fram á það. Varaformaður Viðreisnar, Daði Már Kristófersson, hann sagði hann bara í útvarpsviðtali nýlega að þegar að fiskveiðiheimildir var úthlutað á sínum tíma, það kringum 1980, þegar ég var að starfa í þessari grein, að þá hefði engin útgerð haft efni á því að borga fyrir þær heimildir á þeim tíma. Ekki nokkur útgerð. Við munum alveg hvernig þetta var. Þetta var allt á raskatinu. Hver einasta útgerð í landinu var meira og minna á raskatinu. Allt of margir bátar og það þurfti að hagræða. Þetta var leiðin. Það voru margar þjóðir að gera þetta og við fórum þessa leið og hún heppnaðist bara mjög vel hjá okkur vegna þess að útgerðin gengur vel og við eigum að fagna því. En það breytir því ekki að við megum alveg ræða það hvernig við viljum
gjaldtöku og annað slíkt á sjávarauðlindinni. Mér finnst að það sé bara sjálfsagt mál að ræða það. En hér bárust til tals að deilistofnar sem kemur til landsins, ég ekkert að tala um að það þurfi eitthvað að bíða eftir þeim. Við eigum bara að hafa tilbúin einhver lög eða reglur það hvernig því verður útbýtt þegar það kemur. Við vorum tekin svolítið í bólunni þegar makríllinn kom, vissum ekki hvernig átti að bregðast við. En núna vitum við það að ef þetta gerist aftur, þá þurfum við að vera tilbúin í það. Ég fagna því bara að það verið gert. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Ólöf Isaksen. Virðulegi forseti. Hér ræðum við aðkallandi frumvarp veiðistjórn sandkola og hryggleysingja. Á síðastliðnum árum höfum við séð nauðsyn þess að veiðistjórn þessara sjávartegunda verði skilvirkari, sjálfbærri og fyrirsjáanlegri. Veiðin hefur hingað til verið stjórnað með ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar á hverju veiðisvæði fyrir sig. Það hafa nær allir aðilar sem málið varðar sammælst að setning aflahlutdeildar á svæðisbundnum tegundum sé til hagsbóta. Það á við bæði þær opinberu stofnanir og þá einkaaðila sem vinna í geiranum. Það því tímabært að farið verði í slíkar aðgerðir, til dæmis varðandi sæbjúgu. Sumar svæðisbundnar tegundir eru ekki hlutdeildarsettar og skaðleg veiðistjórn við lýði. Hafrannsóknastofnun lokar hverju svæði fyrir sig með reglugerð þegar stofnunin telur aflann hafa farið yfir það sem ráðlagt er. Ekki hægt að vita nákvæma dagsetningu þeirrar reglugerðar. Í því felst ákveðin óskilvirkni og ófyrirsjáanleiki fyrir þá sem stunda þessar veiðar að atvinnu. Þetta hefur ítrekað gerst á síðustu fiskveiðiárum og í kjölfarið hefur afli sæbjúgna dregist saman sem leiddi til mikils kapphlaups veiðarnar, verri umgengni afla og minni verðmætasköpun. Úr þessu öllu verður afkoman verri og áhuginn á veiðunum dvínar. Varðandi sandkola þá er verið að gera veiðarnar aðgengilegri allt land með frumvarpi þessu. Nauðsynlegt er að endurreikna aflahlutdeild í sandkola sem tekur mið af landhelginni í heild. Núverandi fyrirkomulag er ekki nógu markvisst yfir landið. Með frumvarpinu náum við skilvirkari stjórn á veiðunum og tryggjum að tækifærin verða til staðar þvert yfir landið. Með þessum breytingum auðveldum við aðgengi að starfsgreininni í þokkabót. Sú staða hefur komið upp í veiðistjórnun að veiðar hafa verið stoppar þegar heildarafla er talið náð, þó að veiði hafi ekki verið hafin á sumum svæðum. Þetta hefur til dæmis gerst í veiðistjórn grásleppu og það er einmitt svona tilfelli sem þetta frumvarp kemur í veg fyrir varðandi sandkola og hryggleysingja. Þessar breytingar eru taldar til bóta í aðkallandi málum og ég fagna því að við ætlum að gera veiðarnar markvissari, sjálfbærari og aðgengilegri. Við komum í veg fyrir ofveiði og brottkast ásamt því að gera líf veiðimanna fyrirsjáanlegra og auðveldara. Hins vegar er vert að minnast á að frumvarp þetta er í rauninni endurflutt frá síðasta kjörtímabili og hefur tekið töluverðum breytingum líkt og hæstvirtur ráðherra kom inn á hér áðan. Helsta breytingin er án efa að öll ákvæði breytingu á veiðistjórn grásleppu hafa verið felld eins og fram kemur í greinargerð. Fyrrum sjávarútvegsráðherra hafði flutt frumvarp sem varðaði veiðistjórn þeirra tegunda sem við ræðum hér í dag sem og veiðistjórn grásleppu. Virðulegi forseti. Þó svo að efni þessa frumvarps sem við ræðum í dag er gott og nauðsynlegt, þá liggur fyrir að þörf er á frekari aðgerðum varðandi veiðistjórn grásleppu. Núverandi fyrirkomulag hefur lengi sætt gagnrýni ýmissa aðila vegna ófyrirsjáanleika, ómarkvissu, ofveiði og fleira. Til dæmis hefur þurft að stöðva grásleppuveiðar fyrr en áætlað var á síðustu árum vegna tilmæla frá Hafrannsóknastofnun. Þeir sem veiða grásleppu hafa knappan tíma eða almennt í kringum mánuð en á hverju fiskveiðiári er dagafjöldinn tilviljunarkenndur. Hver dagur verður því mjög dýrmætur og fyrirkomulagið tekur ekki tillit til veðurs, veikinda, bilana eða slíkra þátta sem leiða til þess að fiskveiðiskip missa af degi. Annað dæmi væri að veiðar eru sums staðar heimilaðar síðar en á öðrum svæðum vegna reglna friðanir, þá sérstaklega vegna æðavarps og dúntekju. Þetta allt leiðir til þess að veiði á grásleppu er óþarflega erfið, mikið kapphlaup myndast, ofveiði verður og nýliðun er lítil. Það er nær óraunhæft að stíga sín fyrstu skref í þessum iðnaði vegna þessa. Á síðasta ári hafa 150 grásleppuútgerðir lagt árar í bát. Talið er það sé aðallega sökum fyrrgreindra aðstæðna.
Grásleppuútgerðir og handhafar grásleppuleyfa hafa ítrekað kallað eftir breytingum á fyrirkomulaginu. Meirihluti þeirra er hlynntur því að grásleppa lúti veiðistjórnun með aflamarki og hafi samþykkt efni fyrra frumvarps. Þetta eru einstaklingar sem vita hvað þarf að gera til þess að bæta það innan greinarinnar og mikilvægt er að við hlustum á þeirra sjónarmið. En við getum lengi rætt þær erfiðu aðstæður sem umræddir aðilar glíma við á hverju fiskári, en ég vil nýta tækifærið hér og spyrja hæstv. Ráðherra hver næstu skref hans eru varðandi grásleppu. Hyggst ráðherra leggja fram frumvarp þess efnis að fyrirkomulag veiðistjórnar grásleppu sæti breytingum og ef svo er þá vil ég spyrja hvernig breytingar hæstv. Ráðherra hefur í huga. Hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns Ingibjargar Ólafar Isaksen. Já, virðulegi forseti, ég fór nú aðeins yfir þessi sjónarmið hér í fyrri samskiptum undir umræðunni og skýri í raun og veru þá stöðu sem að við erum í núna að því er varðar þetta tiltekna frumvarp með þeirri staðreynd að það var ekki síst mitt pólitíska mat að það færi betur á því að ljúka við þann hluta frumvarpsins sem að ekki sætti svo miklum ágreiningi sem var þann þátt sem laut að grásleppunni. En sú stjórnun sem auðvitað núna fyrir hendi sú að það takmarkaður fjöldi leyfa sem að einhvers konar kvótasetning, þó hún heiti eitthvað annað. Það kerfi auðvitað vandasamt og það augljóslega ekki sátt þá leið. Þannig að ég hef gert mér far það að hlusta eftir sjónarmiðum, ekki síst hjá þeim sem að eru í þessum veiðum, að stunda þessar veiðar og hef hitt grásleppusjómenn sem að stunda þessar veiðar við Breiðafjörð og með á minni dagskrá að hitta fleiri. Ég hef ekki sett frumvarp af þessu tagi á mína þingmálaskrá á þessu þingi, en tel að við eigum að halda þessari umræðu hér vakandi í ljósi þess að þessi mál þarf að búa með einhverjum þeim hætti að það sé fullnægjandi bæði fyrir stofninn sem slíkan og þau sem að stunda þessar veiðar. Hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og mér finnst afar ánægjulegt að heyra það að ráðherra hefur það í hyggju að hlusta eftir sjónarmiðum grásleppuútgerða og handhöfum grásleppuleyfa. Því það starfsgrein til hagsbóta að auka fyrirsjáanleika, markvissu og aðgengi nýrra aðila líkt og ég kom inn á hérna áðan og afar mikilvægt því að í þessari starfsgrein eru tækifæri mörg og hlutverk okkar hér á Alþingi meðal annars að stuðla að þeim. Og ég vil því hvetja hæstv. Ráðherra til þess að vinna vel í þessu máli og brýna hæstv. Ráðherra að vinna frekar í þessu máli því að það þörf á breytingum í starfsgreininni, bara virkilega. Og ef núverandi ástand verður áfram við lýði þá gætum við horft upp á frekara brottfall innan greinarinnar ásamt takmarkaðri nýliðun sem alvarleg staða. Þannig að ég hvet bara hæstv. Ráðherra til að vinna þetta frekar. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Það alltaf gott að byrja á 1. grein laga stjórn fiskveiða þegar það verið að ræða breytingar á lögum stjórn fiskveiða. Með leyfi forseta, nytjastofnar á Íslandsmiðum sameign íslensku þjóðarinnar. Markmið laga þessara að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessum myndar ekki eignarrétt eða á afturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildum. Nú var það tökkið ansi vel ofan í okkur í sjónvarpsseríu hérna á liðnum vikum að framkvæmdin væri samt ekki svona. Framkvæmdin væri að það væri eignarhald. Það væri fast eignarhald. Hvað sem stendur í lögum. Og það hefur enginn látið á það að reyna.
hvort að svo sé eða ekki. Það finnst mér mjög merkilegt frá sjónarhóli þess að hérna erum við með frumvarp í höndunum að bæta við tegundum í þetta núverandi kerfi okkar þegar að hæstv. Ráðherra segir einmitt að það sé von bara í lok vikunnar á tímalínu og áætlun það hvernig eigi að breyta því á einhvern hátt. Hlakka mjög til að sjá það í lok vikunnar, hvernig hæstv. Ráðherra hugsar þetta svona fyrir sér. Og í tilefni þessa frumvarps og þessi svona almenna vandamál sem við erum að glíma við á íslensku samfélagi að það þurfi nú að skapa meiri sátt fiskveiðistjórnarkerfið, að þá myndi ég vilja segja að það kannski rangt til orða gripið að það eigi að skapa meiri sátt. Við þurfum að tryggja sanngirni. Það lykilatriði, því að ef við höfum það á tilfinningunni að það sé sanngjarnt kerfi, að þá sjálfkrafa sátt það. Tilfinningin núna ekki að það sé sanngjarnt kerfi, langt í frá. Og það gangi gegn einmitt þessari 1. grein laga stjórn fiskveiða. Og í því tilefni þá þetta æðislega spil, útvegsspilið, sem nefnt óviðjafnanlegt fræðslu- og skemmtispil. Þetta endurútgáfa á spilinu frá 1977. Ég 1 ári eldri en þetta spil. Það orðið ansi gamalt. Sem annað sem merkilegt við þetta. Þetta einmitt eldra heldur en kvótakerfið. Mætti leggja aðeins meira í þetta spilaspjald. Þetta svona venjulega þetta svona frekar svona þunnt á að líta. En það kannski segir sitt þetta umhverfi hérna. Í þessu fylgir þessi fína fiskiplaggat sem segir okkur hvaða stofnar eru hérna. Nú vantar heilan helling, það engin makríll hérna til dæmis, sýnist mér. Nei, engin makríll. Það orðið stórt hérna. Hér við strendur núna. Og þessi kassi hérna gríðarlega upplýsandi bara gagn það hvað við erum að glíma við, þrátt fyrir að þetta sé búið til fyrir tíma kvótakerfisins, 1977. Þetta áður en við erum komin í það ástand sem við erum í núna, ennþá. Formála ritari mitt núverandi forseti Íslands, Guðni T. Jóhannesson, sem mjög áhugavert. Og það ýmislegt í þessu sem svona, hvernig maður orða það. Þetta jólagjöf ársins 1977, til dæmis. Það mjög áhugavert og það eru sem sagt svona skírskotun í þau vandamál sem við erum að glíma við enn þann dag í dag. Það til dæmis, þetta alltaf gaman að fletta í þessum reglunum eins og minnsti hlutina eins og reglunar. Og það verið að tala bankana. Ráðum við að sjá. Alltaf gaman að fletta upp á því, hallærisplanið og svona. Fyrir það einhvers staðar hefur þetta krota í þetta. Það var gaman að opna þetta og skoða, en þetta svona nýtt endurútgefið hér. En það talað það að sem sagt, já, hérna þetta, nákvæmlega. Já, það talað það að sem sagt, einnig þetta ákveða hversu lengi þið ætlið að spila, þetta svona hvernig leikurinn klárast. Það þetta ákveða með að spila til dæmis klukkustund í einu eða þangað til bankinn tómur. Mér finnst það mjög áhugavert svona í ljósi sögunar með þessa gömlu góðu banka, útvegsbankan og svoleiðis. Tæmdist hann einmitt ekki? Spilið við einmitt ekki of lengi í þessu kerfi? Ekki einmitt það vandamáli sem við erum að glíma við? Að kerfið sem við erum að segja að það þurfi að mynda sáttum, ekki það að þurfi að vera sanngjarnt, heldur að það þurfi að mynda sáttum. Ég tel að það myndi að vera sanngjarnt. Við erum búin að spila of lengi í því. Bankinn tómur. Og þetta endurútgáfa á spili sem frá 1977. Og ég held að það sé
lýsing á því hvað við þurfum ekki að gera. Við þurfum ekki að endurútgefa þetta spil. Við þurfum ekki að endurútgefa kvótakerfið. Við þurfum að gera nýtt. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Með frumvarpi því sem hér lagt fram, þar sem verið að setja sandkola og sæbjúgu og hryggleysingja í gjafakvótakerfið, en með frumvarpinu er verið að gefa þeim, er verið að úthluta veiðiréttindi sem gerir kleift að selja eða leigja þessa auðlind þjóðarinnar. Með frumvarpinu er verið að mismuna þegnum landsins, þar segja að fáir fá auðlind þjóðarinnar endurgjaldslaust á meðan almenningur fær ekkert. Sandkoli veiðist að mestu í hlýjasjónum að sunnan og vestanlands í dragnót. Það er vel þekkt að fiskar breyta útbreiðslu sinni með breytingum á hitastigi. Það gerist til dæmis með skötuseli hér árið. Ef sjórinn hlýnar þá fer hann að veiðast meira fyrir norðan til útgerða sem ekki hafi við neinu kvóta að ráða. Með þessu frumvarpi er matvælaráðherra að búa til enn einn hvata til brottkast og matarsóunar. Að þegar fiskurinn sandkoli fer að veiðast fyrir norðan, að þá mun þetta vera meðafli í útgerð fyrir norðan. Og hvað mun þær gera? Það geta annaðhvort að vera að leigja eða brottkast. Og þetta er eingöngu meðafli sem er þarna á ferðinni. Og þetta frumvarp mun eingöngu leiða til brottkast, svo það tekið fram. Og ég vil bara taka fram að ég bendi það er nú fiskifræðingur í þingflokki Vinstri grænna að hæstv. Þingmaður Bjarni Jónsson hefði gjarnan mátt koma að samningu þessa frumvarp og ég efast ekki að hann hefði bent á þessa leið, að þetta atriði varðandi það að hann muni örugglega fara að veiðast fyrir norðan. Varðandi fiskveiðirökin sem er í frumvarpinu, að þá eru þau engin. Ef við lesum frumvarpið, þá er ekkert minnst á verndun fiskistofna. Vek athygli á því. Það er minnst á hér með leyfi forseta, einum stað, heildarafli við veiðar á sæbjúgum undanfarin fiskveiðiár hefur verið umfram veiðiráðgjöf og veiðar á mismunandi ráðgjafarsvæðum eru stöðvar fyrir lok tímabils. Vegna endurskoðunar ráðgjafar hefur afli við sæbjúgnaveiðar auk þess dregist mikið saman. Þetta er óheppilegt og leiðir til kapphlaups við veiðar og svo framvegis og léleg afkoma mun verða af veiðunum. Þetta frumvarp, rökin á bak við þetta frumvarp, eins og kemur fram í 3. kafla, samræmi við stjórnarskrá og alþjóðlegar skuldbindingar, það eru fyrst og fremst efnahagsleg rök. Það er engin rök verndun fiskistofna og það er grundvöllur kvótakerfisins. Það er verndun fiskistofna. Hér í þessu plaggi hér er ekkert minnst á það. Og það er talað það að þetta sé reist á mati að svo hagkvæmni sem leiðir af varanlegum aflaheimildar og heimildir til framsals hennar og aflamark stuðli að arðbærri nýtingu fiskistofna í þjóðarbúi í samræmi við markmið 1. greinar. Það er bara verið að taka efnahagslegu rökin, eingöngu, ekki það að vera að fara að vernda sandkola eða annað slíkt. Og ég get tekið dæmi úr skýrslum Hafrannsóknastofnunar varðandi sandkolan, að þá kemur alveg skýrt fram að Hafrannsóknastofnun, þeir vita ekki ástand stofnsins. Það er alveg klárt mál. Og ég get tekið dæmi varðandi skýrsluna frá 2000, að þá segir bara hreint og beint að það segir hér að ekki er þetta að beita aldurs- og afbögn, stendur þetta fyrirgefðu, óvissan þróun stofnstærðar á komandi árum þar sem takmarkar upplýsingar eru til stærð árganga sem er að bætast í veiðistofninn. Og svo segir seinna, gæði botnfiska, að það er ekki talað nægilega góðar upplýsingar nýliðun sandkola þar sem ungfiskur heldur sig hluta grynnra en stöðvanirnar er til. Það er að segja, og þetta er margendurtekið, það er að segja, það er engin óvissa. Og ég spurði hæstv. Ráðherra þessu áðan og hann myndi reyndar að ég hefði gleymt að minnast á sæbjúgum, það er alveg hárrétt. Það er nákvæmlega sama varðandi sæbjúgum. Að þar er verið að sama upp á teningunum. Og ég er með skýrslu hérna frá 2021 frá Hafrannsóknastofnun, stofnmatsskýrsla með leyfi forseta,
Sæbjústofnar við Ísland eru taldir meðal þeirra stofna þar sem undirliggjandi gögn fyrir stofnmat eru rýr eða takmörkuð. Það er ekki upplýsingar þessa stofna. Það er engin líffræðileg rök fyrir því að setja þetta í kvóta. Og það er alveg kristaltært. Og hæstv. Ráðherra minntist hér á varúðarregluna. Við skulum fjalla aðeins um hana líka hér. Og þekktasta varúðarreglan kemur fram í 15. meginreglu frá Ríó-sáttmálans. Og þar segir, með leyfi forseta, í því skyni til að vernda umhverfið skulu ríki í ríkum mæli beita varúðarreglum eftir því sem þau geta. Skort á vísindalegri fullvissu, þar sem hætta er á alvarlegu eða óbætanlegu tjóni skal ekki beitt sem röku til að fresta kostnaðarhagkvæmum aðgerðum sem komi í veg fyrir umhverfisspjöll. Þar sem, og ég vek athygli með tilvitnun lýkur, þar sem hætta er á alvarlegum og óbætanlegu tjóni. Það er engin hætta á óbætanlegu eða alvarlegu tjóni ef að sandkól og sæbjúgu fara ekki í kvóta. Það er alveg kristaltært. Og ég get sagt af hverju. Fyrsta vegna það er ekki líffræðileg rök fyrir því og öðru, við getum tekið samanburð hér við grásleppuna að núna er búið að vera baksaverðin að koma því í kvóta. Það er ekki verið gert. Það er engin hætta. Stofninn er ekki að fara að hrynja. Hann lifir ennþá góðu lífi í hafinu. Og það er engin hætta, það er engin fyrirsjáanleg hætta að sandkóli muni deyja út við Íslandsstrendur. Þetta er meðafli með öðrum tegundum og það er grundvallaratriði. Og það er líka það sem er undir hérna, það er það að það gengur eitthvað illa í þessum geira og það kemur svo bersýnilega fram í hérna greinargerðinni að þess vegna er verið að gera þetta. Og ég leyfi mér að lesa hér upp úr greinargerðinni með frumvarpinu. Léleg afkoma mun vera að veiðunum. Hefur þetta raunar leitt útgerðir á þessum veiðum til að gæta gagnkvæmra samninga sín á milli skiptingu veiðimagns og svo framvegis. Þær eru sjálfar byrjaðar að finna hvað er hagkvæmast fyrir útgerðina sín á milli í núverandi kerfi. Það er langbesta og ef við horfum út frá atvinnufrelsissjónarmiði þá það er engin líffræðileg rök að takmarka atvinnufrelsi varðandi veiðar á sandkola og sæbjúgu og eins og gert í þessu frumvarpi. Engin. Og líka það að varúðarregla sem ráðherrann birtist á, hún stenst ekki skoðun. Það er bara svo einfalt það. Að það er engin hætta á alvarlegu og óbætanlegu tjóni. Og það er enga fréttir verið af því og Hafrannsóknastofnun veit ekki hvort það að þessi stofn sé að fara að hrynja eða slíkt. Hvorki sandkóli né hérna sæbjúgu. Og ég sé nú ekki oft sammála samtökum fyrirtæki í sjávarútvegi og LÍU, það mætti nú breyta nafn gjarnan, það er það sem er inngreypt í þjóðarsálina, LÍU, að það kemur fram í greinargerðinni að þau leggja áherslu að brýnt verði að efla hafrannsóknir á Íslandsmiðum meðal annars það sem stofnar eins og sandkóli eigi hlut. Það þarf að efla rannsóknir áður en að fara að skoða þetta mál, fara að setja í kvóta og það á ekki að gera það. Þannig að það er alveg kristaltært að einu rökin eru efnahagsleg. Og það að gangi illa í ykkur atvinnugrein og það hjá með útgerðum sem þegar eru fann að leita gagnkvæmra samninga til að hagræða hjá sér, það á bara atvinnulífið að sjá sjálft. Þannig virkar nú hinn frjálsi heimur í markaðshagkerfinu. Varðandi það sem hefur komið hér fram áður, að þá að tala tímabundna, að tala minnst á makrílinn, að smábátar hefði fengið hérna makrílkvóta og þeir seldu hann strax. Kvótakerfið, og það kemur svo vel fram í verbúðinni, síðasta þætti. Hvað er verið að gera? Jú, það er verið að búa til fjármagn, það er verið að búa til eign með löggjöf. Það er verið að takmarka eitthvað. Ef við myndum takmarka utanlandsferðir og þeim verið úthlutað, þá geti ég fara að selja réttinn til utanlandsferða. Alveg eins og hérna, það er verið að búa til eign, fjármagn, búa til sjálfstæð verðmæti sem er kvótinn. Það er þetta veðsetja þennan kvóta, það er þetta leigja hann út, eins og gert í ríkum mæli, og byggja og það er að takmarka aðgang annarra. Og það er grundvallaratriði. Löggjafinn á ekki að vera að búa til verðmæti með þessum hætti. Hann á að gera það í lengstu lög. Og það er það sem að frjálst, síðan var þetta leyft frjálst framsal á þessum kvóta og þá byrjaði ballið. Og við erum ennþá að standa í sömu stappi. Þetta er sennilega orðið 40 ára barátta núna til þess að leyfa atvinnufrelsi í þessari grein og meiri segja hans frjálsar handfæraveiðar sem ógna ekki fiskistofnum.
Þær eru bannaðar. Það er takmarkað við 48 daga á ári. Alveg með hreinum ólíkindum. Það var komið inn á það að varðandi tímabundna samninga varðandi kvótann. Jú, það má sjálfsagt gera það og það mætti koma inn í þessana tímabundna samningum. En varðandi þá hagræðingu sem hér er verið að fara fram á, sem er ríkisvaldið að koma með til þess að útgerðirnar fái nú kvóta og geti selt hann og leigt hann eða veðsett hann, hvernig sem það verður, að þá er það nú alltaf þannig, og ég man svo vel fyrir mörgum árum síðan, þá var dagakerfi við strandveiðarnar. Hverjir kröfðust þess að fá kvóta? Jú, það voru fiskimenn, veiðimenn sjálfir, af hverju þeir fengu 100 milljóna. Ef dögum að breytti kvóta, þá varstu allt í einu komið með 150-40 milljónir. Ég þekki þessar sögur. Allir ættu að þekkja þessar sögur. Og það sem er að eiga sér stað í þessu, þetta er alveg klassískt, þetta er capitalization. Það er verið að skipta markaðnum hana og svo geta menn fara að selja sína hlut á milli. Og nú hérna er það í krafti þess að það er aukin hagkvæmni og meiri arður af greininni. Sko, áður fyrr, og það er talað um það hér fyrir ræðumaður, hv. þingmaður minntist að það áður fyrr, að þá var verið að veiða fisk á gríðarlega óhagkvæman hátt. Á hverju var það? Það var því að ríkisvaldið, það gerði aldrei kröfu hagræðingu. Þetta var þannig að aumasta útgerð landsins, sama hver það var, 1970 og 1980, það var farið í þingmanninn, þingmaður fór í ráðherrann fór í seðlabankastjóra og hann felldi gengið. Frekar var öll þjóðin gerð fátækari sem nam gengisfellingunni en það að gerð krafu það að þessi atvinnugrein hagræddi. Þessi hagræðing, hún kemur ekkert fyrir með kvótasetningunni. Þetta hagræðing sem hefur verið að gera miklu fyrr. Og við erum ennþá að bíta úr nálinni með krónu sem enginn trúir á og það á uppruna sinni því að atvinnugreinin gat stýrt gengjunni eins og henni hentaði. Algjörlega. Það var aldrei gert krafa samruna innan greinar en neitt svoleiðis. Aumasta útgerð landsins gat farið fram á gengisfellingu og þannig var það. Og það er nákvæmlega sama, maður les þetta frumvarp hérna og maður hugsa, já, það er ennþá sama hugsun í gangi, En núna bætti ráðherrann við varúðarreglunni og ég var nýsum búin að svara því að það er ekkert óbætanlegt tjón þó að Sandkoli og Sæbjúga fara ekki í kvóta, enda eiga þeir ekki að fara í kvóta, það er engin þörf á því. Það mun bara auka brottkast, auka spilling í kerfinu og við erum að halda áfram að sömu þróun. Og ef ég man rétt að þá var það árið 1998, það voru 6 tegundir í kvóta. Og smátt er verið að fjölga. Ég held að séu komur yfir 32. Það var fróður maður sem sagði mér það nýlega. Og núna er verið að bæta 2 við. Og þá eru komið 34. Og svo komið grásleppan. Þá eru komið 35. Og svona myndi að halda áfram. Þannig að þessu er algjörlega lokað. Núna erum við smá von innan strandveiðana sem er bara mannréttindabarátta. Við höfum fyrirliggjandi mannréttindaálit Sameinuðu þjóðanna sem lýtur að því að íslenska fiskveiðistjórnarkerfið það braut jafnræðisregluna sem er tryggð í mannréttindasáttmálum Íslands sem að Ísland hefur gerst aðila og ég efast ekki það að sá úrskurður er ekki tekinn létt þar úti. Það er ekki fara úrskurðum að svona kerfi brjóti mannréttindasáttmála en það var gert og svarið við því að Íslands hálfu voru strandveiðarnar. Gefa smá frelsi, gefa smá atvinnufrelsi og núna er verið að takmarka atvinnufrelsi varðandi þessar tegundir sem eru meðafli, sérstaklega sandkoli fyrst og fremst og það er alveg mjög ólíkindum að flokkur sem Sjálfstæðisflokkurinn sem kennir sig við frelsi og einstaklingsframtak skuli vera að skrifa upp á svona eina ferð enn. En það er einföld skýring á því. Jú, það er að því að flokkurinn var algjörlega stjórnað atvinnugreininni. Algjörlega. Og svo er Vinstri grænir komnir borð í þessa baráttu það að halda þjóðinni í heljargreipum, áratuga þrasi og með rökum sem einfaldlega standast ekki skoðun. Það er engin líffræðileg rök og það er fyrst og fremst einhver krafa hagkvæmni sem stenst ekki. Ef að auka hagkvæmni í þessari atvinnugrein, varðandi sandkol og sæbjú, þá er atvinnugreinin að gera það sjálf. Þeir eru þegar byrjaðir á því eins og ég vitna til. Þeir eru þegar farin að leita samninga sín á milli og svo kemur fram hefur þetta leitt til þess að útgerðir skipa á þessum veiðum til að leita gagnkvæmra samninga sín á milli skiptingu veiðimagnsins. Þeir eru sjálf að auka hagkvæmnina. Þannig á það að vera, þannig er það í öllum markaðshagkerfum heimsins nema kannski á Íslandi í þessari atvinnugrein. Takk fyrir. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir.
Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir prýðisræðu. Ég held engu að síður að svona í ákveðnum grundvallaratriðum þá ég kannski ekki alveg sammála hv. þingmanni í öllu þessu sem hann sagði, en engu að síður að þá benti hann á mjög athyglisverða þætti. Mér finnst náttúrulega undirliggjandi þegar var verið að ræða gengisfellingar að kröfu hagsmunaaðila. Þá bara kallaði á mig krónan, íslenska krónan. Ekki komið tími til þess að skipta gjaldmiðil. Það svona bara aukasetning í þessu andsvari. En hitt það sem að mér fannst áhugavert að hann dregur fram, og ég held og ég vil beina því til nefndarinnar og þeirra sem í nefndinni, atvinnuveganefnd, að skoða nákvæmlega og hlusta það sem að Hafrannsóknastofnun setur fram. Ég til það og ég heyrði ráðherra vera aðeins koma inn á það og ég held að þurfi að skerpa á því að ef á að fara að kvótasetja þessa þætti, sapíun og sandkólana, þá verðum við að hafa skýr vísindaleg rök til þess. Það ekkert óeðlilegt að það búi efnahagsleg rök á bak við svona kvótasetningu, það ekkert að því, en það betra að þetta sé blanda af þessu tvennu, af því að efnahagslegu rökin ýta undir það að það náist ákveðin hagræðing í greininni sem ýtir undir oft nýsköpun og ýtir oft undir betri nýtingu afla. Þannig að það það sem að reynsla okkar hefur sagt, þó að það séu grundvallaratriði sem að við erum kannski ósammála í stóra kerfinu ef við förum inn á það. Þannig að mig langar að spyrja hv. þingmann ef að þetta mál verður afgreitt með þessum hætti út úr nefndinni, sem að hv. þingmaður er ósammála, myndi hann engu að síður taka undir tillögu að tímabinda samninga á þessum tegundum? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, ég mun styðja allt sem að takmarkar kvótasetningu á fiski. Tímasetning gerir það í tíma, jú, en það er allt betra en núverandi kerfi. Tímasetning ég myndi samþykkja ef að það væri ekki hægt að vísa þessu máli frá. Ég tel að þessu engin rök fyrir því. Og varðandi þegar vísindalegu rökin ekki fyrir hendi, og þá vísað í efnahagslegu rökin. Ef þú skoðar 1. málsgrein laga stjórn fiskveiða, þá þetta eru fyrst og fremst vísindaleg rök. Þegar það verið að takmarka fiskistofna á grundvelli vísindanna, að þá koma efnahagslegu rökin fram. Þá það gert. Jú, við erum að gera það, við erum að takmarka, þá erum við að gera það með hagkvæmum hætti. Og hagkvæmasti háttur sem fundinn út, það var kvótasetning til þess að takmarka veiðarnar. Þetta ekki tvö sjálfstæð rök. Ég get ekki lesað það þannig. Það fyrst og fremst verndun sjávarstofna og það varúðarreglan. Og varúðarreglan á ekki við varðandi sandkola og sæbjúgu vegna þess við erum ekki að vera fyrir óbætanlegu tjóni við það að setja á ekki kvóta. Og líka það að Hafrannsóknastofnun, þeir vita ekkert ástand stofnanna. Þetta ekki stóri stofnar, þetta meðafli, sandkóli fyrst og fremst, og þetta mun auka brottkast. Þetta mun auka sóun á verðmætum. Það það sem er undir. Og ég tel að efnahagslegu rökin í frjálsu markaðshagkerfi, þá á markaðurinn sjálfur að leiða það í ljós, eins og útgerðarnir þegar farin að gera. Þá ekki vera þannig að ríkið að fara að hjálpa með cartelization. Það þegar markaðsmistöskoðun þegar á nú alltaf sér stað, menn fara að skipta á milli sín markaðanum þegar hann farin að minnka. Þetta alveg klassískt í samkeppnisrétti. En Ísland með fullkomna einokun að fyrir ríkis og vandamáli í hinu frjálsa heimi þegar það vantar eftirlitsaðila. En íslenska kvótakerfið er fullkomna einokun að þegar ríkisvaldið sér eftirliti. Það þessi setja lögin, það þessi fylgjast með að allir taki sína prósent á kökunni. En það ekki hægt að skipta markaðan til sápuframleiðslu eða hvað sem í heiminum. Þetta algjör cartelization og þetta cartelization með stuðningi ríkisins. Og ég gleymdi að tala krónuna. Þá tekur til máls hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi
Forseti. Það hefur verið áhugavert að hlýða á ræður hér í dag og þó að þetta sé nú ekki risamál, þá er þetta samt ákveðin tegund af fiskveiðistjórnun sem við verðum þó að hafa ákveðin grundvallaratriði í lagi. Ég held að sé alveg ljóst meðal annars miðað við hv. Síðasta ræðumann að nefndin þurfi að fara mjög vel yfir þá þætti sem hann hefur meðal annars gert málefnalegar athugasemdir við. Og auðvitað er það þannig að þegar stofnar eins og bæði Sandkolann og Sæbjúgun, það er ákveðin eftirspurn, það er ákveðið ásókn í stofnana og þeir eru að hluta til á einhverri niðurleið, að þá kemur þessi þrýstingur að setja í kvóta. Og það verður bara löggjafinn að hugsa hverju sinni og þá verðum við að hafa vísindaleg rök með okkur. Við verðum að átta okkur að því hvaða þýðingu þetta hefur fyrir stofnana í fyrsta lagi. Á grunni vísinda, við þurfum að hafa ákveðnar hugmyndir það hvaða þýðingu þetta hefur fyrir greinina, sem er misfjölmenn, fyrir bæina, sjávarþorpin, víða land og síðast en ekki síst, hvaða grundvallarprinsipp eru undirliggjandi þegar kemur að rétti þjóðarinnar. Megum ekki gleyma því, fiskurinn í sjónum er sameign þjóðarinnar. Og þó að við höfum upplifað það núna síðustu dögum mikla hysteríu og sárindi og særindi hvort sem eru af hálfu þingmanna, bæði núverandi og fyrrverandi þingmanna og ráðherra Vinstri grænna, eða af hálfu sjálfstæðismanna sem tala allar tillögur til breytinga á núverandi fiskveiðistjórnarkerfi sem þjóðnýtingu, segir náttúrulega, það út af fyrir sig segir mjög mikið það hvernig þeir líta á veiðiréttinn. Þeir líta á veiðiréttinn sem einkarétt útgerðanna. Ég vil mótmæla því, en umræðan síðustu daga hefur verið mjög upplýsandi. En í þessu máli þá þurfum við að hafa varann á þó að þetta sé ekki risamál, en það eru þessi grundvallarprinsipp sem við þurfum að hugsa um. Auðvitað er það núna eftir 4 ár af þessari stjórn og við komum að stýringu á fiskistofnunum að þá er ótrúlega grátlegt að við höfum ekki einu sinni geta komið okkur upp almennilegu auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Af hverju? Er það forystuleysi í ríkisstjórninni? Ég ætla ekki að segja að svo hafi verið, því að ég tel að forsætisráðherra hafi átt að mörgu leyti frumkvæði að prýðisvinnu við í upphafi vinnunar á síðasta kjörtímabili þar sem voru kallaðir formenn allra stjórnmálaflokkana. Við komum okkur saman um 8 ára plan um að breyta stjórnarskránni, ákveðnum þáttum stjórnarskrárinnar. Fyrsta kjörtímabili eða fyrra kjörtímabili ætluðum við að fara meðal annars í að gera auðlindaákvæði, umhverfisákvæði. Við ætluðum líka að tala um framsal valds til erlenda stofnana og það voru fleiri þættir sem við ætlum að taka á síðasta kjörtímabili og síðan á þessu kjörtímabili sem nú er að hefjast, að þá ætlum við að fara í það að meðal annars að skoða jafnt vægi atkvæða, einn maður, eitt atkvæði, hluti af óréttlætinu í sjávarútvegi, bara almennt í íslensku samfélagi, á rætur sínar að rekja til þess að við erum ekki hér með jafnt atkvæðavægi og við ætlum að skoða fleiri þætti. Og núna er náttúrulega málum þannig háttað að við erum komin inn í annað kjörtímabilið. Ég hef sagt það áður hér og ég segi það aftur, ég tel samkomulag frá síðasta kjörtímabili vera enn til staðar þegar kemur að breytingu á stjórnarskránni. Og fyrst við náðum ekki að klára þetta á síðasta kjörtímabili, þá tökum við það sem við náðum að vinna, þessi 4 atriði eins og auðlindaákvæði, íslensku ákvæðið, umhverfisákvæði og forsetakaflann og getum unnið það núna ásamt því að fara í þau ákvæði sem ég nefndi hér áðan. Er það forystuleysi, spurði ég áðan af hálfu Vinstri grænna og forsætisráðherra í stjórnarskrármálinu? Nei, eins og ég segi, ekki endilega. En þegar til stykkisins kom, af því að ég studdi aðferðafræði hæstvirts forsætisráðherra í þessu,
En þegar til stykkisins kom að þá var ekki hægt að gera málamiðlun við okkur til dæmis í Viðreisn sem sögðu gott og vel, við ætlum að fella okkur við auðlindaákvæði sem að forsætisráðherra setur fram fyrir utan forsetakaflana sem við samþykktum, umhverfisákvæði og íslensku ákvæði, við samþykktum þetta. Nema við sögðum eitt ákveðið orð þarf að koma inn, tímabundnir samningar. Ekki ótímabundnir, heldur tímabundnir samningar. Og það merkilega er af því að þegar maður skoða bakgrunnin, að þá sáum við það að í þeirri sáttanefnd sem að ég setti á laggirnar sem sjávarútvegsráðherra í maí 2017 og núverandi sjávarútvegsráðherra satt í og aðrir flokkar líka, að þá kom alveg skýrt fram að það voru allir flokkar þar sem voru reiðubúnir í að máta inn tímabundna samninga með einum eða öðrum hætti nema einn flokkur og það var Sjálfstæðisflokkurinn. Framsóknarflokkurinn kom alveg skýr til leiks. Það var mikið fagnaðarefni. Hann tók frumvarp frá núverandi formanni Framsóknarflokksins og þáverandi sjávarútvegsráðherra Sigurði Inga Jóhannssyni tímabundna samninga sem að fólu í sér samninga til 18 til 23 ára. Það var alveg skýrt. En í staðinn fyrir að forsætisráðherra léti reyna á það að fá þessi mál til umræðu hér í þinginu, við næðum að afgreiða þessi mál, auðlindaákvæði með tímabundnum samningum, komu til móts við í rauninni alla aðra flokka en Sjálfstæðisflokkinn, að það var ákveðið að salta allt. Bara salta allt. Ekkert var afgreitt. Þess vegna segir mér sárgrætilegt að núna, þó að þetta mál sé ekki stóra málið í fiskveiðistjórninni, að við skulum ekki samt búin að hafa manndóm í það að byggja grunninn betur þegar við erum að ræða svona mál. Að það sé ekki kjarninn komin fram í gegnum stjórnarskrána til þess að verja réttindi þjóðar. Hvernig sem við á endanum samþykkjum þetta mál út úr þinginu. Að við séum þá einhvers staðar búin að ná haldfestu fyrir þjóðina. Það hefur okkur ekki tekist í 4 ár. Þess vegna finnst mér þessi umræða núna í kjölfarið á þessum dásamlegu þáttum verbúðina, en leið og eru dásamlegir að þá eru líka að einhverju leyti nöturlegir, sýna okkur á ákveðinn hátt hversu hrópandi óréttlætið getur verið í tengslu við sjávarútveg. Ég hef margoft sagt það að ég er fylgjandi kvótakerfinu. Ég tel að það hafi verið eina rétta skrefið á sínu tíma eftir svörstuskýrsluna frá Hafró 78. Við vorum búin að upplifa hrunið á síldarstofnunum einhverju áður, að það varð að grípa til aðgerða. Og það þurfti ákveðin pólitískan kjark til þess. Og menn sá ekki allt fyrir. Þannig er það. Allir flokkar hafa komið að því að með einum eða öðrum hætti að byggja upp kvótakerfið eins og núna. Og ég skynja það að það er örlítil sárindi að minna hér Vinstri græn og Vinstri flokkana á það að þeir hafa þátt í framsalinu. Örlítil svona beiskja. Eitthvað sem ekki má nefna. Þetta er svona eins og að segja Voldemort í Harry Potter myndunum. En þannig var það og ég held að menn eigi ekki að skamma sín fyrir það að samþykkja framsalið. Og það er líka rétt sem að komið hefur fram að þegar til að mynda hjá Daða Má Kristóferssyni varaformanni Viðreisnar, að á sínu tíma þegar þetta var sett á laggirnar þá var útgerðin ekki í standi til þess að greiða mjög mikið. Það var hallarekstur á útgerðinni, sjávarútvegurinn átti undir högg að sækja. Þess vegna var farið að byggja upp kerfi til þess að vernda stofnana, til þess að búa til umhverfi sem að gerði það hagkvæmt og arðbært fyrir okkur að starfrækja hér sjávarútveg og sem á endanum átti líka að taka tillit til réttinda þjóðarinnar. Við erum búin að gera fyrstu 2 atriðin. Þjóðin hefur verið skilið eftir í síðasta atriðinu. Og það var ekkert fyrr en eftir framsalið og eftir þá hagkvæmni sem að fer af stað í gegnum framsalið
og oft á tíðum mjög erfiða tíma, bæði samruna, það að sjávarútvegsfyrirtæki voru að leggja upp laupana og færa sig á milli, yfir í það að þau gátu síðan að fara að reka sig og við gátum séð hér fram á myndarlegri og betri tíma í sjávarútvegi. Það var ekki fyrir en á 10. áratugnum sem við sáum fram á það að sjávarútvegurinn gat farið að greiða auðlindagjöld. Og þess vegna var meðal annars, af því það var komið það mikil umræða í samfélagið, á útvegurinn ekkert að borga fyrir einkarétt af auðlindinni. Svo leyfa menn sér að segja það að íslenskur sjávarútvegur sé ekki ríkisrekinn eða ríkisstyrktur. Hann er ekki ríkisrekinn, en hann sé ekki ríkisstyrktur. Þegar þetta er sú atvinnugrein sem er að fá aðgang, einkarétt á fiskveiðiauðlind, auðlind þjóðar, á slikk, er það ekki niðurgreiðsla hjá ríkinu í formi þessa í rauninni ótakmarkaða eða ótakmarkaða aðgangs útgerðarinnar að auðlindinni sem kostar skít og kanil? Ekki koma hingað upp og reyna að segja mér að við höfum ekki að hluta til ríkisstyrkt sjávarútveginn með þessum hætti. Auðlindanefndin 2000 kemur fram með sínar tillögur, alveg skýrar. Það var lengstum samhljómur og það var farsæld skipun á þeirri auðlindanefnd, þvert yfir flokka. Þar voru fulltrúar almennings í gegnum flokkana, en ekki bara handpikkaðir af ráðherra hverju sinni. Og LÍÚ var þarna líka og stóð með þessu samkomulagi í nokkur ár, en voru síðan fljótir að hlaupa frá samkomulaginu þegar átti að fara að standa við það, þegar átti að fara að gera tímabundna samninga, þegar átti að fara að setja á almennileg auðlindagjöld sem að þeir og þau eiga að borga fyrir þennan einkarétt á veiðirétti í sameiginlegri auðlind. Þannig að kerfið, já, er hægt að bæta það? Já, það er hægt að bæta það. Það er hægt að laga það, það þarf að taka tillit til minna kerfisins, við þurfum að skoða breytingar bæði á byggðakvótunum, almenna byggðakvótunum sérstaklega, við þurfum að skoða fyrirkomulega strandveiðunum, bæði með tilliti til lífríkis, sjávarþorpa, greinarinnar sem slíks. Og síðan er það stóra kerfið og það liggja fyrir ítrekaðar tillögur frá okkur í Viðreisn og fleiri flokkum það hvernig hægt er að ná því sem að þjóðin er að kalla eftir, hrópa á. En meistarar lobbyismans ná alltaf að koma í veg fyrir að það veri hreyft almennilega við hlutum. Hvort sem að það er í gegnum SFS eða LÍÚ eða hluta til innan þeirra sem að skipa stjórnarflokkana í dag. Það má engu breyta. Ég fagna því sem að kom fram hjá einum háttvirtum þingmanni Sjálfstæðisflokksins að það megi taka einhver hænuskref, fínt ef að menn vilja fara að taka hænuskref. En það verður ekki til þess að sleppa þeim frá því að þjóðin á og verður að fá sinn rétt sem er sanngjarnt, eðlilegt gjald fyrir hennar eign á fiskveiðiauðlindinni í kringum landið. Og hvernig gerum við það? Ekki með því að við erum búin að fá þá reynslu að það verði hér togað í spotta og búið til eitthvað kerfi sem öllum er óskiljanlegt og endanum umbuna þeim í sjávarútvegi sem eru hvað mestu skussar í rekstri. Á endanum treystum við einfaldlega markaðnum til þess að ákveða hvert er rétt og eðlilegt verð fyrir þennan aðgang á auðlindinni. Virðulegi forseti, ég sé að ég hef ekki mikið meiri tíma í þessari ræðu. Það er margt eftir ósagt, en þetta frumvarp hér sem við erum með, ekki stórt, en við þurfum að gæta þessum prinsippum. Og við munum spyrja, hvað með rétt þjóðarinnar í þessu á endanum, af því við sjáum ekki allt fyrir, og við munum spyrja, og við munum koma með tillögu hér ef þetta kemur svona inn, tímabundna samninga. Og við munum láta reyna á raunverulega vilja stjórnarflokkana og stjórnarþingmanna
sem segjast oft í orði vilja sjá lagfæringar á kerfinu, en í hvert einasta skipti, öll síðastliðin 4 ár, hafa stjórnarflokkarnir komið í veg fyrir að við fáum að afgreiða tillögur okkar eða einfaldlega ýtt á rauða takkann. Þetta þarf að hafa í huga og þetta þarf að afhjúpa. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Hún minntist á það óréttlæti í sjávarútveginum og breytingar á stjórnarskránni. Og mér langar að spyrja hv. þingmann að því hvort að hún telji, segjum að komi auðlindaákvæði inn í stjórnarskrána, hvort að það muni leiða til þess þá að núverandi kvótakerfi, núverandi stjórn fiskveiða muni þá brjóti í bága við stjórnarskrána, annaðhvort í heild eða hluta. Og hvort að það muni leysa einhver mál varðandi þessi eiginlega deilumál. Ég vil tala um þetta er pólitískt mál algjörlega til ég kvótakerfið. En verður gaman að heyra álit hv. þingmanns þessu. Varðandi það sem hún kom með andsvar við áðan, þá get ég ekki annað stillt með það að svara varðandi íslensku krónuna og evruna. Áður fyrr var það þannig að útgerðin, fiskvinnslan sem var að fara á hausinn, fór í þingmanninn, sem fór í ráðherrann, sem fór í seðlabankastjóra, sem felldi gengið, gerði okkur öll fátækari, 10% eða gengið að felldi 10%. Í dag, og þetta frumvarp hér virðist benda til þess, að nú það þannig, ef það gengur illa, að þá fer útgerðin í þingmanninn, í ráðherrann sem kemur með kvótasetningu. Það virðist vera svolítið varðandi tegundir sem eiga eftir að fara í kvóta. Ef það gefur á bátinn, að þá þetta leiðin sem fara. En saga íslensku krónu miklu leyti saga stjórnkerfisins sem var fyrir kvótasetningu og við höfum ekki ennþá náð að vinna okkur út í því. Takk fyrir. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, mun auðlindaákvæði með tímabundnum samningum stuðla til þess eða leiða til þess að kvótakerfi verði þá andstætt stjórnarskrá? Nei, það mun ekki gera það. Það mun hins vegar, eins og kom meðal annars fram í auðlindanefndinni frá árinu 2000, að það sem fylgir því að vera með svona auðlindaákvæði í stjórnarskrá er að það leggst á skylda hér á þingið að koma með lagabreytingar á kvótakerfinu. Og við erum með okkar tillögur þar. Við erum verið að tala um tímabindingu samninga til 20 til 25 ára. En þetta leiðir að því að undir eins og orðið tímabundnir samningar eru komnir inn í auðlindaákvæði stjórnarskrá, þá er búið að tryggja rétt þjóðarinnar. Þá er ekki búið að gera það sem í dag, að afhenda útgerðum ótímabundið einkaréttinn á veiðiheimildum. Þannig það í dag. Eina atvinnugreinin sem nýtir auðlindir þjóðarinnar sem ekki eru gerðir tímabundnir samningar. Þannig að þó að auðlindaákvæði sem ég vona að við náum að afgreiða á þessu kjörtímabili, ef Sjálfstæðisflokkurinn leyfir, að við munum þá þurfa að taka aðeins til í fiskveiðilöggjöfinni til þess að samræma hana auðlindaákvæðinu. Þannig að þetta er risa hagsmunamál að tryggja rétt þjóðarinnar. Varðandi hina spurninguna sem tengist krónunni. Ég ætla að svara henni á eftir. Ég ætla ekki að taka 15 sekúndur í það að svara varðandi íslensku krónuna. Ég held að menn ætti bara að kíkja einfaldlega á bankamarkaðinn og fjármálamarkaðinn. Þar fákeppni. Á hverju fákeppni? Það út af íslensku krónu. Það vill enginn koma af erlendum fyrirtækjum og stunda hér fjármála og tryggingastarfsemi meðan við búum með svona ótryggan gjaldmiðil. Það leiðir síðan af sér óheyrandi vaxtaokur á íslenskar fjölskyldur og fyrirtæki. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Höldum okkur við íslensku krónuna allavega. Ég er með aðra spurningu. Nú þetta með stjórnarskrána er alltaf mikið, það er mjög mikið að þetta ákvæði kom inn og afleiðingarnar
Það getur verið lagaáskilnaðarregla sjálfsögðu annað slíkt sem kom inn. En ég tók eftir í ræðu hv. þingmanns að hún er fylgjandi í kvótakerfinu og nú er árangurinn af kvótakerfinu enginn. Árið 1983 þá veiddum við 220.000 tonn og í dag er sett á 220.000 tonn, 220.417 tonn. Í kvótakerfinu, meðaltalið í kvótakerfinu frá 1984 til 2021, það er 2019 tonn, 219.000 tonn af þorski. Fyrir kvótakerfið 1960 til 1983, það er 287.000 tonn og það er án Bretanna, tekað fram. Við vorum með miklu meira þá, þannig að árangurinn er enginn. Þannig að það er gott að heyra álit hæstv. Þingmanns af því til hvers að vera fylgjandi kvótakerfi sem skilar ekki árangur sem ætlast það til. Og annað, telur hún að frjálsar strandveiðar sem mun vera veiðar utan kvóta, telur hún að þær veiðar eru fylgjandi þeim veiðum og telur hún að þær fiskveiðar sem frjálsar handfæraveiðar ógna fiskistofnum í Ísland. Og hvernig þá? Það er gott að fá að heyra afstöðu hv. þingmanns til frjálsra strandveiða sem ég tel vera mjög mikið að veri leiða sem allra fyrst. Þetta er búseturéttur, þetta eru réttindi landsbyggðarinnar, þetta er atvinnufrelsi og hrein og klár mannréttindi. Takk fyrir. Þá svarar andsvara sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ávinningunar af kvótakerfinu, og ég vil enn og aftur draga það fram, ávinningunar af kvótakerfinu hafa verið ekki góður meðan að þjóðin er ekki búin að fá sinn réttmæta hlut. Það er það gagnrýna kvótakerfið, ég gagnrýni það fyrst og fremst út frá því. Þjóðin er ekki búin að fá hlutinn sinn. Útgerðir er búin að fá hlutinn sinn, en bæði þjóðin og í rauninni sjómenn líka eiga eftir að fá sinn sanngjarna hlut. Því þeir mælikvarðar sem við erum að nota innan kvótakerfisins og í samningum milli sjómanna og útgerðar, að þeir eru ekki réttir. Þetta vitum við meðal annars á því bara hver viðmiðin eru á lönduðum afla, ísprósent og svo framvegis. Ég ætla ekki að fara út í þau atriði hér. Þannig að kvótakerfið, meðan það skilar ekki réttindunum til þjóðarinnar, þá er það ekki fullkomið kerfi. En þegar kemur að nýtingu fiskistofna, þá get ég ekki annað en sagt að við verðum að treysta vísindunum, við verðum að treysta Hafró. Og ég velti fyrir mér, þeir sem eru á móti kvótakerfinu, eru þið þá á móti því að við förum að ráðgjöf Hafró. Ég er ekki að segja að það sé endilega máli, en það er verið að draga fram hér 220.000 tonn sem voru veidd á sínu tíma og eru sambærilegir núna. Við fórum með þess að niður í 130.000 2008. Það var mikið áfall, við náðum að vinna okkur síðan upp frá því, meðal annars á grunni vísindalegra ráðgjafar. Ég tel að kvótakerfið hafi meðal annars skilað því að í dag, ef við notum sama afla, þá erum við að fá meiri verðmæti í dag fyrir þessi 220.000 tonn heldur við fengum á sínu tíma fyrir þau 220.000 tonn sem við veitum núna. Af hverju? Af því það er verið að nýta aflann betur. Við erum að fá meira per kíló í dag heldur við fengum þá. Það er allt upp í 80–82% nýting á hverjum fiski á hverju fiski sem er landað miðað við á sínu tíma sem voru svona 50–60%. Þannig að það er gríðarlegur munur og hvati í kerfinu til þess að nýta betur auðlindina. En eftir stendur þjóðin á eftir að fá sitt og við hættum ekki fyrr en hún fær það. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, enginn veit sína ævina fyrr en öll eins og það stendur. Og ég velti því fyrir mér hvort við séum að slá hérna í nýja verbúð, hvort að önnur sería verbúðunar verði þá gjörninga sem eru hér á ferðinni akkúrat núna. Byrjunin á áframhaldandi samþjöppun, áframhaldandi tilfærslu á auðæfum okkar í kringum landið til fárra útvalinna sægreifa sem að munu framselja eða leigja eða hvað annað sem er. Nú þekkjum við öllu þessi 5,3% þennan pott sem er til úthlutunar fyrir strandveiðarnar. 1400 tonn af þeim, 8500 tonnum, það eru rækju- og skelfiskbætur. Rækjubætur til dæmis,
þar sem að Innfjarðarækja hefur ekki verið veidd svo árum skipti. En þrátt fyrir það, þá eru einstaklingar sem voru á rækjum fyrir þessum mörgum árum síðan að fá sína rækjubætur bara reglulega. Þeir eru bara með ávísun á það, hvorki meira né minna. Þeir eru ekki einu sinni með úthald, margir eru ekki einu sinni bát. Þvílík stjórnun, þvílík óráðsía í þessu sem og öðru. Þvílík vanvirðing, virðulegi forseti, við landsmenn alla og auðlindina okkar sem að við eigum að eigi sameiginlega. Koli, hugsa sér, koli sem að veiðist sem meðafli og ég veit ekki eitt einasta bát, ekki eitt einasta bát sem sérstaklega gerður út á sandkola, ekki einn. En ég veit að koli meðafli. Og mikið nú yndislegt að borða steiktan kola í brúnni sósu að hætti mömmu. Mikið það nú skemmtilegra að hafa hann á pönnunni heima heldur en að henda honum í hafið ónýttum, vannýttum eins og verður gert ef að þetta frumvarp nær fram að ganga. En ég segi, virðulegi forseti, við fengum verbúðina og ég þakka fyrir hana svo sannarlega vegna þess að hún vakti okkur upp af þessum doða sem við erum búin að vera í allan þennan tíma frá því að kvótakerfið var sett á. Vísindalega þetta og vísindalega hitt og Hafró, þá ætla ég bara að benda á það að síðast í fyrra vor þá týndi Hafrannsóknastofnun þriðjungi þorskkvótans. Hann bara gufaði upp. Og það var ekki fyrsta skiptið og ekki eina skiptið, þannig að vísindin eru ekki 100% óskeikul. Og eins og hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson bendir réttilega á hér, þá vorum við að veiða svo mörgum sinnum mun meira áður en þetta kerfi var sett á til að vernda fiskistofnana sem talið væri mikilli hættu. Gott og vel. En á sama tíma hvað gerðum við? Hvað losnuðum við mörg hundruð erlendra skipa úr okkar lögsögu sem voru búnir að vera að skrapa upp aflann okkar örugglega í meira mæli en Íslendingar sjálfir. Það verður kannski líka að líta á heildarmyndina. Hvernig stendur á því að okkur hefur þá ekki auðnað sú gifta sem að sérfræðingarnir lögðu upp með hjá Hafró þegar að kvótakerfi kemur á að með því að kvótasetja eða að binda svona veiðarnar við ákveðið magn hverju sinni að þá munum við efla fiskistofnana svo sannarlega og þegar upp staðið 4-5, ég heldur að við gefum sér 5 ár, 5 til 8 ár, þá átti aflinn minnstakosti að hafa tvöfaldast. Hann átti minnstakosti að ná í 500.000 tonn. Og hér erum við árið 2022 en með okkar ríflega 200.000 tonn og ekki tonni meira heldur eins og í fyrra þegar Hafró var búin að gefa út afla og týndi þriðjungnum á þorskstofninum að þá varð jú að draga úr heimildinni í kvótan, í fiskinn. En það verulega athyglivert að sjá hvernig þetta tekið skref fyrir skref, hvernig verið að kvótasetja hverja tegundina á fætur annarri og til hvers. Það algjörlega óskiljanlegt til hvers nema ef einungis það til þess að koma henni á fárra hendur eins og nú og lofaðum að halda áfram að gambla með sameiginlegu auðlind þjóðarinnar eins og nú gert. Við fáum ekki brotabrot af þeirri rentu sem kemur af sjávarauðlindinni. Ekki brotabrot. Og ef við getum nefnt það hvernig verið að fara með sjómennina okkar, hvort heldur það eru til strandveiða eða á stærri skipum til úthafs, að 30% strax við aflann, að 30% eru tekin fram hjá skiptum. Mér finnst ástæða til að ítreka það að þegar að togarinn kemur á landi og oft kaupir aflana sjálfum sér mun ódýrara heldur en að selur sjálfum sér seinna og kemur svo öðruvísi gegnum hitt og þetta félagið hingað og þangað og út alla koppagrundir, þá það mjög athyglivert í orðsins fyllstu merkingu að sjá það 100% afla, þá 30% tekið fram hjá skiptum, 70% skipti síðan með útgerðinni og sjómönnunum sem fá af þessum 70%
28 til 32,4%, en þeir eru líka skikkaðir til að greiða olíugjald með skipunum, þeir eru líka skikkaðir til að greiða umbúðakostnað og það nýjasta og það furðulegasta sem kom hér fyrir nokkrum árum síðan, þá voru þeir líka skikkaðir til að taka þátt í nýsmíði. Hugsið ykkur. Og í dag þá búum við tvöfalt vigtarkerfi, það sem í rauninni, það er alveg ótrúlegt hvað getur munað miklu eftir því hvort á útgerða aðilarnir sjálfur að vigta aflann sinn eða það er gert af hlutlausum aðila. Þessi þrautarganga samfélagsins í kringum sjávarauðlindina okkar, hún er orðin sárgrætileg og var það fyrir langa löngu síðan. Og verbúðin sýnir það og sannar og hún kveikir upp í rauninni allt það sem áður var og okkur veitti ekki af að rifja upp. Og erum við þá, virðulegi forseti, það skildi þó ekki vera að við yrðum allt í einu orðnir einir af aðalleikendunum í nýrri verbúð sem að örugglega á eftir að vera sett á laggirnar. Því það er hér í þessum sal sem að allar þessar ákvarðanir hafa verið teknar, hvort sem það var til góðs eða ills. Því ég kalla það til ills þegar við höfum horft upp á það hvernig sjávarplássin okkar hafa hreinlega þurrkast upp og núna heyra flest þeirra til þess sem við köllum brothættar byggðir. Og samt, virðulegi forseti, er verið að ströggla gegn því að gefa þessum litlu sjávarplássum tækifæri á því að stunda strandveiðar, handfæraveiðar á smátrillum með krók. Ég vil leyfa mér að halda það að þetta frumvarp sé ekki búið til að hæstv. Sjávarútvegsráðherra eða matvælaráðherra nema að hluta til. Að hún kemur og flytur það hér en hafi fengið það í hendurnar frá einhverjum allt öðrum. Ég trúi því ekki að Vinstri-hreyfingin – grænt framboð eins og þau hafa talað með strandveiðum, með sjávarútvegi, með brothættum byggðum og með því að ganga harkalegar fram gegn okkur sem eigendum að sjávarauðlindinni. Ég trúi því ekki, virðulegi forseti, að þau vilji kvótasetja meira af aflanum í sjónum en nú þegar er gert. Við megum þakka fyrir að maður getur farið hérna með stöng út á Hafnagarð og veitt sér sporð í matinn án þess að vera hneftur í varðhald fyrir það. Slíkar og þvílíkar eru hömlurnar orðnar að allt sem heitir frelsi, atvinnufrelsi, gleðin í kringum það að vera til dæmis í sjávarplássi. Þetta er allt farið eins og að leggur sig. Hvað skyldu nú þessar stóru útgerðir vera búnar að maka krókinn sem eiga orðið landið og miðin og í raun og veru er varla til það fyrirtæki á Íslandi í dag sem að sægreifi hefur ekki náð að kaupa hlutabréf í eða búin að söðla undir sig að stórum hluta. Þannig er Ísland í dag og þá er ég ekki að tala um hvernig þeir hafa þeysireiðst út allan heim og eru búin að koma sér upp veldi út allan heim fyrir okkar peninga, fyrir okkar auðlind, fyrir sameiginlega auðlind þjóðarinnar. Og hvað fáum við fyrir það? Jú, virðulegi forseti, lækkuðu auðlindagjaldið. Við höfðum jú fengið yfirlega 11 milljarða en núna held ég að við séum að fá í kringum 5 á ári. Þetta eru smáaurar, virðulegi forseti. Og þetta er þingheimi og ráðamönnum til ævarandi skammar að þið skuli ekki grípa inn í og gera það strax. Það er komið nóg. Nóg er komið nóg. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti. Við vitum það auðvitað öll og finnum að það er mikil umræða í samfélaginu í dag þessa réttlætisspurningu í sjávarútveginum. Og mér finnst ástæða til þess núna, bæði í tilefni af því að við erum komið með nýjan ráðherra, hæstv. matvælaráðherra í þetta ráðuneyti og hér er komið fram frumvarp þess ráðherra afmarkaðan hluta fiskveiðistjórnarkerfisins að við ræðum þá aðeins heildarmyndina.
og ég held að það fari vel á því að gera það einmitt í samhengi við þá umræðu sem nú á sér stað í samfélaginu og í samhengi við þá umræðu sem er hávær núna en er svo sem stöðug í íslensku samfélagi það hver ítök stórútgerðarinnar eru í íslensku samfélagi. Og mig langaði til að gera það fyrst í samhengi við stjórnarskrána okkar og kannski auðvitað líka í samhengi við hlutverk stjórnmálanna sem eru auðvitað að verja hagsmuni almennings. En í stjórnarskrá þá eru skráðar heilugustu reglur samfélagsins, grundvallarreglurnar sem öll önnur lög þurfa að standast. Og þegar að hagsmunirnir eru jafn miklir og almennir og á við auðlindir landsins að þá er ástæða til að fjalla þær í stjórnarskránni sjálfri og ramma þá inn þær meginreglur sem stjórnvöld verða að virða við alla aðra lagasetningu auðlindanýtingu. Og við sem að hér störfum vitum og þekkjum þá sögu að í gegnum tíðina þá hafa verið lögð fram allnokkur frumvörp þar sem gert er ráð fyrir auðlindaákvæði. En mig langaði til að ræða það frumvarp sem hæstv. Forsætisráðherra lagði hér fram á síðasta þingi því að þar fannst mér hrópa á mann hvað það var sem ekki stóð í ákvæðinu. Því frumvarpið notaði orðið þjóðareign og talaði orðið þjóðareign en án þess þó að gefa hugtakinu þjóðareign raunverulegt inntak og raunverulega merkingu. Það er gert með því að nefna að rétturinn til að nýta þjóðareignina sé tímabundinn og fyrir að nefna gjaldtökuna, að greiða þurfi eðlilegt gjald fyrir. En í frumvarpi forsætisráðherra var talað það að í lögum ætti að kveða gjaldtöku fyrir heimildir til nýtingar en sú er staðan í dag. Lögin, það er að segja, hin almennu lög fjalla þetta. Í fiskveiðistjórnarlögum er kveðið á það og við þekkjum hverju það hefur skilað. Og þetta sagði mér að viljinn til breytinga var með þessu frumvarpi mjög lítill. Því þetta orðalag hefði haft í för með sér og styrkt í sessi óbreytt ástand fyrir almenning og óbreytt ástand fyrir stórútgerðina. Því að frumvarpið það var þögult stærstu pólitísku spurningarnar, þögult þá þætti sem að mestu máli skipti og þaggaði, ég ætla ekki að segja að það þagga niður í því en það var að minnsta kosti þögult það að mæta þessu ákalli þjóðarinnar eðlilega leikreglur hvað varðar sjávarauðlindina, þögult réttlæti í sjávarútvegi. Og frú forseti, þó að við séum hér með frumvarp sem lýtur að afmörkuðum þáttum, þá eru undirliggjandi alltaf þessar grundvallarspurningar að baki. Og ég ætla að leyfa mér að segja það að undirliggjandi er líka þetta bara sár í þjóðfélaginu sem ekki græðir vegna þess að niðurstaðan, hún gengur fram af réttlætiskennd almennings. Og mig langar til að rifja upp orð Ásgeirs Jónssonar, seðlabankastjóra, með leyfi forseta, sem vöktu mikla athygli fyrir ekki svo löngu síðan, þar sem hann sagði ástandið á Íslandi að því sé að miklu leyti stjórnað af hagsmunahópum og það er meiri háttar mál að lenda upp á kanti þá. Við þekkjum þessi orð og þau vöktu gríðarlega athygli. Og þar var seðlabankastjóri meðal annars að vísa til þess að opinberir starfsmenn sem vinna við eftirlit í þágu þjóðarinnar hafa lent í því að stórfyrirtæki kæri þá persónulega vegna starfa sinna fyrir almannahag og flestir geta séð valdaójafnvægið í þeim leik og að slíkar aðgerðir þjóna þeim tilgangi að taka þróttinn úr almannahagsmunagæslunni og til að styrkja sérhagsmunina. Þetta voru orð eins æðsta embættismanns þjóðarinnar og þau orðin vöktu athygli vegna þess og þetta voru orð sem féllu í umfjöllun hvernig forsvarsmenn Samherja höfðu farið fram. En þarna var auðvitað ekkert verið að færa þjóðinni glænýjan sannleika. Það skipti bara máli hver það var sem að orðin
flutti og þjóðin tengdi. Það vantaði í frumvarp hæstv. Forsætisráðherra, eins og ég nefndi hérna áðan, að undirstrika þar mjög rækilega í orðalagi ákvæðisins sjálfs að rétturinn til nýtingar sé tímabundinn og eðlilegt gjald komi fyrir nýtinguna. Og þetta hefur lagalega þýðingu, þetta hefur pólitíska þýðingu, þetta hefur samfélagslega þýðingu. Ef stjórnarskráin skýr það að þjóðareignina eigi að varðveita og verja þannig að það séu bara gerðir tímabundnir samningar nýtingu, að þá getur löggjafinn, þá getur ríkisstjórnin á hverjum tíma, þá getur Alþingi ekki farið gegn þeirri reglu. Þá verður ekki hægt að afhenda sjávarauðlindina nema með tímabundnum samningum og þetta það atriði sem í mínum huga öllu máli skiptir í hinu pólitíska og lagalega samhengi og myndi framkalla annað andrúmsloft í samfélaginu en í dag er. Og mér hefði fundist að útgerðin sjálf ætti að taka undir, að útgerðin sjálf ætti að nálgast málið þannig að hún sé í leit að lausninni með stjórnmálunum en sitji ekki bara á hliðarlínunni. Og það er áhugavert hversu mikil tregðan er við þetta, því að tímabinding réttinda, réttindi til aðgangs af takmörkuðum gæðum á náttúruauðlindum í þjóðareign, meginreglan þar eru tímabundnir samningar. Ég nefni orkuframleiðsluna sem á forræði ríkis eða sveitarfélaga. Orkulögin heimila sveitarfélögum að framselja einkaleyfi til að starfrækja hitaveitu tiltekið tímabil í einu. Við sjáum þetta rannsóknir og nýtingu auðlinda í jörðu, tímabundin leyfi. Í lögum fiskeldi mælt fyrir rekstrarleyfi í tiltekinn tíma til 16 ára. Frumvarp ríkisstjórnarinnar hálendisþjóðgarð, hvað gerði það? Skilgreindi hálendi Íslands sem náttúruauðlind í þjóðareign, kom skýrt fram að óheimilt væri að reka atvinnustarfsemi í þjóðgarðinum nema með tímabundnum samningi. Og það er sérstakt en kannski ekki svo flókið að átta sig á því hvað það sem veldur að það undantekningin eigi við sjávarútveginn. Stundum felast nefnilega sterkustu skilaboðin í því sem ekki er sagt, í þögninni þetta atriði sem að öllu máli skipti. Frú forseti, í verbúðarlok hefur skapast töluverð umræða tíðarandann og þá mynd sem var dregin upp af íslensku samfélagi og þetta auðvitað saga tímans sem var. Vitaskuld ekki heimildamynd að ræða en miklu meira en vel gerð sjónvarpsþáttasería. Og það er áhugavert að heyra fólki á bak við þættina lýsa því yfir að það sem varðaði pólitíkina sjálfa í þessum þætti er satt og rétt, vitaskuld í þrengri tímaramma en engu að síður rétt. Og það er samhengið sem að varpar ljósi á tímann sem var, en ætti ekki þurfa að varpa ljósi á tímann sem er. Hvers vegna pólitíkin er læst inni í þessum þangagangi. Kvótakerfið það var sett á vegna slæms ástand fiskistofnanna við landið, síldin hafði hrunið og þetta saga held ég sem kennd í skólum landsins. Og kvótakerfið var lausnin við ofveiðinni. Ég styð kvótakerfið sem tæki það hvernig við nálgumst miðin og ákvarðanir veiðar eru í dag teknar út frá vísindalegum forsendum, hefur grundvallarþýðingu vitaskuld. Þetta er samfélagslega mikilvægt markmið og markmið sem þjónar umhverfinu. Afleiðingin var að framleiðni, hagræðing, verðmætasköpun, allt hefur þetta aukist með fyrirkomulaginu og þetta þjónar hagsmunum þjóðfélagsins alls. En af hálfu hagsmunaaðila og af hálfu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins aftur og aftur farið í það að reyna að afvegaleiða umræðuna með því að láta því liggja að sjálfbærar veiðar séu átakapunkturinn í samtalinu, að sjálfbærar veiðar séu hluti af því sem að gagnrýni þjóðarinnar lítur að. Ágreiningurinn, og ég veit að hagsmunaöflin og ég veit að þeir Sjálfstæðismenn sem þannig tala vita ósköp vel
að þetta ekki átakapunkturinn í málinu, heldur hvað þjóðin fær fyrir það að veita útgerðinni aðgang að þjóðareigninni sem sjávarauðlindin er. Og aftur höfum við séð mælingar og kannanir sem sýna það að þjóðin er ekki hlynnt því hver gjaldtakan er. Og það er reyndar þannig að samkvæmt könnunum að þá eru það fá mál sem þjóðin er jafn samstiga Það eru samkvæmt einni könnunu frá Gallup 7,1% þjóðarinnar á móti því að útgerðirnar greiði markaðsgjald fyrir afnotin. 7,1% þjóðarinnar. Engu að síður virðist þessu ekki ætla að verða haggað. Arðgreiðslur út úr sjávarútvegi frá 2016 til 2020 námu meira en 70 milljörðum króna. Útgerðirnar greiddu á sama tíma 35 milljarða í veiðigjöld. Helming þess sem eigendur sjávarútvegsfyrirtækjanna fengu í arð. Hagnaður útgerða fyrir skatta og gjöld frá 2011 til 2020 var 616 milljarðar að mér skilst. Á þessum tíma greiddi sjávarútvegurinn 30% í skatta, opinber gjöld og veiðigjöld. 70% fóru þá til útgerðarinnar sjálfrar. Þetta er atriði sem að svíður og hérna eru pólitísku átakalínurnar óskaplega skýrar. Þannig að ég vildi nýta tækifærið nú þegar þetta mál er hér á dagskrá á sama tíma og enn á ný er hávær umræða í samfélaginu þessa atvinnugrein og hlut þjóðarinnar að við ræðum þessu mál heildstætt. Og ég er þeirrar skoðunar að markaðsgjald fyrir aðgang að fiskimiðjunum sé hin skynsama leið, sé hin réttláta leið, sé hin trúverðuga leið, það sé sanngjörn leið fyrir þjóðina, það sé sanngjörn menn fyrir sjómennina og það muni fela í sér sanngjarnar leikreglur fyrir atvinnugreinina í heild sinni. Þeir sem að veiða núna munu vitaskuld geta gert það áfram en borga eðlilegt gjald fyrir afnot af auðlindinni. Það er það sem að málið allt saman snýst Og ég myndi kannski vilja nefna það í lokin að við höfum verið nálgast málið þannig að þeir milljarðar sem að þetta fengjust færu í sérstakan innviðasjóð sem að kæmi byggðunum sem fiskinn veiða til góða, þannig að þessi fjármunir myndu nýtast í innviðauppbyggingu sem við vitum að sannarlega þörf er á víða landið, í uppbyggingu á þeim svæðum þar sem kvótinn er upprunnin. Ég læt staðnumið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, stjórn fiskveiða og lög veiðigjald, öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni, stjórnarfrumvarp 350. mál, þingskjal 490, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 490 sem er 350. mál breytingu á lögum nr. 116/2006 stjórn fiskveiða og á lögum nr. 145/2018 veiðigjald er varðar öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni. Með lögum nr. 49/2017 ýmsar breytingar á lögum á sviði sjávarútvegs vegna öflunar sjávargróðurs í atvinnuskyni voru í fyrsta sinn settar sérstakar reglur nýtingu á sjávarplöntum í náttúru Íslands. Með þessu komu ítarleg ákvæði fangslátt í lög stjórn fiskveiða og er í lögunum mælt fyrir skyldu til að hefja endurskoðun laganna ákvæði öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni eigi síðar en í október 2020, en auk þess er mælt fyrir að ákvæði laganna falli í heild úr gildi þann 1. janúar 2023, samanber 19. ákvæði til bráðabirgða við lög stjórn fiskveiða. Þannig eru gildandi lög
þeirrar gerðar að þau munu falla úr gildi næstu áramót og þá engin lög gilda þessa tilteknu nýtingu en þetta var búið með þessum hætti í afgreiðslu Alþingis á sínum tíma. Í samræmi við þessi lög frá árinu 2017 og þá umræðu sem var töluverð í kringum þá lagasetningu hefur Hafrannsóknastofnun aukið verulega rannsóknir á sjávargróðri og með frumvarpinu fylgiskjal með minnisblaði Hafrannsóknastofnunar rannsóknarverkefni sem unnið hefur verið á vegum Hafrannsóknastofnunar í tengslum við þang- og þaratekju í Breiðafirði frá 2016 til 2020. Í fylgiskjali með frumvarpinu einnig að finna greinargerð Hafrannsóknastofnunar þang og þara og nýtingu þeirra, en með frumvarpi þessu lagt til að regluverk verði einfaldað og má segja að það sé byggt á þeirri reynslu sem nú fyrir hendi. Og í ljósi þeirrar reynslu ekki talin þörf á sértækum lagaákvæðum rannsóknarskyldur Hafrannsóknastofnunar og annarra stofnana á sjávargróðri umfram almennar reglur sem þessar stofnanir gilda og rannsóknaráherslur þeirra. Þannig að sértækt lagaákvæði rannsóknarskyldu ekki talið nauðsynlegt í ljósi almennrar löggjafar þar Lagt til að nýting vinnsluaðila á þangi í atvinnuskyni verði leyfisbundin hjá Fiskistofu á grundvelli nýtingaráætlunar og Fiskistofa muni veita leyfi til nýtingar á þangi fyrir hverja sláttutíð eða til allt að 5 ára. Helsti grundvöllur leyfisins ætíð svonefnd nýtingaráætlun sem skuli þar með lögð til grundvallar. Þar svo aftur nauðsynlegt að byggja á bestu fáanlegu upplýsingum útbreiðslu þangs og möguleika til hagnýtingar að teknu tilliti til umhverfisaðstæðna. Innan netlaga verður síðan að vera samkomulag við eiganda eða ábúanda sjávarjarðar. Þá lagt til að afnumin verði heimild til að leyfisbinda móttökustöðvar fyrir þang en þessi heimild hefur ekki verið hagnýtt. Og vegna þeirra tillagna sem frumvarp þetta hefur að geyma gerð nýtingaráætlana fyrir þangslátt ekki lengur þörf talin á þeirri heimild. Þá lagt til að svæðastjórn verði viðhaldið við öflun sjávargróðurs utan fjöru og með þessu hafa stjórnvöld möguleika á að afmarka þau svæði þar sem sláttur á sjávargróðri heimilaður á ári hverju og tryggja að ekki sé við nýtingu farið umfram ráðgjöf fyrir hlutaðeigandi svæði, samanber tilvísun til 2. málsgreinar 7. greinar laga nr. 79/1997 veiðar í fiskveiðilandhelgi Íslands, heimildir ráðherra til að gera kröfu sérstakt leyfi Fiskistofu til öflunar sjávargróðurs í atvinnuskyni utan fjörusvæða. Ég legg því til að ekki verði lagt veiðigjald á sjávargróður enda nýja atvinnugrein að ræða og auðlindin hefur ekki verið hlutdeildarsett og til stuðnings við þessa nýju atvinnugrein og möguleika hennar til vaxtar og nýsköpunar og ekki síður fyrir byggðafestu og atvinnusköpun á landsbyggðinni þá tel ég þetta skipta miklu máli. Virðulegi forseti, þetta frumvarp lagt fram í nokkuð óvenjulegu samhengi í ljósi þess að núverandi lagaumhverfi mun falla úr gildi við næstu áramót og leið tel ég rétt við framsögu þessa máls að gera grein fyrir því að við umfjöllun málsins bæði á samráðsgátt stjórnvalda og í því samráði sem ráðuneytið hefur getað átt í aðdraganda málsins hafa komið fram mjög mörg og fjölbreytt sjónarmið. Alþingi afgreiddi málið með þeim hætti sem hér vikið að á sínum tíma í ljósi þess hversu mikilvægt það var að ná einhverjum lagaramma utan þessa nýtingu en jafnframt taldi þingið á þeim tíma
mjög mikilvægt að Hafrannsóknastofnun aflaði sér frekari upplýsinga og rannsókna á þeim tíma sem lögin væru í gildi. Þess vegna vil ég geta þess strax hér í framsögu málsins að mér finnst mikilvægt að þingið taki þetta frumvarp til mjög ítarlegrar skoðunar. Og ég tel að það sé mikilvægt að atvinnuveganefnd fari mjög vel í saumana á málinu og hlusti mjög vel eftir þeim sjónarmiðum sem fram koma, bæði af hendi þeirra sem hafa verið að sinna þessum rekstri og þessari atvinnugrein, en ekki síður þeim af hálfu þeirra sem hafa stundað vísindarannsóknir á þessu sviði. Nýtingin auðvitað alltaf gríðarlega viðkvæmur þáttur og við höfum áður fjallað það hér mikilvægi þess að farið sé af aðgát og varfærni í nýtingu á hverju svæði sig. En ég vil brýna nefndina ekki síst að því varðar varúðarreglu vegna þess að ljóst að þarna að ræða þá hluta vistkerfanna sem að hafa mjög mikilvægu hlutverki að gegna varðandi aðrar tegundir sjávarfangs. Ég vil árétta þetta í ljósi þess að ákvörðunin að auðvitað alltaf þingsins þegar löggjöf að ræða og hér frumvarpið framborið af mér í hlutverki ráðherra sjávargróðurs en árétta þetta hér við fyrstu umræðu málsins hversu mikilvægt það að fara varfærnum höndum þetta verkefni þó að það kunni að fela í sér frávik frá þeim áherslum sem lagðar eru hér við fyrstu umræðu máls. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsögu þessa mikilvæga máls og mikilvæga frumvarps. Hér nýja atvinnugrein að ræða, ekki alveg nýja, það er stunda öflun sjávarfangs við þörungaverksmiðjuna í Reykhólum. Mig langar að spyrja ráðherrann að því að þetta frumvarp og reglur öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni, að þetta sé í lögum stjórn fiskveiða og reynda þetta líka breytingu á lögum veiðigjald. Ég tel að þetta eigi ekki heima í lögum stjórn fiskveiða og ástæðan fyrir því sú, eins og kemur í 4. grein laganna eða frumvarpsins sem 15. grein B, 1. málsgrein, það heimild til þangsláttar í fjör- og netlögum sjávarjarðar fer samkvæmt samkomulagi við ábúandi eða landeiganda. Þannig að ég veit nú ekki alveg hversu mikið af öflun fyrir utan netlög og hvort það væri ekki rétt að þetta væri í sérlögum og áherslan væri þá á samkomulag við landeigendur. Þetta gríðarlegt hagsmunamál fyrir landeigandana og ég tek dæmi, sagt það að netlög jú skilgreind sem 110 metrar frá stórstreyms fjöruborði í jarðalögum. En það líka til ákvæði í Jónsbók sem hefur aldrei verið tekið úr gildi af Alþingi Íslendinga sem óljósara og gengur lengra. Þannig að það mætti skoða það líka. En aðalatriðið það að ég tel þetta ekki heima í þessum lögum og eigi að vera sérlög og það væri gott líka að ráðherra geti upplýst það hversu mikið af öflun sjávarfangs fyrir utan netlög. Og ég get ekki annað eins minnst á þjóðlendumálin að núna á eftir að ég mun koma á þeirri ræðu líka hér á eftir að síðasta svæði sem að óbyggðanefnd tekur fyrir eyjar og sker. Og þar þau ósköp þannig að eigendur eyja og skerja þurfa að gera grein fyrir jörðum sínum. Þá svarar andsvari hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Í sjálfu sér það alltaf, hvað á ég að segja, lagatæknilegt atriði með hvaða hætti búið
sértaka nýtingu eins og hér að ræða og mér segja mínir sérfræðingar að þetta snúist það að nýta þá innviði sem fyrir eru í kerfinu og í sjálfu sér ekkert efnislega sem mælir á móti því að hafa sérlög nýtingu sjávargróðurs eða sérlög sjávargróður, heldur miklu frekar það með hvaða hætti eðlilegast að koma því fyrir í löggjöfinni. Aðalatriðið eru efnisatriði þeirra mála sem að hér verið að ræða. Þannig að ég hef ekki svar við því sem hv. þingmaður spyr hérna umfang innan og utan netlaga. Ég bara mun leita þeirra upplýsinga og koma þeim til hv. þingmanns að aflokinni umræðu og vonast til þess að það muni skerpa á málinu ennþá frekar. En að því varðar síðan þau sjónarmið sem eru rædd í þessu frumvarpi, að þá mikilvægt að ná utan þessa nýtingu með einhverju móti þegar að núgildandi lögum sleppir og mitt ráðuneyti telur að það sé gert með bestu móti á þann hátt sem að hér lagt til í frumvarpi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvestur, Eyjólfur Ármannsson. Þakka hæstv. ráðherra fyrir ansvarið. Já, ég tel meira mál, stærra mál en lagatæknilegt atriði. Við vorum að tala umræðum hér áðan breytingar á lögum stjórn fiskveiða varðandi kvótasetningu sandkola og sæbjúgna og hryggleysingja. Að þetta mál sem lýtur að öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni, það snýr mjög mikið að landeigendum. Og ég hef unnið að þjóðlendumálum og þar óbyggðanefnd og ríkisvaldið að ráðast á bændur og landeigendur varðandi hálendið. Og öll landamerkjabréf sem byrjuðu með fyrstu lögum árið 1881, þá skilgreindu bændur aldrei land ofan fjallsbrúnar af því að þeir treystu Jónsbókar á eitthvað vatnaskil. Þeir treystu líka á að þeir fjölldu ekki netlög heldur af því að þeir treystu á netlaga Jónsbókar. Og svo kemur löggjafinn seinna og segir hvaða netlög eiga að vera stór, 110 metrar frá sjávarmáli. En ég tel að þetta mál hér lúti að stórum hluta að rétti landeigenda og all nýting í atvinnuskyni á öflun sjávargróðurs, hún verður að gerast samkvæmt samkomulagi við landeigendur eða sjávarjarða sem eiga netlög og leyfið ætti þá byggjast á því samkomulagi. Mér finnst í þessu frumvarpi, fljótt á litið, að það sé leyfi sem forgrunni en samkomulagi í bakgrunni. Það á að vera algjörlega öfugt. Og ég fagna því sem ráðherra sagði varðandi það að þetta mál verði tekið til ítarlegrar skoðunar í nefnd sem það svo sannarlega þarf að gera og þá væri vert að þetta verði skoðað alveg í grunninn hvað þetta varðar. Varðandi nú er þetta stjórnarskrárvarin eignarréttindi sem hér verið að nýta hvað varðar sjávargróður innan netlaga. Og ég tel að netlög, það má skoða þá, ég verð vonandi með þingmálum það síðar í vetur, tíminn venst til, að það sem verður skoðað ákvæði Jónsbókar ekki síst hvað varðandi land og sérstaklega varðandi netlög. Og ég veit að það kom fram þingsályktunartillaga að skoða ákvæði Jónsbókar varðandi netlög. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, þessi umræða sem hv. þingmaður að taka hér upp auðvitað hluti af stóru myndinni og þang í fjörum og þar utan fjöru og getur náð út fyrir netlög og eigna yfir á landeigenda og þetta auðvitað skiptir máli. Í þessari umræðu eins og hefur komið fram í vangaveltum hv. þingmanns, landeigendur vísa til eignarréttarákvæði stjórnarskrár þegar að þang tekið innan netlaga og það partur af því regluverki sem við erum að fara yfir hér. Hvar nákvæmlega reglur sjávargróður eru staðsettar kannski getur skipt máli efnislega þó að það sé kannski fyrst og fremst spurning inntak þeirra reglna. Og ég endurtek það sem kom fram í mínu fyrra andsvari að ég held að sé mikilvægt að hv. atvinnuveganefnd skoði þetta vel í meðferð málsins. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir.
Virðulegi forseti, ég vil taka undir að ég held að nefndin verði að fara vel yfir þetta mál þó að margt sé skiljanlegt og jafnvel kunnuglegt í þessu, en þá er líka einhverjar breytingar sem hafa orðið. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra eftir skýrslu Háskólaseturs Vestfjarða frá 2018. Þá er sagt meðal annars að vinnsla úr þörungum hér við land úr þangja þar að geti orðið stærri iðnaður sem er fagnaðarefni í framtíðinni. Og þess vegna er verið að eins og ég skil þetta verið að breyta ákveðnum áherslum, er þá verið að tala nýtingu á þangi og þara þá innan einmitt 15 metra innan netlaga, eða er þetta á almennu hafsvæði? Í öðru lagi vil ég spyrja af hverju er eðlilegast, eins og segir í greinargerðinni, að setja ótímabundin lög nýtingu þessa til þess að tryggja fyrirsjáanleika í rekstri atvinnufyrirtækja. Af hverju er samt ótímabundin lög? Ég hefði einmitt haldið að tímabundin lög hefði átt að veita ákveðinn fyrirsjáanleika í þessu, hvað þá einhverjir samningar ef að þetta er þá fyrir utan netlögin. Og síðan langar mig að spyrja af hverju dragast tekjur ríkissjóðs saman 8,5 milljón þegar er verið að undanskilja sjávargróður veiðigjaldi. Það er þessar 3 spurningar svo fyrir forvitnissakir. 4. spurningin er svo að hvort að í þessu samhengi hefur eitthvað verið skoðað kræklingaræktun, af því að þar liggja mikil sóknarfæri, og mig langar að vita í þessu samhengi þessa mál sem við erum að ræða, hvaða athuganir hefur ráðuneytið í samvinnu við bæði landeigendur og aðra skoðað í tengslu við kræklingaræktun sem að hægt er þá að farast að víða land og getur þá styrkt leið hinar ýmsu sjávarbyggðir landið ef rétt er að málum staðið. Þá svarar andsvari hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnirnar og kannski ef ég byrja á öfugum enda, því að hv. þingmaður spyr sérstaklega krækling og möguleika sem að þar eru fyrir hendi, þá er það alveg kýrskýrt að það eru mjög miklir möguleikar þar á ferðinni. Og ég hef nú þegar fundað með þeim sem hafa stundað þessa kræklingarækt í atvinnuskyni og tala fyrir því að þarna sé mjög mikil sóknarfæri að finna í þessari atvinnugrein. Hv. þingmaður spurði sérstaklega þessi álögðu veiðigjöld sem hafa verið fyrir hendi og hafa verið rúmlega 8 milljónir á ári hjá Fiskistofu. Að þá er því til að svara að það hefur verið erfitt að innheimta hluta þeirra vegna þess að það hafa einmitt komið upp deilur það hvort sjávargróðurinn hafi verið tekinn innan eða utan netlaga. Og svo eins og áður kom fram að þá hafa landeigendur í þessu efni vísað til eignarréttarákvæðis stjórnarskrár þegar þang er tekið innan netlaga og telja þar með að grundvöllurinn sé ekki fyrir hendi. Og þar með eru í raun og veru að mati ráðuneytisins forsendurnar ekki fyrirliggjandi fyrir því að leggja á veiðigjöld. Þessi nýting er náttúrulega alltaf og þessi umfjöllun náttúrulega alltaf byggð á samkomulagi við jarðareigenda og það hlýtur að vera með þeim hætti, en eins og kemur fram í fyrirspurn hv. þingmanns að þá er þetta vandmeðfarið vegna þessara marka sem eru þarna við netlög og það hvað gerist innan þeirra og hvað utan. En ég veit að hv. þingmaður þekkir þetta mál vel vegna þess að núgildandi lög voru einmitt sett í hennar tíð í ráðuneyti sjávarútvegsmála og veit og skilur að við þurfum að byggja mjög vel þennan vísindalega grunn undir þessar ákvarðanir leið að gæta mjög vel að öðrum reglum og lögum í þessu efni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég held einmitt að það eru nokkur atriði sem ég vil hnykkja á og ég er sammála því það eru, ef við höldum rétt á málum og rétt á spilum, þá eru gríðarleg sóknarfæri í þessum málum, hvort sem við erum að tala þang og þara, klóðþangið og svo framvegis. En við verðum að hafa í huga
einmitt og bara ítreka það eignarrétt og réttindi landeigenda í þessu. Alveg svo þau eru skýr innan netlaga, þá vil ég líka leið hnykkja á hver réttindi þjóðarinnar eru fyrir utan netlög og hvaða réttindi við þurfum að gæta þar. Það er náttúrulega annað sem við höfum náttúrulega verið að takast á í stóru myndinni en ég set líka alla fyrirvara og ég skil hæstv. Ráðherra að fella þá niður þessa fara þá leið að fella niður og vil bara þakka fyrir góðar útskýringar á því þessa 8,5 milljón vegna verði undanskilin veiðigjaldi af því það er vafaatriði og þá tel ég einmitt að vafaatriðin hefur verið túlkuð landeigendum og þá sem að hafa yfir eignarréttinum að ráða í netlögunum sem alveg skýr samkvæmt Jónsbók og í rauninni er líka skýrt af stjórnarskránni. En ég vil brýna ráðherra til þess að halda áfram þá þessu samtali varðandi kræklingaræktina, talandi sóknarfæri í þang og þara, þá tel ég að sóknarfærin í kræklingaræktinni séu líka mikil. Ræktun og það má kannski skoða það að ræktun og þara í sjó geti einmitt átt góða samleið ef að vísindin leyfa það með skelræktinni bæði tæknilega og líffræðilega. Og mínar upplýsingar eru þær og örugglega þær sömu á ráðherra að árleg heimsframleiðsla og markaði fyrir skel eru núna 17 milljónir tonna. 17 milljónir tonna. 90% af allri skel ræktuð. Ef við náum að fara í það að rækta skel og höfum þau í huga fiskeldi er búið að fara mörgum sinnum á hausi hér, alveg svo að gerði í Noregi, síðan náðu það í gegn. Og ég held að þetta sé eitthvað sem við erum að hafa ákveðna þolinmæði fyrir og búa til þannig umhverfi að það verði heppilegt eða hvetjandi til þess að skoða þessi mál og sóknarfæri betur. Þá svarar andsvari síðar að sinni hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég er algjörlega sammála því sem kemur fram í máli hv. þingmanns að þarna eru mjög mikil sóknarfæri í skelræktinni og ég held að ég megi til með að hvetja hv. atvinnuveganefnd til þess að kalla eftir upplýsingum frá frumkvöðlum í þessari grein og annarri í óhefðbundnum greinum nýtingar sjávarfangs því að víða er að ræða mjög spennandi starfsemi þar sem að sóknarfærin eru mikil og kann að vera að það sé rétt að huga sérstaklega að svona ramma og regluverki að því varðar þá hvata eða þær hindranir sem þarna eru fyrir hendi. Ég treysti því að hv. atvinnuveganefnd fari vel yfir þau sjónarmið sem koma fram hérna í umræðunni og ekki þá síður þær ábendingar sem að koma frá hv. þingmanni að því varðar þetta viðkvæma samspil og ég held að það sé mikilvægt að þingið líka horfist í augu við þá ábyrgð sem við stöndum öll frammi fyrir að við þurfum að tryggja það að það verði viðunandi reglusetning þessa atvinnugrein í lok árs þannig að það sé skýrt hvað það sem tekur við þegar að þessu umhverfi sem að nú við lýði sleppir. Andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, mig langar taka þátt í fyrstu umræðu þetta merkilega frumvarp sem að hæstv. ráðherra mælti hér fyrir og lýsti sjálfum sér ákveðinni umgjörð sem búið var samsvarandi mál hérna árið 2017 og hvers vegna hún þarf að taka það upp hér og aftur á Alþingi og við þurfum að endurnýja löggjöfina því að vinna þingsins á þeim tíma var með ákveðnum hætti ákveðin þróunarvinna eða tilraunastarfsemi til þess að ná utan nýtingu á þessari auðlind sem ekki hefði verið reglusett með skýrum hætti. Vegna þeirra umræðu sem hefur orðið hérna áðan vil ég nú bara aðeins, virðulegur forseti, til gamans geta það kannski ófá málin sem að tengja betur saman landbúnað og sjávarútveg eins og einmitt þetta mál, hvar sleppin hefðbundin nýtingu bújarða og hvar tekur hafsvæðið við og hinn almenna eign og nýtingu þeirra auðlinda sem þar eru.
þetta var einmitt meginglíma þingsins hér á þeim tíma sem árið 2017 þegar var verið að ræða þessi lög. Ég vil kannski bara aðeins segja að það eru gríðarleg tækifæri í nýtingu þangs og þara og þau tækifæri eru stöðugt að koma nær okkur og verða raunhæfari og verða okkur sýnilegri og það er aukinn og vaxandi áhugi á að byggja hér upp atvinnustarfsemi sem byggir á þessari nýtingu. Og það var einmitt kannski þess vegna sem brugðist var við með lagasetningunni árið 2017 til þess að ná utan það. Það hefur kannski ekki orðið sama þróun og við vorum kannski að búast við á þeim tíma og kannski ekki mikið fjölgað í hópi þeirra fyrirtækja sem að nýta þennan sjávargróður eins og þá leit út fyrir, en meginefni frumvarpsins er fyrst og fremst það að hverfa frá þessari stýringu sem að þingið ákvað þá yfir í nýtingaráætlunar aðferð sem ég held að getur verið mjög góð aðferð og skynsamleg til að byggja á og þingið kallaði á sínu tíma eftir rannsóknum á afkastagetu þessa sjávargróður sem að einfaldi nú myndina sem best, þar að segja hver er afkastageta sjávargróðurs til nýtingar. Og þegar við förum að ræða málið út frá nýtingaráætlunum og með þá þennan bakgrunn í þeim rannsóknum sem þegar eru komnar þá má ná betur utan ráðgjöf og ábyrga nýtingu. Það er hins vegar það að segja að hér ræðum við kannski fyrst og fremst Breiðafjörðinn sem slíkan og ég held að það hafsvæði og sú matarkista sem Breiðafjörðurinn og það gríðarlegu auðlindir sem í Breiðafirði séu okkur öllum rík skylda að ganga gætilega og nýta með ábyrgum hætti en það eru hins vegar fleiri svæði á landinu sem að hafa þennan nýtingarmöguleika á nýtingu sjávargróðurs og áhugi að vakna víðar það. Það sem að ég vildi leggja inn í fyrstu umræðu málsins og beina því til hv. atvinnuveganefndar að ræða kannski í framhaldi af þeim rannsóknum sem að búið er að gera sjávargróðurinn og afkastagetu hans er hlutverk sjávargróðurs fyrir til dæmis fiskistofna og uppeldisskilyrði ýmissa fisktegunda og hvaða áhrif gróðurinn og nýting hans spilar í þeim efnum. Auðvitað er hægt að segja að það sé hægt að rannsaka mikið og aldrei nóg að gert í þeim efnum, en ég skynja það á íbúum við Breiðafjörð að þetta er kannski sú spurning sem að núna er hvað sterkust þegar við horfum framan í það að búið er að gera ákveðnar grunnrannsóknir. Það er verið að undirbúa byggingu verksmiðju og það eru fleiri aðilar að láta vita að þeir vilji koma að nýta sjávargróður, að við þekkjum meira og betur áhrif þess að nýta gróðurinn og slá hann og á lífríkið að öðru leyti í firðinum. Á þessu er aðeins tæpt í greinargerð með frumvarpinu en sannarlega ástæða til sem hnykkja á því í meðferð málsins hvar sú þekking stendur, því að það er rétt eins og með þetta eins og svo marga aðra þætti og lífríkið í allt. Þetta helst allt í hendur. Það er inngrip á einu stað getur haft mikil áhrif á öðrum stað. Það er hins vegar hægt að segja að frá því að við ræddum löggjöfina 2017, það frumvarpið sem lagt var fram 2017 til þessa dags í dag, hefur verið aflað mikilla þekkingar og við erum allt öðrum stað að setja reglur nýtingu sjávargróðurs en við vorum þá. Og þess vegna held ég að það framfaraskref sem tekið í þessu frumvarpi geti orðið til mikilla heilla, en það er fyrst og fremst þessi þáttur hlutverk sjávargróðursins fyrir aðra nytjastofna í Breiðafirði og annars staðar í kringum landið sem við þyrftum að ná betur utan og hafa í huga þegar við erum að leggja út reglur sem byggjast á þeirri nýtingaráætlun sem hér er talað þannig að við getum með góðri samvisku sagt við erum að stefna hér að sjálfbærri nýtingu sem á að vera grunnstefið í allri og er grunnstefið í allri auðlindanýtingu okkar og hvort sem við tölum þá
land innan marka bújarða eða almennt hafsvæði eða hverjar aðrar auðlindir sem eru á þessu landi. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Hér er svo sannarlega mikilvægt frumvarp að ræða sem lýtur að umgjörð greina sem á eftir að vaxa mikið í framtíðinni, sem nýting sjávargróðurs til margþættrar efnavinnslu. Ég ítreka það sem kom fram hér áðan varðandi sem ég bent á í andsvörum hér áðan varðandi það að ég tel mjög mikilvægt að atvinnuveganefnd skoði það og að setja þetta inn í sérlög sem gætu bara heitið lög um öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni. Og nú er búið að tala um lög um stjórn fiskveiða og að vera að setja þetta inn í þau lög, það held ég sé ekki rétt. Og það er mjög mikilvægt að þetta kæmi sérlöggjöf um þessa nýju atvinnugrein og ekki að tengja þetta núverandi lögum um stjórn fiskveiða. Nú er búið að þrasa um þau og deila. Ég tel líka að það væri vert að horfa á þetta líka þegar maður les frumvarpið, að þetta sé horft meira út frá landi. Þetta sé horft á þetta meira út frá landeigendum, eigendum sjávarjarða, og nýtingin er mikið innan netlaga og það er ekki, ég spurði hér áðan hvort það væri vita hversu mikið af þessu væri fyrir utan netlög og hversu mikið það kom ekki fram. Það er ekki, kannski líka ekki fyrir tölur um það væri mjög fróðlegt að fá að sjá þær tölur. Og það er eitt sem varðandi netlögin, þau eru skilgreind í jarðalögum, 110 metrar frá stórstraumsfjöruborði. Það er önnur skilgreining á netlögum til í Jónsbók sem var þingsályktunartillaga hér á síðasta þingi sem er líka mikilvæg. Og eins og tek fram að það er ekki sem liggur fyrir að hún hafi verið tekin úr gildi. Og að sjálfsögðu ef netlögin eru lengur en 110 metrar samkvæmt fornum lögum, einn mikilvægustu löggjöf sem Íslendingar hafa nokkurn tímann átt, sett 1282, að þá er það varið stjórnarskrá. Og þessi atvinnugrein verður fyrst og fremst, ef það er verið að netja fyrst og fremst innan netlaga, að þá verður þessi atvinnugrein fyrst og fremst byggð upp á vilja landeiganda og verður að virða hann. Og ég get ekki annað þar sem ég þarf að tala um landeigendur, að núna er síðasta svæðið, var því þjóðlendumálum, að þá er núna verið að senda ríki kröfuvandi Austfirði. Síðasta svæði sem að óbyggðanefnd tekur fyrir eru Eyjar og Sker. Og þar er heimild, svo ótrúlega sem kann að hljóma, að það er heimild til þess að landeigendur sjálfur geri ríkisvaldinu og stjórnvöldum grein fyrir eign sinni. Það er ekki þannig að ríkislögmaður gerir kröfu, að lögmaður ríkisins gerir kröfur á svæði og svo verjast landeigendur, heldur að þannig þessu snúi við að eigendurnir þurfa að gera, eigendur Eyja og Skerja þurfa að gera grein fyrir landi sínu, og við getum ímyndað hvað það hefur friðhelgi eignarréttarins að gera. Þeir fá ekki að hafa eignir sinni í friði en þurfa að gera grein fyrir þeim gagnvart eigendum, landamerkjum sínum. Landamerki sem hafa ávallt frá landnámi verið miðuð við nágranna, þar sem menn eru að marka landamerki gagnvart nágrannum sínum. Þegar ég skoða lögin, og það var tala um veiðigjald sjávargróðurs hér áðan, veiðigjald og annað slíkt, að ég tel allan að minnstakosti þegar komið að veiðigjaldi að þá á sjálfsögðu að greiða þetta landeiganda, þá er bara samkomulagsatriði milli nýtanda sem er að vinna afla sjávargróðurs í atvinnuskyni og landeigandans sem á netlögin, og hann greiðir þá gjald samkvæmt samningi við hann. Og mér skilst það sem kemur fram í greinargerðinni að ég get ekki lesa öðru sem svo er gert í varðandi þörungavinnslunni í Reykhólum. Varðandi gjaldi til ríkissjóðs sem fyrir utan netlög, ég hef ekki bara kannað heila nægilega mikið, en það er bara eitthvað seinni tíma mál, en þetta fyrst og fremst varðandi á að vera gagnvart landeigendum. Og mér finnst frumvarpið eins og ég horfa á það í dag, 4. greinina, að það er gert meira úr leyfinu en samkomulag við landeiganda. Ég myndi telja að það væri réttara að í forgrunni væri samkomulag landeiganda og notenda, og það væri þá aðstoð Fiskistofu eða jafnvel Umhverfisstofnunar, þar sem þetta eru landeigendur,
við þá samningsgerð. Það er þá bara ákveðið form sem væri sagt, hér er nýtingaráætlun, hún byggist á nýtingaráætlun sé inn í samkomulaginu sem þá ákveðið form sem er þá hluta af samningnum og þannig sé leyfi raunverulega gefið og svo sé það bara samþykkt af stjórnvöldum til að koma veg fyrir ofnýtingu og annað slíkt. Þannig að mér finnst nálgunin fullmikið á leyfi stjórnvalda en ekki samkomulag landeigenda og þess sem maður ætlar að nýta. Varðandi það og ég tekið líka fram að þetta er rétt sem kom fram í máli hv. þingmanns Haraldar Benediktssonar að þetta mál tengir svolítið landbúnað og sjávarútveg saman á skemmtilegan hátt og ég get minnt þeir á fjörubeit sem hefur verið stundum frá landnámi og sem er mjög mikilvægt fyrir sauðfjárbændur og það er að sjálfsögðu þangfari sem það er verið að nýta. Varðandi það er ákveðin atriði hérna í frumvarpinu sem ég sé að það eru áform að reist verði verksmiðja til vinnslu á þangi Stykkishólmi sem er mjög vel og mikilvægt og gott að sjá það að þessi aukin áhuga á nýtingu á þessu náttúruauðlind. Það er líka hérna í málinu í greinargerðinni komið inn á það að í umsögn Reykhólahrepps er lögð áhersla á mikilvægi þörungarslu fyrir byggðina á Reykhólum og í umsögn sveitarstjórn hún leggur áherslu á að varlega verði farið allar breytingar sem varða öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni og horft verði til byggðasjónarmiða og þróun byggðar á landsbyggðinni sem er mjög mikilvægt atriði og líka þar leggst sveitarstjórn einnig gegn breytingum sem fela í sér afslátt á rannsóknarskyldu áður en leyfi er veitt fyrir nýtingu. Þannig að grundvallaratriði að það séu stundar rannsóknir á þessu sviði og það verður ekki veittur þetta afslátt á fyrir rannsóknarskyldu sem að þegar er greinilega varðandi verksmiðjuna á Reykhólum. Og ég tel líka mikilvægt að Hafrannsóknastofnun leggi þá út í frekar rannsóknir því að hér koma á framfæri þar sem nýja atvinnugrein er að ræða og það er mjög mikilvægt að þekking byggist upp á þessu sviði og ég mun vera, og það á við aðra nýjar atvinnugreinar eins og fiskeldi og ég mun vera með mál sem verður skráð sennilega á morgun sem varðar aukna þekkingu á Vestfjörðum í að verði fiskeldi. Ég vil líka minna á umsögn þörungaverksmiðjunnar þar sem segir að með frumvarpi sé kasta fyrir róða viðurkenningu á nýtingarrétti sem byggist á sögulegri nýtingarreynslu. Bent er á rétti til að slá þang í fjöruheyri til eiganda sjávarjarðar. Sláttur á þangi byggist samkvæmt frumvarpsdrögum áfram á samkomulagi milli fulltrúa fyrirtækja og eiganda. Þá þykir, svo sem kemur fram á öðrum stað í greinargerð, eigi rétt út frá samkeppnissjónarmiðum að binda eigendur sjávarjarða við heimild til sölu á aðgengi að fjörum við takmarkaðan hóp vinnsluaðila. Sérstaklega síðasta setningin að þetta á náttúrulega algjörlega verið höndum eigenda sjávarjarða að semja við þá sem að þeir vilja semja á grundvelli samningsfrelsis í landinu. Að stjórnvöld séu ekki með puttana í því nema hvað varðar nýtingaráætlunina. Að það sé ekki verið að ganga of mikið á sjávargróður þannig að hann eyðist. Það á raunverulega að vera eina þess að takmarka samningafrelsi landeigenda og landeigenda sjávarjarða og þess sem að nýtir. Það er að segja að gæta hagsmuna náttúrunnar. Ég tel ekki ástæðu til að fjalla meira þetta en vona að þetta fái mjög ítarlega umfjöllun í nefnd og komið svo út í nefndinni með nefndaráliti sem að myndi skapa grundvöll til góðra umræðu þetta mál, mikilvæga mál. Ég því miður ekki í nefndarmæri í atvinnuveganefnd en mun fylgjast með þessu máli eins og kostur er. En vonast til að þetta ætti ekki að vera deilumál nokkuð hátt, þetta er spurningu framsetningu og ég vona að þetta fari ekki í deilu sem hafa verið lög stjórn fiskveiða síðustu 40 árin og ég tel að þetta sé mál sem allir eiga geta verið sammála sé litið til stjórnarskrárinnar og það að Íslendingar þetta geti verið til hagsbóta fyrir íslenskt samfélag og hægt verið að skapa öfluga atvinnugrein í framtíðinni. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að byrja á því að þakka hæstv. Matvælaráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp og
sem fyrsti varaformaður atvinnuveganefndar þá held ég að við getum, ég og háttvirtur þingmaður Stefán Vagn Stefánsson, formaður, hljótum að geta tekið þetta vel fyrir þar og rætt. Það er mikilvægt að styðja vel við nýsköpun og stundum þarf að gera það með lagasetningu, til dæmis tímabundinni lagasetningu, prófa sig áfram eins og var gert með þessi lög sem nú að renna út í lok ársins. Það þarf nefnilega að vera hægt að prófa hluti. Það er ekki víst að allt gangi upp og þá verður allt í lagi að koma hérna 2 árum seinna og segja við gerðum þetta allt of flókið. Við getum einfaldað þetta. Og það er kannski það sem að þetta ákveðna frumvarp hér sýnir er að flestar setningarnar í frumvarpinu er að fella burt regluverk sem við héldum að við þyrftum kannski að vera með fyrir 2 árum en erum kannski búin að átta okkur á að við þurfum. Og við þurfum svona nýsköpun í lagagerð. Það er að segja að vera tilbúin að prófa, finna hvað virkar og hvað virkar ekki. En þegar kemur að þangi og þara að þá hefur það svo sem verið nýtt hér á landi í langan tíma. Forfeður okkar borðuðu þetta og svo hefur þetta verið unnið í bæði til notkunar við matvæli og eins sem áburður og þar að ekki í dýrafóður. En ef horft er til þeirra nýsköpunarfyrirtækja sem frumvarpið talar um 14 að minnsta kosti nýsköpunarfyrirtæki, ég fann nú fljótlega á vefnum 15, þannig að þau hljóta að vera að spretta upp eins og þörungagorkulur, að þessi nýsköpunarfyrirtæki er að horfa á jafnvel enn meiri verðmætasköpun út úr þessu hráefni. Ég veit um eitt slíkt sem að ég fékk tækifæri til að veita aðeins ráð, sem að var að horfa á það hvernig hægt var að nýta þörunga, ákveðnar tegundir þörunga, til þess að búa til lífrænt efni til að sleppa við að nota plast utan matvæli. Og þarna eru miklu möguleikar ef þetta gengur eftir. Og það er nefnilega svona sem við þurfum stundum að hugsa. Við þurfum að muna það að þó sem við séum búin að nota þetta kannski og gefa þetta sem fóður í áratugi, þá gæti þetta verið enn verðmætari hlutir ef við notum þetta einhvern veginn öðruvísi. Og það er mikilvægt að við gerum það á þann hátt að það sé hægt að prófa, það sé ekki of flókið. Ég man einu sinni las ég fréttir frá Kenía þar sem þeir höfðu fækkað skrefunum úr því að stofna fyrirtæki úr 123 niður í 12. Það var kannski með því að búa til frumvarp eins og þetta sem helmingurinn stóð fellur brott. Og það er nefnilega þannig við þurfum að gera þessa nýsköpun auðveldari. Og við þurfum að passa okkur og eitt af því sem við sem sitjum í atvinnuveganefnd þurfum að gera er að skoða það hvort að það sé örugglega ennþá þannig að við séum ekki flækja þetta of. En á sama tíma þurfum við að sjálfsögðu líka að passa upp á það að öll nýting á þessum auðlindum, þessum nýju auðlindum, sé gerð á þann máta að umhverfið og lífríkið sé sátt. Ég held að við séum með þann þroska í dag að geta fundið leiðir til þess að tryggja það og vinna saman í því að opna upp tækifæri á því að nýta þær auðlindir sem eru hérna í kring fyrir okkur öll. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjal 539, fjármálastefna 2022 til 2026, nefndarálit 3, minnihluti fjárlaganefndar.
Þingskjal 540, endurskoðun á tekjugrundvelli grunnskólakerfisins, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Kolbrún Baldursdóttir og fleiri. Þingskjal 546, aðkoma einkaaðila að fangelsismálum og útlendingamálum, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjal 547, fjárstuðningur til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 548, viðspyrnustyrkir, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 550, fiskveiðistjórn, stjórnarfrumvarp. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, fjármálastefna 2022 til 2026, stjórnartillaga, þingskjal 2, nefndarálit 531, breytingartillaga 534, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður fjárlaganefndar, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Hér hefur forseti fengið rangar upplýsingar. Það þá hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar vegna þingsályktunar fjármálastefnu áranna 2022 til 2026. Í upphafi á framsögunni myndi ég nú kannski aðeins bara vilja nefna það að svo sem við höfum reyndar stundum rætt í umræðum ýmis stjórnarmál og málefni út úr fjárlaganefnd, hvernig þessi umgjörð fjárlagaumræðu og efnahagsumræðu hefur breyst á undanförnum árum með þeirri löggjöf eftir að tókum upp þá löggjöf sem við styðjumst við í dag og einmitt ágætlega spegluð í umræðu fjármálastefnu til næstu ára. Hvernig við erum að beita ríkisfjármálum, hvernig við erum að beita þeim sem hlutverki í samhengi við peningastefnuna og við erum að ræða ýmsa þætti efnahagslífsins kannski ítarlegra heldur en við gerðum hér á Alþingi meðan við ræddum aðeins fjárlagafrumvarp hvers árs fyrir sig. Sú þingsályktunartillaga sem við ræðum hér byggist á 4. grein laga um opinber fjármál nr. 26/2015, lög um opinber fjármál. Þar kemur fram markmið stefnunnar skuli sett fram sem hlutfall af vergri landsframleiðslu og stefnan skuli vera í samræmi við grunngildi sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi sem skilgreind í 6. grein sömu laga. Þingsályktanir fjármálaáætlun skulu byggjast á samþykktir í fjármálastefnu. Mikilvægi þinglegrar meðferðar stefnunnar felur í sér að eftirlit Alþingis með framkvæmd stefnumörkunar í opinberum fjármálum verður markvissara en ella, enda felur stefnan í sér heildarmarkmið til 5 ára sem útfærð nánar í árlegri fjármálaáætlun. Mikilvægt að fjármálastefna hins opinbera og peningamálastefna séu í takt við hvor aðra og stuðli saman að því markmiði að halda verðbólgu niðri, viðhalda stöðugleika í hagkerfinu. Leiðarljós stefnunnar að hækkun á skuldum hins opinbera sem hlutfall af landsframleiðslu stöðvist árinu 2026. Tillagan sett fram í einni töflu og með henni fylgir ítarleg greinargerð sem ekki verður tíunduð hér. Stefnan lögum samkvæmt eingöngu sett fram sem hlutfall af vergri landsframleiðslu en nefndin hefur reiknað hlutfall í fjárhæðir miðað við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands og þannig kemur fram fjárhagslegt umfang stefnunnar í milljörðum mjög skýrt fram og birt á blaðsíðu 2 í áliti meirihlutans. Ég vek athygli á því að í álitinu fjalla nokkuð nokkra lykilþætti sem í efnahagsmálum á Íslandi, svo sem þróun hagvaxtar, atvinnuleysis og verðbólgu, gerður samanburður á þjóðhagsspám Hagstofunnar og Seðlabankans. Eins og fram kemur í álitinu nokkur munur á spá verðbólgu þar sem Seðlabankinn spáir mun hærri verðbólgu í ár miðað við spá Hagstofunnar. Einnig spáir Seðlabankinn heldur lægra atvinnuleysi miðað við Hagstofuna en spá Hagstofunnar grundvöllur á stefnunni eins og mælt fyrir í lögum sem stefnan byggir á. Virðulegur forseti, við leitumst við það að skoða helstu hagspár
og bera þær saman, en lögin eru skýr það að við eigum að nota spá Hagstofunnar sem grundvöll að stefnunni og þessa spágerð má svo sem hafa mörg orð og það stundum sagt að það sé erfitt að spá og sérstaklega til framtíðina, en það reynist nú reyndar mörgum örðugt líka að spá til fortíðina því að þetta veltur líka á hvernig við erum að túlka viðkomandi spár og hvernig við höfum undirbyggt þar og hvert viðhorf okkar til þeirra á hverjum tíma. Eins og kunnugt er nú fyrirséð að skuldir ríkisins komi til með að aukast verulega á næstu árum sem bein afleiðing af efnahagslegum áhrifum heimsfaraldur kórónuveirunnar. Fjallað þessa þróun í álitinu og samkvæmt fyrirliggjandi fjármálastefnu er áætlað að skuldir hins opinbera munu aukast úr rúmlega 40% í allt að 51,5% af vergri landsframleiðslu til ársins 2026 sem þak skuldaviðmiðsins á tímabilinu. Áætlunin gerir þó ráð fyrir að skuldir hins opinbera fari ekki alveg upp í skuldaþakið heldur verði 49,5% af vergri landsframleiðslu við lok tímabils fjármálastefnunnar. Á árinu 2026 er ráðgert að skuldaaukning hins opinbera stöðvist, mælt sem hlutfall af vergri landsframleiðslu. Á tímabili fjármálastefnunnar munu lántökur standa að hluta til undir fjármögnun á rekstri hins opinbera. Skuldastýring hins opinbera snýst að miklu leyti endurfjármögnun lána. Þar verður að hafa í huga hvernig matsfyrirtæki bregðast við efnahagsþróun á Íslandi, hvaða lánakjör í boði og eins og sakir standa getur hið opinbera tekið lán á hagstæðum kjörum. Ávöxtunarkrafa óverðtryggðra skuldabréfa ríkissjóðs er nú 4,6% og 0% af verðtryggðum skuldabréfum. Sveitarfélög geta fengið verðtryggð lán á 1,2% vöxtum. Til skamms tíma gætu alþjóðlegir vextir hækkað í ljósi mikillar verðbólgu og til lengri tíma litið þó líklegt að áfram muni bjóðast góð kjör á skuldabréfum hins opinbera. Miðað við flest önnur lönd í Evrópu er skuldastaða hins opinbera á Íslandi góð. Ljóst að skuldahlutfallið sem kynnt í fjármálastefnunni er viðráðanlegt eins og fram kemur í áliti fjármálaráðs. Í lögum opinber fjármál eru tilgreind 5 grunngildi sem eru sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festa og gagnsæi. Grunngildin eru ákveðin viðmið eða meginreglur sem fylgja ber við mótun og framfylgd fjármálastefnu og fjármálaáætlana. Grunngildinu eru nú þeim mun mikilvægari stefnumörkunni þegar tölulegar fjármálareglur hafa verið teknar úr sambandi þegar vikið frá fjármálareglum eða þær settar til hliðar bendi fjármálaráð á að það kalli á vel skilgreint og gagnsætt ferli til að viðhalda trúverðugleika með festu sem er að hluti grunngildanna. Að leiðarljósi þá bendi fjármálaráð á að nú þegar stefni í þjóðhagslegt jafnvægi leggist grunngildin stöðugleika og sjálfbærni á eitt. Eðlilegt er þar með að draga úr mótvægisaðgerðum vegna heimsfaraldurs kórónuveiru og vinna að því að rétta af halla á rekstri hins opinbera. Með því er dregið úr framleiðsluspennu sem styður við peningastefnuna. Fjármálaráð telur að aðgerðir sem stuðla að stöðugleika styðji nú einnig við sjálfbærni. Í álitinu er fjallað margvíslegar áskoranir sem hafa lykiláhrif á fjármál hins opinbera. Þar má nefna aldurssamsetningu þjóðarinnar, drifkrafta hagvaxta, framleiðni til lengri tíma og sérstakur kafli vekur athygli á meginniðurstöðum sem koma fram í áliti fjármálaráðs og tekur meirihlutinn undir þá lykilþætti sem með leyfi forseta. Ráðið telur að markmið stöðvun skuldasöfnunar 2026 standist miðað við forsendur stefnunnar. Bent er á að fjárfestingastig fari lækkandi samkvæmt þeim tölum sem birtast í fjármálastefnunni. Þá kallar fjármálaráð eftir skýrari stefnu fjárfestingar og verklag varðandi eignir hins opinbera. Þar eiga langtímasjónarmið arðsemi og forgangsröðun að ráða för. Fjármálaráð telur ekki verði hægt að endurtaka útgjaldavöxt áranna 2016 til 2019 á þess að grípa til frekari tekjuöflunar. Tímabundinn vöxtur umfram langtímaleikni hagvaxtar skapar þó ekki rúm fyrir ófjármögnuð áform til lengri tíma litið. Þá telur fjármálaráð framfaraskref að stjórnvöld hafi sett óvissubil sem byggist á tölfræðilegum útreikningum. Þessir útreikningar koma í stað setts skóls í afkomunni. Auk þess sem bent á þröng afkoma sveitarfélaga gerir það að verkum að lítið rúm verði til fjárfestinga en það getur komið niður á sjálfbærni. Fjármálaráð bendir á nauðsyn þess að tengja umræðu sjálfbærni og opinberra skulda við þróun frumjafnaðar, vaxtastigs og hagvaxtar. Með því samhengi er hægt að leggja mat á sjálfbærni skulda hvað varðar stöðun vaxtaskuldahlutfallsins. Þó telur fjármálaráð að sjálfbærni skulda hins opinbera sé ekki áhyggjuefni eins og sakir standa.
en það er vegna þess að skuldahlutfallið verður áfram tiltölulega lágt. Að lokum bendir fjármálaráð á að staða opinberra fjármála sé almennt góð, bæði í samanburði við önnur lönd og fortíðina. Þar hefur svo lagarammi sem gildir um stefnumörkun í opinberum fjármálum og verklag sannað gildi sitt. Virðulegur forseti, ég vil taka eindregið undir þennan punkt fjármálaráðs sem ég las upp hér síðast, þar sem að fjármálaráðið er raunverulega að staðfesta það sem ég sagði í upphafi minnar ræðu, þar sem að þessi umgjörð og þessi lagaumgjörð sem við erum að beita núna við stefnumörkun og framkvæmd fjármála ríkissjóðs hafi sannað gildi sitt, þó að það þjóni sjálfu sér ekki miklu tilgangi að velta því fyrir sér í langri ræðu í annarri umræðu eða seinni umræðu um þingsályktun um fjármálastefnu næstu ára. Hverju það hafi skilað, þá hefur allavega þessi umgjörð og framkvæmd hennar stuðlað að því að við fórum inn í þessa óvæntu kreppu okkar með öllu styrkari stoðir og stöðu ríkissjóðs heldur en oft hefur verið við óvænt áföll. Virðulegur forseti, ég ætla næst að staðnæmast í nefndaráliti meirihlutans við ábendingar meirihlutans og fjalla aðeins hér um óvissusvigrúmið. Sérstök umfjöllun í álitinu um óvissusvigrúmið þar kemur fram og bent á að til þess að fylgja grunngildum sem að kveða á varfærni í stefnumörkun reynist nauðsynlegt að hafa svigrúm í gólfi afkomunnar nægilega mikið til þess að taka tillit til óvissu efnahagsframvinduna. Eins og fjármálaráð hefur bent á þá hefur þetta í för með sér þann freistnivanda að tilhneiging verður til þess að afkoman lendi í gólfi stefnunnar enda þótt framöndan yrði betri en ráðið fyrir gert. Í greinargerð með ályktuninni er boðað að verði hagvöxtur umtalsvert meiri en gert er ráð fyrir muni afkoma batna sem því nemi. Meirihlutinn bendir á að þótt sett hafi verið tölulegt markmið um afkomugól stefnunnar með óvissu ef framöndan verður verri en gert er ráð fyrir í þjóðhagsspá þá hefur ekki verið sett tölulegt viðmið jafnhliða ef framöndan verður betri. Þetta vill meirihluti fjárlaganefndar árétta þó svo að meirihlutinn leggi ekki til einhver töluleg markmið í þeim efnum eða teikni í raun og veru útgjaldareglu fyrir hið opinbera eða fyrir ríkissjóð. Í þessu samhengi þá er mjög mikilvægt að þingið ræði það og hafi á hreinu þá meginstefnu að þroskist og vaxi efnahagslífið af meiri krafti heldur en áætlanir gera ráð fyrir, þá leiðir það ekki sjálfkrafa til útgjaldaaukningar sem því nemur. Við munum vafalaust í þessari umræðu ræða einmitt þennan punkt miklu meira en oft áður, ekki síður en þann punkt þar sem að við höfum þurft að grípa til þess að taka upp fjármálastefnu sem hafa verið samþykktar vegna óvæntra atvika og fréttir dagsins í dag er ekkert endilega uppörvandi það að segja að það er ýmislegt í okkar umhverfi sem að getur haft mjög afgerandi áhrif. Þá er líka mikilvægt að við höfum þessi meginkrafta okkar eða meginkraftan á hreinu þar sem við erum að fylgja eftir því að þó að verði sveiflur þá séum við ekki að nota uppsveifluna til þess að auka útgjöldin. En að sama skapi er óvissustigið og óvissusvigrúmið sem að við höfum núna innleitt í fjármálastefnu og ekki var í fyrri fjármálastefnum ávarpað sérstaklega eða tekið sérstaklega utan um, allavega sett undir það að við getum mætt óvissusveiflum upp á ákveðnu marki án þess að taka upp stefnuna sjálfa. Varðandi fjárfestingar bendir meirihluti fjárlaganefndar á eftirfarandi. Meirihlutinn tekur sérstaklega undir ábendingar fjármálaráðs um fjárfestingar þar sem bent er á að fjárfestingastig fari lækkandi og kallar eftir skýrari stefnu um fjárfestingar og verklag varðandi eignir hins opinbera. Þar eiga langtímasjónarmið, arðsemi og forgangsröðun að ráða för. Meirihlutinn hefur áhyggjur af því að lítil fjárfestinga geta sveitarfélagi geti komið niður á sjálfbærni með því að svokölluð innviðaskuld safnist upp eins og gerðist í ómiklu mæli í kjölfar bankahrunsins 2008 bæði hjá ríki og sveitarfélögum. Umræða um hvernig fjárfesting hins opinbera birtist í fjármálastefnu þarf nánari greiningar við. Framsetningin tekur til heildarútgjalda án þess að tillit til þess hvers eðlis útgjöldin séu. Það er ekki gerður greinarmunur á rekstrarkostnaði, tilfærslugjöldum og fjárfestingum. Meirihlutinn leggur til að framvegis verði umfjöllun um fjárfestingar í greinargerð með stefnunni.
Virðulegur forseti, við höfum orðið vör við þessa umræðu. Hvernig færum við fjárfestingar og hvernig meðhöndlum við fjárfestingar hins opinbera í mikilvægum stoðum samfélagsins sem eru þá stoðir sem eru til lengri tíma að byggja undir framtíðar samkeppnisstöðu landsins eru raunverulega meðhandlaðar í ríkisreikningum þannig að hann sé sambærilegur. Umræðan þetta er að þroskast ekki bara hér á landi heldur í mörgum ríkjum í kringum okkur sem hafa sambærilega löggjöf og við opinber fjármál og það verður síðan verkefni okkar hér í þinginu, hvort sem það verður við næstu fjármálaáætlun eða seinni þingmáli varða ríkisfjármálin, hvernig við tökum þá umræðu lengra þar sem við erum að nota raunverulega þá mælikvarða að arðsamar fjárfestingar geti verið mjög mikilvægar án þess að við séum að telja þar inn í heildarríkisútgjöldum til afkomulækkunar og brjóta þar með reglur sem við höfum sett okkur. Það er því álit meirihlutans að gjalda beri varhuga við lækkandi fjárfestingarstigi, þar sem við erum að taka einfaldlega það við megum ekki gefa eftir í fjárfestingum. Fjárfestingar geta verið mikill aðgjafi í samdrætti og mikilvægt viðnám við honum, en til lengri tíma getur samdráttur í fjárfestingum unnið gegn möguleikum til vaxtar. Þegar hagsveiflan kallar á nauðsynlegt sé að auka aðhaldsstig opinberra fjármála þarf því að horfa til útgjalda sem fara í daglegan rekstur ríkisins og til þess hvernig hann þróast fremur en arðsamra langtíma fjárfestinga. Þar með enn brýnna en áður að ítarlegri arðsemisútreikningar liggi að baki vali á fjárfestingum. Eitt af meginmarkmiðum laga opinber fjármál og fjármálastefnu og peningamálastefnu sé í takt við hvor aðra en nokkur misbrestur var að því fyrir gildistöku þeirra laga sem við styðjumst við í dag. Meirihluti bendir á að undanfarnum árum hefur stjórnvöldum tekist vel að ná þessu markmiði eftir mikla skuldsetningu í kjölfar bankahrunsins þar sem skuldir hins opinbera urðu mest 92% af landsframleiðslu árið 2011 voru hagvaxtarárin þar á eftir og stöðugleikaframlögin nýtt til þess að lækka opinberar skuldir. Skuldir ríkissjóðs samkvæmt skuldareglu laganna námu tæplega 1100 milljörðum í árslok 2019. Þessi hagstæða skuldastaða hefur gert okkur kleift að bregðast við heimsfaraldrinum með þeim hætti að auka hér opinbera fjárfestingu og styðja við fyrirtæki og einstaklinga auk þess sem unnt hefur verið að láta sjálfvirka sveiflujafna virka til fulls og vega þannig upp á móti niðursveiflunni. Á sama tíma beitti Seðlabankinn einnig áhrifum sínum til dæmis með lækkun stýrivaxta sem studdi við ríkisfjármálastefnuna. Meirihlutinn tekur undir með fjármálaráði í því að lagarammi sem gildir stefnumörkun og opinberum fjármálum hafi sannað gildi sitt. Nú þegar efnahagsleg áhrif faraldursins í rénum snýst þetta við og nauðsynlegt er að áframhalda verði á opinber fjármálastefnu og peningamálastefna sé í takt við hvor aðra í aðgerðum til þess að viðurleika stöðugleika og jafnvægi í hagkerfinu. Stuðla þarf að aðhaldi í opinberum rekstri eftir því sem efnahagsbatanum vindur fram, samhliða því sem Seðlabankinn hefur nú hækkað stýrivexti í 2,75% líkt og var fyrir heimsfaraldur. Grunngildin í lögum opinber fjármál eru höfð að leiðarljósi sérstaklega varðandi stöðugleika og sjálfbærni. Virðulegur forseti, að lokum að rekja hér breytingartillögu sem að meirihluti fjárlaganefndar gerir við framlagða þingsályktun að afkoman samkvæmt fjárlögum árið 2022 er 0,5% lakari en hlutfall af vergri landsframleiðslu er gert ráð fyrir í frumvarpi til fjárlaga því hækkar lánsfjárþörfin. Auk þess þarf að fjármagna hækkun gjalda 0,2% af landsframleiðslu sækir útvíkkaðar ráðstafanir vegna heimsfaraldurs á þessu ári. Þetta tvennt ásamt endurmati á verðbótum í árslok 2021 vegna hærri verðbólgu en spáð var leiðir til þess að óhjákvæmilegt að gera ráð fyrir hækkun skulda ríkissjóðs sem hlutfall af vergri landsframleiðslu. Af þeim sökum gerir meirihlutinn tillögu breytingu á stefnunni sem felur í sig aðlögun að þessum veruleika með því að hámarkshalli á afkomu ríkissjóðs og fyrir opinbera aðila í heild sinni verði aukinn 0,5% af vergri landsframleiðslu fyrir árið 2022. Þannig verði hámarkshalli fyrir hið opinbera mínus 6,5% af vergri landsframleiðslu í stað þess að vera 6%. Afkomumarkmið síðari ára stefnunnar standa óbreytt. Þá er einnig lagt til að hámarksskulda hins opinbera samkvæmt stefnunni verði hækkað 2% stig af vergri landsframleiðslu fyrir öll árin 2022 til 2026. Það byggist á því sem ég áður nefndi lakari afkomu ársins 2022 auk endurmats á skuldum ríkissjóðs miðað við árslok 2021.
Þessi aðlögun að stefnunni með hliðsjón af afgreiðslu fjárlaga ársins 2022 og tímabundinni framlengingu ráðstafana vegna heimsfaraldurs breyti því ekki að áfram er gengið út frá þeirri stefnumörkun að stöðva hækkun skuldahlutfalls fyrir árslok 2026 og vega gegn því að ríkisfjármálin hafi þenslu og verðbólguáhrif þegar uppsveifla er í hagkerfinu. Að lokum bendi ég á að meirihlutinn leggur til að tillagan verði samþykkt með þeim breytingum sem ég hef nú rakið og skýrt og undir þetta nefndarálit skrifa Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, formaður fjárlaganefndar, Haraldur Benediktsson, Stefán Vagn Stefánsson, Þórarinn Ingi Pétursson, Bryndís Haraldsdóttir og Ásmundur Friðriksson. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Þakka hv. varaformanni fjárlaganefndar fyrir þessa framsögu. Mig langaði aðeins til þess að varpa upp þeirri spurningu strax í upphafi hvernig hv. varaformaður fjárlaganefndar sér stjórnarsáttmálann endurspeglast í þessari fjármálastefnu sem hér er verið að fara yfir. Þessi vangavelta kemur ekki aðeins frá mér, heldur einnig frá fjármálaráði. Og það er meðal annars komið inn á þetta hluta til líka í umsögn meirihlutans að það er verið að varpa upp þeirri athugasemd sem kemur frá fjármálaráði að kannski fari hljóðmynd ekki alveg saman, að minnsta kosti liggur fyrir að ákveðin kerfisbundin vanfjármögnun er til staðar í kerfinu. Annaðhvort þurfi að styrkja tekjustofna eða draga úr útgjöldum. Og að mínu mati er mjög skýr pólitík í ríkisfjármálunum í stefnunni. Tekjur ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu undir lok tímabils þessari stefnu hafa ekki verið lægri á þessari öld. Gott og vel, það er ákveðin pólitík sem verið að reka, en það er bara mjög erfitt að reka þá velferðarpólitík sem er boðuð í sáttmála ríkisstjórnarinnar undir þessum ramma. Það er að minnsta kosti mín upplifun og virðist að hluta til vera upplifun fjármálaráðs. Og þess vegna langar mig til að beina þeirri spurningu til hv. varaformanns hvort honum hugnist af þessu tvennu, annaðhvort að falla frá loforðum í stjórnarsáttmála eða þá að styrkja tekjustoðir ríkissjóðs umfram það sem boðað er í þessari fjármálastefnu. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og að draga strax í upphafi þessari umræðu þessi orð fram að fjármálaráð hafi ekki séð stjórnarsáttmálann endurspeglast í stefnunni. Af því að mér finnst að því leyti vera sá, ég veit ekki hvort að orða það, virðulegi forseti, bara kerfislægur mistök eða einhver túlkunaratriði varðandi frá hendi eða hvernig við ræðum fjármálastefnu næstu ára og síðan álit fjármálaráðs að því leyti að grunnþáttur þessarar stefnu er við ætlum að vaxa og við ætlum að efla hér efnahagslífið mun stækka og þá verður að hafa í huga spurninguna hvernig ætlum við þá að gera allt sem við ætlum að gera í stjórnarsáttmálanum. Það er það sem spurning hv. þingmanns snýst um. Með stækkandi efnahag, með meiri landsframleiðslu aukast tekjur ríkissjóðs og þá verður að sitja í samhengi við þá viðbætur sem hafa verið settar í flest grunnkerfi hins opinbera á undanförnum árum og það er frá þeim stað sem við byggjum útgjöldin og það er ekkert sem segir að með hækkandi landsframleiðslu þurfi fleiri krónur til þess að ná fram sömu markmiðum. Forseti minnir á styttan ræðutíma vegna þess að 4 þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Já, ég þakka hv. varaformanni fyrir svarið. En mig langar hins vegar til að benda á þá útreikninga sem koma beint frá fjármálaráði ráði og ASÍ hefur líka bent á að þrátt fyrir að við gerum ráð fyrir á þessu tímabili að hagkerfið muni vaxa 10%, þá eru útreikningarnir þess eðlis að útgjöld munu bara vaxa 0,7% á þessu tímabili.
ASÍ hefur varpað því upp að það virðist sem að beita í velferðarkerfinu fyrir sig sem hagstjórnartæki. Hv. varaformaður nefndi hér að við ætluðum ekki að beita fjárfestingarstiginu þar fyrir sér. Eitthvað hlýtur eftir að gefa í þessum ramma. Það á útgjaldahliðinni eða á tekjuhliðinni. Og því varpa ég því upp að í ljósi þess að útreikningarnir á bak við rammann, sem við munum vissulega sjá útfærðan núna í vor, hann nógu rúmur til þess að taka utan öll þau loforð sem staðið í ljósi þess að þetta eru svona ofboðslega lágar upphæðir sem uppreiknast milli ára. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, þegar efnahagslífið styrkist og landsframleiðslan eykst styrkjast tekjustofnarnir. Það verða fleiri krónur og þess vegna sagði ég, virðulegur forseti, hér áðan í mínu fyrra svari að við verðum að skoða í samhengi við þá útgjaldaaukningu sem hefur orðið til flestra málaflokka hins opinbera á undanförnum árum og frá þeim stað við ætlum að byggja. Það þýðir hins vegar ekki að það verði ekki einhver önnur verkefni til þess að ná fram stefnumiðum ríkisstjórnar sem birtast í stjórnarsáttmála endurskoðun ýmissa kerfa, verkefni sem mögulega hafa runnið sitt skeið og við munum hætta að leggja til fjármuni eða annar þáttar sem við viljum gera betur, að við getum ekki náð þeim markmiðum okkar með stækkandi efnahagslífi. En grundvallaratriði þetta, fjármálastefnan, framkvæmd ríkisfjármála verður að styðja hér við stöðugleika, verður að styðja hér við vöxt, þannig að við náum þeim markmiðum okkar sem við setjum okkur meðal annars fjárfestingar. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég vil halda áfram með þessar fyrirspurn því að þessi útskýring hv. framsögumanns gengur ekki upp því að það hérna í greinargerð þingsályktunartillögunnar að raunvöxtur útgjalda verði á tímabilinu innan við 1% á ári hjá ríkissjóði. Það útgjöldin, óháð því hvað tekjurnar eru með hvernig efnahagskerfið að þróast og framvegis. Við þurfum samt að standa undir öldrun þjóðar og ýmsum öðrum verkefnum sem eru talin upp sem áskoranir í nákvæmlega greinargerð þessara þingsályktunartillögu. Og einfaldlega bara hækkunin á spáðum útgjöldum samkvæmt þessari greinargerð til bara heilbrigðiskerfisins úr 8% af vergri landsframleiðslu í 11% af vergri landsframleiðslu dugar bara rétt svo fyrir þessu 1% í útgjöldum á ári, auknum útgjöldum, raunvöxt. Og þá allt hitt eftir, öldrun þjóðarinnar og svo framvegis. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvestur Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég bara get flutt þessa ræðu nokkrum sinnum ef hv. þingmaður trúir ekki á að efnahagslífið vaxi, að við getum ekki náð fram markmiðum okkar þessar tekjur sem við ætlum að leggja þarna til grundvallar og hann nefnir réttilega þennan útreikning á raunútvextinum, þá hangir raunútvexturinn einfaldlega við þá spár sem við erum að byggja stefnun á. Og þá verður hv. þingmaður líka að viðurkenna það að við höfum aukið útgjöld til flestra þessara málaflokka verulega undanförnum árum. Það er þá þeim stað sem við erum að leggja af stað. Ég vil bara minna á það, virðulegur forseti, að í gegnum þessa kreppu höfum við ekki skorið niður ríkisútgjöld. Það er mjög mikilvægt að hafa það í huga þegar menn ætla að túlka framtíðina með þeim hætti að hér sé veikleiki út frá því að við höfum veikt tekjuhliðina. Svo ekki, virðulegur forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, síðast þegar við vorum að glíma við þetta, það var eitthvað 2019 eitthvað, þá kom álit frá fjármálaráðuneytinu sem sagði einfaldlega að það væri ekki sjálfbær efnahagur ríkisins. Það væri ekki sjálfbærni þar bakvið. Það þyrfti eitthvað eftir að gefa. Og það stendur hérna í greinargerðinni að komandi árum verður áfram unnið að endurbótum á skattkerfinu þannig að tekjuöflun hins opinbera nægi til að standa undir verkefnum þess og í gjaldastefnunni fyrirsjáanlegt að tryggja þar sjálfbæran vöxt útgjaldakerfisins í að viðhalda núverandi velferðarstigi. Af því að það beinlínis viðurkennt hérna að það ekki sjálfbært eins og fyrirsjáanlegur útgjaldavöxtur vegna öldrunar þjóðar sem hefur áhrif á bæði ellilífeyrisþjónustuna og heilbrigðiskerfið sem að dugar þá rétt fyrir þessu 1% sem á að fara í reiknaðan útgjaldavöxt.
þá allt hitt eftir, þá rauninni komin umfram þann vöxt. Og við erum í ósjálfbæru módeli. Og það með 2019, þar sem var hámark þenslunar. Og vorum rétt að fara að detta inn í það sem átti að kallast á mjúk lending. Þannig að þó að við komumst aftur þangað, einhver hámark þenslu eftir að við erum búin að ná okkur upp úr gröfinni sem að COVID skapaði, að þá það samt ósjálfbært ástand. Þannig að hvernig ætlar þessi fjármálastefna, sem ég sé ekki að sé með einhverja tekjustefnu eða gjaldastefnu, það einhver orðum áskorunum svo framvegis, en engin alvöru stefnum þá hvað á að gera. Hvernig ætlum við að ná burt þessari ósjálfbærni? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég vil bara aðeins segja að þeir þættir sem hv. þingmaður nefnir hér að ekki sé tekið tillit til vegna öldrunar þjóðar og fjölgun í þeim hópi, þá það einfaldlega rangt að þær spár eða sú þróun næstu ára og gildistíma þessara stefnu eru nákvæmlega þar inni eins og þær tölur liggja fyrir. Efnahagur dróst saman skyndilega 2019 og við þurfum ekki að rekja þær ástæður hér. En meginatriði þetta og út í gegnum þessa kreppu, þessa óvæntu kreppu sem við höfum siglt í gegnum, og við höfum ekki sagt að það áfall sem var 2019 hafi ekki komið ríkisfjármálunum í þrönga skorður. En meginhlutverk hefur okkar verið í gegnum þessa kreppu að verja atvinnutækin og fyrirtækin, fólkið og afkomu þess og síðan þær stofnanir, og það eflingu á þeim stofnunum og þeim kerfum sem við höfum bætt í á undanförnum árum út í gegnum þessa kreppu. Það svona ítreka í aftur, virðulegur forseti, við erum að byggja á uppbyggingarstarfi seinasta kjörtímabils í þessari fjármálastefnu. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, eins og við munum að þá gagnrýndu Samtök atvinnulífsins fjármálastefnuna mjög harkalega og líka fjárlögin fyrir að færa skuldavandann yfir á næstu ríkisstjórn og kynda í rauninni þannig undir verðbólguna. Og í raun þegar maður búinn að vera að hlusta á ræðu hv. þingmanns og þá finnst mér þetta vera ákveðin blekkingaleikur. 2019 eins og hefur komið hér fram, það var ríkissjóður orðinn ósjálfbær. Og þó að við komum okkur þangað þá er eftir samt að útskýra fyrir fólki hvernig við ætlum að gera hann sjálfbæran. En núna þegar verðbólgan að vaxa, meðal annars vegna þess að ríkissjóður hann leggur ekki sitt af mörkum til þess að berjast gegn verðbólgu, þá aukast auðvitað og eðlilega kröfur frá launþegum að ríkissjóður bæti þeim skaðann sem verða fyrir mestu tjóni vegna verðbólgunnar. Þetta á ekki síst við vegna óðaverðbólgu á húsnæðismarkaði. Er þingmaðurinn tilbúinn til þess að auka útgjöld ríkissjóðs enn frekar til að koma til móts við nákvæmlega þessar kröfur verkalýðshreyfingarinnar í kjarasamningum og fari svo að það eigi að vera niðurstaðan, hvernig á þá að gera þetta? Á að auka hallann eða afla tekna með hagræðingu eða nýjum sköttum? Og ég vil einnig spyrja hv. þingmann, á að gera þá kröfu, mun hann gera þá kröfu varðandi aðkomu ríkissjóðs að kjarasamningarnir sjálfir verði í samræmi við verðbólgumarkmið ríkisstjórnarinnar? Forseti minnir ræðumenn á að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég átta mig nú ekki alveg á hvert að hv. þingmaður var að fara með þessari fyrirspurn. Þingmaður sem hér stendur vill að fjármálastefnan styðji við peningastöðugleikann. Það eina og beittasta vopnið sem við höfum til þess að bregðast hér við vaxandi verðbólgu að sýna ábyrgð í ríkisfjármálum. Það raun og veru það svar sem ég get gefið í umræðu fjármálastefnu. Við erum ekki að ræða hér fjármálaáætlun eða fjárlög að þessu sinni. Ástæður verðbólgunnar núna þurfum við ekki að ræða í andsvörum eða stuttum ræðum hér fjármálastefnu og hæstv. fjárlaganefnd mun sérstaklega ræða á fundi sínum húsnæðismarkaðinn og helstu orsakir þess. Spurninguna hv. þingmanns hvort ég vilji að ríkisstjórnin beiti sér fyrir ákveðinni niðurstöðu í kjaraviðræðum ætla ég ekki að svara með stuttum hætti, en meginatriði þetta: fjármálastefnan eru hinar stóru útlínurnar markmið og innan þeirra markmiða held ég að væri best að halda sig til þess að svara því
hvernig við höldum hérna efnahagslegum stöðugleika. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, það kemur að sjálfsögðu ekki á óvart og það er ósanngjarnt af mér að ætla þingmanni að geta svarað þessu þegar ekki einu sinni forsætisráðherra getur komið með skýrplönu það hver verða skilaboð ríkisstjórnarinnar inn í kjaraviðræður. Þannig að þetta var kannski svolítið ósanngjarnt af mér að ætlast til þess að viðkomandi þingmaður geti svarað þessu. En gott og vel, það er verið að tala um að vaxa út úr vandanum. Núna er gengið búið að hækka, krónan er búin að styrkjast. Hvernig sér hv. þingmaður útflutningsatvinnuvegina styðja við það að við getum vaxið út úr vandanum þegar bæði verðbólga er með þeim hætti sem hún er, vextir eru orðnir mun hærri heldur en verið hefur og eru í viðmiðum við okkar samkeppnislönd og síðast en ekki síst þá er samkeppnisstaða atvinnulífsins með þannig slakari þegar gengi krónunnar hefur styrkst svona mikið. Hvernig sér hv. þingmaður að við getum stutt við útflutningsgreinarnar þegar staðan er með þessum hætti? Hvar og hvernig ætlum við þá að vaxa út úr vandanum? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, einn megin þáttur hækkandi vaxta er ósjálfbærni ríkissjóðs og eftirspurn ríkissjóðs eftir lánsfé. Og þess vegna held ég að markmiðið stöðvun skuldasöfnunar árið 2026 sé grundvallaratriði á því hvernig við horfum á þróun vaxtastigs hér í landinu. Og ég vil líka minna á það, virðulegur forseti, að vaxtastig Seðlabankans í dag er orðið áþekkt eða það sama og var hér í upphafi kórónuveirunnar. Það er nú ekki hærra en það að þessu sinni. Það er síðan hlutverk ríkisfjármála og samspil ríkisfjármála við peningastefnuna og hlutverk Seðlabankans að gæta hér að því jafnvægi að krónan sé ekki að styrkjast of til þess að gera öðrum atvinnuvegum erfitt fyrir. Það er það jafnvægi sem meðal annars þarf að vera undirbyggt í skýrri sýn í ríkisfjármálum og það er mitt svar við því. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, hv. Varaformaður fjárlaganefndar hefur hér hafnað því sjónarmiði fjármálaráðs að það sé ákveðið misræmi milli stjórnarsáttmála og fjármálastefnu. Í álitsgerð fjármálaráðs segir orðrétt: í stjórnarsáttmálanum koma oft fyrir orð eins og efla, styrkja og bæta. Þau gefa til kynna að útgjöld skuli aukin fremur en hitt, gæsalappi lokast. Í þessari fjármálastefnu er hins vegar gert ráð fyrir alveg gríðarlegu útgjalda aðhaldi á næstu árum. Við erum að tala um að raunvexti útgjalda á hverju ári verði haldið svona einhvers staðar í kringum 0,7%. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann, þegar það er talað um það í stjórnarsáttmála að efla, styrkja og bæta, þegar það er talað um að byggja upp samgönguinnviði, þegar það er talað um aukin réttindi í almannatryggingakerfinu, aukna þjónustu við börn, er þá verið að tala um eitthvað allt annað heldur en að leggja vegi, fjölga stöðugildum til að vinna niður biðlista eða bæta kjör fólks í almannatryggingakerfinu? Hvað er þá verið að tala um? Hvaða merkingu leggur hv. þingmaður í þessi orð í stjórnarsáttmálanum? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, fordæmalaus útgjaldavöxtur ríkisútgjalda á undanförnum árum ætti okkur að vera verulegt umtalsefni eða verulegt áhyggjuefni. Og þegar við höfum bætt í með þeim hætti sem við höfum gert á undanförnum árum, þá skiptir grundvallaratriði að við séum að nýta þá fjármuni sem best á hverjum tíma. Og þegar við tölum að efla og bæta, vil ég ekki síst leggja þann skilning í því orð að við viljum nýta þá fjármuni betur. Og hv. þingmaður nefnir hér í þessu sambandi samgönguframkvæmdir. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar er einmitt talað um nýjar leiðir í að efla samgönguframkvæmdir. Hvort sem það er stofnun félags jarðgangagerð eða blandaða fjármögnun í samgönguframkvæmdum. Í þessum skilningi vil ég að hv. þingmaður tilengi sér skilning á orðum stjórnarsáttmálans að bæta og efla, nýta fjármunina betur, leita annarra leiða og þannig vaxa líka með þeim hætti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hér í þessari umræðu er hv. þingmaður mjög upptekinn af fortíðinni en svona
kannski vill síður tala um framtíðina og þau fyrirheit sem þessi fjármálastefna, þetta plagg, felur í sér. Ég vil spyrja hv. þingmann, hvað nákvæmlega mun þetta útgjaldaaðhald, raunvöxtur útgjalda á hverju ári upp á 0,65% á tímabilinu 2023–2026, hvað mun þetta þýða fyrir opinbera velferðarþjónustu? Hvað mun þetta þýða til dæmis fyrir börnin sem Framsókn háði kosningabaráttu sína í kringum, XB fyrir börn og svo framvegis? Við fengum þarna svör vegaframkvæmdirnar. Það verður leyst með bókhaldsbrellum, með einkaframkvæmd, nokkru sem Vinstri græn voru nú voða skeptísk á svona í gamla daga. Hvað mun þetta þýða fyrir opinbera velferðarþjónustu og hvað mun þetta þýða fyrir opinbera fjárfestingu almennt? Ekki bara samgönguframkvæmdir heldur almennt opinbera fjárfestingu. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég vil nú ekki nota orðið bókhaldsbrellur og í þessu sambandi því að einfaldlega vegna þess að eftirspurn eftir samgönguframkvæmdum, arðsemi samgönguframkvæmda gera þau líka að áhugaverðum ávöxtunarkosti fyrir fjármunum sem þarf að koma í vinnu. Hvar mun þetta aðhaldi lenda? Ég vil bara ítreka það, virðulegur forseti, að við erum að koma út úr fordæmalausum útgjaldavexti og í fjármálastefnunni ekki boðað aðhald. Það hefur verið boðaður vöxtur, það boðuð stöðvuð skuldasöfnunar. Það stefnan sem við erum að ræða hér. Þannig að það algjörlega rangtúlkun í mínum huga, virðulegur forseti, að það muni verða einhver uppskurður og sérstakara aðhaldsaðgerðir að einhverjum einstökum kerfum hins opinbera. Ég hafna þeim málflutningi. Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir, framsögumaður 1. minnihluta fjárlaganefndar. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti 1. minnihluta þingsályktunartillögu fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Við hefum náttúrulega í eðlilegu árferði verið að ræða þetta í nóvember áður en við samþykktum fjárlög. En það svo sem annað mál og snýr kannski að verklagi í tengslum við lög opinber fjármál og ríkisstjórnarmyndun. En það verður átt sér stað umhugsunarverð þróun í okkar velferðarsamfélagi allt frá síðustu kreppu í að verða 14 ár. Reynslan af 2008 kreppunni varpaði ljósi á mikilvægi þess að halda samfélaginu gangandi þrátt fyrir erfiða stöðu ríkisfjármála. Lærdómurinn á heimsvísu var dýrmætur, niðurskurður ekki leið út úr kreppu. Yfirborðsútreikningar á fjármálahliðinni geta ekki verið frumforsendur ákvarðanatöku eftir svona stór átök í samfélaginu. Skuldir að finna á fleiri stöðum en í opinberu bókhaldi ríkisins. Hvernig samfélag þú afhendir ungu fólki og komandi kynslóðum þarf að taka með inn í myndina. Hvar sparað til að draga úr bókhaldslegum skuldum og hvað þýðir slíkur sparnaður fyrir kynslóðaójöfnuð og byrði og tækifæri komandi kynslóða. Skilningur hefur aukist á síðustu árum á áhrifum niðurskurðar, hvernig hrörnandi innviðir, bæði efnislegir og félagslegir, draga úr getu fólks til að sækja fram, draga úr virkni fólks og veikja þannig grunninn sem samfélagi stendur á. Hvernig hinar svokölluðu erfiðu ákvarðanir í niðurskurði eða vanfjárfestingu geta raunverulega verið bara rangar ákvarðanir. En þegar kórónuveirufaraldurinn skall á Íslandi var umræða halla ríkissjóðs og bókhaldslegar skuldir strax yfirráðandi. Öll umræða snerist fjárhagsáfallið sem dundi á ríkissjóði. Þeirri umræðu hafa þó nær alltaf fylgt þær viðbótarupplýsingar að viðbrögðin við þessari krísu séu allt öðruvísi en síðustu. Þar sem niðurskurður ríkjum, nú sé verið að gefa í, þetta heyrðum við nú bara síðast hér áðan, fjárfesta í hagkerfinu og verja velferðarkerfinu. En það svo? Stundum virðist við gleyma hvar í ferlinu við erum stödd, því við stöndum ennþá í auga stormsins þó veiran sjálf sé orðin veikari. Ríkissjóður var nefnilega rekinn með halla í 6 ár eftir síðustu kreppu. Á árunum 2008–13 var uppsafnaður halli ríkissjóðs 36% af landsframleiðslu. Miðað við núverandi áætlanir stjórnvalda verður ríkissjóður rekinn með halla í 7 ár frá og með fyrsta ári kórónukreppu og uppsafnaður halli eftir þetta ástand rúmlega 30% af landsframleiðslu. Þetta ekkert ósvipað.
Það er ekki augljóst af þessari tölfræði að þrátt fyrir að við séum að sigla inn í 3. ár af þessari ríkisfjármálakreppu og hér verði halli næstu árin að engin niðurskurður muni eiga sér stað og eigi sér ekki nú þegar stað. Í áfallastjórnun getur nefnilega reynst auðveldara að fela stórpólitískar ákvarðanir undirliggjandi rekstur samfélagsins af því að það gefst ekki tími til þess að tala raunverulegu pólitíkina sem er alls ráðandi. Ríkissjóður var sem fyrr segir rekinn með halla í 6 ár eftir síðustu kreppu og það með meiri halla en talið er að muni myndast í þessari kreppu, en á sama tíma átti sér stað verulegur niðurskurður og sérstaklega undir lok spátímabilsins eða þess tímabils og þeim árum sem eftir komu þar sem var barist við að skila jákvæðri fjárhagslegri afkomu og það hratt. Undirliggjandi efnahags- og samfélagspólitík kemur nefnilega í ljós á næstu árum, ekki fyrstu árum kreppunnar. Erfiðu ákvarðanirnar eiga sér ekki endilega stað í viðbragðinu af því að viðbragðspólitík er sjálfgefnari. Nú fer nefnilega að sjást hverjir synda naktir þegar við förum að ræða grunninn, kerfin og framtíðina. Talsvert hefur borið á þeirri skilgreiningu á núverandi ríkisstjórn að hér sé sístöðu stjórn að ræða. Afturhald, íhald, ekkert breytist. Ég er ekki sammála því. Það var raunverulega breytingar nefnilega átt sér stað á undanförnum árum, hægfara breytingar í krafti þessa stjórnarfars sem hafa að miklu leyti farið fram hjá almenningi. Vandinn er nefnilega sá við ofmetum oft hversu mikil áhrif er hægt að hafa á 1 til 2 árum, jafnvel kjörtímabili, en vanmetum hversu ótrúlega miklar breytingar geta átt sér stað á áratug. Nú er nefnilega næstum áratugur frá því að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknar tók við árið 2013 og þeirra efnahagsstjórn hefur ráðið ríkjum alla tíð síðan. Andlit ríkisstjórnarinnar hefur breyst, en staðreyndin er sú að þau sem stýra efnahagsmálunum, fjármálunum, þau stýra velferðarmálunum. Það kosti ekki allar breytingar peninga, en alvöru breytingar eiga sér ekki stað ef fólk hefur ekki skynbragð á hvernig efnahagspólitíkin er rekin. Og sú pólitík hefur verið hægri pólitík í að verða áratug. Afleiðingar þessara hægfara breytinga eru nú farnar að sýna sig. Íbúðamarkaðurinn er í engu samhengi við samfélagslegar þarfir, heilbrigðiskerfið er rekið á plástrum, skammtíma fjárveitingum, því grunnurinn þar hefur verið skertur í takt við ríkisfjármálapólitíkina undanfarinn áratug. Jaðarsetning öryrkja er að ná hámarki þar sem við göngum í gegnum enn ein áramótin þar sem að kjaragliðnun eykst á milli öryrkja og fólks á almennum vinnumarkaði. Peningarnir virðast ekki til, hallinn á rekstri ríkissjóðs er þrautsegur næstu árin, en sjaldan er talað undirliggjandi ástæður þessa. Það er nefnilega kerfisbundin vanfjármögnun til staðar. Strax á þessu ári verða útgjöld ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu orðin aðeins lægri en þau voru á meðaltali á árunum 2016 til 2019, þegar ríkissjóður var að komast á lygnari sjó eftir 2008 kreppuna. Frá 2019 höfum við lent í kórónuveirufaraldrinum, við erum ennþá með innviðaskuldirnar á bakinu frá síðustu og þarsíðustu ríkisstjórn, við höfum safnað loftslagsskuldum og enn ekki gert við göt í velferðarkerfinu okkar, en ríkisútgjöld sem hlutfall af hagkerfinu á þessu ári verða samt lægri að meðaltali en á árabilinu 2016 til 2019. Hallinn á ríkissjóði undir lok spátímabilsins 2026 er því ekki vegna þess að engum böndum hefur verið komið á útgjöldin. Þvert á móti verða útgjöldin þá 29% af landsframleiðslu, þau lægstu á öldinni og sömu sögu má segja ef sveitarfélögum er bætt við. En af hverju er þá halli allt til ársins 2026? Það er tekjuhliðin sem er brostin. Þá hlið er aldrei talað. Nema kannski í tengslum við markmið ríkisstjórnarinnar að lækka skatta, en það markmið er eiginlega aldrei sett í samhengi við það hvort að það teljist eðlilegt tekjustig til að halda úti norrænu velferðarríki. Hvað þá hvort hér á landi eigi við einhvers konar smæðarálag, af því að við þurfum jú ákveðna yfirbyggingu líkt og fjölmennari lönd. Núverandi spá ríkisstjórnarinnar gerir ráð fyrir lágum tekjum ríkissjóðs næstu árin og 2026 verða þær lægstu á öldinni í 28%. Ef við tökum tekjur sveitarfélaga með verða tekjur hins opinbera 39% 2026 og við frá er talin fyrstu 2 árin eftir fjármálakreppuna 2008 er þetta lægsta prósentan á öldinni. Hvað veldur? Það er annars vegar að ræða grunnbreytingar á tekjustöðum ríkisins
skattalækkanir og lækkanir á vöru- og þjónustugjöldum. Í staðinn fyrir að hliðra skattbyrðinni til hreina minnkun á tekjum að ræða miðað við hagkerfið. Og það bara pólitík sumra flokka, gott og vel, en vandamálið, eins og ég sagði hér áðan, þegar reynt að reka velferðarríki sem samanburðarhæft við norrænu ríkin undir svona pólitískri stefnu. Og fjármálaráð bendir á þetta í sinni umsögnum fjármálastefnu. Það má líka sjá þetta í umsögnu Alþýðusambandsins og BSRB. Hjá fjármálaráði talaði undirliggjandi afkoma árið 2019 hafi þá þegar verið orðið neikvæð 2,2% af landsframleiðslu. Afkomuhorfur ríkissjóðs út tímabil þessara fjármálastefnu eru því langt í frá aðeins undir áhrifum kórónuveirufaraldursins. Og fjármálaráð nefnir að það verði að styrkja tekjuöflunina eða minnka útgjöld. Hið síðarnefnda virðist hins vegar bara ekki verið í takt við stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar. Og það bara ljóst af lestri fjármálastefnunnar að reksturinn sem ríkisstjórnin boðar næstu árin ekki í takt við málflutninginn í dag. Það verið að sigla undir fölsku velferðarflaggi. Fjármálaráð vekur líka athygli á nákvæmlega þessu misræmi í orðræðu stjórnarliða, texta á stjórnarsáttmála og þeim tölum sem birtast í fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Á því bara beinlínis haft orð að samhljóm skorti milli sáttmála og stefnu. Í þessu samhengi má benda á athugasemd frá hinu sama fjármálaráði mikilvægi þess að stefnumörkunin sem fylgi í lögum opinber fjármál þurfi að vera raunsæ. Þar kemur fram í umsögninni með leyfi forseta að það væri ákjósanlegt að draga saman stjórnmálalegar og fjármálalegar áherslur til að gefa skýrt til kynna hvernig stjórnvöld hafa hugsað sér að framfylgja stefnumiðum sínum næstu 4 árin. Til marks það misræmi sem á milli stjórnarsáttmála og fjármálastefnu má vitna til að mynda í útreikninga fjármálaráðs sem benda til þess að áætlaður raunvöxtur útgjalda í fjármálastefnunni verði 2,6% á þessu tímabili 2022–2026 á meðan hagkerfið vex 10%, 0,7% raunaukning á ári. Og Alþýðusambandið bendir á að hvergi sé fjallað það í greinargerð með stefnunni hvað árleg raunaukning upp á 0,7% hafi í raun í för með sér fyrir opinbera velferðarþjónustu. Þar kemur fram með leyfi forseta að öllu jöfnu hækki opinber útgjöld þótt þjónustustigi haldist óbreytt, til dæmis bara vegna launahækkana. Það erfitt að sjá að jafn lágur útgjaldavöxtur geti staðið undir velferðarkerfinu og því séu vísbendingar að þar getur komið til skerðinga. Jafnframt segir í umsögn ASÍ með leyfi forseta að í greinargerð með fjármálastefnu kemur fram að stefnt að því að auka aðhald á næstu árum með það að markmiði að draga úr þenslu í hagkerfinu. Umfjöllun tekju- og gjaldastefnu sýnir með skýrum hætti að aukið aðhald mun fyrst og fremst koma fram á útgjaldahliðinni. Það þýðir að aðhald í stefnunni byggir á því að velferðarkerfið verði notað sem aðal hagstjórnartæki. Þetta algjörlega úr takti við orðræðuna í stjórnarsáttmála, þar sem gefið í skyn að vera að ráðast í einhverja stórsókn í velferðarmálum. Þessi pólitíski vinkill á stefnu sem oft stillt sem eitthvað svona teknókratískt plagg skiptir máli, af því að skulda- og afkomureglur hljóta alltaf að vera settar á grundvelli ríkisfjármálastefnu sem þarf að vera skýr. Hvers konar hlutverk ætlum við ríkissjóði í hagkerfinu? Það nefnilega alls kostar óljóst hvernig verður fyllt út í ramma þessarar fjármálastefnu í vor í fjármálaáætlun. Lög opinber fjármál tala að stuðla að stöðugleika og sjálfbærni í rekstri. Viðmiðin eru afkoma heildar skuldir. Leiðarljós fjármálastefnunnar að hækkun á skuldum hins opinbera sem hlutfall af landsframleiðslu stöðvist árið 2026. Það líka tekið fram að landsframleiðslan verði við framleiðslugetu á þessu ári og þess vegna þurfum við að draga úr sértækum stuðningi við einstaklinga og fyrirtækja. En það ekkert fjallað það í þessari greinargerð ójafnvægi sem til staðar í hagkerfinu og getur bara aftrað bókstaflega vaxtargetu þess til lengri tíma og þar með gert hinu opinbera mjög erfitt fyrir þegar kemur að því að halda skuldahlutfallinu sjálfbæru. Það bara talað áherslu á að draga úr stuðningi hins opinbera við hagkerfið, tempra þensluna í hagkerfinu, en það engin umfjöllun hvernig á að forgangsraða fjármunum á tímabilinu til að draga úr þessu ójafnvægi sem hefur skapast. Það öllum ljóst að eignaverðshækkanir hafa skapað ójafnvægi, auk þess sem hópur fólks líður sérstaklega fyrir eftirköst þessara veiru. Það mikil verðbólga til staðar
og ljóst að eðli útgjalda hins opinbera mun skipta sköpum á næstu árum. Þrátt fyrir þetta virðist engin vinna vera til staðar innan fjármála- og efnahagsráðuneytisins við að greina þensluáhrif einstakra útgjaldaflokka og forgangsraða þannig verkefnum og fjármagni til að draga úr ójafnvægi í hagkerfinu. Þó hafa reyndar birst greiningar á nýsamþykktum úrræðum ríkisstjórnarinnar sem meirihluti fjárlaganefndar samþykkti milli jóla og nýárs sem bentu til þess að mjög slæma forgangsröðun væri að ræða. Hér átt við samþykkta úrræðinu Allir vinna sem bættu 7 milljarða króna við halla ríkissjóðs og er ein af ástæðunum fyrir því að þyrfti nefnilega að endurskoða þessa fjármálastefnu áður en hún kom aftur inn í þingið nokkrum vikum eftir hún var lögð fram. Hér fór meirihluti fjárlaganefndar gegn ráðum fjármála- og efnahagsráðuneytisins og samþykktu fjárveitingu sem hefur þensluhvetjandi áhrif á hagkerfið og bætir því í verðbólguna og dregur þess vegna úr svigrúmi til að vinna á móti öðru ójafnvægi í hagkerfinu. Þá er tekið fram í greinargerð fjármálastefnu að stöðvun á skuldahlutfalli sé nauðsynleg til að byggja upp svigrúm til að mæta auknum útgjöldum vegna fyrirsjáanlegra lýðfræðibreytinga. Í greinargerðinni kemur fram að minni hagvöxtur muni draga úr skatttekjum að óbreyttu og því þeim útgjöldum sem ríkið getur staðið undir til lengdar. Þá kalli lægri framleiðnivöxtur og öldrun þjóðar á aukin útgjöld og það er ályktað að þessar langtímabreytingar séu þess eðlis að koma þurfi böndum á hækkun skuldahlutfallsins opinbera og mynda svigrúm til útgjaldanna þegar fram í sækir. Þessu tengt kemur líka fram í greinargerð með stefnuna að samsetning tekna hins opinbera muni líklega breytast einmitt þess vegna þess að skattbyrði sé að færast og breytast. Hún muni, eins og fram kemur í greinargerðinni, færast frá launum yfir á neyslu, þar sem skattstofnar sem byggjast á tekjum og launum vaxti hægar en íbúafjöldi, þar sem hlutfallslega færri verða á vinnumarkaði. Það er mjög áhugavert að sjá þessa framsetningu. Líkt og bara kaldar staðreyndir sé að ræða. Neysluskattar eru í fyrsta lagi allt öðruvísi skattar en skattar á laun af því að þeir eru flatir. Í eðli sínu eru þeir til þess fallnir að draga úr jöfnuði í samfélaginu af því að þeir leggjast þyngst á fólk á lágum tekjum. Svo virðist sem ríkisstjórnin sé því að boða grundvallar breytingu á skattkerfinu sem er í átt til ójafnaðar án þess að eiginlega neitt fari fyrir því. Í öðru lagi er hvergi minnst á aðra tegund skatta svo sem eignaskatta þrátt fyrir umræðu víða erlendis aukin eignaójöfnuð fremur en tekjuójöfnuð. Þá er áhugavert að það er ekkert fjallað skatt á fjármagn líkt og er gert í stjórnarsáttmála og þetta er bara eitt annað dæmi að stjórnarsáttmála og rekstraráætlanir þessar ríkisstjórnar þær bara fara einfaldlega ekki saman. Í endurmati á fjármálastefnunni eftir að breytingar voru gerðar á fjárlögum fyrir árið 2022 átti sér stað mat á skuldastöðu ríkissjóðs fyrir áramót. Þá kom fram að þurfti að bæta 2% við skuldastöðuna í fjármálastefnunni. Þá versnar afkoman fyrir þetta ár núna 0,5% af vergri landsframleiðslu, meðal annars vegna útgjaldanna sem bættist við núna milli jóla og nýárs. Það kom fram í máli fjármála- og efnahagsráðuneytisins að 14 milljarða króna aukalega væri að ræða sem afkoma versnar en þar af væru hátt í 9 milljarðar sem væri varanleg aukning út tímabilið. Þetta er breytingin sem er að koma núna bara inn í tillögum. Þetta er sirka 0,3% af vergri landsframleiðslu og þrátt fyrir þessar breytingar sem að duttu hér inn undir lokin þá er ekkert gert ráð fyrir að afkoman eða skuldastaðan versni á komandi árum, þar að segja eftir þetta ár. Og hvað þýðir þetta? Jú, hér er innbyggða niðurskurð að ræða upp á 9 milljarða sem bætast nú við rammann sem ríkisstjórnin vinnur eftir. Nema það stefni í auknar skatttekjur á tímabilinu og eitthvað breytist í þeirri stefnu. Ekkert er þó fjallað þau áform í fjármálastefnunni og það kom líka fram í samræðum við fjármála- og efnahagsráðuneytis að útfærsla á aðhaldsaðgerðum, á gjalda og tekjuhliðinni kæmi ekkert fram fyrir í fjármálaáætlun í vor. Í þessu samhengi er þá áhugavert að vekja athygli á því í síðustu fjármálaáætlun sem birtist fyrir tæpu ári, þar sem að boðaðar voru aðhaldsaðgerðir út tímabilið, þá kom samt hvergi fram hvar slíkt aðhald myndi birtast. Og ég geri mér því mikla vonir að við munum sjá breytt verklag núna í næstu fjármálaáætlun. Þá má líka geta þess að fjármálaráðherra bendir nefnilega á í sinni umsögn að athugavert hafi verið að í þessari síðustu fjármálaáætlun sem hafi verið lagðar línur afkomubætandi ráðstafanir, hafi þær verið bara tilgreindar án þess að sundurleiða hvernig þetta yrði gert. Það var tekið fram að ráðstafanir gætu mögulega skipst jafnt milli útgjalda og tekjuhliðar en ekkert með hvaða hætti.
Fjármálaráð gerir athugasemd við þetta og segir að framsetning fjármálastefnu sé eins núna, en hljóti þó að bera marks það að fjármála- og efnahagsráðuneytið sýni á spilin varðandi áherslur núna í fjármálaáætlun. En það kemur samt mjög skýrt fram í umsögn fjármálaráðs að þetta er algjör óþarfi að skilja þetta eftir. Það hefði alveg verið hægt í fjármálastefnu að sýna fram á með skýrari umfjöllun hvernig samhengi skattkerfisbreytinga, vænts umrædds, margumrædds vænts hagvaxtar og áform tekjuþróun er. Því var bara einfaldlega sleppt. Svo er það fjárfestingin. Ég held að það verði að taka alvarlegar þær athugasemdir sem hafa birst frá umsagnaraðilum, þar á meðal fjármálaráðherra, þar sem áhyggjur eru af fjárfestingarstiginu í hagkerfinu á næstu árum og komum við fram inn á í áliti meirihlutans. Í umsögn fjármálaráðs kemur til að mynda fram að fjármunastofnun hér á landi sé metin lægri en í flestum þeim löndum sem við berum okkur saman við. Mikilvægt sé að gengið sé ekki of á eignarhlið efnahagsreiknings hins opinbera með vanfjárfestingu. Þetta eru kynslóðaskuldirnar okkar og ljóst sé að þörf sé til staðar fyrir uppbyggingu og viðhald víða. Og þó að stjórnarsáttmáli feli í sér ýmis fyrirheit uppbyggingu og fjárfestingarverkefni, þetta eru athugasemdir frá fjármálaráði, þá virðast þau ekki endurspeglast með skýrum hætti í fjármálastefnunni. Þá kom líka fram í máli fjármálaráðs að það hafi bara ekki tekist einfaldlega vel í gegnum tíðina að nota fjárfestingar sem sveiflujöfnun í hagkerfinu. Verkefnin færu hægt af stað og hættan væri sú að þegar þau færu loks af stað væri komin full fjárfestingar geta annars staðar í hagkerfinu. Og í þessu samhengi virðist það ljóst að mínu mati að það þarf að íhuga alvarlega endurskoða lög opinber fjármál hér á landi eins og þau snúa að fjárfestingu. Evrópusambandið er nú að skoða svokallaða gullna reglu í sínum reglum opinber fjármál þar sem að hugmyndin er að aðskilja fjárfestingar frá útreikningum skulda og afkomureglur ríkjanna þannig að svigrúm gefist til uppbyggingar eftir áralangt tímabil vanfjárfestingar en að sama skapi komi í veg fyrir að innviðafjárfestingar og grunnuppbygging víki á tímum samdráttar. Losna undir þessari hugmynd að fjárfesting sé gott hagstjórnartæki í ljósi þess hversu seigfljótandi hún er. Undir lok þessa kjörtímabils falla nefnilega aftur í gildi fjármálareglurnar sem gæti brostið á með talsverðum þunga og það gæti bitnað á opinberri fjárfestingu. Þannig að mínu mati ætti að ráðast í alvöru skoðun á svipaðri gullnari reglu hér á Íslandi. Að lokum langar mig til að koma þess inn á stöðu sveitarfélaganna vegna þess að þau falla nú líka undir þessa fjármálastefnu. Af því að þessi vanfjárfesting sem hér ræður, hún á sér ekki aðeins stað hjá ríkinu. Vandinn er í rauninni miklu verri á sveitarstjórnarstiginu. Þrátt fyrir að afkomuhorfur og skuldastaða ríkissjóðs hafi batnað nefnilega verulega frá síðustu fjármálaáætlun og með það sem við sjáum núna í fjármálastefnunni, þá er staðan einmitt öfug hjá sveitarfélögunum. Þar hafa afkomuhorfur versnað frá því síðustu tölur komu út og skuldastaðan líka. Fjárfesting sem hlutfall af landsframleiðslu hefur fallið verulega hjá sveitarfélögum og það bendir allt til þess að núverandi fjármálastefna sem við ræðum hér í dag og undirliggjandi fjármálaáætlun gerir ráð fyrir að fjárfestingarhlutfallið lækki allt til ársins 2026. Þetta kemur meðal annars til vegna vanfjármögnunar sveitarstjórnarstigsins eftir yfirfærslu verkefna í gegnum árin frá ríki til sveitarfélaga án þess að fjármagn fylgi með. Það má sem dæmi nefna málaflokk fatlaðs fólks sem var fluttur á árabilinu 2012 til 2013 frá ríki til sveitarfélaga og greiningar hafa bent á að vanti 9 milljarða króna. Fjárfesting sveitarfélaga hefur sögulega verið 1,9% af landsframleiðslu en verður undir lok tímabils þessara stefnu 1,2% af landsframleiðslu. Þessi 0,7% munur er ígildi 20 milljarða króna í dag. Því mætti segja að vanfjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks skýri helming af þessari vanfjárfestingu. Að minnsta kosti er alveg ljóst að vanfjármögnun hefur bitnað á fjárfestingargetu sveitarfélaganna og aðra málaflokka mætti vissulega telja til í þessu samhengi. Hér er að ræða eins konar niðurskurð bakdyra megin í rekstri ríkissjóðs. Þessi málaflokkar eru fluttir yfir til sveitarfélaga til að hreinsa borð ríkissjóðs og bæta afkomustöðuna en á móti dregur getu sveitarfélaga til að sækja fram.
Þetta er sérstaklega alvarlegt í ljósi þess að svigrúm sveitarfélaga til að bæta tekjur sínar er takmarkað af því að tekjustofnar eru fáir, ólíkt hjá ríkissjóði, auk þess sem sveitarfélögin eiga erfiðara með að nálgast lánsfjármagn og þegar það er mögulegt er það á hærri vöxtum en ríkissjóður fær. Virðulegi forseti, mig langar að velta því upp hér í lokin til hvers stjórnmálin séu eiginlega. Vegna þess að það er mikil áhersla í greinargerðinni um fjármálastefnu áföll sem dynji reglulega á og verði tíðar en áður og þess vegna sé enn mikilvægara að ríki búi yfir nægum fjárhagslegum styrk til að mæta tíðum áföllum. Það vekur nefnilega athygli í þessu samhengi að það sé ekki meira fjallað hvernig það ætti að þróa hinu opinberu kerfi, hagstjórnarstefnu, samspil við vinnumarkað og einkageirann í þeim tilgangi að draga úr tíðni slíkra áfalla. Að ekkert sé fjallað að ríkið sé gerandi í samfélaginu og geri atlögu að því að draga úr undirliggjandi ójafnvægi í stað þess að haga ríkisfjármálum bara með varnarhætti. Sjálfbærni hugtak laga opinber fjármál birtist þannig fyrst og fremst í þessari fjármálastefnu sem uppbygging fjárhagslegs styrks. Áherslan er að bókhaldið líti vel út, fremur en áherslan sé á styrkja getu hagkerfisins, samfélagsins og ríkisins til að takast á við viðfangsefni framtíðarinnar. Það þarf að fjárfesta í kerfi sem er ekki jafn viðkvæmt fyrir áföllum. Það þarf að sækja fram fremur en að bakka bara í vörn sem viðbragð við þessum stóru samfélagslegu viðfangsefnum. Virðulegi forseti, að lokum vil ég hér lesa upp sameiginlega yfirlýsingu 1., 2. og 3. minnihluta sem áheyrnarfulltrúi í nefndinni Guðbrandur Einarsson tekur undir. Lítið samræmi er á milli stjórnarsáttmála og þess rekstur sem boðaður er í fjármálastefnu út kjörtímabilið. Engin merki er eflingu almannaþjónustu og öflugt velferðarkerfi. Meintur vöxtur til velsældar er ekki í takt við þann ramma sem ríkisstjórnin setur sér næstu 4 ári. Fjármálastefnan fjallar bara áskoranir en inniheldur engar pólitískar lausnir. Það er nauðsynlegt í því samhengi að næsta fjármálaáætlun sem kemur út síðar í vor innihaldi pólitíska stefnumótun varðandi þær afkomubætandi ráðstafanir sem augljóst er að ráðast þarf í á næstu árum miðað við þann ramma sem ríkisstjórnin hefur sniðið sér með fjármálastefnu. Lög opinber fjármál gera ráð fyrir gagnsæi og raunsæi í framsetningu áætlana og því ljóst að ríkisstjórnin getur ekki skilað auðu í næstu fjármálaáætlun. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, ég þakka nú hv. þingmanni fyrir hennar framsögu sem var endurspeglun á ákveðnum pólitískum veruleika sem er einfaldlega kannski bara besti vitnisburður þess hvers vegna ríkisstjórnin leggur fram þessa stefnu og hv. þingmaður mælir fyrir öðrum áherslum og annarri stefnu. Mér finnst bara ágætt að við komum svona hreinskiptin til leiks í þessum efnum. En það eru nokkur atriði sem ég vil bara segja ég hafi verið ágætlega sammála áherslum hv. þingmanns eins og til dæmis vandann við að beita fjárfestingum sem hagstjórnartæki og það er einmitt það póstur sem við erum að tæpa á í okkar nefndaráliti en bara við höfum upplifað það þegar við grípum til þeirra mótvægisaðgerða að auka hér fjárfestingu þá hefur verið það seigfljótandi hraun eins og við getum nefnt að koma þeim fjármunum í vinnu og þess vegna er alveg ástæða til að skoða þessa ferla. Ég vil alveg taka undir það. Og síðan hvernig við meðhöndlum opinbera fjárfestingu varðandi fjármálareglurnar. Og það er nákvæmlega þessi póstur sem við erum að benda á. En það sem ég vil aftur á móti segja að ég er ósammála hv. þingmanni, verði ég þá að taka fram að hún nefndi það í sinni ræðu að útlitið hefur skánað frá fjármálaáætluninni í vor, þegar við lögðum hana fram hér í vor. Það er meiri vöxtur í efnahagslífinu heldur en við gerum ráð fyrir og þess vegna er aðhaldskröfurnar sem þar voru ekki útfærðar eins og hv. þingmaður nefndi, orðnar mun sársaukaminni. Meginpunkturinn minni þessi, hér endurspeglast aðeins pólitískar áherslur. Við verðum að horfa til þeirra viðbóta eða þeirra endurbóta sem við gert á helstu kerfum okkar og taka umræðuna þaðan.
vil ég bara láta liggja hér eftir fyrir hv. þingmann að svara þá í hennar fyrra andsvari hér, hvort að það sé ekki sá staður sem að ræða fjármálastefnuna og slíta hana ekki úr samhengi við það sem við gert á undanförnum árum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni, hv. varaformanni fjárlaganefndar fyrir spurninguna og er ánægð að heyra að við getum sammælst að það þurfi mögulega að fara í endurskoðun á reglum um opinber fjármál hvað varðar fjárfestingu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við horfum einmitt til þess hvað er að gerast á alþjóðavísu. Varðandi í raun, ef ég skil þetta rétt, hvaðan við erum að koma, við þurfum að skoða samhengið þar. Staðreyndin er sú, eins og ég tæpti kannski aðeins í áðan, frá 2019 höfum við bara lent í alls konar vandræðum sem við þurfum að vinna upp. Lentum í kórónuveirufaraldrinum, við erum ennþá með þessar innviðaskuldir á bakinu frá þar síðustu ríkisstjórn. Við höfum líka, eins og ég sagði áðan, safnað loftslagsskuldum. Svo erum við að eiga við þá staðreynda til að mynda í að verða 10. ár hefur orðið kjaragliðnun milli öryrkja og fólks á almennum vinnumarkaði. Þetta eru dýrar breytingar. Og kannski munurinn á minni pólitík og þeirri pólitík sem er stunduð í flokki hv. þingmanns er að ég vil líka bara tala um hlutina eins og þeir eru. Þetta kostar peninga. Við gerum okkur hér ákveðin samfélagssáttmála okkar á milli að reka velferðarkerfið, að fólk greiði inn í samtryggingu. Og það sem angrar mig er þetta velferðarflagg sem er verið að stilla hér upp. Ef fólk vill reka pólitík, þar sem við viljum ekki vera með full fjármagnað norrænt velferðarkerfi, þá gott og vel. En ef það er verið að auglýsa kerfið sem slíkt og ekki fjármagnað sem skyldi, þegar það liggur fyrir að það voru fullt af hlutum sem áttum eftir að vinna upp eftir síðustu krísu, þá er það bara rangt með farið. Þannig að það er mín upplifun að þessu, að það hafi verið margt, já, sem að þurfti að bæta eftir síðustu krísu 2019 þegar við lentum í þessu ástandi. Og því sé ekki hægt að segja sem svo að það hafi ekkert, að grunnurinn sem vorum að vaxa og hafi bara verið ágætur. Ég held að flestir hér inni vita alveg hvað er búið að ræða hér í mörg ár og kosti pening, almannatryggingakerfi, fjárfestingar, og þetta er meðal annars komið inn á í stjórnarsáttmála. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég held að það sé alveg ástæða til að við tökum betur bara utan umræðun þessa innviðarskuldir sem hafa verið tínt nefndar þessa umræðu, af því að þær endurspegla svo vel þann grundvallarmun hvernig þessi ríkisstjórn og ríkisstjórn hér á árum áður brást við kreppu. Þegar við erum á þeim tíma að verja velferðarkerfinu okkar, viðhalda útgjaldastiginu sem við höfum byggt upp á undanförnum árum, þá erum við ekki með þeim hætti að búa til nýjar innviðaskuldir. Það er hins vegar margt ógert og ég tek alveg undir það með hv. þingmanni. Þannig að enn og aftur kristallast í raun og veru bara pólitískar áherslur í þessum umræðum. En sá punktur í ræðu hv. þingmanns, framsögumanns, 1. minnihluta fjárlaganefndar, sem að mér langar aðeins að taka utan og ég sagði í minni framsögu hér áðan, er einmitt helsti hvati verðbólgunnar í dag er húsnæðismarkaðurinn. Og ég sagði líka virðulegi forseti í framsöguræðunni að fjárlaganefnd ætlar í vinnu á komandi dögum að ræða kannski sérstaklega húsnæðismarkaðinn og ástandið þar. En ég vil þá minna og eiginlega skilja eftir í hv. þingmanni í minni seinni fyrirspurn eða hennar framsögu. Nú hefur ríkissjóður á undanförnum árum líklega aldrei lagt aðra jafn háar fjárhæðir eða mikla fjármuni til húsnæðismála eins og hann hefur gert á undanförnum misserum. Hvers vegna er þá ástandið á húsnæðismarkaðinum með þeim hætti sem það er? Ég ætla ekki að hengja sökin á einhvern einn aðili í þessum efnum, ég hef sagt áður í þessum ræðustól, það eru margir samverkandi þættir, þess vegna vil ég dýpka umræðunum þennan þátt. Hverjar eru ástæðurnar og hverjar eru lausnirnar í þeim stóra vanda sem við horfum frammi fyrir á húsnæðismarkaði? Það er ekki að það hafi skort útgjöld frá hendi ríkissjóðs. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og langar að byrja á því að
benda á að þessi samanburður við síðustu kreppu sem ég sagði hér áðan í ræðu minni, við erum bara ekkert komið þangað. Við erum að 3. ári af mögulega, við erum í rauninni ennþá í auga stormsins þegar kemur að þessu. Það var halli hér í 6 ár eftir síðustu kreppu, 36% af landsframleiðslu sem við borguðum fyrir það. Ef að það er mælikvarði halli í einhver mörg á hversu vel við erum að sinna hagkerfinu okkar, þá vitum við ekkert hvar við erum stödd þar. Vegna þess að það er bara svipaður halli og er boðaður núna. Erfiðu ákvörðunar komu eftir á, þær komu ekki í viðbragðinu. Þær komu á hversu hratt við ætlum að reyna að koma okkur út úr þessu. Og þar kannski liggur einmitt pólitíski munurinn að ég er bara á þeirri skoðun að okkur liggi ekki eins mikið á að vinna okkur upp úr. Það þýðir ekki að við eigum að eyða bara í eitthvað, en það þýðir einmitt að við eigum að vera meðvituð um það hversu hratt við ætlum að koma okkur út úr ástandinu. Varðandi húsnæðismálin. Nú hef ég mínútu hér eftir og það er, þetta við þurftum eiginlega bara að vera með sérstaka umræðu um þetta. Ég held að það liggi hins vegar alveg fyrir að þetta er bara afleiðing af efnahagspólitík sem hefur verið rekið hér undanfarinn aldarfjórðung, myndi ég segja. Það er í rauninni bara sú staða að húsnæðismarkaðurinn hefur verið afskiptur af stjórnvöldum og það er ekkert mælikvarði á það þó að nokkrir milljarðar renni inn í húsnæðiskerfið. Í því samhengi má nefna til að mynda þessi 4 milljarðar, tæpir 4 milljarðar sem fara í almenna íbúðakerfið. Það er eiginlega bara ígildi þess og var greitt hér í verðbætur, hækkandi verðbætur vegna verðbólgurinnar í fyrra. Þannig að þetta er engar upphæðir í stóru myndinni. Við erum að tala um að í dag er félagslegt húsnæði í kringum 5% af húsnæðisstofnum. Á sínum tíma áður en verkamannabústaðakerfið var lagt niður var þetta 11–12%. Það er ekki hægt að tala um verulegar upphæðir í þessu samhengi. 450 milljarðar króna er önnur tala sem er húsnæðisskuldir sem heimilin bættu við sig. Þannig við erum að tala um 5–10 milljarða til þess að vinna upp úrelt kerfi. Ég bara hafna því að mikið hefur verið gert í þessu máli. Til máls tekur framsögumaður annars minnihluta fjárlaganefndar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti annars minnihluta tillögu til þingsályktunar um fjármálastefnu fyrir árin 2022 og til 2026. Í lögum um opinber fjármál er fjallað um hvernig stefnumörkun opinberra fjármála skuli hagað. Þegar ný ríkisstjórn tekur til starfa skal hún leggja fram fjármálastefnu sem hafa að geyma ákveðinn ramma. Vor hver skal hún leggja fram fjármálaáætlun til næstu 5 ára. Skal svo áætlun rúmast innan þessa ramma sem kveðið er á í fjármálastefnu. Við upphaf haustþings leggur ráðherra svo fram frumvarp til fjárlaga sem skal vera í samræmi við markmið fjármálaáætlunarinnar. Þannig myndar fjármálastefna hverrar ríkisstjórnar þann ramma sem ríkisfjármálin þurfa að rúmast innan. Alþingi hefur þegar vikið frá hefðbundnu verklagi stefnumörkunar í opinberum fjármálum með því að samþykkja fjárlög áður en fjármálastefna var afgreidd. Þetta er síður en svo ákjósanlegt, enda á fjármálastefnan að mynda þann ramma sem fjárlög þurfa að rúmast innan að hverju sinni. Það er ljóst að þeir verkferlar sem lögin teikna upp gera ráð fyrir kosningu Alþingis að vori til en ekki að hausti. Auk þess hefur Alþingi vikið til hliðar skuldareglu laga um opinber fjármál vegna efnahagslegra áhrifa af heimsfaraldri. Samhliða hefur Alþingi í falið fjármálaráði að leggja mat á það hvort yfirlýst markmið stjórnvalda í opinberum fjármálum og framfylgd þeirra muni gera kleift að skuldareglan taki gildi á ný. Sú tillaga sem hér er til umfjöllunar leggur til að stöðvun vaxtar skuldahlutfallsins frestist 1 ár frá gildandi fjármálastefnu. Og það er kjarninn í núverandi fjármálastefnu. Það er það að stöðvun vaxtar skuldahlutfallsins frestist 1 ár. Mér langar aðeins að fjalla það hver er ramminn í fjármálastefnunni. Það kom ný ríkisstjórn hér að völdum nú í haust og hún var á grundvelli stjórnarsáttmála. Og það ætti þá að vera ramminn í fjármálastefnunni. En hann er bara ekkert að finna í fjármálastefnunni. Það er að segja, hinn pólitíski sáttmáli sem er grundvöllur þessar ríkisstjórnar, hann kemur ekki fram í fjármálastefnunni. Þannig ef þú myndir lesa stjórnarsáttmálann og svo lesa þessi fjármálastefnu, þá ertu ekkert að sjá að það sé sama ríkisstjórnin sem er með þessa fjármálastefnu og gerir ríkisstjórnarsáttmálann. Fjármálaráð hefur skilað áliti sínu tillögu að fjármálastefnu og gert grein fyrir því á fundi fjárlaganefndar.
Ráðið telur þá stefnu sem hér er til umfjöllunar uppfylla kröfur laga opinber fjármál en engu að síður er rauði þráðurinn í umfjöllun fjármálaráðs gagnrýni á efni stefnunnar og stefnumótun ríkisstjórnarinnar. Ráðið bendir á að samhljóm skorta milli fjármálastefnu og ríkisstjórnarsáttmála. Í stefnunni sé lögð áhersla á að vaxa út úr vandanum á meðan ríkisstjórnarsáttmálinn hafi að gefa ýmis fyrirheit að stofna til aukinna ríkisútgjalda. Þá ítrekar fjármálaráð varnaðarorð sín þann freistnivanda sem kann að myndast hjá ríkisstjórninum hverju sinni og hve óheppilegt það er að fresta erfiðum aðgerðum fram yfir kosningar. Mér langar að vitna hér aðeins í beint í orð fjármálaráðs, með leyfi forseta, svo ég vitni hér orðrétt í. Samhljóm skortir milli stjórnarsáttmála og framlagðrar fjármálastefnu. Stjórnvöld hafa boðað að hagkerfið muni vaxa til velsældar með jákvæðum áhrifum á afkomu og skuldir hins opinbera. Ekki er vísað til þeirra sjónarmiða með beinum hætti í framlagðri fjármálastefnu og slíkt ekki í anda grunngildis gagnsæi. Það er að segja, þú lest ríkisstjórnarsáttmálann og lest svo fjármálastefnuna og þú veist ekkert hvað er í gangi. Þessi fjármálastefna er klárlega unnin af hagfræðingum í fjármálaráðuneytinu og raunverulega þegar maður les lögin að þá mætti velta sér fyrir sér hvort ætti ekki bara að breyta nafninu á þessu plaggi. Það mætti hugsa sér að þetta sé bara fjármálaviðhorf hagfræðideildar fjármálaráðuneytisins eitthvað slíkt. Það er eina sem er í þessu plaggi þá að vaxa upp á vandunum og það er stefna ríkisstjórnarinnar. Samkvæmt þeirri stefnu sem hér er til umfjöllunar og skuldareglu 7. gr. laga opinber fjármál mun skuldasöfnun ríkissjóðs ná hámarki árið 2026 og í kjölfarið fara að vinna niður úr skuldir úr 49,5% af vergri landsframleiðslu niður í 30% á 4 árum. Sú stefna sem hér er til umfjöllunar gerir því ráð fyrir sögulegum afkomubata en felur jafnframt í sér að næstu ríkisstjórn það erfiða verkefni. Það er að segja, það er verið að sparka á að taka á vandanum síðar. Næsta ríkisstjórn eftir þetta kjörtímabil. Þar á að taka á hinum undirliggjandi vanda en ekki á næstu 4 árum. Fjármálaráð bendir á að ekki hafi tekist að stöðva vöxt skuldahlutfallsins fyrir 2026 geti trúverðugleiki stefnumörkunar í opinberum fjármálum til lengri tíma beðið hnekki. Og það er svo algjörlega kristaltært í kortunum þegar maður les þessa fjármálastefnu að hér er ekki verið að taka á undirliggjandi vanda. Það er ekki verið að gera það. Og við erum að koma út úr COVID og það er eina sem á að gera er að stöðva vöxt skuldahlutfallsins fyrir 2026 og svo allt annað að gerast af sjálfum sér. Það er óskandi að efnahagshorfur batni á næstu misserum og að stefna þessi gangi eftir þannig að hægt er að stöðva skuldasöfnun á tilsettum tíma. Hins vegar valda nýjustu hagtölur óvissu það hvort það muni ganga eftir. Verðbólga hefur aukist verulega umfram verðbólguspár og greiningar aðilar telja að vöruverð og húsnæðisverð muni hækka enn frekar á næstu misserum. Ef ekki tekst að draga úr verðbólgunni er erfitt að sjá að sú stefnumörkun sem hér er lögð til grundvallar geti gengið eftir. Ríkisstjórnin þarf að koma með skýr svör á tekjuhliðinni ef við eigum að geta stöðva skuldasöfnun og brúa fjárlagahalla. Við þurfum jákvæð tekjuúrræði til lengri tíma eins og aukna auðlindarentu í samræmi við arðsemi sjávarauðlindarinnar. Í stað þess að grípa í sífellu til einskiptis aðgerða eins og sölu arðbærra ríkiseigna. Við getum ekki treyst á það að önnur eins góðsinn tíð taki við eins og uppgangur ferðaþjónustunnar í kjölfar hrunsins. Við vorum heppin í kjölfar hrunsins að ferðamennirnir fóru að koma til Íslands við gengishrunið. Það var engin stefna. Það var engin stefna stjórnvalda. Það var gengishrunið, Ísland var ódýrt land, það kom Eyjafjallajökullsgosið og við erum góð í fótbolta, við vöktum athygli, heimsathygli og heimurinn alltaf að minnka og ferðamenn ákveða að koma. Mig langar aðeins að taka hérna fram umfjöllun fjármálastefnunnar tekjustefnuna, kaflann tekjustefnuna og vitna hér í orð fjármálastefnunnar sjálf, svo við getum örugglega verið viss það hver stefnan er. Það tekjustefna, þá les maður tekjustefnu. Og með leyfi forseta, þetta byrjar svona, með leyfi forseta. Stefnumörkun tekjuöflun ræðist af pólitískum markmiðum
en ekki síður af efnahagshorfum og áskorunum hvers tíma. Tilvitnun lýkur. Ég hélt, eftir að hafa lesið lög opinber fjármál og eftir að hafa tekið sæti í fjárlaganefnd, þá hélt ég að stefnumörkun, tekjustefnun ætti að koma fram þar. En ef ég les kaflann, þá það ekki þannig. Og ef ég les áfram, með leyfi forseta, í sömu málsgrein, að mörgu að huga við mótun stefnunar, þar sem hún hefur bein áhrif á hag fólks og fyrirtækja. Stefna þarf að stuðla skilvirku og réttlátu skattkerfi ásamt því að styðja við efnahagslegan stöðugleika. Þetta engin stefna, það bara að tala stefnuna. Þú verður að móta stefnuna, ekki svona snakk. Það það sem þetta gengur út á. Allur kaflinn gengur út á þetta að tala það sem á að gera en ekki hvað á að gera. Það verður að tala það hvað raunverulega stefnan sé en ekki innihaldið. Það það sem þetta gengur allt út á. Svo þar kemur heldur áfram með leyfi forseta. Tekjuöflun þarf að haga með þeim hætti að hún hafi ekki neikvæð áhrif, ekki letjandi áhrif, heldur stuðli að mestri velsæld og verðmætasköpun. Tilvitnun lýkur. Já, takk fyrir. Þetta vitum við allir. Það vita það allir að tekjuöflun þarf að gera þetta. En hver skattastefnan? Hver hún? Það kemur einfaldlega ekki fram hér. Og svo aftur með leyfi forseta. Framundan eru margvíslegar áskoranir í skattamálum og mun skattstefnan taka mið af því. Og þegar ég las þetta, þá hugsaði ég, bíddu, á ekki skattstefnan að koma fram í kaflanum tekjuöflun? Ég hélt það. Ég fór beint í lögum opinber fjármál, las 4. greinina. Þar segir, í fjármálastefnunni skal skipta í eftirfarandi þætti. Annað tilvik, greinargerð hvernig grunngildum samkvæmt 2. málsgrein 6. grein verið fylgt, bæði hvað varðar stefnumörkun, þróun gjalda og skattstefnu og aðra tekjuöflun hins opinbera. Hérna verið að tala það, hvernig hún framundan margvíslegar áskoranir í skattamálum og mun skattstefna taka mið af því. Ég bara bíð eftir auglýsingarnar eftir skattstefnunni. Mér hlakkar til að sjá hana. Ég bara sjá alveg eins og En þetta fyrirheit það að muni koma í framtíðinni. En því að það ekki að lesa hér að hún sé í fjármálastefnunni. Það bara, hún þar ekki. Og þeir segja það beinlínis í orðum að lesa textann. Og þar kemur líka fram með leyfi forseta, notast verður við jákvæða hvata til að greiða fyrir grænum lausnum samhliða gjaldtöku losunarvalda gróðurhúsalofttegunda, tilvitnun lýkur, og markmið stjórnvalda samdrátt og svo áframvegis. Og það kemur fram í ríkisstjórnarsáttmálanum að það eigi að stefna að vera best í heimi í loftslagsmálum. Við erum samt ekki búin að uppfylla Kyoto, munum ekki gera það og við munum alveg örugglega ekki uppfylla Parísarsáttmálann. Við þurfum að kaupa milljarða kvóta þar, loftslagskvóta, svo við getum staðið við skuldbindingar þar. Samt ætlum að vera best í heimi. Þannig að ég auglýsi þetta skattastefnunni og hún þá hluti af tekjustefnunni væntanlega, það kemur þá náttúrulega ný kafli framtíðinni. En svona plaggið út í gegn. Það engin stefna. Þetta heitir fjármálastefna, fjallar gjaldastefnu og tekjustefnu, en hún engin. ASÍ bendir á það í umsögn sinni að fjármálastefnan gerir ráð fyrir 2,6% raunvexti útgjalda á tíma stefnunar eða 0,7% á ári á sama tíma hagkerfið vex 10%. Erfitt að sjá hvernig svo lágur útgjaldavöxtur geti staðið undir velferðarkerfinu. Og það rétt sem kom fram hér í fyrri ræðu áðan varðandi velferðarkerfið. Það talað íslenska velferðarkerfið en það ekki raun og fjármálastefnan ber þess merki. Og ég vitna hér í umsögn ASÍ, Alþýðusamband Íslands, sem ég tel vera með mjög góð umsögn. Og með leyfi forseta, þá segir hér, með leyfi forseta, fjármálastefna sú sem lögð hefur verið fram skapar ekki grundvöll fyrir félagslegan stöðugleika og þar með stöðugleika á vinnumarkaði. Stefnan ekki í takt við áform stjórnvalda eins og þau eru sett fram í stjórnarsáttmála. Fjármálaráðherra algjörlega sammála hér. Stefnan felur í sér aukið aðhald á næstu árum með það að markmiði að draga úr þenslu í hagkerfinu. Sú tekju- og gjaldastefna sem boðuð sýnir með skýrum hætti aukið aðhald muni fyrst og fremst koma fram á útgjaldahliðinni og fyrirboði niðurskurð í velferðarkerfinu. Það alveg klárt mál að fjármálastefnan, það sem þetta litla rýra hann inni, það það að það að nota velferðarkerfið sem raunverulega hagstjórnartæki. Það það sem á að draga, það það sem á að draga úr útgjöldunum og það það sem mun
og ekki að huga að tekjuhliðinni á nokkurn hátt. Jú, þá að selja Íslandsbanka, það er einskiptisgreiðsla, en það er ekki verið að huga að því að greiða fyrir velferðarkerfi með norrænum hætti. Það má taka undir orð ASÍ. Undirfjármögnun er viðvarandi vandi, viðvarandi á fjölmörgum sviðum og kerfið hefur ekki vaxið til samræmis við fólksfjölgun. Biðlistavandinn er óleystur, fráflæðisvandinn er óleystur. Síðustu fjárlög gerðu ekki ráð fyrir reiknuðum raunvexti Landspítalans og er rekstur hans því undirfjármagnaður á þessu ári. Og við munum örugglega sjá þess merki í fjáraukalögum í lok ársins. Ef þessi stefna er lögð til grundvallar lítur út fyrir að ekki verði tekið til raunvextar og opinberrar þjónustu, þar sem eftir er af kjörtímabilinu. Öll áhersla er lögð á að vaxa út úr vandamálunum og ekkert svigrúm er gefið fyrir raunvöxt í opinberri þjónustu, jafnvel uppsafnaða raunvöxt. Og þetta kemur ASÍ meðal mjög vel inn á í sinni umsögn. Hæpið er að treysta á það að samfélagið muni vaxa út úr vandanum ef verðbólgan étur upp allan ávinninginn jafnóðum. Sagan hefur sýnt það aftur og aftur að agi í ríkisfjármálum er besta vopnið gegn verðbólgu. Sú stefna sem hér er til umfjöllunar og leggur til að fresta erfiðum aðgerðum er ekki til marks öguð vinnubrögð, svo það sé tekið fram. Það verkefni bíður næstu ríkisstjórnar og næstu fjármálastefnu. Ef við ætlum að ná tökum á verðbólgunni og skuldasöfnum, þá þarf að grípa til aðgerða miklu fyrr. Ef við ætlum að vaxa út úr vandamálunum, þá verða stjórnvöld að kynna aðgerðir sem fyrst, aðgerðir sem eru til þess fallnar að stuðla að auknum vexti. Við verðum að ráða bót á húsnæðisvandanum og finna leiðir til að auka fjárfestingu og í almenna húsnæðiskerfinu og finna leiðir til að auka framboð á lóðum. Við þurfum að auka framboð á raforku sem flýta með orkuskiptum og skapa ný tækifæri fyrir innlenda framleiðslu. Fjárfestum í framtíðinni með því að efla menntakerfið og heilbrigðiskerfið. Þetta eru atriði sem ríkisstjórnin verður að setja í forgang ef við eigum að vaxa úr vandanum. Ég er að uppgötva hérna takkan sem að hækka púltið aðeins. Ef fjármálastefna þessi á að halda út kjörtímabilið, sem er mjög ólíklegt, verður ríkisstjórnin að sýna fram á raunhæfar aðgerðir til að sporna gegn áhrifum verðbólgu, stuðla að raunvexti og stöðva skuldasöfnun. Mig langar að fjalla hérna nokkur atriði sem ætti að fjalla í fjármálastefnunni. Það er það, varðandi fjárfestingarstigið er of langt og það hefur komið fram hér í fyrri ræðu að vandi er við að beita fjárfestingum sem hagstjórnartæki. Það er alveg hárrétt og ég vona að við munum ræða það í fjárlaganefnd. Ég tel að þetta tengist líka öðrum áætlunum stjórnvalda og ég get tekið sem dæmi varðandi samgönguáætlun og áætlanir, jarðgangaáætlun og annað slíkt, að þær virðast vera, ég hef ekki búin að skoða það sérstaklega, en mér finnst það svona bara verkefnabundnar sem þær eru. Ég bara myndi leggja það til og það væri innleggi það umræðu. Ég myndi telja að það væri rétt að hafa samgöngustefnu líka og svo samgönguáætlun. Svipað fyrirkomulag og við erum í lögum opinber fjármál. Það er að segja, við erum með samgöngustefnu og svo samgönguáætlun. Alveg sem við erum með fjármálastefnu og svo fjármálaáætlun. Og svo vonandi getum við greitt fyrir þetta alls saman í fjárlögum. En það er mjög mikilvægt að hafa hérna stóru sýn, sá markmiðið framundan og svo gera áætlun það hvert við ætlum að ná því. Það er grundvallaratriði í samgöngumálum og þeim fjárfestingaráætlunum sem við ætlum að hafa í framtíðinni og erum með núna þegar. Það er að hafa sýnin á hreinu og þá þarf hún að koma fram í stefnu. Og þessa áætlun, ég hef ekki skoðað, þar sem ég er nýr þingmaður, ég hef ekki skoðað þær gaumgæfilega, en það virðist vera og ég veit að íslenskt stjórnkerfi á erfitt með að innleiða stefnur og halda sig við þær. Það er ákveðið vandamál. Við lifum svolítið mikið í núinu á Íslandi og eins og Halldór Laxness sagði á sínum tíma, þetta fer allt í einhvern veginn. Þannig sem það mun gera og ég get tekið fram að ég er mjög bjartsýnn á framtíðina eftir COVID og ég efast ekki að íslenskt hagkerfi muni taka við sér, en það er bara spurning hvernig samfélag við viljum vera. Framkvæmdastjóri SA talaði það núna fyrir nokkrum vikum að við þyrftum sennilega að flytja 30.000 manns til að manna atvinnugreinina og þar á meðal ferðaþjónustuna. Og það var minnst á öldrun þjóðarinnar að það sé ákveðin
íþyngjandi baggi á heilbrigðiskerfinu. Það mun vissulega auka útgjöld, en ég tel að hlutfallslegur öldrun þjóðarinnar að það er mjög einfalt að fá innlent vinnuafl til að bæta úr þeim halla sem að það verður þá fleiri vinnandi hendur með innflutningi af fólki sem munu þá koma í veg fyrir tekjutap þar. En það sem máli snýst að við þurfum að ákveða sjálf. Viljum við bara vera láglaunaland sem ferðaþjónustan er langstærsta atvinnugrein og allt snýst ferðaþjónustu, eins og snerist sjávarútveginn á sínum tíma, allt snerist sjávarútveginn og það var gengið alveg upp seðlabankastjóra áður. Það var þannig að útgerðarmaðurinn fór í þingmanninn, sem fór í ráðherrann, sem fór í seðlabankastjórann og felldi gengið, svo fiskvinnslan á Eyrinni gat lifað af. Og á hagstjórnin á Íslandi að snúast eingöngu ferðaþjónustuna. Það sem ég legg til að við þurfum að byggja upp alvöru þekkingariðnað, komast inn í þekkingarhagkerfi, út úr hagkerfi auðlindahagkerfis, til þess að geta haldið menntað fólk á Íslandi, og það er það sem að fjármálastefna á að gera. Við þurfum að ákveða þetta og þá að taka skrefin, skref fyrir skref í áttina að þekkingarhagkerfi. Það eru vel þekktar formúlur til í heiminu hvernig á að gera það, og það er bara að setjast niður og ákveða það að gera það og setja stefnu það. Það er annað atriði sem varðandi húsnæðismálin, sem er lítið minnst á í fjármálastefnunni, og það tel ég vera mjög stórt atriði, og minnihlutinn lagði til 3,5 milljarð í stofnframlag ríkissjóðs til að auka framleiðslu og framboð á húsnæði, og það er gríðarlega mikið að það verið gert, og ég tel líka að húsnæðisliðurinn ætti ekki heima í verðbólgunni, í verðbólguútreikningum. Það er annað atriði sem ég langar að koma inn á, sem er fjármál sveitarfélaga, og í mínu stutta tíma í fjárlaganefnd og ég hugsaði þetta svolítið og lesi með aðeins til það, og þekki reyndar aðeins úr mínu fyrir starfi hjá Skipulagsstofnun, að sveitarfélagakerfið sem stjórnkerfi, það þarf að taka til gagngerrar endurskoðunar, og líka það að ríkisvaldið getur ekki verið að flytja verkefni á sveitarfélögin sem þau ráða ekki við, og ef að tekjustofnar fylgja ekki með. Þetta er kerfi sem það taka til gagngerrar endurskoðunar. Þau eru allt of fá, allt of mörg, allt of vanfjármögnuð, og þetta er hluti af hagstjórninni og ætti að fjalla í fjármálastefnunni. En því miður þá er ekki fjallað þetta í fjármálastefnunni, og ég tel að það sé miður, en það breytir því ekki að ég auglýsi til skattastefnu og reyndar líka gjaldastefnu, og ég tel að þetta plagg fjármálastefnan, að það sé allt og almennt orðað, það sé ekki pólitísk stefnumörkun kemur þar ekki fram, og raunverulega þá er stefnumörk það er að fara að lækka greiðslur skuldir 2026, en það verða kosningar á undan, og þetta verður verkefni nýrrar ríkisstjórnar að taka þær erfiðar ákvarðanir. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa framsögu. Mig langaði að ræða aðeins útgjaldastefnuna. Ég er nefnilega sammála hv. þingmanni að hún virðist kannski ekki beint vera til staðar, en það er ákveðinn rammi þarna sem er engu að síður mjög pólitískur. Ég meina 0,7% raunaukning útgjalda á ári er eins konar útgjaldastefna. Þetta er langt undir hagvexti næstu árin, og þetta er mjög hröð í rauninni aðhaldskrafa í útgjöldum. Fólk talar þenslu, ágjöra verðbólgu, það eru aðrar leiðir til þess að eiga við það er tekjuhliðin í því samhengi. En vissulega, við vitum ekki hvernig þetta birtist. Það er talað góða grunnstöðu 2019, en mér langaði til þess að stilla þessu aðeins hérna upp. 0,7% raunaukning, það eru, eins og ég sagði það, 20 milljarðar. Málaflokk fatlaðs fólks skortir helming þessar upphæðir, þannig ef þessi ríkisstjórn ætlaði að laga til dæmis til í þeim málaflokki og bara bæta upp vanfjármögnun á sveitarfélagsstiginu, þá eru 10 milljarðar þar farnir. Þá eru 10 milljarðar eftir á ári hverju til þess að framfylgja öllum stefnumálum ríkisstjórnarinnar, og þar undir er ekki eins og talað launahækkanir. Og þannig að mér langaði að varpa þeirri spurningu og hugviki til hv. þingmanns, hvort að hv. þingmaður taki undir með mér að til dæmis úrræðaleysi þessa dagana hjá ríkisstjórninni í aðgerðum, mótvægisaðgerðum þegar kemur að verðbólgu og vaxtahækkunum, munu þrýsta til dæmis á laun í haust, og þar með þrengja ennþá meira stakk ríkissjóðs til þess að framfylgja þessari fjármálastefnu. Er þetta úrræðaleysi í dag og óvilji til að komast til að mynda undan þessum vanda
Er þetta ekki að vinna gegn markmiðum í fjármálastefnunni stöðugleika næstu árin? Það liggur alveg fyrir. Við munum hafa mjög lítið svigrúm ef það á að virða þessa stefnu 10 milljarða. Hvar mun þetta enda? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir... Hv. þingmaður. Virðulegi forseti, forseti vill ljúka við að kynna þingmenn áður en þeir stíga í pontu. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Það sem mig grunar í þessu varðandi útgjaldastefnuna og skattastefnuna líka, að ríkisstjórnin vilja ekki sýna á spilin fyrir komandi kjarasamninga. Og ég tel að það er alveg klárt mál að í komandi kjarasamninga vera erfiðir og þá mun ríkisstjórnin þurfa að fara í aðgerðir varðandi útgjöld, varðandi tekjuhliðina sem koma ekki fram í fjármálastefnunni. Það sé raunverulega kjarnaástæðan fyrir þessu. Að þeir verða að vera friður á vinnumarkaði og þar mun raunverulega koma hinn eiginlega fjármálastefna fram, eða efnahagsstefna fram sem skiptir máli. Og ég tel að varðandi útgjöldin og afhaldið, það samræmist ekki því að við ætlum að reka hér velferðarsamfélag. Mér finnst hugtakið velferðarsamfélag vera að nota svolítið í plati og það samræmist ekki aðhaldi ríkissjóði eins og hv. þingmaður kom að hér áður. Velferðarkerfið kostar, það er útgjöld og það þarf að fjármagna það. Og ég get ekki séð það í skattastefnu né í gjaldastefnunni. Það er ekki. Það gæti verið að komi sem útspil í komandi kjarasamningum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þarna liggja mínar áhyggjur í dag. Við sáum til að mynda í fyrra að útgjöld ríkissjóðs bara vegna verðbólgu og þrýstings, annars vegar launaþrýstings en líka verðbólgu á verðbótum að lánum, voru hátt í 15 milljarðar. Ég nefni þessar tölur í þessu samhengi því að fólk er að tala einhverja raunaukningu útgjalda eins og þetta sé til marks einhverja þenslu í hagkerfinu. Hagvöxtur á ári hverju undir eðlilegum kringumstæðum 2,5 til 3%, við erum að tala 0,7%. 10 milljarðar við ætlum að laga stöðuna í málaflokki fatlaðs fólks. 15 milljarðar fóru í verðbætur hér óvart í fyrra. Mér langaði til að beina þeirri kannski svona almennri spurningu til hv. þingmanns í þessu samhengi, hvort að hv. þingmaður getur tekið undir með mér í þeirri greiningu á þeirri þróun sem hefur átt sér stað í ríkismálum með svona málefnum ríkisstjórnar og pólitíkinu undanfarin áratugi og það sé búið að rjúfa ákveðna samstöðu þegar kemur að vinnumarkaðnum. Að í hefðbundnum norrænum velferðarkerfum þar sem einmitt verið að hugsa heilbrigða hagstjórn, koma í veg fyrir spíral launahækkana, húsnæðishækkana, þá er unnið að markvissri húsnæðisstefnu til þess að draga úr þrýstingi. Það er gripið inn í þegar við sjáum að hlutirnir eru að fara miður eins og til að mynda að gerast í dag og það verður ekkert heyrt frá ríkisstjórninni í þessu málaflokki, þrátt fyrir að einn reyndar stjórnmálaflokkur ríkisstjórninni virðist vera sammála stjórnarandstöðunni. Er ekki búið að rjúfa þessi tengsl milli vinnumarkaðar, ríkis? Þegar það eina sem við heyrum er að við ætlum ekki að koma að þessu, þetta kemur okkur ekki við. Þegar það liggur fyrir að ríkið mun fá þetta í fangið í haust í formi launahækkana og fjármálastefna verður sprungin hér fyrir lok þessa árs. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, jú, það er hárrétt, það er búið að rjúfa þessi tengsl og ekki nóg með það að það mun örugglega vera þannig, eins og er búið að vera svo oft áður, að það mun launafólk þurfa að bera byrðinar og heimilin í landinu. Það var gert eftir hrun og það er nú meðal annars þannig að við erum með þingmann sem er formaður Hagsmunasamtaka heimilanna og það er raunverulega óuppgert hrun ennþá. Þar voru heimilin í landinu látin bera byrðinar og launþegar og það er sama núna. Og það er engin tengsl, það sem sér líka, það er engin tengsl milli fjármálastefnunnar og húsnæðismálana. Við getum líka sett í skerðingum til aldraða og öryrkja. Þessar skerðingar eru svartur blettur á íslensku velferðarkerfi. Þeir draga úr sjálfsbjargarviðleitni aldraðra og öryrkja og eru raunverulega, og það er líka komið í barnabæturnar, það eru líka komnar skerðingar, þannig að allt velferðarkerfi er rekið
eða velferðarkerfið skyldi kalla á skerðingum. Og núna þá munu launþegar, lántakar, húsnæðislána og annarra lána, verðtryggðra lána, bera byrðarnar af verðbólgunni. Og það svo sannarlega búið að rífa þessi tengsl og hagstjórnin, sko þessi stefna, þetta eiginlega ekki stefna. Þetta eiginlega bara meira svona viljayfirlýsing hagfræðinga í fjármálaráðuneytinu það að ætla að fara byrja að greiða niður skuldir 2026. En mikið það þægilegt fyrir ríkisstjórn sem kosin til valda eða kemur til valda verður þá að vera kosningar til 4 ár, þá verður ekki sama ríkisstjórn. Þannig að það voru þægilegt að segjast alltaf að gera eitthvað 2026 eftir að kjörtímabilið lýkur. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, ég stenst ekki móti að koma hér upp eftir framsögu hv. þingmanns annars minnihluta hv. fjárlaganefndar og bara svara nokkrum þáttum og vangaveltum sem hann var með í sinni framsögu. Fyrsta lagi vil ég bara grípa boltann þar sem hann ræddi stefnu í samgöngumálum. Og ég bið hv. þingmann að kynna sér að samgönguáætlun sett upp með þeim hætti að það horft til skamms tíma og það horft til lengri tíma. Og með því móti myndi ég nú segja að þessi stefna til lengri tíma í samgöngumálum. Það sem við aftur á móti þurft að glíma við þegar við ákváðum að auka fjármagn til fjárfestingar í samgöngukerfi einfaldlega bara þetta að hönnun og undirbúningur framkvæmda var kannski ekki á þeim stað sem við héldum. Það voru úrelt umhverfismat og fleiri slíkir þættir sem hafa allir sínar skýringar. Það allavega kennir okkur það að við þurfum að geta, og þá þurfa líka samgönguyfirvöldin, framkvæmdaraðilinn í þessu tilfelli, að geta treyst á áætlunargerðina. Þannig að þeir horfi ekki með einhverju óvænt útspil í þeim efnum, mögulega skyndilega niðurskurð og slíkt, því að slíkt úreldi líka til lengri tíma góða áætlunargerð. Ég vil bara taka undir, virðulegur forseti, þann þátt sem hv. þingmaður kom hér að við þurfum að fjárfesta meira í þekkingu og minnka eða auka vægi þess í efnahagslífinu okkar. Það nákvæmlega það sem þessi ríkisstjórn hefur verið að gera á undanförnum árum. Aukin framlög til nýsköpunar og þekkingarinnar. Og það ætlum við að verja áfram og það meðal annars í þessari fjármálastefnu. En ég vil, virðulegi forseti, líka bara benda á það að sumt af því sem við ræðum hérna undir hatti fjármálastefnunar á nú kannski meira heima fjármálaáætlun, útfærslur og áherslur í þeim efnum. En spurningi sem ég vil skilja eftir fyrir hv. þingmann, það endilega best að útgjöld fylgi hagvexti? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Sko, varðandi samgönguáætlun, vissulega eru til lengri og skemmri tíma, en það þarf líka að hafa eftirlit með þessum áætlunum. Það þarf að, ef verkefni er komið á áætlun til lengri og skemmri tíma, þá þurfa samgönguyfirvöld að gera mat á umhverfisáhrifum á því verkefni, á þeirri framkvæmd og líka fara í skipulagshlutann. Þetta þarf að vera tilbúið. Ef áætlun til 15 ára, þá þurfa stjórnvöld eða samgönguyfirvöld strax að fara í mat á umhverfisáhrifum af þeirri framkvæmd og sama á við skipulagsþáttinn. Og þetta þarf bara að vera til og lager. Það virðist alltaf vera að það eigi að vera búið að gera skipulagsþáttinn og meta umhverfisáhrifin bara í gær. En það þarf að hugsa til framtíð og það þarf, ef að gera áætlun, þá þarf að vinna undirbúningsvinnuna líka og það er eftirlit þingsins sem skiptir þar máli með framkvæmd áætlunina. En varðandi útgjöld og hagvöxt, að þá vil ég segja það að ef að hagkerfi eykst, stækkar, já það getur vel verið, ég myndi telja það að mörgu leyti. En það er ekki algilt, það er alls ekki algilt. Að þá þurfi útgjöld líka að aukast. En það er alveg ekki, sko, það sem vandamál það er freistnivandinn. Ef að það kemur góðæri, að þá fara menn í útgjöld sem að fara í þessi fjárfestingar átök sem hafi ekki haft efni á áður og ætla sér að vinna upp það sem ekki verið gert í kreppunni
Og það það sem þessi óstöðugleiki í ríkisfjármálunum. Og ég sé nú bara hérna í tillögu til þingsályktunar fjármálastefnu, það stöðugleiki og sjálfbærni. Það ekki hægt að vera alltaf rokkandi upp og niður. Þetta þarf að vinna þetta smátt og smátt, bæði fjárfestingar og líka útgjöldin. Þau að vaxa hægt og rólega í samræmi við þróun hagkerfisins. En ég ekki að segja að það ef að kemur bullandi góðæri að þá ríkisútgjöld að fara upp í loftið. Alls ekki. Þá greiða niður skuldir að sjálfsögðu. Og ég vona það að íslenska ríkinu takist að greiða niður skuldir áður en næsta kreppa skellur á. Ég ekkert ósammála því að það verið sett að greiða niður skuldir fyrir byrja 26. Sko. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, ég held að þarna höfum við hitt á kjarna máls að við þurfum á hverjum tíma að nýta hagvaxtarskeið til þess að búa ríkissjóð undir óvænt áföll, því að óvænt áföll, kreppur, þar munu alltaf skella á okkur með einhverjum hætti. Og ég held að þetta sé grundvallarpunktur því að hv. þingmaður hóf sína framsögu hér áðan að vera mjög svartsýnn en var síðan mjög bjartsýnn að okkur myndi ganga vel næstu árum og öll teikn það, allavega til þessa dags í dag, að það sé raunverulega meiri vöxtur heldur en við erum að greina í þessum áætlunum sem við höfum til grundvallar þessara stefnu. Það sé bara meiri þróttur í efnahagslífinu heldur en við höfum kannski verið að vinna með hingað til. Þess vegna vil ég bara aftur taka utan þá umræðu að útgjöld, okkar helsti vandi að auka útgjöld til málaflokka sem erfitt að taka á þegar kreppir það aftur í brjáluðum hagvexti. Það sem að auka í brjáluðum hagvexti varanleg útgjöld. Ég hef minni áhyggjur af fjárfestingum í þeim efnum. Það stendur ekki til að nota velferðarkerfin til hagstjórnar. Við höfum varið velferðarkerfinu, við höfum aukið í velferðarkerfinu undanförnum árum og þess vegna ætlum við að stækka út úr þessari kreppu og ég held að það sé ágætt útlitið þess. En síðan nefnir hv. þingmaður hérna húsnæðismarkaðinn og taka húsnæðisliðinn út úr vísitölunni sem bara einhver allt önnur umræða sem ég ætla ekki að taka þátt í hér. Og af hverju ég að ræða oft í andsvörum hér húsnæðisþáttinn? Vegna þess að hann virðist vera aðal eldsneytið á verðbólgubáli í dag. Þá verðum við að þora að horfa til þeirra þátta sem að valda þar óstöðugleikanum. Það ekki skortur á framlögum hins opinbera á undanförnum árum til húsnæðismála. Meira að segja veruleikinn sá að þau framlög hafi ekki öll gengið út. Einmitt vegna þess að okkur gætum til dæmis bara sagt að kannski vantar upp á lóðir eða slíka ýmsa þætti sem að þurfa að vera til staðar. Ég með orðið hv. þingmaður. Þetta einfaldlega staðreynd en virðulegi forseti, það sem ég skil eftir í minni seinni innkomu hér þurfa útgjöldin ekki að varast að láta útgjöldin fylgja hagvexti á hverjum tíma. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður talaði það að þessi ríkisstjórn, þingmeirihluti, ætlaði ekki að nota velferðarkerfið til þess hagstjórnartæki. Ég bara minni á allar skerðingar öryrkja og aldraða sem eru við lýði. Þær draga úr efnahagslegri virkni þessara hópa í samfélaginu og eru fátæktara gildra. Það ekki velferðarkerfi. Og þessi fátæktar umræða á Íslandi ekki komin út af neinu. Hún komin út af því að það hópi fólks hérna haldið í fátækt vegna tekjuskerðinga, vegna lágs frítekjumarks, það getur ekki farið sjálft að afla sér tekna og það alveg með ólíkindum að flokkur eins og Sjálfstæðisflokkurinn sem trúir á einstaklinginn og framtakssemi hans skuli standa í þessu. Í stuðla til skerðingakerfi. Og það sama má raunverulega segja Vinstri græna. Sósíalískur róttækur vinstriflokkur sem talar sósíalisma og velferð, að það alveg með ólíkindum að þeir skuli vera að standa á bak við þessi kerfi. Báðir flokkarnir, algjört hneyksli. Og varðandi þetta útgjöldin, að auðvitað þurfa að vera útgjöld til velferðarmála. Það þarf að taka tekjunar, skattkerfið þarf að vera til tekjujöfnunar og tekjuöflunar og það á að flytjast yfir í velferðarkerfið. Og það þarf að reka þetta stöðugt, og það þarf að reka þetta stöðum hætti, sama á við fjárfestingarstefnuna, hún þarf að gerast hægt og rólega. Og ef við ætlum að fara úr auðlindahagkerfi yfir í
þekkingarhagkerfi svo við getum haldið menntuðu fólki hérna og háu launastigi, þá erum við að gera það hægt og rólega, ekki ykkur fjárfestingar átökum eða þá að þessi komið loðna sé komin eða komið vertíð. Ef ykkur hafi fundið upp ykkur tölvuleik og þá allt okkur bara komin jól. Þetta mun gerast hægt og sígandi með því að mennta ungdóminn, að við fáum mennta fólk í gott skólakerfi og það þannig sem þetta vinnst, með þekkingu í samfélaginu en ekki með því að komi ykkur aflarhrotur með ykkur hafi fundið eitthvað eitt app og þá komin jól á Íslandi. Andsvörum lokið. Til máls tekur framsögumaður 3. minnihluta fjárlaganefndar, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Þegar við ræðum fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar kannski nauðsynlegt að skilja hvað fjármálastefna hvað hann á að vera, hvað á þetta plagg að gera, til hvers það? Það svona frekar augljóst út frá bæði ályktuninni fjármálastefnu og greinargerðinni sem slíkri, ef maður horfir á bara lög opinber fjármál. En ef við reynum að horfa á þetta bara pólitískt séð, þessi augljósa hvað ætti fjármálastefna að gera í öllu samhengi hlutanna. Þá verið að vinna opinber fjármál ofan á þjóðhagsspá til næstu ára. Það svona stóra myndin það hvað að fara að gerast hérna á næstu árum. Og það sem stjórnvöld þurfa að svara hvaða áhrif ætla stjórnvöld að hafa á stóru myndina, efnahagslega séð. Samneyslan, hver stefna stjórnvalda gagnvart samneyslunni, gagnvart opinberum fjárfestingum. Hvað ætla ríkisstjórnin að gera til þess að hafa áhrif á stóru stærðirnar í efnahagslegu samhengi? Og lög opinber fjármál eru mjög skýr með þetta. Þá einfaldlega að fylgja hérna greinargerð hvernig grunngjöldum verið fylgt, bæði hvað var að stefnumörkun þróun gjalda og skattastefnu og aðra tekjuöflun. Mjög einfalt. Það var skatta og tekjustefna. Í ályktuninni sjálfri, greinargerðin þar er það ein blaðsíða hvort. Tekjustefnan, ein blaðsíða, gjaldastefnan, ein blaðsíða. En í rauninni innihald hennar ekkert annað en að fjalla helstu áskoranir í tekju- og gjaldastefnu. Ekki í raun og veru hvað á að gera. Þetta er merkilegt. En að grunni til, þá hljótum við að þurfa að pæla í því hver eru áskorunar framöndan. Til dæmis á húsnæðismarkaði, þegar það í þeirri stærð að það að hafa áhrif á verðbólgu í því magni sem við sjáum núna. Til dæmis hefur vísitala neysluverðs frá því að faraldurinn hófst hækkað rétt tæp 9%. Munið þessa tölu, rétt tæp 9% frá því að faraldurinn hófst. Okay. Meirihlutinn setur hérna fram uppreiknaðar í svona tölum hérna, hvað þetta að þýða í milljörðum króna að hluti hins opinbera og heildarafkoma og svo framvegis. Og ef maður fer aðeins lengra með þá hugsun, bara smá, og skoðar hver hlutdeild ríkissjóðs í því og miðað við hagvöxt á næstu árum, hver verður rauninni verg landsframleiðsla á næstu árum, því að þau sleppa því að setja það hérna inn, það er svolítið merkilegt, bara í hvert stóra samhengi, hver verður verg landsframleiðsla á þessum árum á árum fjármálastefnunnar. Þær tölur ekki til, það er merkilegt. Maður getur farið í þjóðhagsspána og þá kemur hún fram á verðgildi hvers árs og það er gjörsamlega ósamanburðarhæft við þau gögn sem við erum að vinna með. Við þurfum að þá mínusa burt verðbólguna og þess aftur og þegar maður gerir það með spána þá fáum maður ekki sömu tölur sem er mjög áhugavert. Þannig að við vorum að klóra okkur aðeins í hausnum gagnvart því og unnum aðeins með svona hagdeildin hérna hjá okkur og hérna hafði samband við Hagstofuna þetta og náðum svona komast nálægt í. Það skeikaði einhverjum 5 milljörðum til eða frá í lok stefnunnar.
að þá þýðir þetta að landsframleiðsla í milljörðum króna verður rúmir 3.932 milljarðar eða svo, þess að vera árið 2026 og mun hafa hækkað 367 milljarða á þessu árabili. Nokkuð gott. Við erum að glíma við halla upp á tæpa 200 milljarða, þannig að plús upp á 367 milljarða vegur það ágætlega upp, við erum komin rúmlega 160 milljarða í plús miðað við hallan sem við erum að glíma við 2022, ekki satt? Nei, þá er þetta eftir að taka tillit til verðbólgunnar á sama tíma. Þarna er bara verið að taka tillit til þess hversu mikið landsframleiðslan er að hækka miðað við hagvöxt, ekki raunverulegt verðgildi, þetta er svolítið verðgildi ársins 2022. Þannig að, já, allavega. Hækkunin sem að kemur á móti þarna er 2,8%, 2,3%, 2,4% í hagvexti. Útgjöld eiga að hækka á sama tíma tæplega 1%. Reiknuð raunútgjöld. Það eru 36 milljarðar aukalega eða svo í lok tímabilsins. Það sem er áhugavert við það, að ef að verðbólgan verður hærri en hagvöxtinum nemur, þá þarf ekki nema 9% á tímabilinu til þess að eyða þessum hagvexti út í rauninni hvað raungildi varðar. Það er þessi 9% sem eru búin að vera í mínus í hækkun vísitölu neysluverðs síðan faraldurinn hófst. Við erum að tala svipaða stærðargráðu þar á fleiri árum hins vegar. Þetta var að gerast á mjög fáum árum, en það líka hallum þó nokkuð mikið. Spennan hins vegar er sögð vera þó nokkuð mikil núna einmitt á verðbólguna, þannig að það er ekkert ólíklegt, það segir líka í álitinu, það er umfjöllun verðbólguna í nefndaráliti meirihlutans, að það sé einmitt verðbólguspenna í kortunum. Og hún eigi eftir að koma mögulega sterkar fram heldur en að spár gerir ráð fyrir. Það er annað áhugavert í þessum tölum sem kemur fram í nefndaráliti meirihlutans, að það var að tala skuldir ríkissjóðs og sveitarfélaga. Það er einmitt gert ráð fyrir því að skuldir sveitarfélaga aukist hlutfallslega meira heldur en skuldir ríkissjóðs. Mér finnst það mjög áhugaverð stefna. Mjög áhugaverð stefna. Sérstaklega miðað við umræður á undanförnum bara mörgum árum einmitt vandamál í tekjustofnaskiptingu milli sveitarfélaga og ríkisins. Þar sem að ýmis verkefni hafa verið færð til sveitarfélaga, til dæmis eins og þegar grunnskólanir voru færðir yfir, síðan er lögum breytt og auknar skyldur settar í rauninni á rekstur skóla, sem að kostar þá meira án þess að það sé raun uppfært í tekjustofnunum sem fluttist þar á milli líka. Sama er með þjónustu fatlaðra, það eru þó nokkrir milljarðar þar í hjalla nú í dag, að hluta til einmitt af því að kröfunar hafa aukist, líka vegna þess að sveitarfélögin hafa einfaldlega bara ekki haft samvisku í sér að sinna þeim málaflokki eins illa og ríkið var að gera. Lögðu einfaldlega bara meira í því að sinna þessari þjónustu betur, nær því þeim réttindum sem að fatlað fólk á að hafa samkvæmt lögum, en nær því samt ekki af því að tekjustofnaskiptingin er bara rosalega röng, sveitarfélagalega séð. Og ofan á það einmitt er ætlast til þess að sveitarfélögin skuldsetji sig meira heldur en hlutfallslega meira heldur en ríkissjóður á þessari fjármálastefnu. Og þetta er stefna. Hún er ekki sagð í orðum, hún kemur fram í tölum. Hún munar ekki miklu að muna prósenti hlutfallslega séð, en það er samt sá munur, þrátt fyrir allt. Gefum þetta aðeins. Pælum aðeins í svona stóra samhenginu. Að ef að við horfum einfaldlega bara á grunnframfærslu, samkvæmt bara reiknivél stjórnarráðsins, hver er grunnframfærsla fólks,
miðað við bara lágmarkslaun hjá VR, grunntextana þar. Og þá reiknum við okkur yfir í framfærsluna á móti, hver er kostnaður vegna húsnæðis og ýmislegt svoleiðis. Sá sem er á lágmarkslaunum er í svona 3., 4. tekjuþrepinu er í mínus í lok hvers mánaðar miðað við framfærsluviðmið ríkisins. Og það sem er áhugavert í því samhengi er þegar við skoðum einmitt þessa blessuðu vísitölu neysluverðs, verðbólguna, og hún er samansett úr hinum ýmsu vísitölum, þar á meðal húsnæðis. Og ef við skoðum einmitt þessa undirliði vísitölu neysluverðs, heildina hefur hún hækkað tæp 9% á þessu tímabili, eins og ég nefndi áðan, en matvæli hafa hækkað 10%. Húsnæðiskostnaður og rekstur ökutækja rúmlega 12% og tryggingar tæp 10,5%. Þetta þýðir einfaldlega að það eru verri lífsgæði, sérstaklega fyrir þá hópa, þar sem að matvæla og húsnæðiskostnaður eru helstu kostnaðarliðir. Fyrir þá hópa er verðbólgan í reynd rúmlega 10% en ekki 9%, eins og fyrir flesta aðra sem eru þá með hærri tekjur. Það vantar nefnilega allt svoleiðis í allar greiningar. Við fáum alltaf hérna upp í ræðustól Alþingis, þá fáum við alltaf fjármálaráðherra hérna sem kemur og kaupmátturinn er frábær, hann er hækkað rosalega mikið, aldrei verið betri. En hvernig skiptist hann á milli mismunandi tekjuhópa? Og þar komum við bara einfaldlega inn á það að launataxtanir miðað við framfærslukostnað skilar fólki í mínus. Þannig að einhvers staðar þarf það að herða sultarólina og vera undir framfærsluviðmiðum stjórnvalda. Það er staðan í dag. Og þá myndi maður vilja að fjármálastefna stjórnvalda, tekjustefna og gjaldastefna myndi á einhvern hátt fjalla þessa áskorun og útskýra fyrir okkur hvernig á að leysa þetta vandamál. Hvernig á að leysa húsnæðisvandamálið? Stendur ekki í þessari stefnu. Hvernig á að leysa framfærslu í lægra tekjuhópa? Stendur ekki í þessari fjármálastefnu. Hún er gjörsamlega ren þegar það kemur að því. Við sjá. Tökum dæmi aðeins hérna. Bara svara spurningunni hvað er fjármálastefna. Það á að vera grunngjaldamiðað og á að vera stefnumörkun þróun gjalda og skattastefnu. Það á að miða við þessi 5 grunngildi, sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festa og gagnsæi. Og í þessari greinargerð eru þarna kaflar sem heita tekjustefna og gjaldastefna. Og þar birtist þessi stefnumörkun. En það er ekki gerð ein minnsta tilraun til þess að rökstyðja hvernig grunngildum verði fylgt með þessari tekju- og gjaldastefnu. Að lágmarki þyrfti einmitt að útskýra áhrif tekju- og gjaldastefnu stjórnvalda á þessa grunnþætti þjóðhagsspár og hvaða áhrif stefna stjórnvalda ætti að hafa á þá þætti. Er til dæmis stefna stjórnvalda að auka, minnka eða halda opinberri fjárfestingu óbreyttri? Ég hef ekki hugmynd það. Það er nefnt að það eigi að færa hana upp í meðaltal áranna, eða að segja á undanfarið, hefur verið aukið við opinbera fjárfestingu. Þannig að hún er komin upp í meðaltal áranna 1998 til 2020. Það segir ekkert það hvað það ætlar að gera næstu 5 árum, heldur bara hvað er búið að gera. Og þá erum við að segja að opinber fjárfestingarstefna sé búin að vera í algjörri lægð og er bara rétt komin upp í meðaltalið. Núna, það er staðan núna. Segjum sem svo bara stjórnvöld ætla að setja sér stefnum að ná jákvæðum vöru- og þjónustujöfnuði og í gjaldastefnu stjórnvalda væri til dæmis gert ráð fyrir aukinni áherslu á hugverkaiðnað til útflutnings og orkuskipti til að minnka innflutning á olíu. Það er einhverjir 100 milljarðar þar ef að við þyrftum ekki að flytja inn eina olíu, þá myndum við spara 100 milljarða á ári í gjaldeyristekjur, myndar nú minna. Stefna jákvæðan vöru- og þjónustujöfnuð, það sést
stuðlar að sjálfbærni gjaldmiðils og heldur stöðugleika með því að lágmarka innflutta verðbólgu. Það er varfærin stefna til þess að lágmarka áhættu gagnvart ytri efnahagsþróun. Slík stefna stuðlar að festu til framtíðar þar sem síður þarf að bregðast við ytri efnahagssveiflum og til að uppfylla grunngildi gagnsæi verður sett fram skýr markmið áhrif stefnunnar á hverju ári á vöru- og þjónustujöfnuð. Þetta er bara örstutt dæmi það hvernig reynt að nálgast það að rökstyðja hvernig markmið stefna stjórnvalda yrði rökstudd gagnvart grunngildunum. Að sjálfsögðu býst ég fastlega við því að fagleg stjórnsýsla skili þarna einmitt nánari tölum og lengri og ítarlegri útskýringum. En þetta er bara rétt svona stikkorða lýsing á því hvernig þetta gæti byrjað að líta út. Það er ekki einu sinni reynt að fara þetta langt í stefnunni. Þannig að ef við hugsum bara, hver er þá fjármálastefna ríkisstjórnarinnar? Tekjustefnan, þarna eru 5 atriði sem fjallað 2 af þeim eru sett fram sem langtíma vandamál sem ríkisstjórnin hyggst ekki gera neitt í á tíma þessarar fjármálastefnu af því að mér sýnist. Það þýðir að 3 áherslumál eru til staðar í tekjustefnu ríkisstjórnarinnar. Þetta er ekki gagnrýni á fjölda áhersluatriða heldur á innihald og rökstuðning þess. Það getur verið fína leið að séu bara 3 áhersluatriði, ekkert af því. En það vantar innihald og rökstuðning er það sem er vandamálið. Fyrsta stefnumið stjórnvalda í tekjumálum er framtíðarvandamál. Á komandi árum, með leyfi forseta, verður áfram unnið að endurbótum á skattkerfinu þannig að tekjuöflun hins opinbera nægi til að standa undir verkefnum þess, sem er bókstaflega að segja að núna gerir hún það ekki. Og það er alveg margstaðfest í álitum fjármálaráðs frá fyrri árum, að við séum með ósjálfbæra tekjustefnu miðað við útgjaldastefnu. Það er ekki flóknara það. Stendur bara skýrum stöðum hérna. Þetta er áskorun vegna þess að núverandi kerfi tekju og gjalda er ósjálfbært og það ætti ekki að koma neinum óvart, eins og ég segi. Í fyrirspurnum í störfum nefndarinnar kom skýrt fram hjá fulltrúum fjármálaráðuneytis að það væri ekki von á skattabreytingum vegna þessarar áskorunar á tímabili þessarar fjármálastefnu. Númer 2 fjallar samdrátt í tekjum ríkisins af samgöngum. Það er stefnt að heildarendurskoðun á þessum hluta skattkerfisins til að tryggja sambærilegar skatttekjur af ökutækjum og árunum 2010 til 17. Þetta er nokkur nákvæm stefna. En engin tilraun gerð til þess að útskýra áhrifin í þjóðhagslegu samhengi. Ekki negin. Því að við vitum það líka að álag hefur aukist á samgöngur og vegi. Svo þarfnast þá meira viðhald svo ýmislegt svoleiðis. En það var samt ekki að ná upp þeirri þörf heldur bara eins og þær voru 2010 til 17 sem er þá áhugavert. Þriðja stefnumarkmiðið er, með leyfi forseta, að draga úr undanskotum og styrkja með því tekjustofna hins opinbera. Þetta á að gera einmitt með aukinni stafvæðingu og alþjóðlegri samvinnu. Fínt markmið en við höfum enga hugmynd þjóðhagslegt umfang þessara stefnu né hvernig hún er grunngjaldamiðuð. Hvaða umfang erum við að tala hérna? Hefur það einhver áhrif? Er þetta dropi í hafið eða er þetta í alvörunni í þeim stærðar hlutföllum að þetta mun hafa áhrif á bara möguleika til þess að hækka eða lækka tekjuskatt eða hækka persónuafslátt eða hvað? Eða einfaldlega fjármagna heilbrigðiskerfið sem vantar þá líka. Í hvað stærðar hlutföllum erum við að tala hérna? Fjórða áskorunin er síðan loftslagsmálin. Það á að notast við jákvæða hvata og gjaldtöku af losun gróðurhúsalofttegunda. Aftur ekkert umfang eða grunngjaldamiðuð rökstuðningur. Tæknilega séð væri hægt að hækka til dæmis kolefnisgjald 0,1% og segja, við náðum þessu markmiði. Við hækkuðum gjöld á það sem að losa. Við erum búin að ná stefnunni. Yay. Það er vandamálið þegar það er ekki sagt hvert umfangið er. Að það er að gera hvað sem er til þess að segja við náðum því, við sögumst alltaf að gera þetta og gerum það, sjáu þið. Tæknilega séð það rétt og það er þessi tæknilegu útúrsnúningar sem maður er alltaf að sjá hérna, alveg gegnum gangandi. En lögum opinber fjármál segja það einfaldlega að stjórnvöld eiga að leggja fram mælanleg markmið til að segja hvert ætla stjórnvöld að ná, hvaða vörðu ætla stjórnvöld að ná. Til þess að geta meta það eftir á hvort að þetta var
vel varið, góð aðgerð fyrir almannafé. Hvort það sé hægt að gera eitthvað betur, öðruvísi. Bara þannig lærum við á það hvernig tillögur okkar hérna, tillögur framkvæmdarvaldsins skila sér. Við erum búin að glíma við það núna allan þennan faraldur og það var hrúað inn alls konar mismunandi verkfærum til þess að leysa og hjálpa til fyrirtækjum og einstaklingum hingað og þangað. Hvaða áhrif höfðu þau í raun og veru? Við höfum ekki hugmynd um það. Það er búið að vera að hella hundruðum milljarða í alls konar aðgerðir. Og hvað? Var þessi aðgerð betri en hin? Ekki hugmynd. Hefði ykkur önnur aðgerð verið betri heldur en það sem var gert? Ekki hugmynd. Fullt af svoleiðis, ekki nema svoleiðis. Síðasta stefnumálið þarna er síðan hvernig skatttekjur eiga að þróast frá skattlagningu á laun yfir á neyslu. Það er í greinargerð fjármálastefnu sem segir hér er hægfara þróun sem hefur ekki verulega áhrif á tímabili fjármálastefnunnar. Það er að segja enginn hefur hugmynd hvað ekki verulega áhrif þýðir. Líklega er það minna en verulega áhrif, en það getur þýtt nokkur áhrif. Ekki hugmynd, ég veit ekkert hvað það er í svona þjóðhagslegu samhengi. Ekkert grunngildi, engin, ekki neitt. Það er vandamálið við þessa stefnumótunarvinnu hérna hjá ríkisstjórninni. Hún er í alvörunni engin, ekki nein. Gjaldastefnan er jafn óskýr og tekjustefnan síðan. Það eru tiltekin 2 framtíðarvandamál og 1 aðgerð og þó óljóst hvort hún komið til framkvæmda á tímabili fjármálastefnunnar. En í greinargerð er sagt að raunvöldur útgjalda verði því hóflegur á tímabilinu eða innan við 1% á ári hjá ríkissjóði. Hérna er tiltekið öldrun þjóðarinnar og ósjálfbærni ríkissjóðs vegna þess er framtíðarvandamálið sem er fjallað í grunnstefnunni. Sú áskorun lýsir sér í auknum kostnaði við heilbrigðisþjónustu og umönnun og lífeyriskerfið að sjálfsögðu líka. Og einnig er fjallað hvernig vaxandi framlög til lífeyrisþega, örorku og ellilífeyrisþega og aukin réttindi til dæmis í fæðingarorlofi hafi aukið ósjálfbærni tilfærslukerfanna. Engin lausn, ekki neitt. Ekkert mat á umfangi til þess að mæta réttindum til dæmis með tilliti til þess hver framfærslukostnaður með við þróun á raunkostnaði, ekki neitt. Hitt framtíðarvandamálið er síðan skuldbindingar vegna B-deildar LSR og Íbúðalánasjóðs, ÍL-sjóðs. Í hversu miklu mæli á að vinna niður þessar skuldbindingar á tímabili fjármálaáætlunar er óljóst, ekki hugmynd. Við erum að tala rosalega upphæðir hérna, en samt ekki tekið með, bara höfum það til hlýðar. Geymum það að seinni tíma vandamál. Eina aðgerðin sem er lögð til í rauninni er fjárfesting í tæknilegum innviðum með nýsköpun. Þá að stuðla að hagræðingu og bættri þjónustu. Gott og blessað, en aftur ekkert umfang, ekki neitt. Og þessi gjaldastefna er í rauninni stórfurðuleg, sérstaklega miðað við stjórnarsáttmálann sem talar að hort verður til frekari eflingar almannaþjónustu og skattalækkana í samræmi við þróun ríkisfjármála. Tilvitnun endar. Það er vissilega sagt að það eigi að efla lífskjör í gjaldastefnunni, en það virðist ekki tengjast opinberum útgjöldum á neinn sérstakan hátt. Samneyslan hefur minnkað, opinber fjárfesting hefur minnkað og á bara rétt að ná meðaltali áranna 1998 til 2000 í fortíðinni. Það á að búa í haginn fyrir sjálfbærni velferðarkerfisins, sama hvað það þýðir. Og ef við reynum að setja eitthvað samhengi í þessa stefnu, þá má sjá að áskorunin næstu 30 ár er að auka hlutdeild heilbrigðiskerfisins úr 8% af vergri landsframleiðslu í 11% vegna öldrunar þjóðarinnar. Þetta er bara beint úr langtíma áskorunum í efnahagsmálum. Það er bara skýrsla sem að fjármálaráðherra hefur skilað inn. Þetta þarf að gera. Núverandi kostnaður heilbrigðiskerfisins eru það 250 milljarðar á ári, en yrði þá 330 milljarðar ef við færum upp í 11% af vergri landsframleiðslu. Raunvöxtur útgjalda á að vera tæpt 1% hins vegar, talað sem 0,7 en gerum ráð fyrir 1% og það þýðir þá 10 milljarðar króna á ári sem það er að aukast hérna. Það þýðir að við verðum ekki búin að ná 11% viðmiðinu eftir 8 ár
þegar við verðum búin að ná því eftir 8 ár ef að allur raunvöxturinn fer í heilbrigðiskerfið. En vegna þess að það er líka gert ráð fyrir bættum lífskjörum með því að vaxa út úr vandanum sem að faraldurinn skilir eftir sig, að sem sagt stækka kökuna, að þá verður sjálfbær vöxtur, eða hvað sem það allar möndurinn að segja það, allavega það þýðir að raunvöxtur hagkerfisins verður meiri en raunvöxtur útgjalda ríkisins, ef það gerist, og þá næst markmiðið 11% hlutfall af vergri landsframleiðslu aldrei nema ef skiptingin innan ríkisfjármálanna breytist á móti. Því ef við gefum okkur að hlutfall ríkisútgjalda haldist óbreytt, þá þýðir það að raunvöxtur hagkerfisins þarf einnig að vera tæplega 1% á ári, sem þýðir 34,8% hækkun á bæði útgjöldum ríkissjóðs og vergri landsframleiðslu á 30 árum. 11% vergri landsframleiðslu miðað við það, miðað við slíkan raunvöxt eftir 30 ár eru 445 milljarðar í kostnað fyrir heilbrigðiskerfið. Það þýðir að það þarf ekki að auka raunútgjöld til heilbrigðiskerfisins 80 milljarða, heldur tæplega 200 milljarða á 30 árum, sem eru 6,7 milljarðar á ári, sem er að vísu minna en þessari 10 milljarðar sem að 1% raunaukningin á að vera. En ef raunávöxturinn hins vegar 0,7% eins og hefur verið nefnd, þá þurfa nær öll útgjöld að renna í heilbrigðiskerfið til að ná þeim langtímamarkmiðum sem sett í fjármálastefnunni. Og þarna eftir lífeyriskerfið og allt annað sem tengist bara fólksfjölgun og ýmsu slíku. Þetta virðist allt passa svona næstum því innan þess ramma sem að gjaldastefnan setur, svona rétt svo, en hið opinbera gerir meira heldur en bara reka heilbrigðiskerfið. Þannig ef við höldum áfram að greina bara það sem innan heilbrigðiskerfisins, þá átti reiknaður raunvöxtur að vera 1,8% til þess að mæta lýðfræðilegum breytum núna fyrir árið 2022, en það fjárheimildir voru felldar brott í síðasta fjárlagafrumvarpi og farðar yfir í aðrar betri vinnutíma. Dálítið áhugavert. Þarna líka gert ráð fyrir síðan 1,5% raunvöxt í lyfjakostnaði, en greiningar Landspítalans gerir ráð fyrir 10% hækkun þar á næstunni. 10% hækkun þar. Einnig var bent á að 1,8% raunvöxturinn væri of lítill ef hann þyrfti að vera nær 2,5% til að halda yfir lýðfræðilegar breytingar. Allt annað væri hagræðingarkrafa á heilbrigðiskerfið. Þetta kom frá umsagnaraðilum. Niðurstaðan í þessari svona laufléttu, það er erfitt að fara með svona mikið af tölum í ræðu, þessu laufléttu greiningu á gjaldastefnu ríkisstjórnarinnar sýnir þá að til þess að uppfylla langtímastefnu í heilbrigðismálum vegna öldrunar þjóðarinnar, þá þarf öll raungjaldaukningin sem gert ráð fyrir í þessari fjármálastefnu að renna til heilbrigðismála. Ef það gert ráð fyrir tæplega 1% raunaukningu. Vandinn að hið opinbera einmitt með fleiri verkefni heldur en málefni aldraðra. Það er lífeyriskerfið sem ekki inn í þessu heilbrigðiskerfi, þannig að það áttur að kosta aukalega líka. Og ef öldrun þjóðarinnar framtíðar áskorun, þá hlýtur það einnig að hafa áhrif á málefni aldraðra í fjárlögum. Þetta mikið eftir þetta. Skellti mér í aðra ræðu fyrir það forseti á mælendaskrá. Ég ætla að detta yfir í lokinni, klára afganginn af nefndarálitinu í næstu ræðu, en ég ætla að detta yfir í sameiginlega yfirlýsingu 1., 2. og 3. minnihluta og áheyrnarfulltrúa í nefndinni. Að lítið samræmi á milli stjórnarsáttmála og þess rekstur sem boðaður í fjármálastefnu út kjörtímabilið. Engin merki um eflingu almannaþjónustu og öflugt velferðarkerfi. Meintur vöxtur til velsældar ekki í takt við þann ramma sem ríkisstjórnin setur sér næstu 4 árin. Fjármálastefnan fjallar bara áskorunir en inniheldur engar pólitískar lausnir. Það nauðsynlegt í því samhengi að næsta fjármálaáætlun sem kemur síðar í vor innihaldi slíka pólitíska stefnumótun varðandi þær afkomubætandi ráðstafanir sem augljóst að ráðast í þarf í á næstu árum miðað við þann ramma sem ríkisstjórnin hefur sniðið sér með fjármálastefnu. Lög um opinber fjármál gera ráð fyrir gagnsæi og raunsæi í framsetningu áætlana, síður raunsæi allavega, en það er æskilegt, og því ljóst að ríkisstjórnin getur ekki skilað auðu í næstu fjármálaáætlun. Ég verð að segja ég enn og aftur að verða fyrir vonbrigðum með framkvæmd laga um opinber fjármál. Það einfaldlega ekki verið að sinna þeim. Það þýðir það að allt fjárlagaferlið
frá skýrslu langtímahorfur í efnahagsmálum til fjármálastefnu, til fjármálaáætlunar, til fjárlaga og til ársskýrslna ráðherra í rauninni gagnslaust. Af því að í ársskýrslum ráðherra þá á að útskýra hvernig var farið með fjárheimildir í stefnu stjórnvalda og af hverju það var góð hugmynd að fylgja stefnu stjórnvalda á annað borð. En þegar það ekki útskýrt, þegar vantar við ætlum að ná þessum markmiðum, að þá alltaf hægt að útskýra sig framhjá því og sagt bara þetta var æðislegt hjá okkur. Við náðum öllum okkar markmiðum og höfum að spyrja á móti hvaða markmið voru það? Já, þessum sem við sögumst alltaf ná. Nákvæmlega hvaða? Já, bara það sést þarna í fjármálaáætlun og maður þarf að fletta í einhverju risastóru skjali og finnur svo að lokum það var ekki neitt. Það alltaf þannig. Þannig að ég enn og aftur verð fyrir vonbrigðum með þessa framsetningu og útfærslu á lögum opinber fjármál. Takk fyrir. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta framsögu 3. minnihluta tillögu til þingsályktunar um fjármálastefnu fyrir árið 2022 til 2026. Mig langar að spyrja hv. þingmann og ég vek athygli á því að hvað fjármálastefna? Hann byrjar álit sitt, nefndarálit sitt, hvað fjármálastefna? Og hann segir upp að þetta sé bara í rauninni ein tafla með fullt af tölum, heildarafkomu, óvissubil og skuldir og svo framvegis og þetta sé stuðst í nútíma Nostradamus sem býr í Hagstofunni. Ég vissi ekki að byggja þar en allt í lagi. Það segir í lögum fjármálastefnuna, það í 2. málsgrein að fjármálastefnu skal skipta í eftirfarandi þætti, stefnu umfang, afkomu og þróun eigna. Sér hann eitthvað eignir, þróun eigna í fjármálastefnunni? Og ef það hvað það? Þannig að mér finnst þetta að vera ekki samkvæmt lögunum hvað þetta varðar. Og ég fjallaði það sjálfur varðandi skattastefnu og las upp úr greinargerð tekjuhlutann, en ég sé ágætis greiningu hjá hv. þingmanni tekjustefnuna. Hann segir með leyfi forseta, tekjustefna ríkisstjórnarinnar fjallar 5 atriði og þar kemur meðal annars saman það framtíðarvandamál í fyrsta hlutanum, öðrum hlutanum það samdráttur í tekjum ríkissjóðs á samgöngum, þriðja draga úr undanskotum og styrkja með því tekjustofna hins opinbera og svo loftslagsmálin og svo öldrun þjóðarinnar. Og svo minnist hann aðeins í lokin að þetta þessi 5 atriði, en svo minnist hann aðeins á auðlindanýtingu og við vitum allir hvað veiðileyfagjaldið en það ekki minnst á Íslandsbanka. Svo líka minnst á gjaldastefnuna, en las hann þessi 5 atriði beint úr, ég sá ekki talin upp í fjármálastefnunni og hvernig lítur hann á tekjustefnuna, hann gæti súmmerað upp þessi 5 atriði. Ég ekki sá þessi atriði ekki sjálfur, en Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, nei, það einmitt kjarnavandamálið, það einfaldlega ekki bara verið að fylgja þessum bara punktum sem koma fram í lögum opinber fjármál að eigi að skila þinginu, rökstuðningur sem að þingið á að hafa til grundvallar þess að geta tekið ákvörðun það, já, þetta eðlilegur rammi ríkisfjármála fyrir næstu 5 árin, að minnsta kosti, má vera lengur. Og það eitt af því sem vantar einmitt líka finnst mér og fjármálaráð gagnrýnir já, það stefna það að hætta skuldasöfnun, en vinsamlegast útskýrið fyrir okkur hvernig síðan ætlið að greiða þær skuldir. Erum við að tala 30 ár fram í tímann, það svona viðmiðið, erum við að tala 5 ár, eða við erum ekki með neinar uppsafnaðar eignir eins og stöðugleikaframlögin eftir síðasta hrun sem að munum bara koma og greiða upp allan mínusinn. Það verður ekkert svoleiðis. Var hellt peningum út í fyrirtæki fram og tilbaka á þess að það var einhver eignamyndun þar á móti á ríkinu, eins og var hjá bönkunum síðast. En einmitt stefnan í fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar, hún
eins og ég tel upp hérna í nefndarálitinu mínu, í rauninni engin. Allavega ekki í þjóðhagslegum stærðum. Ég myndi vilja sjá stóru svona, rauninni, samkvæmt því engin breyting. En það er sagt að það þurfi breytingu. Og þá myndi ég vilja sjá það hvar þau skref væru tekin. Það virðist vera eiga að gera það í neyslu, færa frá tekjum yfir í neyslu, en það er sagt að það sé langtímavandamál. Þannig að það verði líklega ekki gert á tímabili þessara stefnu. Ég myndi vilja segja að það verði náð í meiri arð til dæmis úr auðlindum, en það er ekki gert. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Já, þegar ég les nefndarálit hv. þingmanns þá finnst mér svolítið að hann tala nútíma Nostradamus sem búið í Hagstofunni. Mér fannst svolítið hv. þingmaður þegar hann er að greina þetta á ágætis hátt með þessum töluðum, bæði gjaldastefnuna og tekjustefnuna, þá sé hann orðið smá Nostradamus. Vegna þess að í greinargerðinni með fjármálasstefnunni segir, og ég tek hérna tilvitnanir úr nefndaráliti hv. þingmanns varðandi framtíðarvandamáli, þá segir á komandi, og þetta er framtíðarstefnunni, úr fjárlagastefnunni, á komandi árum verður áfram unnið að endurbótum á skattkerfinu. Þannig að tekjuöflun hins opinbera nægir til að standa undir verkefnum þess. Það er áætlun að fara að gera eitthvað. Það er ekki stefna. Það á að fara að gera þetta á komandi árum. Annar liðurinn líka, það er varðandi samdrátt í tekjur ríkissjóðs og samgöngum. Þar er tekið það stefnt að heildarendurskoðun á hluta skattkerfisins til að tryggja sambærilegar skatttekjur og ökutækjum. Það er stefnt á að gera eitthvað, en það er ekki stefnan. Ef þú ætlar að gera eitthvað, þá ertu ekki að gera það. Þú ert bara áætlað að gera það. Þannig að mér finnst þetta nánast vera stefnu um stefnu. Og svo getum við haldið áfram hérna, loftslagsmálin, þá notast við jákvæða hvata. Það er ekki stefna að nota jákvæða hvata. Hverjir eru hvatarnir? Það er stefna. Þá ertu með hvatningu, fyrir hvata til að gera eitthvað ákveðið, en það er ekki sagt hverjir þeir eru. Og það er nákvæmlega sem með öldrum þjóðarinnar, að það er að ræða hægfara þróun, en það er ekki sagt hvernig á að taka á málinu. Ég les fjármálastefnu þessara ríkisstjórnar, þessa þingmeirihluta, sem stefnulaust plagg, og ég velti fyrir mig hvort við hefum ekki bara breyta nafninu. Ég tel að næsta fjármálastefna komi í kjölfar kjarasamningana, að þar verður mörkuð stefna og þar ættum við að endurskoða fjármálastefnuna þegar aðalega vinnumarkaðir eru búin að komast að samkomulagi, og þar mun vera óskað eftir útspili ríkisstjórnarinnar, og þá sjáum við fjármálastefnu sem markar á takandi. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Já, einmitt forseti, eins og ég segi í upphafi og vitnaði í textan úr laginu Nostradamus eftir Nýdönsk, að Nostradamus var ekkert merkilegri en ég, að það virðist hver sem er í rauninni geta dregið upp einhvers konar lýsingu á framtíðinni, eins og bara komandi tíð mun verða hörð en bærileg. Ég held að það sé bara alveg í rauninni fjármálastefnan í hnotskurn. Við erum að klára að hætta að safna skuldum. Það er svona alltaf hart, en það voru svona bærilegt af því að það spáði ágætis hagvexti svo sem á meðan. Ég held bara persónulega að það sé einmitt verið að vanspá í rauninni þróuninni. Hún verði betri, við stöðum skuldasöfnunina hraðar. Hvort að það sé gáfulegt eða ekki, það er eitthvað sem ætti að heima í fjármálastefnunni líka, af því að við þekkjum einmitt innviðaskuldina sem hefur rætt hérna oft, og kostnaður af því að vanrækja viðhald er líka fjármagnskostnaður. Við erum bara ekki með hann útreiknaðan eins og við erum með af bara venjulegum peningalegum skuldum, þannig að við getum ekki borið saman hvora skuldina er betra að borga niður. Og það er vandamál. Það er vandamál sem er ekki svarað og hefur aldrei verið svarað í stefnu ríkisstjórnarinnar. Ég held að það sé alveg rétt á hv. þingmanni að stefna ríkisstjórnarinnar komi ekki fyrr en í kjarasamningaviðræðunum, og þá eru það ekki stjórnvöld sem að marka það stefnu, heldur aðilar vinnumarkaðarins. Af því að við erum í rauninni með stefnulausa ríkisstjórn
sem ætlast bara til þess að einhverjir aðrir semji stefnuna fyrir sig, af því hún hefur ekkert pólitískt, engan pólitískan tilgang. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, nefndarálit 3. minnihluta fjárlaganefndar hefst með þessum orðum: Nostradamus var ekkert merkilegri en ég. Ég get ráðið framtíðina alveg eins og hann. Komandi tíð mun verða hörð en bærileg. Frétti þá á spjalli við löngu látinn mann. Þetta tvímælalaust bestu setningarnar í nefndaráliti 3. minnihluta fjárlaganefndar. En auðvitað það ekki svo að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson eigi þennan fallega texta, heldur það hin merka hljómsveit Nýdönsk. Þegar ég hóf lestur á þessu nefndaráliti þá hugsaði ég, jæja, nú bíður eitthvað skemmtilegt og spennandi. Ég sá fjöldan allan af töflum og hugsaði, jæja, loksins, þá veit ég núna hvað einhverjum í minnihlutanum, hvernig honum finnst að fjármálastefna ætti raunverulega að líta út. Við skulum muna það að fjármálastefnan í grunninn ekki mjög löng og hún þessi tafla. Það auðvitað greinargerð með henni og hún mun ítarlegri, en ég alltaf að bíða eftir því þegar ég heyri gagnrýni á fjármálastefnuna, og það kannski spurning mín til hv. þingmanns: hvaða afkomutölur myndi hv. þingmaður vilja sjá hér? Hvers konar ramma vill hv. þingmaður setja fyrir opinber fjármál fyrir næstu ár? Því ég verð að viðurkenna að það eitthvað sem hræðir mig varðandi þessa fjármálastefnu, þá það einmitt frekar í hversu langan tíma við ætlum að keyra ríkissjóð á neikvæðri afkomu, og það að við ætlum ekki að hætta skuldastöfnum fyrir enn árið 2026. Þannig að spurningin mín kannski til hv. þingmanns: hvar taflan hans? Hvar áætlun hans eða sýn Pírata á það hvernig fjármálastefna ríkisins ætti að líta út? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér finnst merkilegt að hv. þingmanni finnist þetta að vera bestu orðin í nefndarálitinu, ekki einu sinni tilvitnanirnar í fjármálastefnuna sjálfa eða álit meirihluta. Bara að láta það hanga þarna aðeins. Já, það heill hellingur á mínum texta þarna, og það einmitt ekki rétt hjá hv. þingmanni að fjármálastefnan sé þessi tafla sem þarna. Því að það alveg mjög skýrt að í fjármálastefnu á samkvæmt lögum opinber fjármál í 4. grein þeirra, og þar á að vera stefna umfang, afkomu og þróun eigna, skulda og langtíma skuldbindinga í heild, stefna, og þar á að fylgja greinargerð hvernig grunngildum skal vera fylgt, bæði hvað varðar stefnumörkunum, þróun gjalda og skattastefnu og aðra tekjuöflun hins opinbera. Það í greinargerð, vissulega, en það algjörlega hluti af fjármálastefnunni að stjórnvöld útskýri nákvæmlega hvernig einmitt þessi tafla sem hérna, hvaða áhrif hún að hafa á árinni stóru þjóðhagslegu stærðirnar sem fjallað í þjóðhagsspám Hagstofunnar, sem þetta ég ennþá að koma hérna. Ég held að þetta sé ekkert svo óraunhæf tafla þegar allt kemur til alls. Ég býst við að hún komi betur út heldur en tölunar sem eru hérna, einfaldlega af því að spárnar eru vanspáð í hagspám hvernig þróun næstu ára verður, og það sem ég sakna og get ómögulega gert sjálfur, af því að við erum einfaldlega með þannig stjórnkerfi sem ógagnsætt og ekki með möguleikana á það að einhver utan fjármálaráðuneytisins geti sett neitt slíkt fram á gáfulegan hátt, sett fram einhverja töflu þetta sjálfur. Ég get einungis gagnrýnt það í rauninni
hvað stjórnvöld sjálf að gleyma að gera samkvæmt lögum um opinber fjármál. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og það er kannski mitt áhugavert að heyra það, eins og ég skildi hana. Hann er svo sem ekkert ósammála töflunni sem slíkri og telur hana ekki óraunhæfa. En það segir einmitt líka í textanum hér, og þá vitna ég í texta hv. þingmanns í nefndarálitinu, að fyrir flest okkar þetta bara ein samhengislaus talnagrautur, sérstaklega af því að framsetningin í hlutfalli af landsframleiðslu sem enginn veit hver verður fram í tímann. Þá hann væntanlega að vísa í Nostradamus einan sem gæti sagt til það. En ég furða mig á þessu vegna þess að hv. þingmaður oft svo upptekinn einmitt af lögunum og framsetningun og þetta nákvæmlega það sem segir í 4. grein lagana opinber fjármál, fjármálastefnuna. Það svona sem á að setja stefnuna fram og það svo sannarlega gert hér. Þannig að ég verð að viðurkenna að ég einmitt hélt að það væri það sem ég væri að fara að sjá hjá hv. þingmanni í töflunum, en nei, þá þetta þjóðhagsspáin. Og nú höfum við svolítið oft rætt þjóðhagsspá hér á síðustu misserum og ég hreinlega furða mig á því hvort að með þessari umræðu og gagnrýni sem hefur verið á þjóðhagsspána, hvort að fólk vilji sjá annars konar vinnubrögð varðandi þjóðhagsspána sjálfa. Og ég vísa þá átti því að því þjóðhagsspá jú unnin af fagfólki, algjörlega óháð því hvað ríkisstjórnin að gera. Þau bara að leggja mat á stöðuna eins og hún á þeim tímapunkti og út frá því spá hver framtíðin verður ef ekki verður brugðist við með einhverjum hætti. Ríkisstjórnin hefur svo ítrekað í gegnum COVID-faraldurinn brugðist við sem hefur einmitt gert þau haft þau áhrif að spárnar þurfa að breytast aftur. Og ég kannski spyr hv. þingmann, hann með þessum töflum öllum sem fara yfir þjóðhagsspár nokkur ára, hann þar að gagnrýna þjóðhagsspána sem slíka, lögin á bak við það, eða hreinlega verið að kalla stundum eftir því hér í umræðinu ríkisfjármál að ríkisstjórnin noti sína eigin spá í stefnum og áætlunum. Og þá ætla ég að vísa í það að það ekki mjög mörg ár síðan að ef skoðaðar voru fjármálaáætlanir sveitarfélaga að þá var gert ráð fyrir mismunandi verðbólgu ef horft var til Garðabæjar, Reykjavíkur eða Mosbæjar. Þannig að ég fagna því mjög að við séum þá allavega komin í þá átt hér að við byggjum á tölum fagfólks frá Þjóðhagsstofnun varðandi þjóðspá. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, í 8. grein laga um opinber fjármál fjallað hagræna forsendur stefnumörkunar að stefnumörkun í opinber fjármálum skal byggjast á traustum forsendum og gögnum sem unnin hlutlegt og kerfisbundið á opinberum hagtölum og þjóðhagsspám þar sem tekið mið af fjárhagslegum og efnahagslegum áhrifum af áformum stjórnvalda. Hvaða áhrif áform stjórnvalda að hafa í þjóðhagslegu samhengi? Það það sem að gagnrýna að vantar. Það ekki Og ástæðan fyrir því ég dreg upp þessar þjóðhagsspár einmitt til dæmis að í októberspánni 2020 gert ráð fyrir 15,8% aukningu í opinberri fjárfestingu en niðurstaðan var samdráttur upp á 5,2%. Þetta alveg ótrúlegur munur á umfangi opinberrar fjárfestingar í tveimur aðliggjandi þjóðhagsspám. Það eins og hið opinbera hafi ekki hugmynd hvað sjálft að gera í eigin opinberum fjárfestingum. Það það sem að gagnrýna í því að leggja fram þessar mismunandi þjóðhagsspár í fjármálaáætlun 2019, 2020, 2021 og 2022 að hið opinbera ekki að ná að setja sér markmið þróun í til dæmis opinberri fjárfestingu. Svo stenst hún alls ekki. Það að segja, við sjáum ekki stefnuna, við sjáum einhverja endurspeglun af henni í þjóðhagsspá sem að bara skeikar sínu 20%. Prósentustig, ekki prósent, prósentustig sem rosalegt. Og það það sem að vantar Ég vil að það sé unnið einmitt samkvæmt þessari 8. grein og ég vil að áform stjórnvalda séu opin og gagnsæ okkur öllum til þess að geta skoðað af hverju stefna stjórnvalda hafa jákvæð eða neikvæð áhrif á samneysluna eða opinbera fjárfestingar eða þess háttar. Það það sem vantar og þess vegna kvarta ég.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Við erum hér að fjalla fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar og þetta hafa bara verið ljómandi góðar og áhugaverðar umræður, vil ég segja, hér í dag og margt áhugavert og gott sem hefur komið fram. Auðvitað endurspeglast umræðan hér dálítið af því sem hefur sér stað bara inn í fjárlaganefnd og í sjálfu sér ekkert sem kemur beinlínis á óvart í því samhengi. En hv. þingmaður Haraldur Benediktsson fór hér ágætlega yfir nefndarálit okkar í meirihluta nefndarinnar og svona helstu tölur í því. En mig langar svona aðeins kannski til þess að fara líka hér örlítið yfir þessi mál. Og ég ætla svo sem alveg að byrja á því að segja að ég get alveg tekið undir það að í þeirri vinnu sem við erum að fara að hefja og ég hef rætt hér áður og inn í nefndinni varðandi framsetningu og annað slíkt á lofinu eða þess að lögum opinber fjármál, að þá eitt og annað sem við þurfum að bæta, sem við þurfum að segja við framkvæmdarvaldið að við viljum fá framsetningu með öðrum hætti og það á jafnt við stefnu sem fjárlög sem fjármálaáætlun. Þetta allt undir í því samhengi og ég svo sem hef ekki trú á því að við náum fram miklum breytingum akkúrat núna á þessari önn hér sem við framundan því það auðvitað ekki nema réttum mánuður í framlagða fjármálaáætlun, en samt svona held ég að við eigum að reyna að koma einhverju áleiðis það hvernig við svona myndum vilja a.m.k. létta á framsetningunni í fjármálaáætluninni. En hér varðandi þessa stefnu að þá eins og hér sagt að þá byggir hún á þessari 4. grein laga opinber fjármál og undirliggjandi markmið að létta á skuldum ríkissjóðs til þess að vera viðbúin því að takast á við áföll sem sagt að geti orðið tíðari heldur en verið hefur í ljósi bara breytts veruleika. Og þess vegna það afar mikilvægt að við reynum að vinna okkur hægt og rólega út úr því og sem betur fer virðist allt stefna í hagkerfinu í hraðar og í betri átt heldur en kannski við áttum eða bjuggumst við og ég held að það skiptir gríðarlega miklu máli. Ég ætla þó samt að segja það hér og ég hef sagt það áður að skuldahlutfallið og þar að segja þessi 7. grein laga sem að ég var ekki hlynnt á sínum tíma þegar lögin voru sett, að ég tel að það sé eitthvað sem við þurfum alveg að velta fyrir okkur. Þetta ansi stíf viðmið og 30% skuldahlutfall líka afar stíft viðmið sem undir en ég vil líka segja að þó að hér sé sett fram að við eigum að vera komin í sæmilegt jafnvægi 2026 að þá held ég að við verðum að horfast í augu við það að ef eitthvað gerist á leiðinni á þessum árum að þá þurfum við að vera tilbúin til þess að endurskoða það að fara hægar í sakirnar í því að ná þeim markmiðum aftur. Það hlýtur alltaf að vera undir að við einmitt stöndum undir þeim kerfum sem við þurfum að gera og ef það þýðir að við þurfum að teygja þess á þessu þá auðvitað eigum við að gera það. En hér auðvitað verið að tala að við eigum að skuldirnar sem hlutfall af vergri landsframleiðslu eigi sem sagt að vera í kringum 49,5% þetta ár 2026 og fara lækkandi þegar frá. En eins og ég segja þá held ég að við eigum alveg að vera bara meðvituð það að það getur eitthvað orðið til þess að við þurfum að endurskoða það en vonandi bara nær hagkerfið sér hratt af stað þannig að við getum búist við betri stöðu jafnvel fyrir heldur en að hér gert ráð fyrir. Ég vil líka af því að hér hefur verið rætt óvissubilið og mikið verið rætt það hvort að við eigum að láta gott gengi í kerfinu verða alltaf til þess að við aukum útgjöld.
Það held ég nú ekki endilega að vera og fjármálaráð hefur auðvitað lagt til að svo sé ekki. Það er auðvitað þessi freistnivandi sem hér hefur verið ræddur í því samhengi. En ég held að það sé fyrst og fremst það sem við þurfum að velta fyrir okkur, hvernig við getum þá náð í rauninni þeim markmiðum sem við setjum okkur í stjórnarsáttmálanum innan þeirra marka sem við erum hér að leggja fram í þessari stefnu. Það er sannarlega vegna þessara vikmarka sem sett eru hér inn að þá er auðvitað búinn til sveigjanleiki í fjármálaáætlunum þannig að við getum horft til þessara markmiða bæði það að skuldahlutfallið lækki og það að við getum nýtt það til uppbyggingar í okkar velferðarkerfum. Eins og ég segi, það eru góðar horfur og þetta hefur svona, uppgjörstölur síðasta árs hjá opinberum fyrirtækjum og öðru slíku og svo það sem við erum að sjá að ferðaþjónustan er að segja okkur frá í dag gefur allt til kynna að þetta kannski gerist hraðar heldur en að við erum að gera ráð fyrir hér með þessari stefnu. Og þrátt fyrir að við höfum hér verið að breyta henni örlítið eins og kemur fram í tillögu meirihlutans hér í lok nefndarálitsins þar sem við erum að leggja til örlitla hækkun á skuldaviðmiðinu. En það er líka þetta sem mig langar kannski að fara hérna aðeins yfir. Það er bara búið að fara vel yfir hérna hagvöxtinn, verðbólguna og öll þessi viðmið sem hér eru rakin í nefndaráliti meirihlutans og eru skiptar skoðanir á. Og ég ætla kannski ekkert að teygja tímann og endurtaka það neitt sérstaklega mikið. Mig langar að bara rétt að tala þessi punkta sem við setjum hér inn meirihlutin varðandi álit fjármálaráðs. Það sem við tökum undir eitt og annað sem þar hefur komið og kemur fram og ég vil segja það líka bara hér að nefndin hefur fjallað það líka. Við fáum fjármálaráð oftar að borðinu til okkar einmitt til þess kannski að fylgja þessu eftir hvernig gengur á tímabili stefnu eða áætlana og ég held að það sé afar mikilvægt fyrir þingið að við tökum það samtal með reglubundnari hættu oftar heldur en að gert hefur verið fram til þessa. Það er líka ákveðið aðhald fólgið í því af hálfu óháðra aðila þannig að það er ekki bara pólitíkin sem talar þegar kemur að því. Ég get alveg tekið undir margt sem þar og farið hefur verið yfir hér í dag skýrleika og það sem sérstaklega hefur verið talað varðandi það að við náum betur utan það með einhvers konar markmiðum og einhverri mælingu það sem við erum hér að setja fram. En það er ánægjulegt að fjármálaráð telur að sjálfbærni skulda hins opinbera sé ekki áhyggjuefni eins og sakir standa núna og skuldahlutfalli verði áfram lágt. Og ég tek líka undir það að sannarlega má segja að þessi lagarammi sem við erum að vinna eftir núna búin að sanna gildi sitt þrátt fyrir ákveðna annmarka sem á honum eru og við stöndum frammi fyrir því og höfum verið að ræða hér í dag meðal annars og við viljum kannski breyta. Mér langar kannski að segja varðandi það sem við höfum oft rætt líka þegar við erum að ræða fjármál hins opinbera margs konar sviðsmyndir að þær þurfa að verða ítarlegri heldur en að við höfum haft fram til þessa. Sannarlega hefur fjármála- og efnahagsráðuneytið verið að bregðast við og þær hafa aukist og það eru fleiri undir núna heldur en var bara þegar ég byrjaði í fjárlaganefnd á fyrstu árin sem við vorum að innleiða þetta kerfi. En það skiptir gríðarlega miklu máli þegar við erum í svona sveiflukenndu hagkerfi eins og við erum að við höfum eitthvað svona einhver fleiri viðmið heldur en bara eitt og það hefur svona verið að gerast hægt og rólega. Ég ætla, varðandi fjárfestingarnar, af því þær hafa verið nefndar hérna og
hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir kom nú upp með það fyrst hér varðandi hina gullnu reglu sem Evrópusambandið að skoða. Ég held að það sé eitthvað sem að við eigum að velta fyrir okkur og ég held að við eigum að taka alvarlegt samtal það hvort að þetta eitthvað sem að framkvæmanlegt og líka þetta fylgjast kannski með umræðunni innan Evrópusambandsins þessi mál. Mér langar samt aðeins að drepa á það varðandi fjárfestingarnar af því að það jú auðvitað alltaf forsendan sem hér líka lögð til, það að segja langtímasjónarmið, arðsemi og forgangsröðun eigi að ráða för. Þá það samt sem áður svo, sannarlega þarf það að vera undir og ég ætla ekki að gera lítið úr því. En við þurfum samt líka að vera með opin augu fyrir því að sumar fjárfestingar, til dæmis í samgöngumálum, eru ekki endilega fjárhagslega arðsamar, en þær eru samfélagslega arðsamar. Og mér finnst að það verði líka að hafa undir þegar við erum hér að tala fjárfestingu og arðsemi. Þannig að ég vildi bara velta þessu hérna upp af því það hefur ekki verið dregið hér fram. Við erum sannarlega með mjög víða þessa innviðaskuld og þurfum að halda áfram og gera betur þar heldur en að verið hefur. Hér hefur líka verið umræða alls konar átök og ég get alveg fallist á það að hvort sem það heitir átök eða bara auknir fjármunir inn í einhver verkefni, að kannski þeir aðilar sem eiga það að véla eins og hér hefur verið rætt, það að segja framkvæma, að það auðvitað afar óheppilegt að hafa ekki komið öllum þeim peningum í vinnu sem að við erum þó búin að útdeila, hvort sem það í vegaframkvæmdum eða húsnæðismálum eða öðru slíku. Þá það auðvitað afar óheppilegt því að alls staðar þörfin til staðar og þar einmitt þurfum við að ræða það líka á alvarlegum nótunum einmitt eins og komið var hér inn á áðan að við horfum lengra fram í tíma til þess að undirbúa okkur. Hvort heldur það vegagerð eða eitthvað annað þar sem að þarf eða skipulagsmálin eða annað slíkt þar sem að þarf mikinn undirbúning. Þannig að peningarnir fara þess vegna ekki í vinnu af því að undirbúningurinn ekki klár. En það svona kannski það sem ég vildi helst drepa á hérna varðandi þessar fjárfestingar af því að það segir líka hérna og við tökum undir það að við þurfum að gæta að því að fjárfestingarstigið lækki ekki og af því að samdrátturinn getur unnið gegn þessum vaxtamöguleikum sem hér hafa verið ræddir í dag. Og kannski það sem undirliggjandi einmitt í þessari gullnu reglu að það að segja hagsveiflan kallar þá ekki á það að við drögum úr fjárfestingu og það verði ekki í rauninni það stýritæki kannski sem það hefur verið fram til þessa. Við höfum rætt talsvert hér í dag bæði minnihluti og meirihluti það að samspil opinberra fjármála og peningastefnunnar að það starfi og gangi í takt og lögin kannski hafa opinber fjármál hafa sannarlega dregið það talsvert fram og náð þeim markmiðum kannski sem að þeim var ætlað hvað þetta varðaði. Þessi staða ríkissjóðs sem við höfum sem betur fer kannski þegar heimsfaraldurinn skall á verið vel í stakk búin til þess að takast á við þetta og líka og Seðlabankinn gengi í takt með því að lækka meðal annars stýrivexti og stutt við fjármálastefnuna. Þannig að sannarlega má segja það að þetta hafi náð fram að ganga. En ég ætla bara að segja hér í restina að það auðvitað margt undir, margt sem stór verkefni áskoranir framundan sem hér hefur verið farið yfir af mörgum háttvirtum þingmönnum í dag. En hér hefur meðal annars verið rætt samspil fjármálastefnunnar og stjórnarsáttmálans og ég tel að við eigum að geta ná þeim markmiðum sem sett eru fram í stjórnarsáttmála. Hins vegar má auðvitað eins og ég segi með sanni segja að kerfisbreytingar sem framundan eru og margt hefur verið gert nú þegar. Við skulum ekki gleyma því að því hefur nú verið haldið fram hér í dag að lítið eða sáralítið ekkert hafi verið gert í velferðarkerfunum meðal annars. Það auðvitað ekki rétt. Það hefur afskaplega margt verið gert
en það auðvitað betur má en duga skal. Þannig að við höfum, tilfærslukerfin hafa auðvitað vaxið talsvert, bæði heilbrigðis- og almannatryggingakerfið, þannig að og eins og ég sagði áðan að svigrúmið sem vegna þeirra bila sem við erum hér að leggja til, þannig að raunvöxtur verði til, þá hægt að uppfylla að mínu mati markmið með sáttmálans. Þannig að ég held að við þurfum ekki að hafa svona miklar áhyggjur af því að, eins og hér var nefnt áðan, að stefnan verði sprungin hér áramót vegna þess að kjarasamningar eru framundan og annað slíkt. Það eru auðvitað ákveðin ráð til þess að bregðast við því, en sannarlega má segja að það geti þurft að, eins og bara verið hefur, og við megum ekki gleyma því að það voru gerðir hér góðir kjarasamningar og verkalýðsforystan var afskaplega sátt við það. Og af því að hér hafa húsnæðismálin líka verið nefnd, að þá var auðvitað ákveðinn hópur stofnaður þar því tengdur í tengslum við það. Sá hópur hefur verið endurvakinn til þess meðal annars að undirbúa ferlið varðandi það sem þær áskoranir sem framundan eru og við stöndum bara frammi fyrir núna. Og þá vil ég líka minna á það að við þurfum bæði að horfa til þess að styrkja leigumarkaðinn og byggja húsnæði fyrir alla. En virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Ég geri ráð fyrir því að ég fái hér andsvör, mér heyrist það, þannig að ég reyni bara eftir bestu getu að svara því. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. þingmanns Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttur og verður því ræðutími í bæði andsvörum og svörum styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. formanni fjárlaganefndar fyrir ræðuna og mig langaði til þess að fjalla aðeins meira útgjaldasvigrúmið sem við ræddum aðeins hérna áðan. Mér nefnilega misreiknaðist aðeins áðan, ég talaði að þetta væri 20 milljarðar, það var ekki rétt hjá mér, þá var ég að tala 0,7% af landsframleiðslu, þetta 0,7% af bara útgjaldastofnunum eins og í dag, þannig að þetta eru 8 milljarðar á árið 2023–2026 sem við erum að tala með við útreikninga fjármálaráðs að svigrúm til útgjaldaaukningar ef ég hef rétt fyrir mér. Sveitarfélög vantar 9 milljarða, þannig að ef ríkisstjórnin ætlar að bæta upp þetta gat hjá sveitarfélögum, þá allt svigrúmið horfið 2023–2026. Ég beini þeirri spurningu til hv. nefndarformanns, hvar á að skera niður til að koma þessum breytingum í gegn? Eða liggur fyrir að málefni fatlaðs fólks verður ekki styrkt á sveitarfélagastiginu? Því ef þetta verður styrkt að fullu, þá kemur ríkisstjórnin engum öðrum málefnum í gegn nema að ráðast í niðurskurð. Hvar telur hún að megi skera niður? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég myndi, eins og hv. þingmaður hefur kannski fengið svör við hér í dag, þá tel ég það að með því að hagkerfið okkar taki að vaxa og dafna aftur, að þá verði til það svigrúm sem þarf til þess að mæta þeim áskorunum sem framundan eru. Og eins og kemur líka fram í stjórnarsáttmála og í fjármálastefnunni, að þá auðvitað eru undir ákveðnar skattbreytingar og annað slíkt sem alls ekki útilokað. Hér hafa ráðherrar líka farið yfir það að ekkert heldur gert ráð fyrir ákveðnum breytingum þar að lútandi. En fyrst og fremst auðvitað byggjum við þetta á því að við reynum að finna hagræðingu í kerfinu án þess endilega að skera niður. Það þarf ekki að fylgja því að það verði skorið niður og því með því að hagvöxturinn verði aukinn eins og við erum að gera ráð fyrir og eins og við sjáum nú þegar eiga sér stað, að þá náum við að mæta þessu. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Já, ég þakka hv. nefndarformanni svarið. Vek samt athygli á því að þessir 8 milljarðar, þetta bara ramminn. Það búið að taka ákvörðun með þessa stefnu að einmitt ekki nýta allan hagvöxtinn almennilega vegna þess að við ætlum að fara svo hratt í skuldastöðvunina. Þannig að þetta bara svigrúm eins og staðan er. Mér langaði samt í þessu samhengi vegna þess að það náttúrulega önnur hlið á þessu, það eru tekjurnar. Til þess að spyrja hv. formann fjárlaganefndar tekjuhliðina.
Það er talað um neysluskatta til að mynda í greinargerðinni með þessari þingsályktunartillögu. Þetta eru flatir skattar, þetta eru mjög ójafnir skattar. Hugnast hv. nefndarformanni þessi skattlagning? Eða tekur hún undir með hæstv. Viðskiptaráðherra sem vill til að mynda fara í hækkun bankaskatts? Einhverjar aðrar tekjulindir sem hv. nefndarformaður myndi frekar vilja líta til en þessa neysluskatta sem er hamrað á í greinargerðinni? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, sannarlega má segja að eins og ég segja að það er margt sem er okkur hagfellt bara þó við tölum ekki annað en það að það eru betri afkoma Landsvirkjunar, það er aukinn arður í ríkissjóð, það eru ýmsar tekjur sem við erum að fá inn sem ég tel að geti hjálpað til við að mæta ýmsum þeim áskorunum sem fram undan eru. Varðandi neysluskattana, þá vil ég bara segja að við erum auðvitað með virðisaukaskattinn og annað slíkt sem allir þurfa að bera. Við erum búin að lækka niður í 11%, hann er frekar lágur, þannig að ég hef ekki miklar áhyggjur af því. Þannig að varðandi hins vegar bankaskattinn, þá bara get ég alveg staðið hér og sagt það. Ég hef talað fyrir því og ég sagði það á sínum tíma þegar hann var lækkaður, þá sagði ég það að ef við sæjum ekki það að bankarnir skiluðu því tilbaka til fólksins, að þá myndi ég alveg vera tilbúin til þess að hækka þann skatt aftur. Og ég hef alltaf talað fyrir því, þó að það sé ekki endilega samhljómur innan allra ríkisstjórnarinnar eða allra flokkanum þar, en það er bara eins og það er. En ég hef talað fyrir því og gerði það hér í pontu þegar þessi skattur var lækkaður. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil fá að spyrja hv. formann fjárlaganefndar tveggja spurninga. Annars vegar langar mig að vita hvers vegna ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur leggur þessa ofboðslegu áherslu á að draga úr umfangi ríkisins og hins opinbera í hagkerfinu á komandi árum, bæði á útgjaldahliðinni og á tekjuhliðinni. Hefur Vinstri-hreyfingin grænt framboð einhverja óbeit á samneyslu og opinberri þjónustu? Er það þannig? Hin spurningin mín er þessi: telur hv. þingmaður ástæðu til að stjórnarsáttmáli ríkisstjórnarinnar verði kannski tekinn upp og endurskoðaður til samræmis við það sögulega útgjaldaaðhald sem birtist í þessari fjármálastefnu og til samræmis við það lága opinbera fjárfestingarstig sem gert ráð fyrir í þessari fjármálastefnu? Væri það kannski hreinlegast gagnvart fólki sem kaus þessa stjórnmálaflokka og las jafnvel stjórnarsáttmálann og hélt að það væri eitthvað að marka orðin sem þar eru sett á blað? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, ég ætla að segja að mér finnst þetta svona dálítið djúpt í árinni tekið. Ég ætla að leyfa mér að segja það að tala um það að Vinstri græn hafi óbeit á samneyslu. Mér finnst þetta ósmekklegt, ég ætla bara að segja það hér. Og við erum ekki að leggja áherslu á að umfang ríkisins útgjalda og tekjuhlið verði margfalt minna heldur en verið hefur. Við höfum stækkað, við heyrum það hér reglulega í þingsal og það veit hv. þingmaður. Okkur er brigslað um það og Sjálfstæðisflokknum sérstaklega um það að stækka báknið. Þannig að ég tel það nú að það svari sig dálítið sjálft að þegar þú horfir tilbaka hv. þingmaður á það sem að gerðist á síðasta kjörtímabili, það sem að þrátt fyrir utan COVID, þá vil ég bara segja það að það er búið að leggja gríðarlega aukna fjármuni í allt innviðakerfið okkar, heilbrigðiskerfið, velferðarkerfið, tilfærslukerfið. Þannig að ég get ekki tekið undir það að þetta sé þannig að við séum að leggja til að þetta verði bara í einhverju sögulegu lágmarki. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, við erum hérna með plagg sem felur í sér að árlegur raunvöxtur útgjalda verður mjög lítill í sögulegu samhengi, 0,7%. Opinbert fjárfestingarstig verður líka óvenjulágt. Fjármálaráð bendir á þetta er ekki eitthvað sem ég er að finna upp hjá mér. Og það er dapurlegt ef hv. þingmanni finnst þetta svona, ég man ekki hvað hún sagði, ógeðfellt, ósmekklegt, en svona er þetta bara í þessari ömurlegu fjármálastefnu.
Og samkvæmt fjármálaáætluninni sem ríkisstjórnin lagði fram í fyrra, þá á hlutfall ríkisútgjalda af vergri landsframleiðslu að vera orðið lægra í lok þessa kjörtímabils heldur en sést hefur á þessari öld. Og hið sama gildir umfang hins opinbera í heild. Það ekki bara verið að bakka svona eitthvað aðeins með útgjaldaaukningu síðustu ára. Það bara verið að taka pólitíska ákvörðun að ríkið og hið opinbera dragi saman seglin, halda sér höndum, komi minna að því að takast á við þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir sem samfélag. Það er ekkert vinstri við þetta. Þetta er hægri stefna og þess vegna spyr ég aftur, hvers vegna finnst fólkinu sem var kosið á þing fyrir vinstri hreyfinguna grænt framboð svona ofboðslega mikilvægt að draga úr umfangi hins opinbera og ríkisins í hagkerfinu? Forseti verður að minna hv. þingmenn á að skera niður ræðutímann þannig að það stemmi við úthlutaðan tíma í svörum og andsvörum. En hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir svarar andsvarið öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það sem ég átti við áðan þegar ég sagði að því að ég hafði eftir hv. þingmanni óbeit á samneyslu, að Vinstri græn hefur óbeit á samneyslu, það þótti mér ósmekklegt og þykir. Þannig ég held því bara til haga hér og það að stjórnarsáttmálinn þyrfti að endurskoða til þess að taka upp miðað við framlagastefnu. Ég segi nei, það þarf ekki að gera neitt slíkt. Ég er búin að rekja það hér í andsvörum og í ræðu minni að ég tel að við getum staðið við það sem við þurfum hér að gera og eiginlega ótrúlega vel miðað við hvað við erum búin að standa þétt við bakið á fólki og fyrirtækjum og öðru slíku í gegnum þetta ástand sem við höfum búið við, að þá hef ég ekki miklar áhyggjur af því að við náum ekki að taka utan um þau viðfangsefni sem framundan eru og við höfum að tala líka upp samfélagið okkar. Það er allt á uppleið hérna núna aftur eftir þessi 2 ár rúmlega sem við erum búin að vera hér í erfiðleikum, hvort sem það er ferðaþjónustan eða eitthvað annað, og við hljótum að fagna því að það býr til aukinn hagvöxt sem að skila sér inn í ríkissjóð til góðra verka og að því stöndum við Vinstri græn. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. formanni fjárlaganefndar fyrir ræðu sína. Mér langar að koma svona 4-5 sinnum í andsvör svo það liggi fyrir, en bara einu sinni. Hv. formaður fjárlaganefndar, hann kom að framsetningu fjármálastefnunnar og fjárlagastefnunnar og mér langar aðeins að nota tækifæri að spyrja hann um það. Nú hefur maður skoðað fjárlagastefnuna í ár. Stefnan sjálf eru 2 A4 blaðsíður og markmiðin koma fram samkvæmt 1. tölulið 2. málsgreinar 4. greinar. Þá koma þau fram í þessari töflu. En svo stefnan sjálf, tillagan sjálf, mjög rýr. En kjötið allt í greinargerðinni. Það eru þessi tölulegu markmið, en væri ekki rétt að breyta framsetningunni, að fjármálastefnan sjálf, að það væri gerðir meiri kröfu til þess að ríkisstjórnin myndi koma með, þetta væri stefnumiðari, að þetta væri eiginleg stefnan í skattamálum. Hvað ætlaði að gera hvernig sjáum við fyrir ykkur? Hvar á að auka neysluskatta og svo framvegis. Og já, takk fyrir. Hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Eins og ég sagði hérna áðan, og ég hef bara mikinn áhuga á því að við reynum að laga framsetningu þessara plagga sem við erum að fjalla á hverjum tíma. Auðvitað lögin segja að það eru þessi tölulegu viðmið og þá er það spurning, viljum við breyta lögunum sérstaklega varðandi það að setja upp framsetninguna. Ég get hins vegar ég veit ekki endilega hvort að það er réttast stefnan að gera það, en ég tek undir að það má vera skýrar og koma betur fram í greinargerð með stefnunni, að stjórnvöld séu svona dálítið skikkuð til þess að setja þetta fram í
í fastara formi, ef maður getur orðað það þannig, eins og hér hefur verið rætt. Þannig að við sjáum svona fyrirætlanirnar meiri heldur en bara í einhverjum svona setningum sem að geta þýtt eitt og annað. Undir það tek ég, og ég hef alltaf gert það, ég segi það, við eigum að gera okkar besta til þess að hafa þetta skýrt og hafa þetta gagnsætt. Það er það sem að skiptir máli og ég held að okkur hefur miðað í einu og öðru en við þurfum að halda áfram. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Það sem í öðrum tölu 2. málsgreinar 4. greinar segir að það skuli vera greinargerð hvernig grunngildi samkvæmt 1. og 2. málsgrein 6. greinar verði fylgt, bæði hvað varðar stefnumörkun, þróun gjalda og skattastefnu og aðra tekjuöflun hins opinbera. Greinargerð hvernig. Ég get ekki lesið þetta öðru sem það er greinargerðin eigi að vera í fjármálastefnunni sjálfri, eigi þess að vera inn í tillögunni sjálfri, ekki greinargerð tillöguna. Þannig að ég skil það þannig að greinargerðin er í fjármálastefnunni, ekki greinargerðin fjármálastefnuna. Þannig að mér finnst framsetningin, ég meina sjálfsagt að breyta lögunum eða verið skýrð upp á skýrleika að gera, en mér finnst þessi greinargerð, fyrir mér er greinargerð lögskýringargagn, greinargerð í skýringin á þingsályktunartillögunni. En ég ætla ekki að dvelja mikið við þetta, en við vonum góðar að vinna þar. En varðandi gullnu regluna og fjárfestingarnar, ESB, þá er allir rétt að vona það að við förum sjálf að búum til okkar eigin reglu varðandi fjárfestingar. Við þurfum ekki að taka allt frá Brussel. Og varðandi fjárhagslega arðsamar fjárfestingar, þá tel ég mjög mikilvægt að jöfn búsetuskilyrði verði tekið það inn í sem veigamikill þáttur í fjárfestingum í landinu. Það er algjört grundvallaratriði þegar að fara að vinna bug eða þegar að fara að taka á vanfjárfestingum. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, ég er alveg sammála hv. þingmanni varðandi þennan skýrleika, svo ég byrji þá á því bara með lögin, að þá er það bara alveg sjálfsagt að við tökum það einmitt inn í samtali okkar þegar við drífum okkur í þessa vinnu. Varðandi fjárfestingarnar, eins og ég kom hér inn áðan, mér finnst það nefnilega skipta miklu máli. Hvað þýðir arðbær fjárfesting? Hún er samfélagsleg líka. Og það er þetta einmitt til þess að tryggja jafna búsetu. Sjálf bý ég auðvitað í sveitarfélagi með fern jarðgöng sem eru engan veginn arðsöm framkvæmd. Ef að horft er til þess að það er að skila ríkinu einhverjum peningum. En sannarlega hefur það gjörbylt búsetu og byggð í samfélaginu. Og þannig vitum við og háttar til einmitt mjög víða. Og ég nú bara reyndar alveg líka haldið því fram, svo ég haldi mér nú bara við jarðgöngina, við hefum bara að taka lán og gera svo Færeyingar og vera með nokkur göng í gangi einu, því að það er eitthvað sem við þurfum að gera, burtséð frá því hvort að það búa þar mjög margir eða ekki. Við þekkjum það nú þaðan að það þarf ekki marga til þess að sé borin göng. Þannig að bara í alls konar svona innviðafjárfestingum þá þurfum við að huga því að samfélagsleg arðbærni er líka arðbærni. Loks veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, í rauninni eina svona haldbæra atriðið í gjaldastefnu ríkisstjórnarinnar er þetta 1%, tæpa 1% raunvöxtur sem að reiknaði í 0,7% þarna í umsögnum ASÍ. Og markmið ríkisstjórnarinnar á sama tíma er að vaxa úr hallanum. Það er halda óbreyttum útgjöldum eða 1% raunvöxt og hagvöxturinn á að aukast til þess að brúa þarna bilið. Og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann, gengur þessi gjaldastefna upp? Sem sagt, erum við að fresta til dæmis sjálfbærninni miðað við þá neikvæða afkomu, það er þá miðað við meiri neikvæða afkomu á meðan? Er það ekki rétt að eins og og þrátt fyrir rauninni hagsveifluna að þá er ríkissjóður ósjálfbær eins og þýðir það ekki að við erum með hagvaxta háða afkomu og ef svo gengur þá gjaldastefnan upp? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari.
Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, þetta með að vaxa út úr hallanum eins og við höfum gert hérna, við erum með ósjálfbæra stöðu, við vitum það núna og það sannarlega þýðir það að sko, við gætum þurft að fresta því að staðan verði sjálfbær. Ég held að það liggi alveg fyrir að ef þrátt fyrir að ég hafi nú verið að segja hér áðan sko hagvöxturinn allar á uppleið, kannski hraðar heldur en við gerðum ráð fyrir, ef að það kemur eitthvað þarna á leiðinni, eins og ég nefndi í ræðu minni, á þessum árum sem að stefnan gildir, sem að verður til þess að við þurfum, jafnvel að taka hana upp aftur eða endurskoða, þá getum við þurft að horfast í augu við það að hún er ósjálfbær. Hávaxtaháð, sannarlega má segja að það sé þetta stór hluti af því að stefnan gangi upp það að hagvöxtur haldist hér góður og verði áfram til framtíðar góður. En það þýðir það ekki að allt annað sé útilokað til þess að laga stöðu ríkissjóðs ef til þess kemur að þurfi. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Þetta það sem mér finnst einmitt vera skýrt viðurkennt í þessari fjármálastefnu, að það undirliggjandi vandamál og það einfaldlega verið að fresta því að laga það vandamál. Það hluti af stefnunni að laga ekki þann halla sem á afkomunni, heldur einfaldlega að taka hann á meðan það unnin hagvöxtur upp á móti til þess að vega upp á móti þeim halla og vera þá í rauninni að reyna að þrýsta hagvextinum hærra heldur en að væri í ákveðnum sjálfbærum langtíma hagvexti, orðað þannig, til þess að vega upp á móti undirliggjandi afkomuvanda ríkissjóðs. Hvenær á þá að laga undirliggjandi vandann? Af því að við verðum alltaf að miða við sjálfbærnina hagsveiflu leiðrétt. Það að segja, óháð því hvort það sé einhver smá niðursveifla eða smá uppsveifla, hvenær á þá að laga undirliggjandi vandann ef ekki á tímabili þessara fjármálastefnu? Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, varðandi það að við erum auðvitað í þessu sveiflukennda hagkerfi og komumst ekki hjá því. Við erum svo lítið hagkerfi. Þannig að það auðvitað fer alltaf eftir því hver langtíma hagvöxtur í einhverju jöfnu hér. Það auðvitað eitthvað sem við kannski þekkjum ekki mjög vel á Íslandi, að vera með einhvern hagvöxt sem seytlar þetta svolítið rólega. Þannig að ég held að það þetta undirliggjandi vandamál eins og hv. þingmaður nefnir hér sem að það auðvitað þýðir það að á hverjum tíma á hverri ríkisstjórn geta forsendurnar breyst, hvort heldur var það útgjöld eða tekjur. Ef við horfum á það þannig að þú leysir það held ég ekki eitt skipti fyrir öll, vegna þess að það alltaf ný verkefni sem að þarf að takast á við á hverjum tíma. Þannig að ég held að það sem hv. þingmaður að tala að við getum bara einhvern veginn siglt hérna þægilegan sjó, þrátt fyrir að það komi einhverjar örlitlar dýfur, þá held ég að það sé ekki eitt af því sem við bara horfumst í augu við, eða við þurfum að horfast í augu við í svona litla hagkerfi eins og við erum sem að verður alltaf talsvert sveiflukennt. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þá umræðu sem átt hefur sér stað hér þá þingsályktun sem verið að ræða hér sem varðar fjármálastefnu til 2026. Og hér hafa rætt sín á milli nefndarmenn í fjárlaganefndinni. Áhugaverð umræða og gaman að hlusta á að fólk að nálgast þessa hluti á misjafnan hátt og sitt hvor áttinni. Ég hef nú þann titil í fjárlaganefnd að vera áheyrnarfulltrúi
Ég má ekki samt bara heyra, ég má líka segja mína skoðun og ég fæ tækifæri til þess að lýsa minni skoðun hér. Þannig að það eru nokkur atriði sem að mér finnst athyglisverð og mig langar til að nefna í þessu sem að mér finnst skipta máli og vekja athygli þegar það er verið að fara yfir þetta. Margt hefur nú verið sagt hér í dag og annað eitthvað sem ég var þá bara að endurtaka, en ég ætla að reyna að halda mig við kannski nokkur atriði sem að mér finnst skipta máli núna á þessum tímapunkti. Mig langar að byrja með leyfi forseta að lesa upp úr greinargerðinni í innganginum það sem segir leiðarljós fjármálastefnunnar er að hækkun á skuldum hins opinbera sem hlutfall af landsframleiðslu stöðvist á árinu 2026. Markmiðið með því er að standa vörð fjárhagslegan viðnámsþrótt hins opinbera og getu stjórnvalda til að milda áhrif óvæntra efnahagsáfalla á heimili og fyrirtæki samhliða því sem staðinn verður vörður almenna þjónustu og tilfærslukerfi. Jafnframt byggir það svigrúm til þess að mæta auknum útgjöldum vegna fyrirsjáanlegra lýðfræðibreytinga sem við þekkjum undir líka bara öldrun þjóðar. Þegar maður horfir á þennan texta þá það margt og mikið í þessum texta sem skiptir máli að þarna eigi að standa vörð almannaþjónustu, styrkja tilfærslukerfin og stöðva skuldasöfnun. En þegar maður les þetta sem að þarna kemur fram þá sér maður þess engan stað að það sé verið að stöðva skuldasöfnun. Heldur bara þvert á móti, skuldir eru að aukast allan tíman á meðan að þessi stefna er í gangi. Og við fengum nú inn í nefndina umsagnaraðila þessa fjármálastefnu og þar á meðal fjárhagsráð sem er nú sá aðili sem á að hafa eftirlit með því að eftir fjármálareglum sé farið og eftir lögum opinber fjármál og maður vill taka mark á því sem að þar er sagt og sett á borð. Og ég nýt nokkur atriði í því sem að fjárhagsráðið er að nefna. Þeir tala festu í stefnumörkun og þar er sagt með leyfi forseta lögum opinber fjármál er ætlað að búa þannig hnútana að til verði formföst umgjörð stefnumörkun í opinberum fjármálum sem meðal annars stuðli að festu. Og síðan segja það er freistnivandi í opinberum fjármálum of stutt horft til framtíðar og áhrif hagsmunagæslu. Þetta finnst mér vera merkilegt að lesa og síðan segja þeir af því að það er búið að færa þetta til ársins 2026 að í þessari fjármálastefnu er fyrri stefnumiðum afkomubætandi ráðstafanir og stöðvun vaxtar skuldahlutfalls 2025 breytt. Vandanum er slegið á frest og út fyrir kjörtímabil ríkisstjórnarinnar. Þetta er auðvitað bara merkilegt að lesa þetta. Þarna er fjárhagsráð að segja bara þessi ríkisstjórn er ekkert að taka málinu, hún ætlar að eftirláta næstu ríkisstjórn að gera það. Þannig get ég ekki lesið þetta neitt öðruvísi en að þeir séu að horfa þannig á málin. Síðan segja þeir undir liðnum hringrás stefnumörkunar að það skort á samhljóm fjármálastefnu og stjórnarsáttmála. Og þetta auðvitað ber að taka alvarlega að ef að sú fjármálastefna sem á að reka hér næstu 4 árin er ekki í takt við þann stjórnarsáttmála sem að meirihlutinn undirgekkst núna í haust þá er okkur vandi á ferðum. Nú og síðan finnst mér merkilegt að lesa kafla þróun eigna þar sem að sagt er með leyfi forseta að
stefnumið skuldir má ekki valda því að eignarhlið efnahagsreikningsins til hins opinbera rýrni. Hvað á ráði við með þessu? Eru þeir að segja að við eigum ekki að selja Íslandsbanka? Eða hvað er ráðið að segja? Þarna er greinilega þeir eru að vara við að eignir ríkisins verði ekki nýttar í að greiða niður skuldir. Það verði gert með einhverjum öðrum hætti. En það er talað um það í þessari fjármálastefnu að það eigi að nýta til dæmis sölu á Íslandsbanka til þess að greiða niður skuldir. En virðulegur forseti, mig langar að nefna hér sérstaklega því að það var nú nefnt hér í ræðu af hv. þingmanni sem og formanni fjárlaganefndar hér á undan mér að það þyrfti að vera meira samráð á milli fjárlaganefndar og fjárhagsráðs. Það langar mig að nefna, mig langar aðeins að fara yfir stöðu sveitarfélaga sem þarf að ræða samhliða þessu sem er að gerast. Þrátt fyrir að þetta sé sitt hvort stjórnsýslustigið þá eru þau háð hvort öðru, vinna saman og eru oftast og yfirleitt að veita bara sömu þjónustu. Þannig að það skiptir máli að samráð sé á milli sveitarfélaga og ríkisins með hvaða hætti í að afla tekna og síðan hver eigi að veita þjónustuna og fyrir hvaða fjármuni. Þegar maður fer inn á heimasíðu Sambands sveitarfélaga þá finnum maður þar merkilegar upplýsingar sem eru meðal annars það að laun eru að aukast og hafa verið að aukast sem hluti af rekstrartekjum sveitarfélagana úr því að vera það bil 50% í það að vera samkvæmt útkomuspá fyrir 2021 58% rúmlega. Þetta mun auðvitað gera það verkum að svigrúm sveitarfélaga er að minnka verulega til að veita þó aðra þjónustu sem þeim er ætlað að veita, fara í fjárfestingar sem þarf að ráðast í. Og það kemur einnig þarna fram að það þurfi að fara í fjárfestingarverkefni á árinu fyrir 55 milljarða en á móti á að borga afborganir fyrir 90 milljarða. Þannig að nettó fjárfestingin er þá 36 milljarðar pluss áætlaður halli á sveitarfélögunum sem er 6 milljarðar. Þannig að sveitarfélög þurfi þá með einhverjum hætti að fjármagna 40 milljarða. Og það er nú ekki tekið upp af götunni þegar að skuldahlutfallið er orðið 117% að meðaltali hjá sveitarfélögunum. Það eru mörg atriði sem vert er að nefna stöðu sveitarfélagana og við fundum það í kjördæmavikunni þegar við hittum sveitarstjórnarmenn víðsvegar að mörg þeirra og sveitarstjórnarfólk að mörg þeirra eru bara uggandi við stöðunni og við heyrum nefnda fábreytta og smáa tekjustofna en á sama tíma fjölgar verkefnum. Það er talað málaflokk fatlaðs fólks og hér hefur verið nefnt að það vanti 9 milljarða. Það hefur verið talað kostnað vegna barna með sértækan vanda. Ég veit ekki kostnaðinn á því. Það hefur verið að breyta lagaumhverfi sorp og meðhöndlun þess. Þetta mun kosta sveitarfélög. Breyttar áherslur í fráveitumálum. Flest sveitarfélög eru bara með allt niður sig þegar kemur að fráveitumálum. Þetta er ekki kosningamál og ekki vinsælt til þess að fara með í kosningar og eyða í það mörg hundruð milljónum. Síðan eru þessi farsælda frumvörp sem ráðger eru og eiga að veita betri þjónustu en fjármögnun á þeim hún er ekki til staðar. Þó að það hefur verið spýtt inn í þetta rúmur milljarði til þess að setja málið í gang þá er fjármögnun til framtíðar hún liggur ekki fyrir. Það á að auka þjónustu og það að auka þjónustu það kostar og hver á að borga það? Eiga sveitarfélögin að gera það?
Fyrir hvaða peninga? Sama tíma og allir eru að rífast yfir því að fasteignagjöld í sveitarfélögunum eru að hækka. Þannig að það þá að finna sveitarfélögunum einhverja aðra tekjustofna til þess að vinna með. Nú síðan má lesa þar að sveitarfélög þurfa að gera núna breytingar á fjárhagsáætlunum með viðauka vegna atriða sem er búið að setja sem íþykjandi atriða sem er búið að leggja sveitarfélögin. Annars vegar að sveitarfélög verða að taka inn í ársreikninga hlut sinn í byggðasamlögum. Það getur skipt máli stöðu sveitarfélaganna. Og hins vegar sem að verður verulega íþyngjandi fyrir mörg sveitarfélög, það að fjármálaráðherra hann staðfesti fyrir jól í fyrra tillögur frá Félagi íslenskra tryggingastarfræðinga lífslíkur sem hafa verulega áhrif á mat á lífeyrisskuldbindingum og þetta mun hækka skuldbindingar sveitarfélagana verulega. Hjá mörgu þeirra 100 milljóna og þetta mun auðvitað hafa áhrif á þá rekstrarágang sveitarfélagana ef einhver verður. Mér langar kannski líka til að nefna, mér finnst í þessari fjármálastefnu það vekur athygli mína að það er eins og nefndarmenn eða kannski bara fjármálaráðuneytið og fjármálaráðherra séu mjög uppteknir af hvað gerist í kjarasamningunum. Mjög uppteknir. Og mér langar að nefna þetta atriði með leyfi forseta þar sem að segir að laun hér á landi hafi kerfisbundið hækkað umfram það svigrúm sem leiðir af verðbólgu og framleiðnivexti. Afleiðing þess að hér á landi hlutfall launa í verðmætasköpun nú með því hæsta sem þekkist í samanburðarríkjum og lífskjör og jöfnuður með því mesta sem gerist. Þetta eru auðvitað stórar og miklar fullyrðingar og fjármála- og efnahagsráðherra hefur nú hæstvirtur komið hér ítrekað í pontu og sagt að kaupmáttur á Íslandi hefur vaxið svo mikið. En sá sem er með 700.000 kr. laun og fékk 25.000 kr. hækkun, hann hefur nú ekki aukið kaupmátt sinn umfram verðbólgu þegar verðbólga er 5,7%. Það liggur bara fyrir. Því að 25.000 skallin er bara 3,5%. Jú, kannski sá sem með 300.000 skall, hann náði að auka kaupmátt sinn, en ekki sá sem var með meðaltekjur. Kaupmáttur hans hefur rýrnað. Þannig að þegar að talað er að launahlutfall sé nú með því hæsta sem að gerist og borið saman við OECD, þá er náttúrulega verið að taka inn lönd eins og Ungverjaland, Slóvakíu, Tékkland, Pólland, Spán, þar sem kaupmáttur launa hefur ekki verið mikill. En samanborið það er nefnt að í kaupmátturinn sé að hlutfallið sé 60% á Íslandi. Í Finnlandi er það 54%, í Svíþjóð er það 55%, í Noregi er það 58%, á Íslandi er það 60%, í Sviss er það 61% og í Þýskalandi 61%. Þannig að við erum bara á pari við það sem er að gerast í þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við. Þannig er það bara. Hvorki meira né minna. Stöndumst ágætlega samanburð við þau lönd sem að við viljum tilheyra og bera okkur saman við. Því að við viljum vera velferðarsamfélag og það er talað sýnt og heilagt það að kjarasamningar verði að vera innan stöðugleika marka og ég spyr hver eru þau? Hver eru þessi stöðugleika mörk sem að íslenskt launafólk á að semja í? Stundum er verðbólga 2%, stundum er hún 20%. Hver er stöðugleikin? Tilfærslukerfin, þau eru rokka út og suður og þegar það er verið að óska eftir nýju vinnumarkaðslíkani á Íslandi, þá verða menn að
að fara í það að búa til þann velferðarstöðugleika og þann félagslega stöðugleika sem ríkir á Norðurlöndunum. Það er ekkert verið að taka barnabætur á fólki af því að launin hækkaði pínlítið eða af því að eignin hækkaði í einhverju þenslu. Fólk heldur sínum bótum. Tilfærslukerfið haggast ekki. Persónuafslátturinn, hann er ekkert að fylgja þeim launabreytingum sem er að eiga sér stað. Þannig að allt þetta verður að fara saman. Það er ekki hægt að ætlast til þess að íslenskt launafólk sé alltaf tilbúið til þess að taka á sig skertan hlut. Þannig að það verður þá okkar verkefni hér inn á þingi að vinna að því að búa til þennan stöðugleika. En einhverra hluta vegna virðist okkur ekki ganga neitt með það. Við erum hér með fljótandi krónu og það er talið svo hagfellt að vera með fljótandi krónu. En samt erum við með þessa krónu, sko, hún er með bæði belt og axlabönd. Við erum með einhver þjóðhagsvarúðartæki til að verja hvað? Ónýtan gjaldmiðil sem að sveiflast upp og niður. Við eigum gjaldeyrisvarasjóð til að reyna að halda krónunni svona sæmilegri. Við bönnum lífeyrissjóðum að fara úr landi til að fjárfesta það sem að þeir telja að geti notið bestu ávöxtunar. Þannig að ég skil ekki hvers vegna við höldum áfram að reyna að viðhalda stöðugleika í þessu skrýtna umhverfi og legg til að það verði áskorun sem við förum að takast á við. Þrír hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 10. þingmanns Suðurkjördæmis. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil nú bara þakka hv. þingmanni fyrir hans innlegg hér í þessa umræðu. Það er svona kannski af því að mestur hluti af hans tíma fór í að ræða stöðu sveitarfélaganna, en ég ætla nú samt sem áður að byrja á því að það hefur kannski kom ekki fram hjá hv. þingmanni hvaða leiðir hann eða Viðreisn vill fara til þess að hægja eða flýta niðurgreiðslu skulda, því að hann ávarpaði það að skuldir væru í rauninni að aukast á þessu tímabili. Hvaða leiðir sér Viðreisn fyrir sér í því að takast á við það? Og síðan vil ég kannski fara einmitt inn á þessi sveitarfélagamál. Ég er alveg sammála í því að við þurfum að huga að tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Við höfum margrætt það hér og eina sem hefur svo sem komið upp úr dúrnum eru skattur tengdur ferðaþjónustunni sem hefur svo verið aflagður, þessi gistináttaskatturinn, eða lagður til hliðar í bili. Þannig að það er nú lítið að koma inn þar, enda eins og ég segi að því hún var frestað. En hvaða hugmyndir hefur hv. þingmaður að því, hvað gæti komið þar til þess að breyta þessari eða búa til nýja tekjustofna eða annað slíkt? Ég er alveg hjartanlega sammála því að við höfum sem hitt stjórnvaldi verið að leggja auknar álögur á sveitarfélögin með alls konar nýjum frumvörpum og reglugerðum og hvað það nú heitir allt saman. Ég vil þó segja að núna, af því að hv. þingmaður vitnaði í Samband íslenskra sveitarfélaga, þá kemur samt sem áður þar fram að það er gert ráð fyrir því að 67 sveitarfélög sem eru með 99,9% íbúa, að 32 þeirra verði með halla en 35 með afgangi, þannig að þau eru örlítið fleiri. Sem betur fer þá er það þannig, því að það var útkomuspáin með við síðasta ári eru 27 með afgangi en 42 með halla, þannig að það er sem betur fer eitthvað gott að gerast, að það er að virka þar, að atvinnuvegurinn er greinilega farin að fara í gang þar. Á svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, virðulegur forseti, það sem ég var að benda á þarna, að því að það er talað í þessu leiðarljósi, að það er stöðvun skuldasöfnunar. Ég var bara að benda á það, ég sé þess ekki stað í stefnunni sjálfri með hvaða hætti það á að gera. Ég er ekkert viss það að ég sé endilega tilbúin til þess að fara að skera niður til þess að minnka velferð. Ég er ekki þar.
Viðreisn hefur meðal annars bent á tækifæri til þess að auka tekjur með því að hækka auðlindagjald til dæmis. Það má nefna fleiri hluti. Hér hafa verið nefndir bankaskattur og svo er auðlegðarskattur og hvaðeina sem hefur verið nefnt sem möguleiki til tekjuöflunar. En þetta þarf auðvitað bara að spila saman. Velferðin kostar pening og við þurfum að fjármagna hana með einhverjum hætti. Þannig að ég er bara þar. Varðandi sveitarfélögin, þau standa bara frammi fyrir því núna að mörg þeirra hafa ekki fjárfest einu sinni fyrir afskriftum. Þannig er það bara. Og það þarf með einhverjum hætti að breyta því að fjárfestingarþörfin liggur í sveitarfélögunum. Það þarf að byggja leikskóla, það er krafist þess að sveitarfélögum, þau veiti úrræði fyrir börn 1 árs þegar að fæðingarorlofi lýkur, en það er ekki lögbundið verkefni sveitarfélagana að gera slíkt, en sú krafa er á sveitarfélögunum. Þannig að sveitarfélögin er að sinna miklu meira heldur en bara lögbundið verkefni. Og það þarf auðvitað bara að skoða tekjumöguleika sveitarfélagana. Háttvirtur þingmaður nefndi gistináttaskattinn sem hefði komið mörgum sveitarfélögum til góða. Það er heldur ekki lögmála að skipting á milli tekjuskatts og útsvar sé alltaf svo sama. Það má alveg breyta því. Háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og bara áhugavert að heyra af því að hér er nefnt einmitt auðlindagjald og auðlegðarskattur og annað slíkt. Það væri þá áhugavert að vita líka hvort að Viðreisn hefur rætt eitthvað sérstaklega hvað auðlindagjaldið ætti þá að vera, ef ekki þessi 33% til dæmis af auðlindum hafsins. Erum við að tala um önnur auðlindagjöld af því að við gleymum dálítið hinum auðlindunum, jarðvarmanum og öllu því sem við höfum að ræða í því samhengi. Það væri ágætt að fá svar við því. Eins og ég segi, ég er líka sveitarstjórnarmaður fyrrverandi, þannig að ég átta mig alveg á því hvað er að ræða. Og það er gert ráð fyrir því að núna neikvæð rekstrarniðurstaða samkvæmt upplýsingum hjá sambandinu verðum 1,5% af tekjum sveitarfélaga og það eru ríflega 6 milljarðar, það eru miklu peningar og auðvitað þekkjum við það líka að það eru mörg minni sveitarfélög sem eru kannski eiga erfiðara með að takast á við þessi verkefni sem hér voru nefnd, meðal annars sorphirðumálin og fráveiturnar. En það auðvitað hlýtur að vera eitthvað sem við viljum og verðum að gera. Við getum ekki ýtt því lengur frá okkur. Við erum auðvitað búin að, eins og hv. þingmaður nefndi, að sums staðar væru allir með allt niður um sig í þessum málum. Sums staðar er verið að gera þetta mjög vel og búið að vera að gera þetta vel. Hvort heldur eru fráveiturnar eða sorphirðumálin. En það er sannarlega, við heyrðum það líka í kjördæmavikunni, að það eru áhyggjur af því að innleiðingartíminn sé ekki nægilega langur. Ég veit að sambandið átti til dæmis að gera handbók svona miðlægan grunn fyrir sorphirðumálin. Ég er ekki búin að kanna það hver sú staða er núna á því hvort að af þessum mánuðum liðnum, hálfu ári eða svo, hvort að það liggur ekki ennþá fyrir. Það er auðvitað bagalegt ef svo er ekki því að það voru veittir sérstakir fjármunir til þess að gera það til dæmis. Þannig að við getum ekki ýtt þessum málum endalaust frá okkur, en ég er sammála því að við við þurfum kannski að horfa samt sem áður til einhvers annars heldur en bara útsvarsins, held ég. Ég held að við þurfum að vera með einhverja hugmyndaauki í því að velta fyrir okkur hvar annars staðar getum við borið niður á þess að það sé mjög íþyngjandi fyrir íbúana. Háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Ég lít bara þannig á að það eigi að greiða fyrir afnóta sameiginlegum auðlindum. Hver útfærslan eigi að vera er ég ekkert alveg klár á. Ég þykist vita það að sú útfærsla sem til staðar í dag, hún er ekki að skila þjóðinni þeim arði sem að mér finnst þjóðin eiga rétt á. Og ég held að við ættum þá bara sameinast það á þessu kjörtímabili að skoða möguleikann á því bæði hverjar tekjur ríkissjóðs eiga að vera og síðan hverjar tekjur sveitarfélaganna eiga að vera. Því að það skiptir máli
að allt þetta sé í lagi. Við heyrum það og við heyrðum það í kjördæmavikunni. Það er talað heilbrigðisþjónustuna, það er talað löggæsluna, það er talað tengivegina, hvernig eiga sveitarfélög að sameinast ef það er ekki hægt að keyra rútur á tengivegum, skólabílum á tengivegunum. Þannig að þetta eru verkefni sem bíða okkar bæði hér inn í þingsal og síðan heima í héruðunum. Og við eigum bara að sameinast að leysa þetta. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Mér langaði til þess að aðeins grípa inn í umræðuna stöðuna á vinnumarkaði. Vegna þess að þetta kemur bara þessari fjármálastefnu mjög mikið við. Launakostnaður mjög stór partur af rekstrarkostnaði sveitarfélaga, 50%, þetta kringum 30% hjá ríkinu. Ríkið hefur ítrekað vanreiknað þennan kostnað hjá sér. Við erum með mjög þröngan stakk í þessari fjármálastefnu. 8 milljarða svigrúm núna. En á sama tíma ekkert verið að ræða og virðist algjört áhugaleysi á að skoða úrræði núna sem gæti mögulega komið í veg fyrir að fá miklar launahækkanir í fangið í haust. Vegna þess að húsnæðisverðshækkanir éta upp allan kaupmætt núna. Við lendum í sama vítahring launahækkana. Ég ætlaði því að varpa þeirri spurningu og þessari hugvekju til hv. þingmanns hvort að það skorti þessa sýn inn í fjármálastefnuna, veruleikann á vinnumarkaði og að sama skapi að fólk í fjármálaráðuneytinu og ríkisstjórninni sé svo upptekið við að plana eitthvað fram í tímann, eitthvað óljóst, eitthvað ramma, að það sé verið að gleyma grundvallarforsendum hagstjórnarinnar í dag sem það að taka mið af stöðuna á vinnumarkaði. Viðurkenna hagstjórnarmistök sem átt sér stað meðal annars á húsnæðismarkaði og taka ábyrgð núna. Vegna þess að vandinn sá að þessi stefna sprungin ef ekkert að gert í dag. Mér langaði til að heyra sjónarmið hv. þingmanns á mikilvægi aðgerða í dag til þess að koma í veg fyrir að þessi stefna springi strax í haust. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ansvar. Ég hef bara verulegar áhyggjur af þessu. Ég sjálfur starfaði inn á þessum vinnumarkaði í 20 ár, verandi formaður stéttarfélags, og mér finnst einhvern veginn staðan núna að vera að teiknast upp eins og hún var að teiknast upp hérna í gamla daga þegar við sáum verðbólgu vera að aukast og það var að grafa undan þeirri velferð sem að fólk hafði reiknað með. Það er verið að henda því á borð fyrir okkur að opinberir aðilar sé að leiða launabreytingar sem að ég vil bara andmæla vegna þess að þegar að farið var út í að hækka lægstu laun þá hafði það mest áhrif, það beit mest þar sem laun voru lægst og það var hjá B-félögum og verkafólki innan sveitarfélaganna. Þannig að í prósentum virkaði það meira þar og við vitum núna að það eru verulegar áskoranir núna framundan hjá sveitarfélögunum. Kennararnir felldu til dæmis nýverið kjarasamning sem byggði á lífskjarasamningi og eru núna í viðræðum eitthvað framhald. Við vitum ekki hvað BHM gerir. Þeir hafa teiknað upp þá stefnu að þeir vilja láta meta menntun til launa og vilja þá fá eitthvað aðeins fyrir sinn snúð. Og svo náttúrulega erum við með þessa verðbólgu, þannig að það semur enginn lægra heldur en sem nemur verðbólgunni ef að menn ætla að búa til kaupmátt. Já, ég hef miklar áhyggjur af þessu og þetta mun geta valdið verulegum erfiðleikum þegar fram í sækir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið og langar til að fylgja þessu eftir í tengslum við umræðuna sem var hér í upphafi varðandi bara skort á útgjalda og tekjustefnu í þessari fjármálastefnu. Til að mynda hvort að það sé skoðun hv. þingmanns að ef hefði til að mynda komið fram í þessari stefnu einhver umræða þróun í barnabótakerfinu,
þróun á vaxtabótum og þess háttar, að það myndi mögulega undirbyggja aðeins meiri frið á vinnumarkað farandi inn í haustið, hvort að það sé ekki ábyrgðarleysi af hálfu stjórnvalda að setja fram svona mikilvægt plagg þar sem að jafn lítið svigrúm til athafna og raun ber vitni í verðbólguhækkunum og mikilli verðbólgu núna, án þess að minnast einu orði á því hvort að mögulega ætti að styrkja tilfærslukerfin til þess að við sjáum ekki höfrungahlaup á vinnumarkaði í haust vegna þess að fólk getur ekki treyst á að viðhalda kaupmætti sínum með aðstoð annars staðar úr tilfærslukerfunum en að bara sækja beint til vinnuveitenda. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegur forseti, það gefur auðvitað augaleið að ef að tilfærslukerfin eru stöðug og fólk getur gengið að hlutunum vísum, þá skapast eitthvað það umhverfi sem hægt að vinna með. Og það hefur bara lengi loðað við þetta samfélag okkar að hér eru allir tekjutengdir í bak og fyrir og bara í þessari þenslu á fasteignamarkaði er fólk að tapa vaxtabótum eða húsnæðisstuðningi af því að eignastaða þeirra jókst þrátt fyrir að ekkert annað hafi breyst. Ekkert annað hafi breyst. Það með sömu laun og meira að segja afborgunin af láninu hækkaði af því að verðbólga jókst. Þannig að þetta er auðvitað bara forsenda fyrir því að við búum til eitthvað sem heitir norrænn samningalíkan sem við ætlum að byggja á til framtíðar, að við höfum þennan stöðuga grunn sem fólk getur treyst á. Annars verður hér þetta alltaf eins og frumskógur, höfrungahlaup og það kom alltaf einhverjir illa út úr því. Þá veitir að lokum andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, finnst alltaf áhugavert hvað stjórnarliðar koma hérna upp og spyrja hvað stjórnarandstaðan myndi vilja gera svona í gelda og tekjumálum og svo framvegis, sérstaklega því að það er engin gelda að tekjustefna í fjármálastefnunni, þannig að það er ekki vonað nema þau spyrji, leita einhverja ráða. Og hv. þingmaður kom hérna inn á nokkrar hugmyndir hérna áðan. En grundvöllurinn sem við erum að glíma við er að þrátt fyrir stöðuna eins og hún lítur út þar sem á að vera góður hagvöxtur og svo framvegis á komandi árum, svona úr mikilli lægð, þannig að það er oft auðvelt að stíga upp úr því. En þá var 2019 2,8% hagvöxtur. Sá hagvöxtur var ósjálfbær fyrir rekstur ríkisins. Þetta var svona langtíma hagvöxtur á því reiki sem að við ættum að vera á svona stöðugu ná fyrir útgjöldum og öllu slíku. En þar er hann ósjálfbær. Allt í lagi. Við eigum að vaxa út úr þessari efnahagslægð hérna núna, sem þýðir að það á að spenna hagvöxtinn hærra heldur en langtíma meðaltal til þess að vinna þá upp tekjur á móti, stærri hagvöxtur fái meiri tekjur inn og þannig er líka þá að vinna upp á móti þessum halla sem er á þessum ósjálfbæra rekstri. Allt í lagi. Ef að það væri aflað, ef það væri einhver tekjustefna, þá myndum við vinna þessa skuldasöfnun niður hraðar. Við myndum ná sjálfbærum ríkisrekstri fyrr, en það er ekki gert. Og það er einmitt merkilegt í samhengi alls sem við erum að sjá hérna varðandi stöðuna á heilbrigðismálum, stöðuna á húsnæðismarkaði, kjarasamningunum, öldrun þjóðar, hvað einmitt ekkert er gert. Þannig að það er alveg áhugavert að stjórnarliðar skuli vera að spyrja okkur í stjórnarandstöðunni hvað á að gera. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis tekur til máls og svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, það er orðið ansi mikið þegar að þingmenn úr stjórnarandstöðunni eru farin að setja manni fyrir vegg lausnir í þessu. Ég hef ekki lausnirnar.
en við getum sameiginlega unnið að þeim. Það skiptir, þegar ég fer í pólitík, þá er ég að hugsa mitt aðalmarkmið í pólitík er að auka velferð. Það skiptir mér máli að ég geti stuðlað að því með einhverjum hætti að auka velferð í þessu samfélagi okkar. Hvernig gerum við það? Við verðum að afla tekna af því að velferð kostar. Og þá þurfum við bara að horfast í augu við það að til þess að afla tekna þá verðum við að skattleggja. Við verðum að skattleggja. Við verðum að líka taka þá skatt, eðlilegan og réttlætanlegan skatt af nýtingu þeirra auðlinda sem við eigum. En við verðum að þora að horfast í augu við það að við þurfum að skattleggja. Það er ekkert að því að borga mikinn skatt ef þú hefur góða tekjur. Þannig að við eigum auðvitað bara að þora að taka þessa umræðu. Við eigum ekki að vera eins og Bandaríkin sem allir keppast við að reyna að stela undan skatti. Við eigum að gera eins og Skandinavar, af því að við viljum telja okkur til Norðurlandaþjóða. Við viljum vera norrænt velferðarsamfélag. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, það er einmitt óhjákvæmileg staðreynd að það þarf að afla meiri tekna til lengri tíma, miðað við þá þróun sem er máluð í fjármálastefnunni, bara vegnaöldrun þjóðar til dæmis, sem er meira álag á lífeyriskerfið og meira álag á heilbrigðiskerfið. Þetta er bara óhjákvæmilegt. Stefnan virðist hins vegar vera að gera það ekki á tímabili þessarar fjármálastefnu og safna þar af leiðandi meiri halla en ella, af því að það er ósjálfbærnin sem er þarna undir. Þá að reyna að vega hvort tveggja upp, hallan vegna faraldursins og þessa ósjálfbærni með einmitt meiri hagvexti heldur en langtíma hagvextur gerir ráð fyrir. Ég sé ekkert fyrir fjármálaáætlun og fjármálastefnu sem segir hvernig ríkisstjórnin ætlar að búa til aukinn hagvöxt. Ekkert það. Ég sé ekkert það hvernig á að leysa undirliggjandi vandamálið. Og eftir stend ég og klóra með hausnum, ég fullt af hugmyndum. Ég er bara ekki aðstöðu til þess að meta hversu umfangsmiklar þær hugmyndir eru og hversu langt þær myndu ná til þess að bæta upp þessa ósjálfbærni. Við í stjórnarandstöðunni bara erum ekki með það svigrúm að geta farið í stjórnsýsluna og safna því saman. Það bara er ómögulegt. Þannig að hvar stöndum við þegar stjórnarflokkarnir geta það ekki einu sinni? Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, virðulegur forseti, þegar stórt er spurt þá er lítið svör. Það er, við þurfum alltaf á öllum tímum að vita hvað við ætlum að gera og hvað það sem við gerum kostar. Það þarf að verðleggja það sem við erum að gera. Ég sé þess ekki stað í þessari stefnu að það sé gert, því að það býður okkar verulegur kostnaðarauki. Það þarf að byggja vegi til að þjóna þessum túristum. Það þarf að byggja hjúkrunarheimili og það þarf að byggja heilsugæslur. Það eru alls konar útgjöld sem þurfa að eiga sér stað það er talað vaxtarsvæði, það er talað brothættar byggðir og allt þetta, við þurfum að huga að öllu þessu. En við sjáum þess ekki stað í þessari fjármálastefnu. En vonandi getum við séð að það sé einhvers að vænta í þeirri fjármálaáætlun sem á að leggja fram í vor. Þannig að við getum þá farið að reikna okkur niður á einhverja hluti sem að skipta verulegu máli. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, við ræðum hér mikilvægt plagg fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar og ég ætla nú að byrja á því að segja, virðulegur forseti, það er gaman að sjá hversu margir þingmenn hafa tekið þátt í að ræða þessa stefnu hér í dag og í kvöld. Ég held að það sé mikilvægt því þetta er auðvitað mikilvægt grunnplagg. Sérstaklega vegna þess að þegar þessi stefna kom hér í fyrri umræðu þá var mjög lítil þátttaka í umræðunum
og ég furðaði mig mjög á því hversu fáir þingmenn tóku til máls í þeirri umræðu, en það hefur svo sannarlega verið bætt við það hér í dag og í kvöld. Mig langar að byrja á því að segja að ég held að lög opinber fjármál sem að þessi fjármálastefna þetta byggir á skipta okkur alveg ofboðslega miklu máli. Og ég heyri svolítið hér í umræðunni bæði núna og fyrri fjármálastefnur gagnrýni. Oft verið að rýna til gagns og það getur verið gott, en stundum hægt að taka það einhvern veginn þannig að þetta sé allt saman algjörlega ómögulegt. Og mér finnst það bara svo mikilvægt að við séum komin inn í þennan farveg sem lögin opinber fjármál beina okkur. Það er að segja að hér liggur fyrir stefna og hér ákveðinn rammi. Þannig að þegar kallað svo eftir aðgerðum ríkisstjórnarinnar og hvernig ríkisstjórnin ætlar að ná fram þeim markmiðum sem hún hefur sett í stjórnarsáttmála og birtist í fjármálastefnu og svo í fjárlögum fyrir ár hvert, að þá verður það að passa innan þessa ramma. Og ég held að það skipti alveg ofboðslega miklu máli. Og ég veit að þegar var verið að setja þessi lög þá voru ekkert allir á eitt sáttir það. Það er margir sem óttuðust það að svona rammi gæti rammað of mikið inn hendur ríkisstjórnarinnar. Og ég held að það sé bara mikilvægt að það sé gert. Vegna þess að mér auðvitað mjög umhugað ríkisfjármál. Og ég held að þessi stefna sem að liggi fyrir hér sé að mörgu leyti raunsæ, og ég hef heyrt nú þegar ég hef gengið eftir því hér í andsvörum að þá eru margir sem að kannski, og ég hef ekki séð neitt hér leggja fram í rauninni aðra fjármálastefnu. Ég hef ekki séð neina nýjar tillögur frá stjórnarandstöðunni í þeim efnum, en þetta sé raunhæf stefna. Ef eitthvað þá kannski of svartsýn. Og við ræddum það aðeins inn í hv. fjárlaganefnd hvort að okkur gæti tekist fyrr að snúa bátnum við, þar að segja skuldastefnan gæti, eða það hægt væri að stefna að því að skuldastefnan myndi hætta fyrr. En áætlunin segir til sem auðvitað ekki fyrr en við komum í rauninni ekki á núllpunktinn fyrr en 2026 samkvæmt þessu. Og það kannski eitt af þessum áhyggjuefnum sem ég hef haft. Ég verð þó að viðurkenna að nýjustu fréttir gærdagsins eða nóttarinnar eru kannski eitt svona helsti áhyggjuþátturinn að það mögulega sé ekki að takast. Við höfum rætt hér svolítið í umræðinu svona sveiflur sem að íslenskt efnahagslíf hefur sögulega búið við. Ég held við getum þó sagt það á síðustu misserum höfum við náð mun meiri stöðugleika heldur en sagan segir okkur, þó að við höfum gengið gegnum einhverjar sveiflur. Nú glímum við vaxandi verðbólgu og vextir hafa verið hækkaðir sem að þó eru mjög lágir í sögulegu samhengi. Og ef það eitthvað kannski sem að ég hræðist að gæti mögulega haft áhrif á það plagg sem að við ræðum hér og samþykkjum vonandi á morgun eða næstu daga, væri það að utanaðkomandi áhrif yrðu með þeim hætti að það væri von á einhverjum við þyrftum með einhverjum hætti að bregðast við því, og þá er ég bara að vísa í ástandið í Úkraínu og hvaða áhrif það getur haft inn í Evrópu þar sem að við sjáum fyrir okkur hækkandi orkuverð þar. Við vitum að hluti af ástæðunni fyrir því að verðbólgan hefur farið hér vaxandi auðvitað innflutt verðbólga. Við vitum að nágrannaríkin okkar öll eru að glíma við verðbólgu og það má alveg velta fyrir sér hvort að þetta hryllilega ástand þarna gæti haft enn alvarlegri afleiðingar í för með sér hvað þetta varðar. En að því sögðu þá langar mig líka að segja það að þegar við ræðum fjármálastefnu þá langar manni svolítið að fara í að ræða enn meiri framtíð. Og það er enda líka það sem tekið fram í lögum opinber fjármál, og við fengum hér skýrslu á síðasta kjörtímabili, undir lok síðasta kjörtímabils, áskoranirnar til framtíðar í ríkisfjármálum. Og ég fagna því mjög þegar við erum að taka þá umræðu hér í þessu sal, því hefur aðeins verið varpað fram þessar framtíðar áskoranir okkar sem við stöndum frammi fyrir sem þjóð. Öldrun þjóðarinnar hefur verið nefnd í því, og það er alls ekki svo að það að þjóðin sé eldast og lifi lengur sé neikvætt,
heldur bara mjög jákvætt, mjög jákvæð og góð þróun. Það er að segja, reyndar mættu barneignir vera meiri til að vega upp á móti því. Sjálfvirknivæðingin og fleira hefur nefnt og ég, eins og ég sagði hér við fyrri umræðu þessa fjármálastefnu að þegar maður fer að ræða þetta þá er þetta risastórt skref sem við tókum á sínum tímum með lögum um opinber fjármál að vera þó að horfa 5 ár fram í tímann því að áður en þessi lög voru tekin upp þá var það bara ekki gert. Það var bara rauninni verið að vinna með fjárlög hvers árs fyrir sig sem oft voru afgreidd bara í lok desember. En þá er ég að segja það, þegar við þó færumst í þessa átt sem við höfum núna gert með þessum lögum að þá langar mann eiginlega að fara enn frekar í vangaveltum inn í lengri framtíð. Mig langar líka að segja það að ég held að þessi rammi hér sé góður, en eins og ég segi, ég lít ekki á þetta sem ramma. Þetta er stefna og í áætlun okkar þá þurfum við að halda okkur innan þessa ramma. Ég legg aftur á móti áherslu á það og það er ekkert bara núna við þessar aðstæður, heldur bara finnst mér það eigi alltaf að vera þannig að við eigum stöðugt að vera að endurmeta útgjöld ríkisins. Markvisst endurmat útgjalda tel ég vera mikilvægt. Við eigum alltaf að spyrja okkur hvað erum við að fá fyrir peninginn, því að það er ekki endilega samasemmerki á milli þess að dýr vara og þjónusta sé endilega góð vara eða þjónusta. Og það er hlutverk okkar hér sem fjárlagavaldsins, ekki bara það að útdeila peningum í einstök verkefni, heldur líka tryggja það að fyrir þessa fjármuni séum við að veita borgurunum sem allra besta þjónustu. Og þá langar mig aðeins að koma inn á sveitarfélögin sem jú hluti af þessari fjármálastefnu. Ég ætla alveg að taka undir þá umræðu sem svolítið hefur skapast að það þyrfti í rauninni að draga þau kannski enn frekar inn í þessa umræðu. Og við vitum að rekstrargrundvöllur of margra sveitarfélaga er algjörlega ósjálfbær og þess vegna tel ég að við verðum að sjá öflugri einingar í sveitarfélögunum. Með þessu er ég að segja að minnstu sveitarfélögin í mínum huga þurfa að sameinast og verða stærri einingum til þess að hafa burði til að veita þá mikilvægu þjónustu sem að við höfum sem samfélag ákveðið að eigi heima hjá sveitarfélögunum í formi þessar nærþjónustu. Mig langar nú líka, ég var nú að spá að fara í andsvar hér áðan við hv. þingmann Guðbrand Einarsson þegar hann var að ræða málefni sveitarfélaganna út af því að hann nefndi þarna sérstaklega 2 málaflokka sem væru sveitarfélögunum dýrir og það var sorpmál og fráveitumál. Og ég hef nefnilega oft haldið því fram hér í þessum ræðustól og víðar að þetta séu málaflokkar sem ríkið ætti að taka yfir. Og þegar við ræðum fjárhagsstöðu sveitarfélaganna þá eru þetta vissulega dýrir liðir en þetta eru líka verkefni sem í mínum huga er ekki nærþjónusta. Þetta eru stór umhverfis- og loftslagsmál og það þarf að horfa á þessa málaflokka heildstætt yfir landið allt til að ná fram hagkvæmustu og skynsömustu lausnunum. Þannig að ég ætla að leggja þessa hugmynd hér í púkkið þegar kemur að umræðu stöðu sveitarfélaganna, fjárhagslegu stöðu sveitarfélaganna. Og það er kannski, maður ræðir líka sérstaklega, ég held ég alltaf þegar ég hef rætt fjármálastefnu hér á þingi og ofta þá ræði ég sveitarfélögin því að þau eru mér hugleikin, starfaði mjög lengi á þeim vettvangi og er mjög umhugað þessa mikilvægu grunnþjónustu sem er á herðum sveitarfélaganna og það er svo mikilvægt að þau hafi fjárhagslega burði til að sinna þeirri þjónustu vel. Nú eru framundan kosningar í sveitarstjórnum og ég mun kannski líka að segja þetta og var nú í fundi í mínu sveitarfélagi bara í dag þar sem verið var að samþykkja framboðslista Sjálfstæðisflokksins og var að óska þar flottum fulltrúum til hamingju en jafnframt að brýna þá einmitt í því að
að ganga ekki of langt í einhverjum kosningarloforðum, því það væri mikilvægt að horfa til þess tíma sem við lifum og fólk verði að velta því mjög fyrir sér. Það er ákveðin freistnivandi þegar á þessum tímum, þegar verið er að ganga til kosninga. En ég ætla líka að segja það, þegar við erum að ræða sveitarfélögin, að tekjustofnar sveitarfélaganna eru of fáir og veikir. Og ég held að við þurfum að taka dýpri umræðu það að fjármagnstekjur þurfi með einhverjum hætti að renna líka til sveitarfélaganna. Ég er ekki síður að velta því fyrir mér sem svona framtíðar áskorun okkar út frá sjálfvirknivæðingu, út frá breyttu samfélagi, að fjármagnstekjur geti orðið svona stærri hluti og þar af leiðandi mikilvægt að sveitarfélögin fái notið þeirra líka. Að þessu sögðu þá skrifa ég undir nefndarálit meirihluta þar sem ég sit í fjárlaganefnd og tek undir þar sem þar segir, og verð líka að segja það, ég hlakka mikið til þess umræðunnar fjármálaáætlunina sem kemur fram núna fljótlega, vegna þess að mikið af þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér í kvöld eru svona verkefni fjármálaáætlunar og þar sem þessi stefna er brotin út í raunverulegum aðgerðum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 6. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Í andsvörum hérna áðan sagðist hv. þingmaður hræðast afkomutölur fjármálastefnunnar. Þau vilja hafa þær aðeins lægri eða hærri réttar að sagt töluna sjálfar, þannig að það verði nær núlli allavega, væntanlega í plús frekar. Þá velti ég aðeins fyrir mér, einmitt miðað við það sem hefur vel komið fram á undanförnum árum í áliti fjármálaráðs og í fjármálastefnunni sjálfur í greinargerðinni þar undir, að ríkissjóður sé ósjálfbær eins og miðað við bara langtíma hagvaxtartölu. Það að segja óháð hagsveiflum. Hvort finnst hv. þingmanni verra skuldasöfnun eða skattahækkanir? Því að hinn síðasti möguleikinn er einmitt að skera niður útgjöld einhvers staðar. Þannig að svona af þessu þrennu, hvað þarf að gera að lokum til þess að laga sjálfbærni vanda ríkissjóðs? Að lokum að þá verðum við komin svona búin að vaxa upp úr vandanum, en þá erum við með hagvöxt sem er yfir í rauninni langtíma viðmiði, langtíma spá hagvöxt, sem að við komum ekki til með að geta viðhaldið að eilífu, sem að þýðir að við munum þá einhvern tímann sveifla svona fram og tilbaka. Ef við spennum bógan það hátt, þá búum við til bólu sem við springum niður fyrir og þetta er bara svona þannig. Þannig að auðvitað er gott og það er markmið laga um opinber fjármál að reyna að sveifla svona sem minnst í kringum langtíma hagvöxt. Þannig að af því að þessi fjármálastefna lagar ekki undirliggjandi afkomuvandann, hvað eigum við að gera síðan þegar að allt kemur til alls? Á að skera niður útgjöld, á að styrkja tekjuhliðina, eða eigum við bara áfram að vera í mínus? Hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og það er rétt, hann vísar hér í andsvar sem ég fór í við ræðu hv. þingmanns hérna fyrir í kvöld, þar sem ég sagði ef eitthvað þá óttast ég einmitt frekar að við erum að stöðva skuldasöfnun of seint, það er að segja ekki fyrr en á síðasta ári þessarar stefnu. Og ég tek alveg undir það hræðir mig einhverju leyti. Mér finnst það slæm þróun að skuldir ríkisins séu að aukast ár frá ári. Að því sögðu að þá er ég líka á þeirri skoðun að ríkisfjármálin þurfa að vinna með peningastefnu og því ástandi sem er í hagkerfinu hverju sinni.
og við erum að koma út úr COVID-kreppu. Ákvörðun var tekin það að við ætluðum að vaxa út úr henni. Við ætluðum að taka höggið á ríkissjóði. Það var pólitísk ákvörðun sem ég held í grunninn að við höfum flest verið nokkuð sammála hvort sem við höfum verið í stjórn eða stjórnarandstöðu. Þannig að það er nákvæmlega sú stefna sem birtist hér í þessu plaggi. Þannig að svar mitt við því já, ef áhyggjur mínar eru einhverju, þá það að við séum að stöðva hana fullseint. Ég held samt sem áður að við séum að beita þeim aðferðum sem réttar eru. Ég held að bæði höfum við sem Íslendingar og önnur ríki lært mjög mikið af fjármálahruninu og þeim aðgerðum sem við fórum í þá. Það að segja að það var farið of hratt í niðurskurð. Og það gerði það að verkum að hagkerfin voru mun lengur að ná sér út úr þeim öldudal. Þannig ég held að sú stefna sem við höfum ákveðið að taka hér sé kórrétt. En ég ætla samt alltaf að hafa áhyggjur af því þegar við erum að auka skuldir ríkisins, og mér finnst að við eigum að hafa áhyggjur af því vegna þess að með því að safna skuldum þá erum við að auka greiðslubyrði komandi kynslóða. Við erum að safna skuldir sem börnin okkar þurfa að greiða. Þannig að við megum ekki líta það með léttvægum hætti. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Forseti, nei, ekki einmitt samkvæmt til dæmis áliti fjármálaráðs, þar sem að það hægt að fara í arðbærar fjárfestingar á lánum án þess að það hafi slæm áhrif á afkomu ríkissjóðs til lengri tíma. Þannig að það sem ég hef alltaf reynt að benda á já, ég alveg sammála því að sem sagt, neikvæð afkoma til langs tíma, hún að sjálfsögðu ósjálfbær, en ef að ástæðan fyrir því einmitt ákveðin fjárfesting sem kemur til að skila sér til kannski þeim lengri tíma, þá það alveg réttlætanlegt. Og það einmitt það sem mér finnst vanta, og ég skildi sem sagt, stefnuna að vaxa út úr vandanum þannig að ríkissjóður myndi taka einhverjar áætlanir, fjárfestingaráætlanir og leggja að auki við það sem myndi teljast eðlilegt til þess að búa til aukaverðmæti til þess að borga fyrir hallann sem farið í. En hins vegar var rauninni bara farið í að akkúrat fleyta fötuna, að það var því að bjargað sem bjargað var hægt. Það var rosalega lítið rauninni lagt í að gefa í. Til dæmis þá má benda á nýsköpunaráherslurnar. Þær voru vissulega einhverjar, en í umfangi þess sem var mögulega hægt, að þá var það bara brot af því sem var nýtt. Það sáum við strax í úthlutun Tækniþróunarsjóðs bara strax haustið eða sumarið eftir að COVID byrjaði. Þar var rosalega lágt úthlutunarhlutfall hjá gæðaverkefnum. Það eru glötuð tækifæri. Ég sá það að vaxa út úr vandanum sem fjármögnun á slíkum tækifærum sem myndi búa til aukahagvöxt umfram eðlilegan langtímahagvöxt sem myndi þá borga það. Núna erum við bara hins vegar að glíma við ákveðið jafnvægi og leikni í kringum jafnan hagvöxt, langtímahagvöxt sem á þá einhvern veginn að borga þetta í staðinn, og það myndi taka miklu lengri tíma. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti, ég þakka aftur hv. þingmanni. Ég verð að viðurkenna að hann byrjaði mjög vel og ég skildi vel það sem hann talaði arðbæra fjárfestingu. Ég týndi honum samt svo aðeins þegar leið á andsvarinu, en það kann vel að vera mér að kenna en ekki hv. þingmanni. Og bara þakka honum fyrir að nefna það að það auðvitað þegar ég tala hér skuldir og skuldir ríkisins, að mér finnst áhyggjuefni. Mér finnst að við eigum að standa vörð ríkissjóð út af því að ég veit að þessar skuldir verða greiddar af komandi kynslóðum. En þá það alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að þarna skiptir auðvitað máli hvað fjármunirnir fara í, og ef fjármunirnir fara í arðbærar fjárfestingar þá það tækifæri til að búa til tekjur til framtíðar. Tek bara heils hugar undir það og nefni hér sem dæmi arðbæra fjárfestingu sem væri Sundabraut. Ég nefni líka borgarlínuna sem ég held að sé líka samfélagslega mjög arðbær fjárfesting. En svo kom hv. þingmaður inn á nýsköpunargeirann og þá staðreynd núna að
Þetta er raunverulega orðin fjórða stoðin í íslensku efnahagslífi. Hún er það raunverulega, svo segja tölurnar okkar, og það er meðal annars vegna þess að ríkið hefur farið í mjög markvissar aðgerðir til að ýta undir nýsköpun í íslensku atvinnulífi. Og það er ekki bara orðið eitthvað svona tískuorð, eitthvað sem ráðherrar eða fyrirmenni nota í einhverjum fallegum ræðum. Við erum bara að sjá raunverulega öflugan atvinnugreinar sem byggja á þessari nýsköpun og tækniþróun. Og ég held að ríkisstjórnin og hið opinbera hafi gert mjög mikið til þess að tryggja þetta og ég er algjörlega sammála því að við eigum að halda því áfram. Svo er auðvitað alltaf hægt að taka eigum að fara ennþá meira, eigum að setja ennþá meiri tækniþróun og rannsóknir og nýsköpun og eitthvað svoleiðis og þarna kemur auðvitað bara forgangsröðunin sem við ræðum svo annars vegar í fjármálaáætluninni og fjárlögum hvers árs. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Nú er það alveg á hreinu að tekjugrunnur ríkisins hefur verið rýrður tugi milljarða á undanförnum árum með ósjálfbærum skattalækkunum. Fyrir vikið var afkoma ríkisins orðin veik og ákveðið misræmi milli tekna og gjalda til staðar löngu fyrir Covid. Hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að styrkja tekjugrunn ríkisins á næstu árum til að leiðrétta þessa stöðu? Telur hv. þingmaður til dæmis æskilegt að hækka skatta á tekjuhæstu og eignamestu hópana á Íslandi? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hv. þingmaður ræðir hér tekjugrunn ríkisins og veltir því fyrir sig hvort að ég vilji hækka skatta á þá sem mest hafa, ef ég skildi spurninguna rétt. Hv. þingmanni ætti það að vera ljóst að sá stjórnmálaflokkur sem ég starfa fyrir, stefna okkar er ekki í þá áttina, nei. En aftur á móti höfum við lagt mikið upp úr því og ég held að það sé nú kannski grunnur að einhverju sem ég náði ekki að svara hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni hérna áðan, að þetta snýst auðvitað skattstofninn. Hver er skattstofninn? Og það eru tækifærin okkar þegar við segjum hér að við ætlum að vaxa út úr þessu, það er að skattstofninn okkar stækki. Það er að segja að atvinnulífi og efnahagslífi stækki allt saman. Eitt af því er það sem ég nefndi hér í andsvari áðan er einmitt þessi fjórða stoð okkar, nýsköpun og tæknigeirinn, að við erum allt í einu komin raunverulega nýja stoð inn í íslenskt atvinnulíf, ný fyrirtæki, nýjar atvinnugreinar sem að greiða ekki bara fyrirtækin sjálf háa skatta, heldur er það líka þannig að starfsfólki sem að vinnur hjá þessum fyrirtækjum er sem betur fer á bara býsna góðum launum og greiðir þar af leiðandi hærri skatta. Þannig að hv. þingmanni ætti að vera það ljóst, en ég bara ágætt að ég ítreki það. Mín sýn er fyrst og fremst sú að stjórnvöld eiga að byggja hér upp ákveðinn grunn, svo að einmitt einstaklingar og fyrirtæki geti blómstrað og greitt vel til samfélagsins þar sem við viljum bjóða upp á góða þjónustu. Veitir andsvar síðara sinn hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, ágætt. Herra forseti, ágætt að fá bara skýr svör þetta, svona áminningu þetta. En já, ræðum aðeins betur bara tekjugrunn ríkisins. Nú hefur hæstv. Viðskiptaráðherra, sem er nota bene ekki viðskipta- og bankamálaráðherra, heldur bara viðskiptaráðherra, sett fram hugmyndir að hækka bankaskatt. Og ráðherra hefur líka sett fram hugmyndir að ofsagróði í sjávarútvegi verði skattlagður. Það verði lagður aukinn skattur á svona ofurhagnað í sjávarútvegi. Þetta er fróðlegt að heyra frá hv. þingmanni hvort þetta séu hugmyndir sem henni hugnast, hvort hún myndi styðja hugmyndir í þessa veru. Og ef ekki, hvað henni finnist þessar hugmyndir svona yfir höfuð. Og
Andsvarar síðara sinn, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, það er orðið gaman hjá okkur hérna í salnum því að það er farið að líða svolítið á kvöldið, þannig að við erum búin að hlæja svolítið. Hv. þingmaður gefur mér hérna frábært tækifæri til að ræða áhugavert mál sem er bankaskattur og skattur á ofurhagnað. Hækkun bankaskatts er ekki góð hugmynd að mínu viti. Ég satt hér á síðasta kjörtímabili í efnahags- og viðskiptanefnd og eitt af því sem við fjölluðum nú aðeins þá í upphafi var einmitt framtíð íslensk fjármálamarkaðs og þar var þetta sérstaklega tekið fram, þetta hét hvítbók held ég örugglega, og þar var ein af þeim tillögum einmitt að lækka bankaskatt og það voru nefnd fyrir því mörg rök því að við höfum svolítið viljað horfa inn á samkeppnismarkað eða horfa inn á nærsamfélagið hvað þetta varðar. Og bankaskatturinn hafði vissulega þau áhrif að fjármálastofnanir hér á landi voru undir öðrum hatti heldur en erlendir bankar. Staðan var þá á þeim tíma líka að ríkið átti að fullu 2 af 3 bönkum sem er ekki alveg staðan í dag og er vonandi að fara að breytast mjög hratt þegar við klárum sölu á Íslandsbanka. En bankaskatturinn er eitt af þeim fyrirbrigðum sem var einmitt talið óæskilegt því að þegar við horfum á íslenska banka þá viljum við gjarnan að þeir séu með einhverjum hætti að starfa í sama umhverfi og erlendir bankar og mörg okkar hefur jafnvel dreymt að við gætum séð hér frekari samkeppni á bankamarkaði, erlendir aðilar myndu vilja koma inn á þann markað. Eitt af ástæðunum fyrir því að bankaskattar var líka ekki talin mjög æskileg þróun var sú ástæðan var sú að þær eru ekki lagðir á lífeyrissjóði, þannig að samkeppnisstaða lífeyrissjóða og banka þegar kom að fasteignalánum var ekki jöfn. Þannig að ég held að það hafi frekar verið góð aðgerð að lækka bankaskattinn og ítreka, hv. þingmaður spurði mig líka skatt á ofurhagnað og ég verð að viðurkenna að mér finnst sú umræða á köflum mjög popúlísk. Því hvað er ofurhagnaður? Og það er líka rosalega gott þegar við ræðum hagnaðartölur eða arðgreiðslur að fólk horfi á arðsemi af eigin fé. Hvaða fé liggur þarna inni þegar fólk er að tala mikla arðsemi? Næst tekur til máls hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Andsvörum lokið annars til að hafa það á hreinu. Herra forseti, þetta hefur verið áhugaverð umræða sem átt hefur sér stað hér fjármálastefnuna og ég fór eiginlega að rifja upp bara þegar þingmenn voru hér að kasta sín á milli hvað væri í stefnunni og hvað ekki og hvað ætti að vera og hvað ekki. Við erum hérna að vinna samkvæmt lögum opinber fjármál sem tóku gildi, ef ég man rétt, 2015 og ég kem hingað inn á þing 2016 og við förum þá í fjárlaganefnd og við förum að vinna samkvæmt þessu, vorum að fóta okkur á þessu. Annars vegar með stefnuna sem er lögð fram af nýrri ríkisstjórn til 5 ára og síðan fjármálaáætlun sem er lögð fram árlega innan í ramma þessara stefnu. Og núna á því herrans ári 2022 þá erum við í þeim veruleika. Við höfum ekki farið í gegnum þessi tímabil. Það hafa orðið hér ýmis áföll, sum algjörlega séríslensk eins og fall WOW sem er þarna haustið 2019 er það ekki. Og síðan ekki svo mjög séríslenskt fyrirbæri sem var kórónuveirufaraldur og hafði líka áhrif á. Já, svo það aukaatriði þarna á milli sem ég er búin að gleyma. Rétt, hv. þingmaður. Þannig að við erum eiginlega ekki komin ennþá á þann stað að held ég að ná að nýta okkur þetta ágæta tól sem felst í þessu. En það breytir því ekki að umræðan er áhugaverð og kannski er það bara akkúrat svona sem þetta þarf að vera, ekki fall WOW og ekki kórónuveirufaraldurinn, en þessi gerjun í því hvernig við nýtum okkur þessi lög. Þetta var heljarna breyting, var og er. Ég sit ekki í fjárlaganefnd nú og þekki því ekki þá umræðu og vinnu sem átt sér stað þar við vinnsluna á þessu plaggi en hef fylgst vel með umræðunni í dag og langaði nú eiginlega að koma bara hérna upp og leggja einhverja punkta á borðið sem tengist þessum verkefnum sem við erum að fást við og pólitískt lituðum punktum.
Þannig að mér kannski aðeins ef að beini sjónum að hallarekstrinum og skuldasöfnuninni sem hefur verið mjög eðlilega til umræðu, að það sem sagt gert ráð fyrir því í þessari fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar að skuldir ríkisins muni aukist hratt og þau muni halda áfram að gera það til ársins 2026. Og það mikilvægt í umræðunni hér að halda því til haga að ríkissjóður var í járnum áður en heimsfaraldurinn skall á. Það voru þar ákveðnar ástæður, ákveðin áföll sem höfðu orðið og síðan það sem ég ætla að leyfa mér að kalla svona ákveðið, það var gengið ekki svo mjög hægt gleðina dyr þegar kom að ríkisútgjöldum. Undirliggjandi afkomuhalli var orðinn 2,2% strax á árinu 2019 og auðvitað var það til þess fallið að draga úr svigrúmi ríkisins til að bregðast síðan við þegar efnahagsleg niðursveifla kemur. Þannig að afkoman hefur í raun og veru farið versnandi frá árinu 2019 þó svo að við lítum fram hjá beinum útgjöldum, beinum og óbeinum sem tengd eru faraldrinum. Og síðan hafa allar aðgerðir ríkisstjórnarinnar byggst á aukinni lántöku. Og það alveg rétt sem komið hefur hér fram í umræðunni að lántökur tengdum viðbrögðum við þessum kórónuveirufaraldri áttu sér mikinn stuðning hér í þingsal. Það var fátt aðra fína þrætti og þetta var bara hluti sem þurfti að gera. Það blá á að bregðast hratt og vel við stöðunni og það hefur á margan hátt tekist vel, en það kemur auðvitað að skuldadögum. Og þegar þannig stendur á að við erum að nota lántöku til að fjármagna viðvarandi hallarekstur, þá náttúrulega verið að ógna sjálfbærni ríkisfjármála. Þó að skuldahlutfallið sé nokkuð hóflegt með við sum viðmiðunarlönd okkar að minnsta kosti, þá er það staðreynd að vaxtabyrðin hér, hún mun þyngri en í löndunum í kringum okkur. Og staðreyndin sú að vaxtagjöld eru núna orðin 5. stærsti útgjaldaliður ríkissjóðs og það er ekkert sérstaklega þægileg mynd að horfa á. Það verður bara að segjast eins og er og við hefum vissulega langt í land með því að ná því sem verst var hér í kjölfar fjármálahrunsins. Ég ætla nú rétt að vona að við náum því aldrei aftur. Ég fær hroll bara við tilhugsunum þá mynd sem þar blasti við. En 5. stærsti útgjaldaliðurinn að það færi í vaxtagjöld, það er býsna stór biti. Og fá með þjóð með litla mynt á einfaldlega erfitt með að lifa við þessa stöðu til lengri tíma. Skuldir hins opinbera, samkvæmt gögnum hér, munu aukast 70% frá árinu 2019 til 2026 og síðan gerir sviðsmyndir ráð fyrir enn frekari skuldaaukningu að óbreyttu tekjufyrirkomulagi. Og auðvitað er þetta til þess fallið að skerða svigrúm og getu hins opinbera til að standa undir þeirri grunnþjónustu sem við erum alls sammála að þurfi að vera til staðar og ef eitthvað eftirspurn eftir eykst frá ári til árs. En það stendur ekki til að stöðva skuldasöfnunina eins fljótt og hægt er. Það er stefnan. Skuldalækkun á samkvæmt fjármálastefnunni að hefjast eftir að stefnan rennur úr gildi og eftir að kjörtímabil sitjandi ríkisstjórnar lýkur. Og það er eitt og sér ekki gagnrýnivert. Við höfum farið yfir það hér að því fylgir líka kostnaður fyrir komandi kynslóðir þegar farið svo bratt í að greiða upp skuldir að það er gert á kostnað innviðauppbyggingar eða einhverjar sýnar. Það er jafn íþyngjandi fyrir komandi kynslóðir að slíkt gat eigi sér stað í innviðafjárfestingu jafn íþyngjandi og skuldasöfnunin sem slík, eða skuldirnar sem slíkar. Það skiptir til dæmis máli hvort að skuldasöfnunin er nýtt í arðbærar fjárfestingar eða hvort við erum á það slæmum stað að við erum að nýta hana til þess að fjármagna þjónustu, eitthvað sem í öðrum rekstri heitir að fjármagna neyslu. Og þá erum við raunverulega orðin verulega ósjálfbær. En þetta breytir því kannski ekki að þrátt fyrir að það ríki hér held ég að telja mig ágætis samstaða að það sé ekki skynsamlegt og ekki í þágu almennings að fara bratt í skuldalækkunina eins og áður, bratt til dæmis og áður hefur þekkst. Þá er kannski fátt fína drætti tillögur hvernig eigi að uppfylla það markmið þó svo að það sé eftir 2026
eftir þetta kjörtímabil, eftir að starfstíma þessara ríkisstjórnar lýkur. Þannig að boltanum einhvern veginn öllum ýtt áfram, nema að því leyti til að það ríkir bjartsýni hagvöxt, án þess að þar séu lagðar línur hvernig sú bjartsýni verði raungerist. Þannig að má segja að raunverulega allar áætlanir þessara stefnu treysti á mjög kröftugan hagvöxt. Og það liggur fyrir að án hans þá fyrirséð að það muni þurfa að grípa til verulegra skattahækkana eða jafnvel líka þá niðurskurðar, verulegs niðurskurðar. Þannig að þessi hagvöxtur gríðarlega nauðsynlegur þegar við erum með þessa stefnu að anda inn í þessa skuldaaukningu. Við höfum upplifað það áður að gríðarlegur vöxtur í ferðaþjónustu hafi næstum því komið eins og happdrættisvinningur. Það mögulegt að það gerist aftur, að ferðaþjónustan hér fari á flug af hraðari en við gerum ráð fyrir, en þó virðist stefnan treysta á að það gerist býsna hratt. Þá koma inn í breytur eins og raungengi krónunnar sem mun hærra nú en þegar uppgangur ferðaþjónustunnar hófst. Við búum líka við það að á sama tímabili hefur launakostnaður aukist töluvert og auðvitað hefur þetta áhrif á möguleika atvinnugreinarinnar til uppbyggingar aftur. Þannig að það eitthvað sem þarf að huga að. Ef að hagvaxtarspár sem að fjármálastefnan byggir á, ef það eiga eftir að geta gengið eftir, þá þarf að tryggja að það sé hér frjór jarðvegur fyrir atvinnuuppbyggingu í landinu. Og við þurfum regluverk sem styður við atvinnulífið, en á það ekki til að standa í vegi fyrir því, og þetta hefur OECD bent okkur á. Þar mættum við vera með skýrari sýn og hlutirnir gerast svolítið hraðar. Það að segja ramminn í kringum atvinnulífið og hann fylgir svolítið fyrir öru uppbyggingu sem við erum að vonast til að eigi sér stað þar. Og svo stend ég náttúrulega ekki hér og ræði þessa mál án þess að nefna mikilvægi þess að við höfum hér stöðugan gjaldmiðil og hagstæðara vaxtaumhverfi en við búum við. Við höfum alltaf þurft að berjast við þetta. Við erum í samkeppni við aðrar þjóðir. Við erum með samkeppni starfsfólk, viðskiptavini, fyrirtækjarekstur og við búum við allt annað óhentugra vaxtaumhverfi en þessar þjóðir sem við eigum í samkeppni við. Við eigum líka í samkeppni við þessar þjóðir lífskjör og hreinlega það að skapa eftirsóknarvert rekstrarumhverfi fyrir fyrirtæki og eftirsóknarvert umhverfi fyrir heimili að blómstra við. Þannig að við í Viðreisn höldum áfram að benda á það að sveiflukenndur gjaldmiðill það sem helst stendur í vegi fyrir aðgengi fyrirtækja, ekki síst nýsköpunarfyrirtækja, að erlendri fjárfestingu. Og vaxtaumhverfið sem fylgir krónunni gerir þeim enn erfiðara vik. Þannig að aðild að Evrópusambandinu og evran mun því auka líkurnar verulega á því að hagvaxtarspá fjármálastefnunnar gangi eftir og að íslenskur almenningur mun ekki þurfa að þola verulegar skattahækkanir og niðurskurð á komandi árum. Gerum við fyllilega grein fyrir því að það ástæða fyrir því að þetta ekki nefnt í fjármálastefnunni, en það þó mikilvægt þegar við erum að ræða vænlegar leiðir til að ná settu marki hér lífskjör almennings, rekstrarskilyrði fyrirtækja, að við ræðum þessa hluti jafnlega, þetta sé upp á borðinu líka, þannig að við vitum hvað erum að tala og ég veit satt best að segja ekki til hvers fjármálastefna og fjármálastefnu umræða ætluð ef ekki til að taka þessa hluti með inn í reikninginn. Þegar kemur að stjórn efnahagsmála þá langar mig aðeins að nefna það sem ég sá í umsögn Seðlabanka Íslands fyrir fjármálastefnuna, þessu hörðu varnaðarorð sem ég ætla að leyfa mér að lesa, leyfi forseta. Eftir því sem efnahagsumsvif rétta úr kútnum í kjölfar farsóttarinnar og slakinn í þjóðarbúinu snýst í spennu telur Seðlabankinn brýna þörf á að undirverðu ofan af örvunaraðgerðum síðustu ára með sem allra mestri aðhaldssemi í ríkisfjármálum og ekki verði vikið frá markmiðinu stöðvun skuldaaukningar svo að jafnvægi náist sem fyrst. Þannig að hérna aðili Seðlabankinn að svona brýna fyrir stjórnvöldum að hafa þessa hluti í huga og ég er svo búin að eyða lunganum af ræðunni að ræða það að það var
farið, það er pólitísk ákvörðun sem var nokkuð góð samstaða að stíga hér hægar niður. En það þarf þá að hafa í huga hvað áhrif það getur haft að halda þessari stefnu áfram þegar nú fer að birta yfir, af því að þensluaukandi aðgerðir í slíkar aðstæður geta haft áhrif til aukningar á verðbólgu og það verður enn erfiðara að vinda ofan á hlutunum. Þannig að ég held að sé gríðarlega mikilvægt og ég geri svo sem ráð fyrir því að fjármálaáætlun muni taka sterkar á þessu. Við erum að fara að sjá hana núna þar næsta mánuði, en sterkar á þessu, það eru fleiri smáatriði þar. Þannig að þetta er bara hlutur sem þarf að hafa gríðarlega mikið í huga. Við búum við þetta gríðarlega sveiflukennda efnahagsumhverfi, þannig að skrefin þurfa að vera mjög varkár og það þarf að vera hægt að grípa í, stíga á bremsunar þegar lítur út fyrir að við séum að missa tökin á þessu, af því það er eitt að fara rólega inn í uppgreiðslu skulda og annað að missa tökin á þessu og með tilheyrandi verðbólgu, báli og þenslu í hagkerfinu. Ég held að mér langaði kannski aðeins að nefna það hér líka, af því að við höfum rætt mikið um skuldahliðina, að það er tekjuhliðin. Við erum að ræða að hér þurfa að ýta undir og það hefur komið fram hér í umræðum, meðal annars hjá hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur sem ræddi hér að nýsköpunin væri orðin fjórða stoðin í efnahagslífinu. Og það er vel að við erum að sjá fram á vöxt þar. Næsta skref er að búa svo hnútana að þessi frjóu korn sem er sáð hér á landi, að þau endi ekki sem blómleg tré utan landsteinanna, að þau þrífist hér á landi og byggi hér undir öflugt atvinnulíf. Og ég hef rætt mikilvægi vaxta og stöðugs gjaldmiðils í því tilfelli. Það er annar þáttur sem tengist tekjuöflun ríkissjóðs og það er auðlindastefnan okkar. Ég er þeirrar skoðunar að við þurfum á því að halda að hér í eitthvað auðlindadrifna hagkerfi séum við með mjög skýra auðlindastefnu þar sem kveðið er á það í eitt skipti fyrir öll hverjar tekjur íslenskrar þjóðar eigi að vera fyrir þær auðlindir. Og hún þarf væntanlega að vera flæðandi þeim skilningi. Ég er þess fullviss að við eigum náttúruauðlindir sem við höfum ekki eiginlega hugmynd í dag að séu að minnsta kosti geta orðið tekjuaflandi fyrir ríkissjóð. En síðan eigum við þær sem við bítustýrum nær daglega, til dæmis sjávarútvegsauðlindina, en þær eru fleiri. Og ég held að sé bara orðið mjög mikilvægt að við förum vel í gegnum þessa hluti og reynum að ná hér samstöðu. Ég segi fyrir mína parta, talandi um skattlagningar, ég myndi vilja sjá, og ég og minn flokkur aðra leiðir, til dæmis í sjávarútveginum, að við viljum sjá markaðsleiðina nýtta þar til að mynda verð, en ég hef ekki tíma til að fara yfir það hér núna. En ef við erum að ræða skatt, ef við erum að tala á annað borð skatt eða gjöld til tekjuöflunar, þá ætla ég að segja, ég er miklu hrifnari af því að íslensk þjóð, ríkissjóður, fái tekjur af því að leggja skatt á þær eignir sem íslenskur almenningur, íslensk þjóð raunverulega á, en að leggja skatt á tekjur einhverra annarra, eins og hækka tekjuskatt upp á öllu valdi eða hvaða skatt sem er. Ég vil fyrir frekar sjá þessa leið farna á undan. Þannig að þetta er auðvitað mikilvægt innlegg í umræðuna styrkari tekjugrunn fyrir ríkissjóð sem þessi stefna snýst að meðal annars Það er búið að ræða hér töluvert mikið stöðu sveitarfélaga. Það er svo sem ég er að nota tíma svona fljótlega, ég er að velja og hafna hérna hvað það er sem ég langar mest að nýta tímann í að ræða. Sveitarfélögin hafa verið rædd töluvert og það gefur auga leið að þar þarf að fara vel yfir málin og það hefur komið skýrt fram hér ekki síst í máli þeirra þingmanna sem hafa reynslu og þekkingu af starfi úr sveitarstjórnum. Mér langaði aðeins að nefna hérna þá staðreynd og aftur gríp ég niður í umsagnir sem ég skoðaði að það var töluvert það þá gagnrýni að þessi fjármálastefna skapaði ekki grundvöll fyrir félagslegan stöðugleika og stöðugleika á vinnumarkaði. Og ef við ætluðum að halda núverandi velferðarstigi myndi óbreytt fyrirkomulag útgjalda og tekjuöflunar leiða til þess að afkoma hins opinbera yrði verulega neikvæð.
Það talað í skýrslu fjármálaráðuneytisins langtímahorfur í efnahagsmálum og opinberum fjármálum að frumútgjöld munu vaxa 1,5% af landsframleiðslu frá 2027 til 2050, meðal annars vegna stóraukinna heilbrigðisútgjalda vegna öldrunar þjóða. Á sama tíma og vinnandi höndum hækkar hlutfallslega, þannig að það reynir á tekjustofna ríkisins þar af leiðandi. Þetta eru náttúrulega hlutir, þetta hin stóru viðfangsefni, hvernig við ætlum að tryggja velferðarkerfi hér við þessar aðstæður. Og þá erum við komin að því hvernig við ætlum að nýta tímann til þess að skipuleggja hlutina og átta okkur á því hvað fellur undir þessa grunnþjónustu sem við ætlum okkur að reka á tekjum ríkissjóðs. Hvað þarf til? Og mér hefur stundum þótt að vanta á heildstæða umræðu þar. Við erum upptekin af því að takast á mikilvæga hluti, en heildarmyndin verður stundum eftir. Og mér finnst þessi áminning bara, við erum að tala tímann til 2050, það er bara hinum megin við hornið. Það er hinum megin við hornið. Þannig að við verðum að fara að taka þessa umræðu í stóru myndinni. Ég held, herra forseti, að ég láti þessari yfirferð lokið og ég hef svona tilfinningu hún hafi verið býsna brotakennd, en það er nú bara svo. Ég kem hérna síðust eða mjög aftarlega í langri röð ágætra ræðumanna og fulltrúar fjárlaganefndar hafa farið hérna vel yfir vinnuna á bak við þetta. Stóra málið er kannski þetta að við erum vonandi á lokaskrefum þessa kórónuveiru faraldurs og erum að kljást núna við ríkisfjármálin í skugga afleiðinga hans. Þessi veira fór alls ekki manngreinarálit, en ég held að ýmislegt bendi til að efnahagsáhrifin hafi bitnað mest á þeim verst settu. Og það þarf að hafa það í huga líka þegar við erum búin nú við aukna skuldasöfnun og hallarekstur, að þeirri þróun verði snúið við. Þannig að áherslan verði á sem fyrst að rétta hag þeirra. Þannig að fyrirsjáanleiki og gegnsæi í næstu skrefum er lykilorðið. Ég held að stóra málið sé kannski þetta, að þegar við tölum að þegar stjórnvöld tala að vaxa út úr vandanum, að það verði gert á þann hátt að það sé ekki látið undir happ leggjast hvernig við gerum það. Við sitjum ekki hér og bíðum eftir næsta happdrættisvinningi á borð við ferðaþjónustuna, heldur höfum beinlínis skýra sýn hvert við ætlum að stefna og hvert við ætlum að ná þessu. Og það hlýtur bara að vera verkefni okkar allra hér. Hv. þingmaður Haraldur Benediktsson, 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson. Herra forseti, ég hjó eftir í ræðu hv. þingmanns viðhorf hennar til auðlindagjalda sem að mig langar að leggja eins út á og spyrja hv. þingmann ekki kannski flækja það mjög mikið. Við vitum af nýtingu ýmissa auðlinda og ein þeirra er varmaorka í jörðu eða bara heitt vatn. Og við vitum af aðgengi að þeim lífsgæðum sem að því fylgja að nýta þá orku til húshitunar og til baða og hvað við ekki gerum er mismunandi á milli landsmanna. Þannig að mig langar að vita í framhaldi af orðum hv. þingmanns í hennar ræðu, er hún að tala til dæmis fyrir auðlindagjöldum á nýtingu á til dæmis heitu vatni sem að myndi þá væntanlega birtast í orkureikningum heimilanna. En ég bara tek það fram, virðulegur forseti, ég er ekki að reyna að flækja þetta eða veiða hv. þingmann í gildru, því að ég held að geti verið ágætt að við áttum okkur á hvaða umræðu við erum að tala í auðlindagjöldum. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég var fyrst og fremst að tala að mínu mati mikilvægi auðlindastefnu, þannig að við værum með þá hluti svolítið skýrt.
hvernig við ætluðum að nýta þessar auðlindir okkar, hvar væri greitt fyrir notkunina og hvers sú greiðsla inni. Þegar kemur að, og ég veit að hv. þingmaður er ekki að reyna að flækja mín máli núna, en þetta er svolítið stórt mál og stærra en að ná því akkúrat hér. En bara svo ég sé algjörlega skýr með það, og ég hef verið það þegar kemur að til dæmis raforkusamningum, svo dæmis tekið, algjörlega skýrt að grunnskylda stjórnvalda og okkar sem hér stöndum er að tryggja jafnræði íbúa land allt, og það á líka við aðgengi þeirra og kostnað sem bjóða við það að nýta sér þessar auðlindir og geta notið jafnræðis í lífsháttum. Það liggur algjörlega skýrt fyrir. Þannig að nei, hvorki hér né fyrr ég muni gera það að leggja til einhverja skattlagningu, auðlindagjald eða auðlindastefnu sem felur það í sér að það verði misræði á milli íbúa þessa lands þegar að nýta sér auðlindir okkar til búsetu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, við ræðum hérna fjármálastefnu og í fjármálastefnu eru til dæmis útgjöld, eða ekki til dæmis, eru útgjöld ríkissjóðs mörkuð að einhverju marki og líka tekjur ríkissjóðs og einn af stærri útgjaldaliðum ríkissjóðs sem að sannarlega myndi hafa áhrif á fjármálastefnu, útgjaldastefnu eins og ríkissjóðs til lengri tíma þegar við erum að ráðstafa fjármunum til þess að jafna lífskjör í landinu, til dæmis í gegnum niðurgreiðslu dreifikostnaðar til húshitunar og slíkra þátta. Og bara eins og ég tók, virðulegi forseti, þessi orð hv. þingmannsins og hún kom inn á það í sínu andsvari hér að hún væri meira að tala auðlindastefnuna frekar en skattlagninguna, þá langar mig að skilja hér eftir í seinna andsvari einfaldlega þetta viðhorf ef að hvers vegna ekki auðlindagjald af til dæmis notkun á heitu vatni. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Já, nú er hv. þingmaður horfin. Nei, hún er komin aftur. Hvers vegna ekki auðlindagjald af heitu vatni? Ég er bara til í þá umræðu hvenær sem er, en hún verður þá að vera þess eðlis að það gangi jafnt yfir alla aðila. Ég veit ekki hvernig sú útfærsla gæti orðið. Ef að hér færi til dæmis að verða til blómlegur atvinnuvegur sem fæli í sér nýtingu á þessu heita vatni sem jafnframt yrði á skornum skammti og það yrði frjálst framsal á slíku og það færi í arf á milli kynslóða og aðrir hefðu ekki nýtingu að þessu vatni og það hækkaði verðið á mörkuðum, erum við þá ekki komin með óæskilega stöðu? Þetta er það sem ég myndi vilja sjá auðlindastefnu kalla eftir. Ég bara myndi ekki vilja umræða þetta fyrr en við færum yfir í alvöru auðlindastefnu. Og ég stend nú ekki hér og er með spurningar til hv. þingmanns, en ég bara velti því fyrir mér hvernig stendur á því að við erum ekki löngu farin í þessa vinnu. Mér finnst það næstu því jafn merkilegt og að við skulum ekki vera löngu farin í vinnu við að marka ríkisfyrirtækjum alvöru eigendastefnu. Og það er einhverjum nátengt þessari spurningu hv. þingmanns. Hvernig förum við með sameignirnar okkar og hvernig vinnum við með þetta í þágu almennings? Okkur vantar stefnur þetta mál, við þurfum bara að fara að ræða þetta. Og aftur segi ég það að við erum stundum föst í einhverjum gömlum hjólförum, gömlum deiluefnum og gömlum þrætuefnum og gleymum í hita þess leiks og þeirra leikjafræði að mörgu leyti held ég að sé bara miklu meira sem sameinar okkur en sundrar þegar lokamarkið er haft í huga. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, við erum hérna að ræða fjármálastefnu, gerum við grein fyrir því, þetta er ekki áætlun, en hér er sannarlega stóru myndina að ræða, en ég sem varaþingmaður Flokks fólksins,
þá vil ég gjarnan skoða hana í samhengi við það hvernig hún mátast við fólkið í landinu, því að okkar kjörorð eins og allir vita fólkið fyrst. Í gær var ég með fyrirspurn til mennta- og barnamálaráðherra þar sem ég spurði meðal annars hvort að búið væri að ræða við börnin á biðlistum og foreldra þeirra, svona til þess að taka stöðuna á hvernig þau hefðu það og hvernig þau væru að höndla biðina. Ráðherrann, hæstvirtur, kom í svör og vísaði í farsældarlöggjöfina sem var sett hér á síðasta ári við mikinn fögnuð. Ég verð að segja að þegar sú umræða var öll í gangi hér á síðasta ári, þá voru margir spenntir og ég sem borgarfulltrúi fylgdist auðvitað vel með og lengi vel upplifði það að það ætti svona að bíða og sjá hvort þetta myndi ekki fara í gegn og ef að það myndi gerast þá verði allt gott og þá gæti nú kannski borgin bara svolítið slakað á því að þarna myndi ríkið og ríkisvaldið vera að koma sterkt inn. Og eins og hæstvirtur ráðherra ítrekað sagði í svörum sínum að þá tengist þetta þessari innleiðingu farsældarlöggjafarinnar og þarna verði grundvallar breyting á og það myndi létta á 3. stigs úrræði og þarna er meira samráð og samband við heilsugæsluna og síðan myndi líka þá þrýstingur minnka eins og orðað var á þörfinni þegar þessi frábæra löggjöf myndi komast í innleiðingu. En eins og ég upplifði meðan á þessu gekk að þá var alltaf þessi spurning hvaðan koma peningarnir til þess að styrkja þetta allt og til þess að einmitt að tryggja að það verði innleiðing. Ég man eiginlega ekki eftir að hafa heyrt hvar ætti að sækja þetta fé og verð að segja að ég var bara oft með hnút í maganum í þessari umræðu og sérstaklega var fagnað að þetta var komið í gegn en hvar er fjármagnið? Og þetta er ekkert í fyrsta sinn sem að verið kannski svolítið að setja löggjöf, flotta og fallega en það er ekkert verið mikið að tala hvaðan peningarnir að koma í þetta allt og þetta er ekkert smáræði. Við erum ekki að tala neina smá peninga hér. Það leiðir hugan að sálfræðiþjónustu umræðinni sem nú aldeilis búin að vera hérna árum saman. Það eru 20 ár síðan ég sem sálfræðingur sat í samninganefnd Sálfræðingafélags Íslands við ríkisvaldið að semja skyldi við sálfræðinga og við vitum nú alveg hvar við erum stödd í því en það er búið að takast, það hefur tekist að kreista út eða fá allan að tryggja 150 milljónir sem er náttúrulega bara dropi í hafið og verður nú aldeilis á nánast einum sólarhring kannski bara búið. Þannig að þetta er alltaf spurningin hvaðan peningarnir koma og við í Flokki fólksins við viljum að fólkið sé sett í fyrsta sæti í einu og öllu þegar kemur að ákvörðunum sem snúa að fólkinu í landinu og þörfum þeirra og þjónustu við fólkið. Þannig að þetta er spurning hvernig við viljum fara með skattféð, hvernig viljum við útdeila því og síðan auðvitað við horfum til sveitarfélagsmálana og til ríkisvaldsins líka, þá er það alltaf þessi spurning hvernig er farið með fjármagn. Er verið að bruðla og sóa? Og við erum það er heilmikið búið að vera rætt hérna sveitarfélagsmálin og það er bara algjörlega frábært, finnst mér, verandi þar líka. En auðvitað er það misjafnt hvernig sveitarfélög eru að fara með sitt fjármagn. Sum eru kannski að vanda sig og fara vel með peningana, meðan önnur sveitarfélög eru svona að leika sér meira að peningunum og sumir hafa talað gæluverkefni og svo framvegis. En sveitarfélögin eru náttúrulega mjög misstór. En þá líka eins og var nefnt hérna áðan er það að tala málaflokk fatlaðs fólks og auðvitað er það þannig þegar verið er að færa stór verkefni yfir til sveitarfélaganna að þurfa að fylgja fjármagn. Það hefur eins og við vitum bara alls ekki verið þannig nema bara upp á litlu marki. Og bara síðast í dag vorum við með að ræða jöfnunarsjóðinn og allt það en ef við bara horfum á NPA-samningana. Hvar eru við stödd með NPA-samningana? Það bíða mjög margir samningar eftir að vera teknir upp hjá sveitarfélaginu, til dæmis Reykjavíkurborg,
en það vantar bara fjármagnið. Og þetta fólk þarf bara að sætta sig við það sem er óska eftir að fá NPA-samninga, að það er ekki að verða að raunveruleika. En að svelta málaflokk með þessum hætti leiðir bara aldrei til góðs. Það kallar bara á enn meiri útgjöld síðar, vandinn vex, tekur á sig aðrar birtingarmyndir og þegar uppi staðið þá verða útgjöldin ennþá meiri en nokkuð tíman hefði þurft að vera, hefði strax verið bara tekið á málum og þörfum fólksins og þjónustu við það sinnt. Þannig nú það. Þannig að það eru margir mínusarnir og það búið að ræða þessi mál býsna vel í dag. Mér langar samt aðeins að koma inn á sveitarfélagsmálin. Það var verið að tala sorpmálin og það kom fram hér í ræðu hv. þingmanns að sorpmálin væru ekki nærþjónusta, heldur loftslagsmál. Ég held að séu bæði. Ég held að hljóta að vera það. Þetta auðvitað þjónusta við fólkið og þetta loftslagsmál. Og stundum eru bara margar flugur slegnar í einu höggi og það bara dásamlegt. En auðvitað hefði þessi samræming átt að verða fyrir löngu og það eru 4 ár síðan að tillögur í borgarstjórn voru það að samræma og að flokka lífrænan úrgang á söfnunarstað. En það var að því hlegið, en það að gerast núna. Og það heldur betur á að gera það myndarlega með miklu metnaði og það gott en það mun kosta. En hvernig mun þetta koma við pingu þeirra verst settu, þeirra efnaminnstu? Gjöldin að hækka gríðarlega núna sem verður að gera vegna þess að þetta kostar og það auðvitað þeir efnaminnstu sem að verða mest fyrir barðun á því. Og það var búið að ræða hérna sameiningu sveitarfélaga. Og þá leiðir það huga minn að öllum þessum BS byggðarsamlögunum. Og ef það þarf svona mikið að byggðarsamlögum, af hverju þá bara ekki alveg gott að sameina sveitarfélög og af hverju má ekki horfa til höfuðborgarsvæðisins og sameina? Þá þurfum við ekki þessi byggðarsamlög. Og hvernig þessi byggðarsamlög? Það ekki mikið lýðræðislegt varðandi þessi byggðarsamlög. Þar vitum við mjög vel að fjárhagsleg ábyrgð ekki í neinum takti við áhrifin og völdin sem inn í þessi byggðarsamlögum og þetta búið að vera margrætt hjá sambandi sveitarfélaga og fengið sérstakt fyrirtæki til þess að finna leiðir svo að hægt sé að bjóða eigendunum betur að ákvarðanatökunni. En það nú svo sem ég horfi til aðeins betri vegar en ég held að niðurstaðan verði samt aldrei góð fyrir en bara einfaldlega að einhvað af þessum sveitarfélögum sameinist. Því að við vitum það líka að sum af þessum sveitarfélögum hafa til þess engan áhuga á að sinna félagslegu húsnæði og talaður að það sé verið að vísa fólki þá bara til Reykjavíkur þar sem biðlistinn þar býsna langur þó hann hafi nú aðeins styst. Þannig að þetta auðvitað umræða sem þarf að fara fram hjá samtökum sveitarfélaga og ég hef óskað eftir sérstökri umræðu og fundi þessi mál þar sem ég spyr hvernig væri að skoða ábyrgð sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu hvað varðar félagslegt húsnæðiskerfi og þá ekki bara sumra sveitarfélaga heldur allra. Þannig að það að mörg að taka sem hægt að ræða í tengslum við þessa fjármálastefnu og ennþá meira verður spennandi að skoða áætlunina því að þá auðvitað virkilega fær fólk að sjá hvernig þetta mun allt saman einhvern veginn leggjast út. En engu að síður þetta heildarmyndin og mér hefur þótt virkilega mikilvægt að sitja og hlusta á þessa umræðu hérna. Hún hefur verið mjög fræðandi svona út frá þessum punkti hér frá ríkisvaldinu og Alþingi og að sjá þetta svona koma báðum megin frá ríki og borg ákveðin upplifun. En ég vil bara segja að við þurfum að vita hvernig við ætlum að borga brúsann. Þetta sé ekki bara orðin tóm, sé verið að tala út í loftið. Og stundum maður upplifir kannski að sé svona einhver vinsældakeppni í gangi, sérstaklega kannski þegar kemur að kosningum að þá nú að gera að vera með svona fögur orð og falleg frumvörp og reyna að fá þau í gegn, en síðan kannski ekkert á bak við það og það nýtist engum. En ég spyr hvernig á að til dæmis að fjármagna og innleiðingu farsældarlöggjafarinnar sem risastórt verkefni og mjög kostnaðarsamt og það væri afskaplega gaman að sjá hvað ætti að taka þann pening og þá
á hverju myndi það mögulega koma niður á, því að þetta jú allt kannski úr einum vasanum í annað þegar verið að færa til fjármagn, nema að það verið sérstaklega að fara að skoða sparnað og síðan það bara eins og Flokkur fólksins vill láta gera að það sé fólkið fyrst sem í algjörum forgangi og annað verður bara að bíða sem ekki þá í beinni þjónustu við fólki fyrst, og það börnin líka sem við hljótum að verða og vilja leggja áherslu á. Og tilhugsunum öll þessi börn, nú ég aðeins að tala líka út frá því að vera sálfræðingur til meira en 30 ára sem hef unnið víða með börnum og foreldrum þeirra, tilhugsun þessi börn sem á þessum biðlista í meira en ár jafnvel og bara hvernig þeim líður og hvað að gerast með þau bara ótrúlega erfið. Ég þekki mál þar sem að börn eru með sjálfsvígshugsanir og vegna vanlíðunar, og þessar tölur sem að birta okkur frá landlæknisembætti, frá velferðarvaktinni versnandi líðan barna og nú í COVID-inu, maður verður bara hræddur og mér finnst að verið sé að leika sér hér að eldi. Og hver vill taka þátt í svona leik? Ég held ekkert okkar hérna sem hvorki á þingi né í borg. Þannig að það dugar ekki bara að segja að þetta verkefni sem við ætlum að fara að taka á, þetta mun einmitt verða gert og þetta grundvallarbreyting sem verður og þetta mun allt saman koma. Ég vil vita nákvæmlega tímaáætlun og ég vil vita nákvæmlega kostnað og ég vil vita hvar á að taka þennan pening til þess að verði eitthvað alvöru dæmi. Ég þekki allt of mikið af því, meðal annars úr borginni, að það endalausar fallegar og flottar stefnur, bara maður alveg fær tárin í augun að lesa þessar stefnur, en svo spyr maður sig, hvar raunveruleikinn? Hvenær verður þetta gert? En þetta bara verkefni sem við ætlum að gera, það bara dugar ekki til. Það þarf að sýna fram á framkvæmdina og hvernig á að fjármagnana til þess að þetta verði trúverðugt og til þess að fólki í landinu yfir höfuð treysti á ríkisvald, að það sé að gera hluti og ætla að gera hluti sem það segist ætla að gera. Virðulegi forseti, ég læt þetta duga að sinni því að það enn að mörg að taka. Hér allir orðnir þreyttir og vilja komast heim, þannig en ég vil þakka kærlega fyrir þessa umræðu og eins og ég sagði áðan, þetta hefur verið afar fróðlegt og reynslu mikið að hlusta á alla þessa góðu þingmenn, háttvirtu þingmenn tala hér í dag. Takk fyrir. Þá tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég ætla að renna hérna yfir og klára nefndarálitið hjá mér. Ég var komin hérna í álitsgerð fjármálaráðs, svo átti aðeins eftir að renna yfir hérna hvað var COVID-skuldina og álit meirihluta. En mér langaði samt að byrja á einu sem ég var að pæla í út af einmitt spurningum hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur, sem voru að velta því fyrir sér hvaða tillögur við værum svona með. Þá fór ég aðeins að grufla meira í þessum tölum sem ég fékk hérna hver landsframleiðslan væri á hverju ári, svona frá verðlagi 2022, og reyna að skoða hvernig útgjöld og tekjur væru að þróast með tilliti til bara hlutfalls af vergri landsframleiðslu. Og út þetta sem sagt út tímabil fjármálastefnunnar, þá eru útgjöldin sem hlutfall af vergri landsframleiðslu að lækka sem sagt. Hversu mikið hlutfall útgjöldin eru miðað við landsframleiðsluna, það hlutfall lækkar. Það eðlilegt af því að kakan er að stækka. Allt í lagi, gott og vel. En það sem ég skil ekki að tekjuhlutin sem hlutfall af vergri landsframleiðslu er sem sagt að stækka. Nú ætla ég að vera alveg sem ég sagði þetta rétt. Sem sagt, útgjöldin sem hlutfall af vergri landsframleiðslu er að minnka úr 31,95% niður í 29,87%. Minni kaka, minna hlutfall, sömu útgjöldin en stærri kaka. Tekjur eru núna 26,7% af vergri landsframleiðslu
952 milljarðar af þessum 3.565 milljörðum sem að landsframleiðslan er. Svo hækka tekjurnar smá saman, 990 næsta ári, rúmur 1.024, tæpir 1.125 og rúmir 1.100 2026. En þeir eru orðnir 29% af vergri landsframleiðslu. Hlutdeild teknanna í vergri landsframleiðslu jókst. En án þess að það sé tekjustefna einhvers konar aukna skattheimtu. Ef að segjum svo bara tökum dæmi, við erum með 30% skatt, bara alveg rosalega flatan og það eru 100 milljarðar í vergrar landsframleiðslu, það eru 30%. Ef að vergrar landsframleiðslan hækkar 110%, við erum ennþá 30% flatan skatt, þá er ennþá 30% tekjur af vergrar landsframleiðslu. Það breytist ekki hlutfallið, ekki nema við hækkum skattinn. Krónurnar sem eru á bakvið hækka því að landsframleiðslan hækkaði, allt í lagi. En hlutfallið er óbreytt, 30%. En hérna, miðað við þessar tölur, miðað hvernig tölunar eru í fjármálastefnunni, að þá er hlutfallið að hækka. Og ég veit ekki hvaðan það kemur, af því að það er engin tekjustefna aukna skattstofna. Þannig að ég ætla að pota því hérna í framsögumann og hann er kannski að bjalla í nefndarreitur og aðeins athuga hvort að það sé einhver svör við þessu, því að það var ekki farið yfir þetta í nefndarvinnunni og þetta er hluti af því sem ég var að vinna með svona þessari efnahagsdeild í fjárlaganefndinni að reyna að fá tölunar sem voru á verðlagi hvers árs í þjóðhagsspánni niður á bara verðlag 2022 til þess að vera að bera þessar tölur saman sem í þjóðhagsspánni við töluna sem í fjármálastefnunni og töfluna sem í áliti meirihlutans. Og þá þegar maður er búin að púsla þessu saman og deila í tekjur og gjöld sem hlutfall af vergri landsframleiðslu, þá sjáum við allt í einu að tekjurnar aukast sem hlutfallstala. Og ég skil ekki hvernig, þannig að ég hlakka til að fá svarið við því allavega og vona að það komi, við þurfum nú rétt að klára þetta. En allavega, dýfum okkur aðeins í álitsgerð fjármálaráðs og ég segi að álitsgerð fjármálaráðs skýrir sig sjálf en það er nauðsynlegt að draga fram nokkrar áherslur úr áliti ráðsins fyrir afgreiðslu þingsins á þessu máli. Þar segir að samhljóm skorti milli stjórnarsáttmála og framlagðrar fjármálastefnu. Stjórnvöld hafa boðað að hagkerfið muni vaxa til velsældar með jákvæðum áhrifum á afkomu og skuldir hins opinbera. Ekki vísað til þeirra sjónarmiða með beinum hætti í framlagðri fjármálastefnu og slíkt ekki í anda grunngildis gagnsæi. Þessi umsögn fjármálaráðs lýsir fjármálastefnunni í hnotskurn að mínu mati. Stefnuleysi stjórnvalda í opinberum fjármálum ekkert að maður fara að fela leikur með orðum þegar allt kemur til alls. Það sagt eitt í stjórnarsáttmálanum og svo þegar maður fær fjármálastefnuna í hendunar þá finnur maður ekkert nákvæmlega stefnuna sem ríkisstjórn var sett saman Enn fremur segir að á sama tíma og æskilegt að örva hagvöxt þarf engu að síður að útskýra hvernig stjórnvöld hyggjast gera það. Þetta var gagnrýnin sem var með áðan í andsvörum. Og hvers opinber fjármál eru almennt megnug til að stuðla að sjálfbærum hagvexti yfir höfuð. Hér þörf á dýpri og umfangsmeiri umfjöllun. Þetta rímar einmitt algjörlega við umfjöllun mína þjóðhagslegt samhengi fjármálastefnunnar sem stjórnvöld sleppa algjörlega að fjalla Einnig kemur fram í áliti fjármálaráðs að þrátt fyrir þann ólgusjó sem efnahagslífið hefur siglt í gegnum síðustu ár verður ekki annað sagt en að staða opinberra fjármála sé góð, sérstaklega í samanburði við mörg önnur lönd og fortíðina. Fjármálaráð telur að hér hafi sá lagarammi sem gildir stefnumörkun í opinberum fjármálum og mótar verklagið hennar enn og aftur sannað gildi sitt. Hér ég hins vegar ósammála fjármálaráði og tel stöðuna hafa verið góða á yfirborðinu. Þrátt fyrir lögum og opinber fjármál, enda tóku lögin ekki gildi fyrir 2015, eftir að línurnar voru mestu lítið lagðar fyrir afgreiðslu til dæmis stöðugleikaeigna. Og þó að skuldastaða ríkissjóðs hafi verið góð eftir stöðugleikaframlögin og ferðamannabylgjuna, þá mikill undirliggjandi viðhalds- og uppbyggingarþörf sem ég nefndi hérna í umræðum fjárlög 2019 sem innviðaskuld, en bak við þá skuld vaxtakostnaður sem ótilgreindur
en ellegar hefði áhrif á forgangsröðun skulda niðurgreiðslna. Og það arðbærara að sinna til dæmis, ef það arðbærara að sinna viðhaldi, vegna þess að það kostar meira til lengri tíma en að hunsa það verkefni, heldur en að það að greiða niður vexti af hreinum lánum, þá ætti að sjálfsögðu að veita fjármagni í viðhaldið, frekar heldur en endilega að greiða niður hreinar peningalega skuldir. Því að arðurinn af því til lengri tíma einfaldlega meiri, borga niður innviðaskuldina væri hagkvæmara. Ef að við hefðum þar tölur fyrir framan okkur, þann valmöguleika sem við höfum ekki. Ég andmæli því ekki að lög um opinber fjármál hafi haft jákvæð áhrif, en það margt eftir ógert, fyrir utan innleiðingar á ákveðnum stöðlum varðandi reikningsskil. Helstu áhrifin eru í rauninni bara ítarlegri greining á efnahagsástandi, sem jákvætt og fellur mjög vel að sérsviði fjármálaráðs, en það vantar alla eftirfylgni inn í eiginlega stefnu stjórnvalda. Hvernig stefna stjórnvalda kemur til móts við efnahagsaðstæður á grunngildamiðuðum forsendum. Stefna ríkisstjórnarinnar uppfyllir einfaldlega ekki þau skilyrði laga um opinber fjármál, og þá vitnaði ég áður tilvitnaðan texta úr fjármálaráði mitt sem segir svipaða hluti. En síðan faraldurinn hófst hefur halli á rekstri ríkisins verið brúaður með lántöku. Í þessari fjármálastefnu gert ráð fyrir því að svo muni verða til 2026, þar sem afkoma ríkissjóðs á að vera 35 milljarða króna halli á verðlagi ársins 2022. Ég held að afkoma ríkissjóðs verði jákvæð mun fyrr. Held það. Ekki vegna stefnu stjórnvalda hins vegar, heldur þrátt fyrir stefnu stjórnvalda. Sú framsetning sem birtist okkur í framlagðri tillögu til fjármálastefnu niðurstaðan af stefnu stjórnvalda að þeirra mati, og því fylgir að sjálfsögðu engin rökstuðningur eins og við rakið hér að framan. En þar sem við stöndum með þá í lok þessarar fjármálastefnu eru skuldir upp á 2.138 milljarða króna fyrir utan ófjármagnaðar lífeyrisskuldbindingar sem voru 746 milljarða króna í lok ársins 2020 og hafa allavega ekki lækkað síðan þá, og skuldbindingar vegna ÍL-sjóðs, Íbúðalánasjóðs upp á 200 til 250 milljarða í viðbót. Þá erum við komin þarna í 3.200 milljarða eitthvað svoleiðis. Í rauninni verga landsframleiðslu eins og hún bara leggur sig eitt árið næstu því. En það sem vantar í fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar sem sagðist alltaf að vaxa úr kreppunni eru útskýringar hvernig á að fara að því. Því ólíkt síðustu kreppu þar sem við vorum með eignir sem voru settar til hliðar sem átt að ganga upp í skuldinar sem stofnað var til út af bankahruninu, þá eignaðist hið opinbera engar eignir á móti í útgjöldum sínum vegna faraldursins. Í þessari kreppu var fjármagni hellt í það að halda fyrirtækjum í skjóli, en engin áætlun til það hvernig það fjármagn kemur tilbaka, nema einfaldlega bara von betri hagvöxt og svo framvegis, sem að ég sé ekkert rosalega mikla áherslu á nema bara svona krossleggja fingur og vona að þetta verði þannig. Loforðið að vaxa út úr vandanum hlýtur að þýða aukningu umfram langtíma hagvöxt á einhvern hátt, þannig að sú fjárfesting sem hefur farið í fyrr borgi upp uppsafnaðar skuldir á meðan eðlilegur langtíma hagvöxtur sinni því að bæta lífskjör til lengri tíma, annars erum við að taka lán hjá framtíðarkynslóðum. Það hefði því verið eðlilegt að sýna framreiknaða sviðsmynd þróun skulda alveg þangað til þær hafa verið greiddar niður í eðlilegt hlutfall. Það þyrfti að sýna þróun án aðgerða til þess að vaxa út úr faraldrinum og hvaða áhrif aðgerðir stjórnvalda hafa á þá þróun. En fyrst stjórnvald geti ekki einu sinni lagt fram tekju- og gjaldastefnu fyrir næstu 5 ár, þá er auðvitað ekki mögulegt að þau geti metið þróun skulda til lengri tíma. Fjármálaráð orðar þetta svona í sínu áliti. Með leyfi forseta, framlögð stefna fámál hvernig skuldahlutfallið verði lækkað þegar fjármálareglur laganna taka aftur gildi. Þrátt fyrir áform stjórnvalda miði að því að skuldalækkunarferlið hefjist utan tímabils framlagðrar stefnu hefði farið vel á því í ljósi grunngildi sem sjálfbærni að birst hefði útfærsla stjórnvalda á því ferli í stefnunni. Já, ég hef ekki nægjan tíma fyrir allt þetta allavega. Ég svona í bara svona lokum þá tek ég undir gagnrýni fjármálaráðs varðandi þörfina á dýpri og umfangsmeiri umfjöllun stefnu ríkisstjórnar. Lög um opinber fjármál fjalla ítarlega skyldur stjórnvalda til þess að rökstyðja stefnu sína út frá grunngildum varfærni, festu, stöðugleika, sjálfbærni og gagnsæi, og sjaldan þörfin á slíkum rökstuðningi meiri en einmitt í efnahagslegri kreppu.
Ég tel það vera á ábyrgð meirihlutans í fjárlaganefnd að standa með fjárveitingarvaldinu, sem þingið, gagnvart stefnuleysi ríkisstjórnar. Í áliti meirihlutans fjallað hvernig sviðsmyndagreiningu ábótavant og það þurfi nánari umfjöllun opinberar framkvæmdir og að ekki séu töluleg viðmið afkomu ef efnahagsþróun verður jákvæðari en spár gera ráð fyrir. Ef meirihlutanum alvara með þessar ábendingar sínar, ætti þingið ekki að afgreiða fjármálastefnuna fyrr en þeim ábendingum hefur verið svarað. Fjármálastefnan ekki lögð fram á hverju ári eins og fjármálaáætlun og fjárlög. Það sem hægt að gera betur þá bara á næsta ári. Þetta fjármálastefna núverandi ríkisstjórnar fyrir allt kjörtímabilið. Þessi fjármálastefna gefur þingi og þjóð enga innsýn í þróun opinberra fjármála á þessu kjörtímabili. Ég bara mæli með því að þessari stefnu verði vísað aftur til ríkisstjórnar. Ég legg ekki fram formlega breytingartillögu þess vegna, ég bara mæli með því. Og ég bara vonast til þess að meirihlutinn taki það til sín. Þetta ekkert flóknara en það. Að öðru leyti tek ég undir sameiginlega yfirlýsingu fyrsta annars þriðja minnihluta og áheyrnarfulltrúa í nefndinni eins og ég talaði hér áðan. Þegar núna allt kemur til alls, þá varaformaður nefndarinnar komin hérna aftur inn í þingsal eftir vonandi heppilegt samtal við efnahagsdeild fjárlaganefndar sem þarf alltaf að angra að kvöldi til svo þegar við erum að afgreiða fjármálastefnu klukkan 10:30 eða eitthvað svoleiðis að kvöldi til. Þetta nú meira þingið alltaf að skipuleggja, allavega. Ég vonast á til þess að fáum kannski einhverjar hugmyndir það af hverju tekjuhlutdeild ríkisins að aukast rúmlega 2% á næstu 5 árum án þess að sé nein sérstök stefna einmitt aukna tekjustofna. Mér finnst það allavega fróðlegt. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvör við ræðu hv. 7. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Fyrstur veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Herra forseti, nú nokkuð sérstök samvinna en ágæt og vinna hv. þingmanns í fjárlaganefnd nú yfirleitt alltaf ágætt samstarf og eðlilegt að við séum að velta þessu. Ég vil bara byrja því svona fyrir andsvari mínu að taka undir með hv. þingmanni. Ég ber líka þá trú að við munum rísa hraðar og efnahagslífið stækkar hraðar. Ég hafi þá trú alveg þangað til í dag, síðan ófriðvænlegra í heiminum í dag og það getur haft mikil áhrif hér hjá okkur líka og við skulum ekki loka augunum fyrir því. En almennt held ég að það sé meiri kraftur til viðspyrnu heldur en við erum kannski endilega að sjá birtast og þær spár sem hafa litið dagsins ljós eftir að þingmálið kemur fram einmitt að tala í þá átt. Nú háttar þannig til, virðulegur forseti, að við leggjum í raun og veru fjármálastefnuna fram í prósentum eða í gildum og það síðan vinna fjárlaganefndar svolítið að reyna að átta sig á hvaða tölur við erum að tala en tillagan sjálf ekki birt í tölum. Það bíður fjármálaáætlunar sem við ræðum væntanlega í vor. Ég svona eftir að hafa ráðfært mig við þá sem að vinna málið með okkur að reyna að átta mig á hvar þingmaðurinn að draga fram þessar upplýsingar tekjur og gjöld af því að við erum ekki að sundurliða þær sérstaklega í álitinu og ekki í þeirri töflu sem við erum að birta sem við brjótum eða reynum að gera prósentundar að tölum. Þannig að svar mitt til hv. þingmanns nú kannski bara að biðja hann aðeins að glöggva þá mynd hvað hann að reyna að draga út frá þessari töflu svo ég sé betur undirbúinn fyrir seinna andsvarið við hv. þingmann. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Já, takk fyrir það. Í nefndaráliti meirihlutans þá eru tölur settar einmitt á þessa töflu sem að fjármálastefnan í staðinn fyrir hlutfall. Þjóðhagsspáin til næstu ára sýnir verga landsframleiðslu á verðlagi hvers árs fyrir sig. Og ég sendi sem sagt nefndarriturum spurningar, hvernig gæti ég reiknað þetta niður á sem sagt bara verðlag ársins 2022 til þess að það væri sambærilegt við í rauninni tölunar í stefnunni.
og þá töfluna í sem sagt áliti meirihlutans. Og ég veit hver útgjöldin eru og hverjar tekjurnar eru í fjárlögum 2022 og ég get uppreiknað það miðað við 1% ætlaðan útgjaldavöxt og ég sé hver landsframleiðslan á næstu árum og ég get dregið frá útgjöldin eftir útgjaldavöxtin þá afkomutöluna sem á að vera hjá ríkissjóð til þess að fá þá tekjurnar sem að þarf á móti í útgjöldunum til þess að fá rétta mínusafkomu í rauninni. Og þá get ég tekið þær tekjur og deilt þeim með vergu landsframleiðslunni sem ég dró út úr þessari vinnu með nefndarreiturunum og séð hvað hlutfallið hvert tekjuhlutfallið af vergu landsframleiðslunni. Þetta svona einmitt að taka þetta skref fyrir skref til þess að reyna að fá heildarsamhengi í það hvernig stefnan gengur upp og þetta niðurstaðan. Ég veit að nefndarritarar spurðu Hagstofuna af því að þetta gekk ekki alveg upp í fyrstu atriðunum og Hagstofan gaf svona þumal á loka útfærsluna hjá nefndarritarunum. Hún skeikaði einhverja 5 milljarða eða eitthvað svoleiðis í lok tímabilsins en það ekki upphæð sem að breytir 2% muninum á hlutfallinu á tekjum á vergri landsframleiðslu á milli 2022 og 2026. Hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, nú háttar þannig til að ég hef ekki sömu töflu og hv. þingmaður er að vitna til og hún ekki í nefndaráliti meirihlutans, þannig að það verður að virða mér það til forláts að ég ekki raunverulega með sömu gögn og sama niðurbrot og sömu vegferð eins og hv. þingmaður í sinni spurningum. Svar mitt aftur á móti og það endurspeglast í þeirri töflu sem að nefndin birtir í sinni meirihluta þar sem hún reynir að setja tölur á bak við hlutfallin eða prósenturnar, að á tímabilinu þá mun ljúka ýmsum aðgerðum vegna COVID-faraldurs og efnahagslífið stækka og það sér endanlega þá niðurstöðu í betri afkomu ríkissjóðs þegar fram á spátíma stefnunnar líður. Þannig að ég held að hv. þingmaður og ég held, virðulegur forseti, við tæmum ekki þessu umræðu hér. Hún á miklu frekar heima við fjármálaáætlunina sjálfa. Þannig að ég nálgast þetta þá einfaldlega bara þannig að þarna er verið að rugla eða mixa saman, virðulegur forseti, ég veit ekki hvaða hugtaki á að nota yfir það, sem sagt bara bættri afkomu ríkissjóðs með stækkandi þjóðarbúskap, öflugra efnahagslífi og það dregur úr þeim aðgerðum sem hefur verið gripið til á líðandi árum vegna kórónuveirufaraldursins. Þess vegna birtist betri afkoma ríkissjóðs og einhverju leyti er það að blandast inn í þetta niðurbrot sem hv. þingmaður vísar til og ég hef ekki séð þá töflu eða veit ekki hvernig hún er búin til. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það er líka. Já, allavega eins og sjáum til hvernig það gengur. Já, sko, allt í lagi. Ég að reyna að, hv. þingmaður ekki með þessa töflu. Ég var búinn að vinna hluta af þessari töflu til þess að reyna að átta mig á samhenginu og vann sem sagt þessa útreikninga núna svona var átta mig á þeim aðeins í umræðunni einmitt út af spurningum annarra hv. þingmanna í andsvörum. Og ég velti því þá fyrir mér hvort að fjárlaganefnd ætti ekki að kíkja aðeins á þessi gögn, á þessar upplýsingar, áður en við afgreiðum stefnuna, bara til þess að vera alveg vissum að þetta gangi upp. Gefum okkur það að þetta sé eins og ég sé að segja það. Ég skal alveg viðurkenna það að Excelin getur klúrast af einhvern hátt. Þetta ekki það rosalega flókið en maður er seint á kvöldi til og ýmislegt svoleiðis. En gefum okkur það að það sé rétt að hlutfall tekna af vergri landsframleiðslu sé að hækka rúmlega 2% á þessum 5
árum án þess að þessi stefna auknar tekjur, umfram það bara að taka sama hlutfall af stærri köku. Hærri tekjur í krónum en hærri tekjur í hlutfalli allt annað mál. Og þá ég veit ekki alveg hvernig það virkar að leggja til þess að málið fari eftir í nefnd fyrir atkvæðagreiðslu. Ég veit ekki hvernig það fungerast aðeins. Hvort það þarf að gera það hlé á umræðinni eða hvernig það virkar. Mér allavega finnst þetta áhugavert, því að 2% af vergri landsframleiðslu aukalega í hlutfallslega tekjur ekkert smáræði og eitthvað sem ég held að þið þyrfti að útskýra. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu sína, seinni ræðu. Ég algjörlega sammála hv. þingmanni það að ég tel við munum greiða niður skuldir hraðar en kemur fram í fjármálastefnunni. Og ég mjög bjartsýnn fyrir hönd íslenska efnahagslífs á næstu árum og það stefnu sem að íslenskt hagkerfi mun taka á næstu árum. Og ég held að það verður mikill uppvöxtur, mikill uppgangur á næstu árum og við getum tekið til dæmi til sögulegu samhengi þá getum við skoðað eftir spænsku veikina og eftir fyrri heimsstyrjöldina að þá var gríðarlegur uppgangur í íslensku samfélagi. En ég tel að það sé stefna sem að íslenskt samfélag taki en ekki stefna ríkisstjórnarinnar. Við erum með veikt miðstjórnarvald en við erum með sterkt samfélag og það það sem við munum keyra þetta áfram. Og þá spurningin þó, þegar þessi uppgangur hefst og við förum að greiða niður skuldir og ég vil taka fram að við erum í dag, svona teóriðið sett, þá erum við ekki í skuldaregla 7. greinarinnar að við erum að brjóta hana við 30%, að það séu lægri en nemur 30% af vergri landsframleiðslu. Það eru 49,6% eða verið lok tímabilsins og þegar svo þá erum við að byrja að greiða strax 5% niður. Við erum í mjög óvenjulegu ástandi núna. En þegar uppgangurinn hefst að þá mikilvægt að við útrýmum umræðu fátækt, við útrýmum fátækt og við útrýmum skerðingunum fyrir öryrkja og aldraða. Og mig langar að spyrja hv. þingmann að því hvort að hann sjái, nú sé ég hér í nefndaráliti hans í 3. minnihluta, það rýnir mjög inn í tekjustefnuna og gjaldastefnuna og telur hann upp í 5 liðum hvað tekjustefnuna varðar og 3 liðum varðandi gjaldastefnuna. Ég las enga sérstaka stefnu þar, tek fram, en það var hins vegar áætlanir að koma stefnu. Les hann eitthvað út úr gjaldastefnunni og tekjustefnunni, eða gjaldastefnu sérstaklega að það eigi að fara að leggja meira til velferðarmálefna, leggja meira til öryrkja og aldraða, til að afnema tekjuskerðingarnar og afnema fátæktargildrurnar. Sér að það eitthvað í fjármálastefnu sem mun auka samneysluna með þeim hætti að við þurfum ekki að vera í umræðu í lok tímabilsins fátækt á Íslandi. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Virðulegi forseti, það mjög skýrt í gjaldastefnunni að það stefnt að tæpum 1% raunvexti á hverju ári út tímabilið. Og allir útreikningar segja okkur miðað við lýðfræðilega þróun varðandi öldrun þjóðar að langmestur hluti af þeirri aukningu fer í heilbrigðiskerfið og fer í lífeyriskerfið. En þá ekkert rosalega mikið eftir í rauninni í kjarabætur fyrir lífeyrisþega, heldur bara raunaukninguna þeirra vegna. Þannig að nei, svarið við því mjög einfalt. Nei. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ansvarið. Það leitt að heyra að það sé neitandi vegna þess að ég tel að við séum að fara inn í gríðarlegt hagvaxtarskeið og þegar svo þá verðum við að taka á þessu vandamáli sem fátæktargildrur og fátækt á Íslandi. Við erum allt og lítið samfélag til að þola það að einhver stór eða 30% af þjóðinni lifi við fátækt
og tala ekki öryrkja og aldraða. Öryrkja sem eru margir á vinnualdri fá ekki að njóta sín og reyna að stika sína lífsför sjálfir, finna út hver starfsgeta liggur og hvernig þeir geta aflað tekna án þess að fara strax í skerðingar. Og ég tel að endurskoðun almannatryggingakerfisins sem er búið að lofa að fara í og er búið að ræða hérna, var notað sem afsökun fyrir jól það að það ætti alltaf að bíða, alltaf vera stopp varðandi þennan málaflokk, að það þýði ekki að vera að byrja á því að leggja starfsgetumat á öryrkja og síðan að segja hvað þeir geta. Þeir eru að finna það út sjálfir hver starfsgeta þeir er, með því að fara út á vinnumarkaðinn, reyna fyrir sér þeir sem að vilja og hafa getu til. Og ég tel gríðarlega mikilvægt að það verði tekið á þessu máli núna á næstu árum og fjármálastefnan þarf að endurspegla. Ég sé það ekki í fjármálastefnunni, ég sé það heldur ekki í fjármálastefnunni að við erum að undirfjármagna Landspítalann sem dæmi sé tekið og þar á meðal við sáum í fjárlögunum síðast og það mun örugglega koma fram í fjáraukalögunum að það þarf að setja meiri pening í það. En spurningin er þessi, sér hann ykkur staðar að það sé í fjármálastefnunni stefnum það að við verum ekki að undirfjármagna Landspítalann og heilbrigðiskerfið og það að raunverulega við ætlum að taka á þessu svarta bless sem er á íslensku samfélagi og flokkur sem ég er fulltrúi fyrir var raunverulega stofnaður til að berjast gegn. Og hann mun örugglega lifa lengur í fjármálastefnan og lifa lengur sú umræða. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, það er alveg séns á því að það sé hægt að vinna þetta svona. Það er þarna 1% útgjaldaaukning sem að geti dekkað einmitt rauninni heilbrigðiskerfið, kannski eitthvað pínlítið meira, fer aðeins eftir hversu nákvæmlega nálægt 1% er eða 0,7%, þá er það bara heilbrigðiskerfið, eða 1% þá er það heilbrigðiskerfið pluss eitthvað, líklega kannski lífeyriskerfið raunaukning þar. Annað yrði að fjármagna með einhvers konar útgjaldaskerðingum á öðrum málefnasviðum til þess að auka þá til tilfærslukerfanna eða eitthvað svoleiðis. Það yrði þá að vera justeringar til hliðrannir innan rammans, ekki það sem að væri auknar aukin útgjöld eða neitt svoleiðis. Og það náttúrulega sjáum við ekkert fyrir inn í fjármálaáætluninni og það er engin merki að þeir að breyta einhverju þar í fjármálastefnunni og er ekkert endilega nauðsynlegt að komi fram þar. Það er rauninni stóru myndin heildarrammann og hvernig tekjur, eignir, skuldir, gjöld og svo framvegis er að hafa áhrif á stóru myndina. Síðan kemur nákvæm útfærsla á stefnu stjórnvalda í fjármálaáætlun þá varðandi aðgerðir í einstaka málefnasviðum, málaflokkum. Þannig að það er alveg séns, en það myndi þýða samdrátt einhvers staðar, kannski minni opinberar framkvæmdir þegar að Landspítalinn klárast eða eitthvað svoleiðis, að það verði hægt að dregna saman framkvæmdir og farið í að efla eitthvað annað á móti eða eitthvað þvílíkt, en við verðum bara að sjá í fjármálaáætlun hvernig það leggst út. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, ég ætlaði nú bara að koma upp hér í lok umræðunnar og þakka fyrir hana en svo sýndist mér nú á mælendaskrá að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson væri líka búinn að biðja orðið en þetta er nú kannski ekki alveg lok umræðunnar en ég ætla samt ekki að láta hjá líða að þakka fyrir þátttöku í þessari umræðu og hún hefur verið ágætlega efnisleg. Það sem að mér finnst nú kannski standa upp úr svona þegar líður á þessu umræðu að við berum flesta flokka þingmenn þær væntingar að efnahagslífið taki hraðar og betur við sig heldur en við kannski erum að fara fram inn í þessari tillögu sem er þá varfærnisleg áætlun sem undirbyggir þessa stefnu sem hér er til umræðu. Nú er það þannig, virðulegi forseti, að stefnan er birt með hlutfallstölum. Hún er ekki birt í upphæðum og þess vegna er eiginlega ekki verið að reyna að brjóta þetta niður á tekjur og gjöld með þeim hætti sem hv. þingmaður var að
að lýsa hann hefði verið að vinna að í dag og hefði þá átt að mínu viti, virðulegi forseti, að koma fram í hans nefndaráliti kannski miklu fastar, en það okkur ekkert að vanbúnaði að afgreiða tillöguna sem slíka, þingsályktunina sem slíka, þrátt fyrir þessar vangaveltur sem eru allar góðra gjalda verðar. Mér sýnist, virðulegi forseti, svona í fljótu bragði þegar maður fer að reyna að átta sig á þessum málflutningi að menn séu kannski að blanda eilítið saman að taka útgjaldastofninn núna á verðlaginu 2022 og hv. þingmaður bara bregst á við því þegar hann kemur upp í sína ræðu hér á eftir og framreikna þau útgjöld. En útgjöld stefnunnar eru fyrst og fremst á rammasettum útgjöldum og 1% vöxt á þeim út en ekki þessa óreglulegu liði, því að við erum að vonast til og reikna með að stórir útgjaldapóstar eins og sjálfvirkir sveiflujafnarnir séu smá saman að hjaðna við batnandi efnahag, minna atvinnuleysi og svo framvegis. Þess vegna er sú útgjaldatala ekki góður grunnur að því að framreikna sig áfram með þeim hætti sem mér fannst hv. þingmaður vera að reyna að átta sig á í sinni ræðu. Þannig að meginatriðið er þetta, virðulegi forseti, að mér finnst almennt séð hafa verið trú á efnahagslífið og trú á sterka viðspyrnu og að sú fjármálastefna sem hér er til umræðu við þær aðstæður og þær spár sem að baki henni eru sé ágætlega trúverðug og vil bara að lokum þakka fyrir þessa umræðu og ekkert því að vanbúnaði að taka hana hér til afgreiðslu, virðulegi forseti, eins og meirihluti fjárlaganefndar mælir með að hún verði samþykkt. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, afsakið þetta. Hérna er ég bara að stúsast í Excel bara í ræðu. Það var gaman að því. Sko, ef ég lækka útgjaldavöxtinn niður í 0,35%, þá eru samt með 1,5% aukningu á tekjunum. Það er að segja, ég er ekki að reikna með 1% hækkun á öll útgjöld ríkisins og fer niður í 0,35%. Það var 0,7% var notað hérna hjá ASÍ og segjum bara í helmingi það er bara á rammasettu útgjöldin. Þá ætti ég að vera vel undir í rauninni þeim markmiðum sem að talað er þar. Þá erum við að tala fjárlög útgjöld 2022 eru 1,14 1.139 milljarðar, 1.140 í rauninni árið eftir 41, bara hækkar saman ekki neitt, einhverja bara milljarður á milli ára og ekki milljarður, við erum hérna í 1000 milljarða, einhver bara milljarður á milli ára. En út af því að landsframleiðsla er að hækka svona mikið, þetta er útgjöld, tekjur, það eru samtalið 28,1%. Já, allavega kíkjum á þetta í fjárlaganefnd og spjöllum aðeins þetta þar. Ég held að það sé áhugavert því að þó að fjármálastefnan sé lögð fram einmitt í hlutfalli í þessum ramma, þá var farið út í þær æfingar í áliti meirihlutans að setja þetta í tölur miðað við það hvaða tölur eru í þjóðhagsspánni. Þar er landsframleiðslan í hráum bara krónutölum. Þannig að það er alveg hægt að miðað við þær tölur taka hlutföllin sem eru í fjármálastefnunni og skoða það bil hvað það væri í milljörðum. Þannig að ég bara mæli með því að við kippum þessu kannski upp á borð nefndarritara að sýna okkur aðeins hvernig þetta lítur út á næsta fjárlaganefndarfundi eða eitthvað svoleiðis. Ég held að það væri gagnlegt. En annars, takk fyrir umræðuna og þá bara höfum við þetta þannig. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Af dagskrá þessa fundar eru tekin 5. til og með 9. dagskrármálið
Útbýtt á fundinum þskj. 551, tæknifræðinám við Háskólann á Akureyri, fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir, og þskj. 552, vopnaburður lögreglu, fyrirspurn flutningsmaður Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundi er slitið.